Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þann 3. september 2019. Borgarfulltrúar sem aðrir hjartanlega velkomin aftur til starfa eftir sumarfrí. Gengir til dagskrá að það gerist vill forseti tilkynna það að ákvörður hefur verið í samræmi við tillögu flytjendur að flytja breyta röð á dagskrá númer 5 og dagskrá númer 7. Fyrsta mál dagskrá til að borgarfulltrúar Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna hönnun samkeppni nýja leik- og grunnskóla í Skerjafirði og Vogabyggð. Til máls tekur Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lögð fram tillaga að samþykkt verða borgarstjórn að efna til hönnunarsamkeppni nýja leik- og grunnskóla í Skerjafirði og Vogabyggð svo fljótt sem verða má eftir nauðsynlegan og vandaðan umhverfis- og skipulagssvið hafi forystu skilgreiningu og keppnislýsingu og forsendum í samráði við skóla- og frístundasvið. Auðvitað segir tillagan flest sem þarf að segja í þessu, en það kunnara en frá þurfa að segja að nýtt hverfi Vogabyggð byggist nú upp við Elliðavoga og fyrstu íbúðirnar þar eru raunar komnar á sölu, en verið að byggja á allnokkrum lóðum. Í Vogabyggð gert ráð fyrir alltaf 1300 íbúðum og byggð við Elliðavogana auðvitað frábærlega staðsett í fallegu umhverfi og gagnvart höfuðborgarsvæðinu, en afar spennandi kostir til að þróa nýja skóla á stað sem hefur hlotið heiti Fleifangur og í raun í miðjum Elliðavoginum. Í Skerjafirði hefur líka verið samþykkt rammaskipulag sem fékk raunar skipulagsverðlaunin á dögunum fyrir framúrskarandi skipulagsvinnu. Þar sem gert ráð fyrir 1200 íbúðum, heildstæðum leik- og grunnskóla, en líka verslun og þjónusta á þessum einstaka stað í Skerjafirði. Við höfum verið með til umfjöllunar þann hluta þessa skipulags sem byggir á landfyllingarhugmyndum og það nú á leið í umhverfismat, en það hefur þegar verið gefin út vilyrði fyrir uppbyggingu á vegum uppbyggingafélags verkalýðshreyfingarinnar, Bjargs, stúdenta og líka verkefnis hagkvæmt húsnæði. Fyrstu lóðaúthlutanir á almennum markaði eru líka á leiðinni því að hugsunin svo uppbyggingaraðilar komi að loka gerð skipulagsins á grundvelli rammaskipulags. Það blasir auðvitað við að það verður gríðarlega spennandi að móta, hanna og byggja nýjan skóla í Skerjafirði, ekki síður en í Vogabyggð, því að skipulagshugmyndirnar gera ráð fyrir því að þarna verði aðgengileg fjara og hægt að hugsa sér að skólinn hafi kúrið þannig nábýli við fjöruna, Skerjafjörðinn sjálfan, fyrir utan þessa skemmtilegu og fjölbreyttu byggð sem þarna ráð fyrir gert. Ég bind vonir við það að svona deigla og gerjun í skólamálum sem hefur verið varðandi skipting á milli skólastiga muni endurspeglast í umræðunum nákvæma útfærslu á hvorum sig, leik- og grunnskólagerðum á þessum svæðum, og að samtal umhverfis- og skipulagssviðs og skóla- og frístundasviðs muni ganga fljótt og vel, en að sjálfsögðu eins og í öðrum samkeppnum á þessu tagi gert ráð fyrir samvinnu við arkitektafélagi líka, og það þarf að botna endanlega afmörkum lóðar og staðsetningar í báðum tilvikum, rýna fyrirliggjandi nemendaspár og þannig mætti áfram telja. En ég held að þetta sé mikilvæg skilaboð til þeirra sem eru að byggja í Vogabyggð, að fara að byggja í Skerjafirði, að borgin ætli sér af stað með þessar hönnunarsamkeppnir
þannig að það verði strax hugsað fyrir framúrskarandi skólastarfi í þessum 2 nýju hverfum. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og var borgarfulltrúar með ansvar. Já, en þá hefur borgarfulltrúar Vigdís Hauksdóttir boðið að veita ansvar við ræðans. Forseta ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég býð nýjan forseta hjartanlega velkomin til starfa hér. Eins og við vitum þá höfum við nú hérðinni frá nýjan forseta. Ég þakka borgarstjóra fyrir þessa ræðu. Mér finnst þessi tillaga mjög gölluð út af því að það verða að bera hér upp 2 tillögur í einni tillögu og best færa á því að bera þessa tillögu upp í sitthvoru lagi. Því eins og allir vita þá liggur hér fyrir fundinum tillögum það að borgarstjórn samþykki að vísa uppbyggingu í Skerjafirði í umhverfismat eins og 2 undirstofnanir borgarinnar hafa lagt til, heilbrigðiseftirlitið og umhverfis- og skipulagssvið. Það var afar einkennilega bókanir sem kom frá meirihlutanum á þeim tíma varðandi síðast í umhverfisnefnd varðandi þessi mál. Þannig að það mjög einkennilegt að borgin ætla að þjófstarta hér núna með þessari tillögu. Það alltaf byrjað á vitlausum enda hjá þeim sem stjórna borginni. Hér lagt til að efna til hönnunarsamkeppni fyrir nýjan leik- og grunnskóla í Skerjafirði. Það vita allir hvaða ferli fer á stað þegar ákveðin svæði og uppbyggingasvæði fara í umhverfismat. Umhverfismati gengur út á það að það svæði sem á skipulagi sem stærri en 1 hektari og hefur miklar náttúruperlur að geyma skuli fara í umhverfismat. Þess vegna enn og aftur farið hér á stað frá vitlausum enda að fara að hugsa uppbyggingu á svæði sem ekki einu sinni búið að komast í gegnum umhverfismat og hvort sé hæft til byggðar á þeim grunni. Þess vegna spyr ég borgarstjóra, hvað liggur á? Hvað liggur á og út af hverju þessar 2 tillögur spyrtar hér saman og gerir það tillögu minni, herra forseti, að þessi svæði að þessari tillögu verði skipt í 2, þannig við greiðum hér atkvæði sitthvort svæðið fyrir sig, annars vegar í Skerjafirði og hins vegar í Vogabyggð. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar og svara það ansvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, hvað liggur á? Ég held að svara við því sé ekki ráðnum í tíma sér tekið. Við erum með ákveðna samninga í Vogabyggð sem gerir ráð fyrir því að huga að skólabyggingum þegar 70% af uppbyggingu svæðisins hafin. Við erum svona nálgast það er kannski ekki alveg komið. En ég held að út af þeim vandað undirbúningi sem þarf fyrir skólabyggingar að þá sé skynsamlegt að fara af stað þar. Og sama má segja varðandi Skerjafjörðinn. Staðan einfaldlega sú að við erum búin að gefa þarna vilyrði til öflugra uppbyggingaraðila og erum að fara að selja þarna fleiri lóðir. Við vitum það að skólasóknarsvæði Skerjafjarðar Melaskóli og Hagaskóli þar sem þröng á þingi, þannig að það þarf skóla og huga að því strax. Það skiptir líka máli í þessu heildarsamhengi yfir skólahverfin í vesturhluta borgarinnar. Ég sé hins vegar ekkert að því að skipta tillögunni þannig upp að það væri greitt atkvæði annars vegar að undirbúa skólan í Vogabyggð og hins vegar í Skerjafirði ef að það kemur til móts við áhyggju borgarfulltrúans, þannig að ég svona beini þeim bara orðum til forseta og starfsmannafundarins hvort að við getum svona gert það. Ég sé ekkert að því. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ágætt að borgarstjóri tók vel í þessa tillögu mínum að skipta þessar atkvæðagreiðslu upp í tvennt, enda málin algjörlega óskild. Þarna eru sitt hverfið að ræða. Það sem ég að benda hér á, að hér verið að byrja á röngum enda, það það að fara í hönnunarsamkeppni vegna nýs skóla í Skerjafirði þar sem umhverfismat fyrir tæplega 5 hektara svæði liggur ekki fyrir. Landfyllingin í Skerjafirði. Grundvöllur fyrir nýjum skóla varla til staðar, leik- og grunnskóla varla til staðar fyrir en útsett hvort það sé hægt að byggja í því hverfi. Borgarstjóri fór hér ágætlega yfir vandamálin sem eru í skólunum í Vesturbænum. En það eru ekki einu skólarnir í Reykjavík sem í vandamálum og þröngt á þingi á og viðhald ekki sinnt. Því hér á eftir að minni beiðni verður kolsvört skýrsla innri endurskoðanda grunnskóla Reykjavíkur rædd. Og þá skulum við fara yfir skólana í öllum hverfum. Það þýðir ekki að tala það að þessi slæmt ástand í skólunum í Vesturbænum og þessi hönnunarsamkeppni réttlæti það að það verða að fara í hana. Umhverfismatið liggur ekki fyrir og mér mjög til efs að það verði samþykkt vegna þess hvernig Skerjafjörðurinn náttúrulega uppbyggður, bæði í sjó og landi og varðandi fuglalíf. Þannig að hér enn og aftur verið að fara á stað í enn einu málinu sem byrjað á röngum enda og svo hefur borgin yfirleitt alltaf sagt, það of seint, við erum búin að eða svo miklu peningi í þetta verður að halda áfram, gleymu bara umhverfismatinu. Svona íslensk stjórnsýsla í dag. Embættismannakerfið og þeir sem eru ráðnir af pólitíkinni til starfa vinna málin orðið svona, með handabökunum og byrja á vitlausum enda. Ég hafna þessu vinnubrögðum. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Næstur óska eftir að taka til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér upp og fagna þessari tillögu sem enn ein birtingamynd þessa framundan eru mjög spennandi tímar í skólamálum í borginni. Með þessari tillögu formlega ítt úr vörferli sem mun á næstu árum skila okkur nútímalegum skólum í 2 nýjum íbúðahverfum í Vogabyggð og Skerjafirði sem muni í fyllingu tímans hýsa og yfir 600 börn á hvorum stað ef tekið mið af nýjustu nemendaspám sem byggja sjálfsögðu á þeirri miklu uppbyggingu sem framundan Þessi tillaga, hún hefur ákveðna snertifleti við aðgerðaáætlunina sem við höfum kallað brúum bilið, þar sem við gerum ráð fyrir 5 nýjum leikskólum á komandi árum og það gaman að því að sá fyrsti í Dalskóla tekur til starfa í vetur. Deiliskipulag fyrir það næsta miðborgarleikskóla í Austurbænum var samþykkt í borgarráði í sumar og sá þriðji að komast í skýran farveg með samþykkt samnings í borgarráði síðustu viku byggingu leikskóla á Kirkjusandi. Við stöndum á spennandi tímamótum í borginni. Við og njótum þeirra forréttinda að vera með ný samþykkta menntastefnu til 2030 sem var mótuð í afar víðtæku og góðu samstarfi 1000 einstaklinga innan skólakerfisins í borginni. Niðurstaðan framsækin stefna sem nýtur mikil stuðnings og stefna sem setur barnið og nemandann í öndvegi og miðar starfi út frá því að vinna með og byggja upp styrkleika, hæfni og þekkingu hvers og eins. Þessi menntastefna dregur fram það sem skiptir auðvitað mestu máli í þessu málaflokki. Það að hlúa að velferð barnanna og tryggja þeim menntun sem nýtist þeim í lífinu, samhliða því að búa til umgjörð fyrir daglegt starf nemenda, kennara og annars starfsfólks sem mætir þeim faglegu kröfum sem við gerum til málaflokksins. Þegar við erum að fara inn í þessa framtíð, þá eðlilegt að spyrja sig hvernig búum við til nýja skóla sem svara þessari menntastefnu. Hvernig nútímalegu skóli sem kallast á við menntastefnu sem viðurkennir að barn þarf leiðsögn en líka umhverfi sem örvandi fyrir alls konar sköpun og vinnur með mismunandi styrkleika, áhugamál og drauma. Í leita svari við þeirri spurningu hafa verið reifaðar hugmyndir sem ég ætla aðeins að fara yfir hérna að horfa til þess að nýjir skólar í Vogabyggð og jafnvel Skerjafirði geti orðið nútímalegar menntastofnanir í þeim besta skilningi þess orðs sem flétta saman og nýta mismunandi styrkleika þessara 3 eininga, ef svo má segja, leikskóla, grunnskóla og frístundastarfsins. Heild sem tekur það besta úr menningu hvers og eins og svarar kalli foreldra og barna eftir ákveðnum sveigjanleika.
sem tekur mið af daglegum þörfum fjölskyldna í samfélaginu. Við þekkjum það, höfum alist upp í það að leikskólar séu fyrir börn á aldrinum 2 til 6 ára, grunnskólar fyrir börn frá 6 til ýmist 12 ára eða 15 ára, ýmist heildstæðir eða skipti í yngsta stig og miðstig annars vegar og unglingastig hins vegar. En þessi aldursskipting er auðvitað mannanna verk, hún er ekkert náttúrulögmál og við höfum séð í borginni og á höfuðborgarsvæðinu dæmi þróunarstarf sem hefur skilað annars konar skólagerðum. Við eigum Dalskóla í Úlfarsárdal og Kleberskóla á Kjalarnesi sem að flétta saman leik- og grunnskóla starfsemi fyrir börn frá 1 árs aldri og upp úr og önnur nálgun áhugaverð í Krikaskóla í Mosfellsbæ nýtir aðra viðmiðun, samþættur leik- og grunnskóli með frístundastarfi fyrir börn frá 1 til 9 ára aldri. Þannig hefur verið hreyft hugmyndum og ég legg áherslu á að þetta eru bara hugmyndir sem á eftir að botna að nýju skólarnir í Vogabyggð og jafnvel Skerjafirði gætu orðið samþættir leik- og grunnskólar með frístundastarfi fyrir annars vegar 1 til 9 ára gömul börn og hins vegar frá 10 til 15 ára aldri sem eru þá með fjölbreyttu vali og viðfangsefnu sem flétta saman formlegt og óformlegt nám, námsgreina kennslu og útinám, hreyfing, sköpun og verklegt nám með áherslu á fjölbreytta verkefnavinnu. Það er sannarlega spennandi að horfa til þess að framtíðarskólinn geti verið heildstæð eining af þessu tagi sem að tekur það besta úr þessum einingum leikskóla, grunnskóla og frístund. Leikskólinn sem hefur byggt ekki síst á frjálsa leiknum og fjölbreyttu starfi sem að miðast ekki síst við að virkja áhuga hvers og eins. En styrkurinn hefur líka legið í skipulaginu, skólaárinu, skóladeginum og ákveðnum sveigjanleika gagnvart foreldrum og forráðamönnum. Styrkur grunnskólans hefur legið ekki síst í fjölda fagmenntara starfsmanna, kennara og ólíkum námssviðum og þar er til dæmis mikil fagþekking í grunnskólunum á máli og læsi. Í grunnskólanum hafa líka verið skapað kjöraðstæður fyrir ýmiss konar skapandi starf og hreyfingu sem myndi nýtast vel í skóla fyrir börn á aldrinum 1 til 9 ára. Svo höfum við frístundina, þar er heilmikill styrkur og vaxandi grein sem að leggur áherslu á óformlegt nám í hvetjandi umhverfi, þar sem frumkvæði, athafnagleði og sköpunarmáttur er virkjaður í fjölbreyttu starfi. Ég nefndi áðan að við staðum á tímamótum og við gerum það í fleiri en einum skilningi. Við erum að verða æ meira fjölmenningarlegt samfélag. 12% nemendi í grunnskólum eru börn með annað móðurmál en íslensku og hlutfalli í leikskólunum er komið hátt undir 20%. Þannig að þessi nemendahópur hann fer ört stækkandi og mun gera það áfram. Það gerir kröfu að við aukum ennþá frekar áhersluna á íslensku kennslu fyrir þennan hóp með vakandi auga fyrir því að það er mikilvægt að rækta og halda við móðurmáli þessara nemenda, sömuleiðis að tryggja brúarsmíði til að auðvelda þeir sem að hinga flytjast til lands að ná tökum á nýju umhverfi og frístundastarfi sem að mætir ólíkum þörfum. Markviss málorun og efling málþroska eru lykilverkefni í þessu samhengi og hér verðum við að vera heiðarleg og horfast í augu við þá staðreynd að það vantar fleiri fagmenntaða kennara inn í leikskólana og það er viðfangsefni sveitarfélaga land allt. Samþættur leik- og grunnskóli getur skapað okkur vænlegri stöðu hvað þetta varðar, gagnvart þessum stóra og stækkandi hópi barna, með því að nýta fagþekkingu grunnskólakennara með sérþekkingu á málþroska og læsi til að stýra og innleiða markvissa málörun barna á leikskólaaldri í samvinnu við fagfólk innan leikskólana. Ný samþykkt lög 1 leyfisbréf kennara óháð skólastigum skapa tækifæri fyrir slíkum sveigjanleika sem við hljótum að skoða vandlega en sannarlega í góðu samstarfi við fagfélög, kennara og stjórnenda. Forseti ágæta borgarstjórn, tillagan sem hér er til umfjöllunar er einföld og skýr og borgarstjóri hefur reifað hana í öllum aðalatriðum. Ég vil bara leggja inn að það er mikilvægt að setja í keppnislýsinguna að í hönnunateymi í skólana verði menntaráðgjafar úr leikskóla, grunnskóla og frístundastarfinu og að við leitum álits og eigum vandasamtal við helstu aðila í skólasamfélaginu, kennara, stjórnendur, foreldra og nemendur skólagerðirnar, þar á meðal þessar hugmyndir sem ég hef hér reifað. Því við höfum hér tækifæri, einstakt tækifæri til þess að nýta það besta úr menningu leik, grunnskóla og frístundar í samþættan skóla sem tekur meira með að þörfum barnana en ekki aðgreiningu milli skólastiga sem að er í raun og veru mannanna verk og ætti stöðugt að vera til endurskoðunar. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið máli sínu og Fosse vill upplýsa hann hyggst vera við þeirri óskum að greiða atkvæði sitt hvoru lagi Skerjafjörð og Vogabyggð svo vilji borgarstjórnar einstaka borgarfulltrúi í málinu
geti komið fram. En næst hefur óskað eftir að taka máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þessi tillaga hér í dag lýsir mikilli málefna fátækt meirihlutans í borgarstjórn Reykjavíkur. Það að þetta skuli vera fyrsta tillaga á fyrsta fundi eftir sumarfrí með ólíkindum. Hér erum við búin að hafa skólahúsnæði í ólagi, hér hefur stefnt í það að við höfum ekki getað opna skóla á réttum tíma og skólastarfi í uppnámi. Nei, þá skulum við fara í það að blása til hugmyndasamkeppni skóla í hverfum sem þegar hafa ekki einu sinni verið skipulögð. Eins og við vitum öll, þá hefði kannski verið bara eðlilegra að samþykkja þessa tillögu í samgöngu- og skipulagsráði og vísa henni síðan í borgarráð. Og við tækjum ykkur brýnni mál fyrir hér á fyrsta fundi haustsins. Brýnni mál sem þarf að taka á. Viðhaldi skólana og fjármálum skólana. En þetta er forgangsröðin. Þetta er forgangsröðin meirihlutans. Ég sé það að hér á dagskránni og aðili að þeirri tillögu að Skerjafjörðurinn fari í umhverfismat, landfyllingarnar þar. Það með breyta öllum forsendum varðandi skóla og leikskóla í fyrirhugaðri uppbyggingu og því hverfi sem að meirihlutinn ætlar að keyra í gegn á því svæði í mikilli andstöðu við íbúa og fleiri aðila. Það er ekki skynsamlegt að byrja að skipuleggja eitthvað þegar við vitum ekki einu sinni hver áætlaði nemendafjöldi er. Og ég velti því fyrir mig, hér kom fram í máli borgarstjóra áðan að það væri þegar flutt inn í íbúðir í Vogahverfi. Af hverju í óskopunum byrjaði hann ekki á því að skipuleggja og hanna leik- og grunnskóla þar þegar að rammaskipulag Vogabyggðar var samþykkt? Nei, það liggur eitthvað undir steini hér sem síðar á eftir að koma í ljós. Það deginum ljósara. Við leggjum hér til, sjálfstæðismenn, málsmeðferðartillögu varðandi þetta mál og ég ætla að lesa hana hér. Lagt til að hönnunarsamkeppni fari eingöngu fram fyrir leik- og grunnskóla í Vogabyggð en ekki Skerjafjörð. Enda liggur endanlegt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð ekki fyrir og hefur ekki verið samþykkt. Og þá skipulagsferlinu ekki lokið. Nú síðan gæti það komið upp úr kafinu þegar við erum búin að senda vonandi hér og vonandi verða það samþykkt hér í borgarstjórninni í dag að landfyllingar í Skerjafirði verði sendar í umhverfismat og við vitum ekki hversu langt það ferli getur tekið eða hver niðurstaðan verður úr því umhverfismati. Verði það með þeim hætti að það verður ekki heimilar landfyllingar þarna, engan veginn hægt að sjá að það sé skynsamlegt að við séum að fara í hönnunarsamkeppni á leik- og grunnskóla á þessu svæði að svo konu máli. Auðvitað viljum við að hanna góða grunnskóla og góða leikskóla, en við viljum gera það með skynsamlegum hætti. Þetta svona svipað við ætluðum að fara að hanna leik- og grunnskóla Veðurstofuhæð. Það skipulagið ansi skammt á veg komið. Og ég velti líka fyrir mér, hvað með Gufunesið? Þar verið að hraða öllu skipulagsferlið, þar verið á að hraða uppbyggingu. Ég sé ekki að meirihlutinn hafi áhuga á því að fara í hönnunarsamkeppni á leik- og grunnskóla í Gufunesinu. Nei, þá að senda börnin í skóla í öðru hverfi, fyrstu árin þar. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Forseti óskað eftir að fá málsmeðferðartillöguna að senda á sig og sem á ritara fundarins. En þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri óskað eftir að veita ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi í tilefni af þeim orðum að það lægi ekkert skipulag fyrir í Skerjafirði árétta að 28. júní 2018 fyrir ári síðan var samþykkt rammaskipulag fyrir nýja byggð í Skerjafirði og vilyrðin lóðir eru gefnar út á grundvelli þessa rammaskipulag sem núna mótað með væntanlegum uppbyggingar aðilum og
það gert til þess að reyna að stytta þann tíma sem að líður frá í raun skipulagsþættinum, lóðaúthlutun og uppbyggingu, því að ef við komum á daginn að oft þarf að breyta deiliskipulagi eftir að uppbyggingaraðilar koma að málum og þess vegna þetta svona. Borgarfulltrúinn spurði einnig Gufunesið og velti upp hvort það væri rými í nálægum skólum í Grafarvogi fyrir væntanleg börn í Gufunesi og það og eins og þekkt að það fækka verulega börnum á grunnskólaaldri í Grafarvogi í heild sinni. Ef ég man þessa tölur rétt þá fækkaði þeim það bil 1000 frá 2006 til 2016 og 3000 í 2100. Þannig að það víða rými, en auðvitað þarf að skipuleggja þetta vel og gera það í tíma, en það verður gert hvað Gufunesi varðar og þess ekki hægt að fullyrða að þar þurfi grunnskóla í Gufunesi vegna góðra legu og fjölda skóla í Grafarvoginu. Þá hefur Dagur B. Eggertsson borgarstjóri lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson ætlar ekki að skilja það að rammaskipulag hefur ekkert lögformlegt gildi. Það er deiliskipulag sem hefur það. Og það er ekki búið að samþykkja deiliskipulag fyrir þetta svæði. Rammaskipulagið gaf íbúum ekki eða hagsmunaaðilum tækifæri til að koma að athugasemdum. Allt þetta ferli er eftir. Og það að tala að senda börn úr Gufunesi í nærliggjandi skóla, þeir eru ekki meira nærliggjandi en svo að hugmyndir eru að senda börnin í húsaskóla, sem útheimtir annarkvort skólaakstur eða börnin farið með strætó eða að foreldrar skutli börnum sínum í skólan. Og verði ekki skólaakstur, þá er mjög líklegt að skutli minni aukast. Það er þekkt. En ég sakna þess að borgarstjóri skuli ekki hafa komið inn á það og svara því sem kom fram í máli minni hér áðan, varðandi umhverfismat af þessu svæði sem að mun breyta öllum forsendum fyrir einhver hönnun á skóla í Skerjafirði. Vegna þess að við vitum ekki hver endanleg íbúatala er eða hver barnafjöldin er eða hver þörf er fyrir skóla á þessu svæði. Þetta er óábyrgt, borgarstjóri. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir á ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég hefði gjarnan getað komið inn á það, en það liggur svona fyrir að fyrsti áfangi nýrabyggðar í Skerjafirði er 700 íbúðir og þær eru algjörlega óháðar uppfyllingar áformum og þessi 700 íbúða viðbót að henni verður ekki bætt í skólana, Melaskóla og Hagaskóla, það er alveg ljóst, þannig að það þarf að byggja skóla þarna, en viðbótar íbúðir sem tengjast á uppfyllingar hugmyndunum, það standi ekki að falla alveg með uppfyllingunum, en rammaskipulagið gerir ráð fyrir mjög vel mótari og spennandi fyllingu sem gæti nýst fyrir skólastarfið og þess vegna finnst mér mest spennandi framtíðarsýnin að skólinn verði nálægt fjörunni, nálægt fyllingunni, þar sem verður í raun náttúrulegt lífríki og þá getur bæst við þar 500 íbúðir. Ef að fyllingin yrði eitthvað takmörkuð að þá getur þeim fækkað eitthvað en ekki kannski endilega mjög mikið, það verður bara komið ljós og þetta mál hefur verið mjög vel undirbúið og í raun flest gögn sem þurfa vegna umhverfismats liggja fyrir. Við höfum lagt til að það verði farið í umhverfismat þannig að sá ferill ætti að geta hafist hratt og vel og verið markviss. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvarauðu sinni, svara þá ansvarauðu sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það eru tíðindi að heyra borgarstjóra að segja það hér að þau hafa lagt það til að þetta svæði fari í umhverfismat. Þá munið væntanlega samþykkja tillögu okkar hér síðar í dag.
Varðandi aðra byggð, hann talar hér að það þurfi fleiri skóli í Vesturbænum. Það er vissulega rétt. En borgarstjóri og meirihluti hér hefur ekki áhyggjur af byggðinni vestast í Vesturbænum. Það er fyrirhugað mikil uppbygging þar á Héðinsreit, á Bíkoreit, á Landhelgisgæslureit. Af hverju óskopunum ekki verið farið að hanna nýjan skóla á því svæði? Úr því að borgarstjóra meirihlutin hefur svona mikil áhuga á því að byrja að hanna skóla áður en allt deiliskipulag og öllu skipulagsferli er lokið. Af hverju var ekki byrjað að hanna skóla þar þegar fyrstu hugmyndir uppbyggingu á því svæði litu dagsins ljós? Eða þegar rammaskipulag var samþykkt þar? Nei, það hefur ekki verið farið í það. Og það stendur þá upp á meirihlutann að svara. Eru einhverjar mismunandi reglur það hvenær hönnunarferli fer að stað hjá Reykjavíkurborg varðandi grunn- og leikskóla í hverfum sem ekki eru þegar byggð? Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Þá er óskað eftir að veita andsvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Nei, þú varst borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir sem var í röðu. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég fagna þessari tillögu og held að sé ekki seinna að vænna og á örlítið erfitt með að skilja málflutning borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur, ef ég að segja alveg eins og Mér langaði að koma því að framfæri að fyrir kannski 2 árum eða einu, ég man það ekki, 2 sannlega, var haldinn ágætur íbúðafundur í Skerjafirði eða í byggðinni þar. Fínn fundur, fullt af fólki, nokkuð hár meðalaldur og skiptar skoðanir auðvitað, en mér er mjög minnistætt að þar stóð upp ung kona, sagðist eiga 2 ung börn og hún hlakkaði mjög til þess að fá grunnskóla og leikskóla nánast við hliðina á sér í næsta hverfi og gat þess að þá myndi því leiðindatímabili ljúka að börnin þyrftu að fara með skólarútum yfir í önnur hverfi vestar í borginni og að mínu mati og það augljóst að þessi unga kona með kornabörnin sín 2, hún á framtíðina fyrir sér. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Nú framkomið málsmeðferðartillaga sem forseti ætlar að þá bera upp sem er svohljóðandi. Lagt til að hönnunarsamkeppni fari eingöngu fram fyrir leik- og grunnskóla í Vogabyggð en ekki Skerjafjörð, enda liggur endanlegt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð ekki fyrir og hefur ekki verið samþykkt. Þá er skipulagsferlinu ekki lokið. Þetta er málsmeðferðartillaga sem hefur borið forseta og ætlar að bera hana upp. Þeir sem þessu eru fylgjandi vinsamlegast gefi merki. Já, ég er að leggja til málsmeðferðartillögu Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem henni er fylgjandi vinsamlegast gefi merki, hátt og skýrt. Hátt og skýrt. Fundamenn, hátt og skýrt fundamenn. Svo þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan felld með 12 atkvæðum gegn 9. Það gengur ekki upp. Já, en þetta er samt. 22. Hver sé það, já? Já. Það held ekki. Hvað er alltaf rétt ekki mynd svo ég svo? Ég vil ég sýndist það. Já, ok. Ég sá það ekki. En það er áhættunum að vera ekki betra á það. Já. Með 12 atkvæðum gegn 10 og 1 greiðir ekki atkvæði. Næst hefur óskað eftir taka máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég skal viðurkenna það. Ég er svolítið spenntur. Við erum að fara að byrja aftur. Ég er búin að vera í ágætis sumarfríi og ekki fengið að standa hér og tala. Því miður þá náði ég ekki að vera viðstaddur síðasta borgarstjórnarfund sem var haldinn í sumarbyrjun, 18. júní, þar sem var kosinn forseti borgarstjórnar, Pavel Bartusek, og ég bara fyrir mína hönd og hönd minna kollega óskonum innra til hamingju. Ég lít jákvætt til hans starfa, hreinskiptinn, heiðarlegur
og öflugur í öllum sínum störfum. Ég þekki þau á mörgum stöðum. Þannig að það er ákveðin tilhlökkun hjá mér hvað þetta varar. Aðeins þessa tillögu og ég vona ég verði ekki misskilinn þegar ég fer að útskýra mína afstöðu til þessari tillögu. Númer 1. Ég er hlynntur þessari tillögu að mörgu leyti. Mér finnst jákvætt að við skulum huga því að byggingar borgarinnar, sérstaklega skólahúsnæði beri vott það öfluga og merkilega starf sem það er unnið og sé okkur til sóma bæði sem borgaryfirvöld og ekki síður inn í hverfum. Þannig að ég fagna því að það sé vanda vel til þessara verka og finnst það alveg gríðarlega mikilvægt. Ég get líka tekið undir að sem fram hefur komið og fengist ágætis lausn á að hluta til eru þarna inni þættir sem eru kannski ótímabærir og við ætlum ekki að vera að setja dagskrá núna en okkur færst á tækifæri núna eftir þegar við göngum til atkvæða tillögun þá í sikuru lagi. Þá er ég að meina með hvort að það komið til með að tefja fyrir málið að það verið samþykkt að setja uppbyggingu og framkvæmdir í Skerjafirði í ákveðna biðstöðuna með að við förum í gegnum umhverfismati. En mér finnst gott að vanda til verka og standa vel að málum, en ég er hins vegar svolítið ósáttur og má ég nota orðið bara spældur að við séum að ræða þessi mál og nú er ég að tækja tímann sjálfur með því að vera að tala um það. En mér finnst bara tillagan vera það sjálfsögð og ég þekki það úr störfum á öðrum vettvangi innan borgarkerfisins að það vera að taka svona ákvarðanir þar. Ég sit í ágætishóp sem heitir Brúinbili þar sem við erum að velta fyrir okkur byggingu leikskóla á nokkrum stöðum í bænum og mér fannst það vera sjálfsagt mál að skoða það að setja svona í hönnunarsamkeppni að fá góðar hugmyndir hvernig svona skólar á viðkvæmum svæðum í eldri hverfum meðal annars myndu falla að hverfis ásýnd og þess vegna getum við vera vanda okkur til. Ég hef átt mjög gott samstarf við borgarfulltrúa Skúla Helgason og borgarfulltrúa Alexander Brím í þessu máli og satt að segja er ég svolítið hissa að þetta mál skuli vera hér inni í rauninni þetta mikill umræði og er ég nú orðin partur af henni. Ég hefði auðvitað viljað sjá miklu stærri og áhugaverðari og merkilegri og brýnni mál á dagskrá en nákvæmlega það hvort að við erum að fara í hönnunarsamkeppni. Auðvitað að fara í hönnunarsamkeppni og auðvitað ef við getum að eyða tími það að vera karpum það fram og tilbaka, við getum karpað skipulagsmál, við getum ástand í skólamálum almennt, en svona hugmynd, hönnunarsamkeppni, já, ég er til í það, vil ég stöla það. Að svo stóttu ætla ég ekki að lengja fundin í bili. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu, næstur óskar þakkað máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að óska kjörnum forseta frá 8. júní til hamingju með embættið. Þetta er fyrsti fundurinn, svona alvöru fundurinn sem alvöru forseti. Það getur orðað það svo. Nú ég ætla svo sem það er margt komið fram í þessum máli okkar og ég ætla nú ekki að fara að lengja fundin mikið með þessu. Ég segi nú eins og borgarfulltrúi Örn Þórðarson, það er svona margt athyglivert við þessa tillögu og mörguleyti er ég alveg sammála. En það sem kannski vekur jafnt að furðu og það er að það sé verið að taka ákvörðun hönnunarsamkeppni þegar ekki liggur fyrir samþykkt deiliskipulag eins og í Skerjafirði. Það er það sem er kannski svona óvenjulegt í þessu og mér finnst að þetta hefði þurft að fara í skipulagsráð fyrst og allan þann feril sem við þekkjum í gegnum þetta, okkar störf þar. En það er fyrst og fremst þetta sem að ég geri athugasemd við, en annars eins og ég segi, ég er alls ekki á móti hönnunarsamkeppnum síðan en svo. Þá er Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur óskar þakkað máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi.
Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Mér langaði svona að forvitnast með framkvæmt og spyrja hvort að þetta sé leiðin sem oftast valin, þar að segja hönnunarsamkeppni og svona hvernig þetta virkar, hvernig virkar með mat á hönnun. Það eitthvað sem að kemur það í ljós á síðari stigum og hvaða þættir eru það hafði til hliðsjónar? Og mér finnst þess gott að fá aðeins meiri yfirsýn svona af hverju það hafi verið ákveðið að fara þessa leið eða hvort að það verða að fara þessa leið. Það að segja hafa hönnunarsamkeppni eða hvort að aðra leiðir hafi kannski verið skoðaðar eins og nýta það í skólauppbyggingu sem hefur verið að ganga vel, sem hefur verið að virka vel. Og svo hafa oft verið skiptar skoðanir á ágæti tillagna sem að vinna í hönnunarsamkeppnum svona almennt. Þannig að mér langaði aðeins að spyrja bara með þetta, svona þessa leið og hvernig það verður unnið með þetta því mér fannst það ekki alveg nógu skýrt. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Daði Bjarkesson hefur óskað eftir að veita ansvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég held, ég kunni það rétt á undanförnum árum eða áratugum hefur verið nánast ófrávíkjanleg regla að fara í samkeppni útfærslu á skólum. Það ekki þar með sagt að inn í keppnislýsinguna sé ekki innmitt stilt upp því sem hefur reynst best, það nákvæmlega þannig og oft hefur verið vísa til vel heppnaðra fordæma. Við getum tekið svona svolítið systraskóla eins og Ingunnarskóla, Norðlingaskóla og Sæmundarskóla þar sem að hönnunin kallast aðeins á. En auðvitað erum við síðan líka stundum að brjóta í blað eins og upp í Úlfarsadal þar sem Dalskóli alveg ótrúlegur en hann einmitt kom út úr samkeppni. Umhverfis- og skipulagssviði og skóla- og frístundasviði verður núna falið að gera keppnislýsingu og þar koma fram þessar forsendur. Það byggja þá á samtali innan sviðana eða þeim samráðsgögnum sem eru til og þetta fer eftir samkeppnisreglum Arkitektafélags Íslands, býsna svona formfastur ferill en þó þannig að efniviðurinn kemur frá okkar fagfólki og það sjálfsagt að fagráðin fái aðkomu að því. Dómnefndin leggur síðan loka hönd á samkeppnislýsinguna og það í samræmi við þessar samkeppnisreglur. Hún hefur ekki verið valin og verður væntanlega mismunandi dómnefndir en þá oft þess gætt að komi mismunandi fagþekking eða aðkoma að inn í dómnefndunum og síðan kemur auðvitað niðurstaða og þá hægt að vinna með hana og það engin keppni þannig að það breytist ekkert eftir að henni lýkur en þó skiptir keppnislýsingin og gögnin og forsendurnar sem að við leggjum fram mjög miklu máli því að það var spurt líka það matskvarðinn verður að vera mjög skýr í keppnislýsingunni þannig að keppnin sé sanngjörn og sátt sé niðurstöðuna. Þá hefur borgarstjóri Daði Bjarkesson lokið við að veita ansvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, mér langar að byrja aðeins á að vísa í orð borgarstjóri hérna áðan og verð nú bara að segja að ég fæ svona bara sting í magan þegar hann talar fjörurnar okkar. Alltaf uppbyggingin verður í fjörunni, svo kom landfyllingunni. Mikið finnst mér sorglegt ef að þetta virkilega verða svona, að það var ráðast á fjöru landsins hérna. Það nóg að landsvæði, við þurfum ekkert að fara að byggja að fylla í fjörurnar, látum bara fjörurnar í friði. En þetta annað mál, og ég komi mér að því sem við erum að tala hérna, að þá vil ég byrja á réttum enda. Ég óttast bara mjög að enn eina ferðina sé að verða að rjúka núna í eitthvað verkefni sem bara engan veginn tímabært. Það stendur til hérna hjá nokkrum okkar í minnihluta að leggja til tillögu að Skerjafjörðunum fari í umhverfismat. Það ætti auðvitað að koma fyrst, síðan þarf bara að ljúka við þetta skipulag og það verði samþykkt, þetta deiliskipulag og þá auðvitað komið að því að fara að skoða innviðana og hanna. Þannig að þetta kannski bara engan veginn tímabært og verði rokið í þetta núna þá getur vel verið að þurfa bara hreinlega að endurtaka það einhvern tíma seinna vegna þess að þetta ekki réttur endi.
Ég er líka aðeins að hugsa að því að ég er svo mikill nýgræðingur í þessum málum hvað svona hönnunar samkeppni kostar. Eitthvað kostar þetta nú borgina, kannski ekkit brjálæðslega mikið en einhverja milljónir. Ég er eiginlega myndi alveg þykja það að einhver myndi svara því hér. Við erum auðvitað að horfa í hverja krónu núna, sérstaklega eftir að við erum búin að vera slegin með þessari svakalegu skýrslu innri endurskoðanda skóla ástandið, að þá viljum við auðvitað að forgangsraða peningunum betur heldur en verið hefur gert og þetta bara einn liður í því að byrja á byrjuninni, byrja á réttum enda og að þetta hafi bara allt sinn svona tíma, þetta er ákveðin tíma ás. Þetta hefur ekkert að gera með að vera með á móti leikskólum. Auðvitað leið og umhverfismat lokið, deiluskipulagið samþykkt, þá þarf að drífa í að byggja upp leikskóluna. Það er náttúrulega bara eitt af því með því fyrsta sem þarf að koma en það byggist sennilega hratt upp og ekki viljum við láta foreldrana og litlu börnin bíða. Ég held að við séum öll sammála það. En enn og aftur að þá er þetta spurningum tíman og tímapunktin sem að verða að leggja þetta fram. Og ég hef nú haldið þetta fyrsta mál meirihlutans myndi nú hugsanlega að vera eitthvað þyngra heldur en þetta. Hefði hugsanlega að gera með að reyna að laga eitthvað til í skólakerfinu. En þannig að komið svona óvart að sjá að þeir eru einhvers staðar þarna stödd. En enn og aftur bara í guðanabænum og við komum kannski að því aftur seinni í dag að fariði ekki að eyðileggja fjörurnar hérna í kring. Þetta eru einstakar fjörur og leyfum þeim að vera í friði. Ná borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Hefur borgarfulltrúi óskað eftir að fara á mælskrá? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Mælskrá. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að fara á mælskrá. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég lagði hér til að það yrði greitt atkvæði sitthvora hönnunarsamkeppnina, annars vegar í Skerjafirði og hins vegar í Vogabyggð. Ég fell frá þeirri tillögu minni vegna þess að ég tel að nú sé þegar búið að greiða atkvæði þá tillögu þar sem að þessi málsmeðferða til að Sjálfstæðisflokksins var felld, en hún hljóðaði svo með leyfi forseta: lagt er til að hönnunarsamkeppni fari eingöngu fram fyrir leik- og grunnskóla í Vogabyggð en ekki Skerjafirði, enda liggur endalegt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð, enda liggur endalegt deiliskipulag fyrir Skerjafjörð ekki fyrir og hefur ekki verið samþykkt og þá er skipulagsferlun ekki lokið. Þannig ég tel að tillaga mín hér tvöfald atkvæðagreiðslu undir þessum dagskrárlið hafi fallið sjálfa sig leið og meirihlutinn felldi þessa málsmeðferðartillögu. Ég kem til með að greiða atkvæði á móti þessari tillögu meirihlutans, dagskrárlið 1, og það er best úr því ég stend hér uppi, forseti, að lesa bókun sem að ég er með í þessum dagskrárlið og hún hljóðar svo: Borgarfulltrúi Miðflokksins hafnar þeim vinnubrögðum sem hér eru kynnt að fara í hönnunarsamkeppni nýjan leik- og grunnskóla í Skerjafirði. Hér er byrjað á röngum enda og enn á ný verið að skapa væntingar sem ekki standast. Tæplega 5 hektara landfylling við Skerjafjörð verður að fara í umhverfismat. Í fyrsta lagi tekur vinna við umhverfismat tíma og komi neikvæða niðurstöður út úr því verður ekki af uppbyggingu á svæðinu. Þessi tillaga er óábyrg, svo ekki sé meira sagt. Vandamál Melaskóla og Hagaskóla verða ekki leyst með tillögu þessari eins og borgarstjóri hélt fram í ræðu sinni. Skólamál í gjörvallri Reykjavík eru rúst og hönnunarsamkeppni leysir ekki þann vanda sem blasir við í skýrslu innri endurskoðanda Reykjavíkur. Tilvitnun lýkur, bókun lýkur, en hér er fyrsti dagskrárliðurinn undirlagður þeim málum sem að ég er hér með á dagskrá í dag, annars vegar að landfyllingin og uppbyggingin í Skerjafirði fari í umhverfismat og svo hins vegar kolsvört skýrsla innri endurskoðanda. Það er kannski út af því sem þetta mál eru á dagskrá hjá meirihlutanum, fyrsta mál á dagskrá eftir sumafrí. Þetta eru greinilega stóru málin hjá borgarstjórn, hjá meirihlutanum borgarstjórn. Það er ekkert verið að ræða hér nýja braggamáli sem að birtist okkur nú í dag og í gær varðandi sorp eða annað. Nei, við skulum bara ræða hér og eyða tíma borgarstjórnar með því að ræða ykkur hönnunarsamkeppni á svæði sem er einsýnt að verða að fara í umhverfismat.
Þetta eru alveg forkastalega vinnubrögð. Þetta eru stóru málin, gott fólk. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið málsins og borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá sjaldan að ég tek undir málflutning borgarfulltrúans þá snýst hún gjarnan á hæl og dregur málsmeðferðartillögunni tilbaka og ég held hins vegar að málsmeðferðartillagan hafi verið góð og geri hana hér með að minni, þannig að það verður þó greitt atkvæði hennar sem Vogabyggð og hins vegar Skerjafjörð í samræmi við málsmeðferðartillögu sem framkom á fundinum. Borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur þá lokið máli sínu og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarstjóri hagar sér eins og Evrópusambandið, kjósa aftur og aftur sömu tillögunar þar til rétt niðurstaða fæst. Það nú þegar búið að greiða atkvæði þá tillögu sem ég lagði hér til. Málsmeðferðartillaga sem tekin fyrir strax inn í miðri mælendaskrá þessa dagskrárliðar vegna þess að forseti mat það svo að þetta væri tillaga sem þyrfti að fá atkvæði inn í miðjum máli. En nú hefur borgarstjóri gert á tillögu sem að ég lagði fram sem þegar búið að greiða atkvæði og ég búin að draga tilbaka að sinni tillögu. Þetta stórkostlegt. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar. Forseti vill upplýsa það að hann lýsti því yfir hér þegar að upprunalega tillagan að greiða atkvæði sitt í hvoru lagi kom fram að hann hygðist verða yfir þeirri beiðni. Sem því þá væntanlega að þegar málsmeðferðartillagan það að greiða einungis atkvæði annan valkostinn kom fram þá höfðu þeir borgarfulltrúar sem þá voru að taka ákvörðun þau orð forseta fyrir vísu að yrðu atkvæðin báðatillöguna hverju sinni. Að því leyti eðlilegt að verða síðan við þeirri ósk að greiða atkvæði í sitt hverju lagi þessu ósk kemur fram, því ellegar gætu menn ekki haft á upprunalegu vilja sína að láta geta tekið afstöðu til beggja tillagna hvort sínu lagi. Þannig að það verður afstaða forseta að greiða atkvæði annars vegar Skerjafjörð og Vogabyggð eins og kom fram í upprunalegu tillögu og eins og kemur fram í beiðni borgarstjóra þar En þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi óskað eftir að taka til máls. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það alveg augljóst mál að meirihlutinn virðist ekki skilja út á hvað málsmeðferðartillaga okkar sjálfstæðismanna hvað á Hún hvað á að það yrði eingöngu farið í hönnunarsamkeppni á leik- og grunnskóla í Vogabyggð og Skerjafjörðinu undan skilin þar sem það ekki tímabært að hefja hönnunarsamkeppni þar. Ég veit ekki hvað leikur þetta hjá meirihlutanum. Þetta eitthvað pólitískt spinn sem þeir hafa gjarnan mjög gaman að og kemur málinu í rauninni ekkert við. En mér langar til að fara aðeins hérna inn á og þetta rauninni ekki málefnalegt. Þetta ekki málefnalegt. Og það ekki boðlegt að við skulum vera að karpa hér á fyrsta fundi eftir sumarfrí nákvæmlega þetta mál. Eða yfir höfuð vera að taka það inn á dagskrá borgarstjórnar. Hér miklu brýnni mál sem að við eigum að vera að ræða. Til dæmis eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir kom réttilega hér inn á áðan, kolsvarta skýrslu innri endurskoðunar varðandi fjármál skólana, viðhaldsskólana og fleiri mál sem að miklu brýnni en þetta mál, enda hefðum við geta tekið þetta mál og afgreitt þetta í skipulagsráði og í borgarráði. En samkvæmt vinnuaðferð meirihlutans þá eigum við von á því að vera að fá svona tæknileg úrlausnar verkefni inn á fund borgarstjórnar. Hér búið að gefa tóninn, þannig að borgar búið að vita það. Það ekki verið að fara í brýnumálin, það verið að fara í tæknileg mál. Það verið að fara í mál sem hægt hefur verið að lesa annar staðar.
Ég ætla aðeins að koma inn á það sem að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson sagði, vitnaði í mjög fjölmennan fund íbúa í Skerjafirði. Það var rétt á hann. Það var cirka bát það eina sem hann hafði réttar staðreyndir varðandi þann fund, að fundurinn var fjölmennur. Og hann talaði það og gaf það til kynna eins og þar hafi verið samhljómur það að fólk vildi leik- og grunnskóla í nýrri byggð í Skerjafirði og það myndi fagna nýjum skóla í Skerjafirði og að þessi íbúi væri svona talsmaður alls þess fjölda sem að þar var á fundinu. Nei, síður en svo. Fólk ekki að kalla eftir nýjum grunn- og leikskóla í Skerjafirði, eingöngu vegna þess að þetta sérstæð byggð og þessi byggð, hún hefur sótt þjónustu sína í Vesturbæinn. Börnin hafa gengið í Melaskóla og Hagaskóla, börn fari í KR í íþróttir, börn fari í Vesturbæjarsundlaug í sundlaugina. Það þjónustu hverfi Skerjafjarðarins. Og það eins og meirihlutinn hér í Reykjavík ætli ekki að skilja það. Og það eins og meirihlutinn hér í Reykjavík hafi engan áhuga á því að hlusta á raddir íbúa í Skerjafirði. Eða raddir þeirra 70.000 einstaklinga sem skrifuðu undir mótmæli við því að flugvöllurinn færi úr Vatnsmýrinni og vilja hafa áframhaldandi flugstarfsemi þar. Það kemur þessu meirihluta ekki við. Svo las ég einhverju fundagerð mannréttindar á þessum daginn að þá fara að blása til mikillar vinnu og skipa einhvern stýrihóp varðandi íbúalýðræði og samráð við íbúa, eina ferðin enn. Þetta orðið hlægilegt. Hér mótaðar stefnur íbúalýðræði, samráð, en síðan aldrei farið eftir þessum stefnum. Til hvers við að eyða tíma kjörinna fulltrúa og peningum borgarbúa í að semja skýrslur þegar ekkert hlustað á íbúana? Þetta ekki boðlegt gagnvart Reykvíkingum sem greiða hér sitt útsvar og telja það að við séum að vinna hér af ábyrgð. Við séum að vinna í anda góðs samstarfs við íbúana og að það sé hlusta á þeirra sjónarmið. Ég hugsa að það yrðu heilu doðrandarnir ef við tækjum það saman hversu margar skýrslur og hversu margir stýrihópar hafa verið settir á laggirnar hjá Reykjavíkurborg og ekkert hafi verið farið eftir þessum skýrslum, heldur hafi þeim verið stungið undir stól eða ofan í skúffu þar sem það rykfalla. En að kalla sjónarmið eins íbúa, raddir allra þeirra sem sóttu þennan fjölmenna fund af íbúum í Skerjafirði þegar það var verið að ræða flugvöllinn og var verið að ræða rammaskipulag í Skerjafirði sem hafði enga lögformlega þýðingu og íbúar mótmæltu harðlega. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson skautar mjög gjarnan fram hjá þeirri staðreynd að það skoðun íbúa í Skerjafirði. Þeir vilja ekki þessa byggð. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti biður að gefa gott ljóð á meðan ræðumenn í ræðustól. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir tók vist ekki alveg eftir því sem ég sagði. Ég sagði sem sagt aldrei að þessi unga kona með börnin sín 2 hefði talið sig verið að ég teldi hana talsmann íbúana, alls ekki, og ég sagði það ekki. Ég lít hins vegar á hana sem að talsmann framtíðarinnar með börnin sín og þannig að ég verð að leiðrétta það og árétta það líka að ég skil ekki þennan málatilbúnað að það sé eitthvað meiriháttar til vansa einhvern veginn að það standi til að byggja upp grunnskóla og leikskóla þarna í næsta nágrenni. Ég skil ekki hvernig hægt að berjast gegn því og segja að það sé alveg eins gott fyrir börnin að labba yfir í Hagaskóla og Melaskóla. Hjálmar Sveinsson lokið að veita ansvar. Næstur óskað að taka til mál Eyþór Laxdal Aldnars borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Eyþór Laxdal Aldnars borgarfulltrúi. Já, forseti óskar
líka til hamingju með starfið og við fögnum því að hafa þig hér. Ég bara að lesa bókun út af málsmeðferðartillögunni sem var felld og hún er svona. Hún er frá okkur. Það er til veitnis málefnafátækt að leggja fram tillögu hönnunarsamkeppni nýja leik- og grunnskóla þegar hægt væri að afgreiða slíka tillögu til dæmis í samgöngu- og skipulagsráði og í borgarráði. Almennt sér ekki mikil þörf á umræðu ef ákveður að fara í hönnunarsamkeppni. Enda líkur það hlutarins eðli að hönnunarsamkeppni keppni hugmyndir og sérstætt að ræða útfærslu slíkara keppni á fundi borgarstjórnar. Hér er líka verið að taka ákvörðun hönnunarsamkeppni þegar ekki líkur fyrir samþykkt deiliskipulagi Skerjafirði og skipulagsferlinu er ekki lokið. Þá er Eyþór Laxdal Arnars borgarfulltrúi lokið við að taka þetta máls og lesa bókun. Nú þá verður gengið til atkvæða. Eru allir borgarfulltrúar í salnum, svo virðist vera. Nú fyrir fundurinn liggur tillaga að efna til hönnunarsamkeppni. Forseti hringir á 9. Já. Forseti hefur þetta bara eftir sínu höfði. Já. Bóka hérna út af fundinum upp sinna. Já, það er almennt svo regla að það er að ganga til atkvæði þeirri röð sem málefni er á fundi og líka svo regla að borgarfulltrúar eru viðstaddir borgarstjórnarfundi. En forseti hyggst á ganga til atkvæða fyrst að fullreynt er að hægt sem annað salinn með öllum þeim fullum sem hér eiga að vera. Nú, fyrir fundunum liggur tillaga að efna til hönnunarsamkeppni nýja leik- og grunnskóla í Skerjafirði og Vogabyggð svo fljótt sem verða má eftir nauðsynlegan og vandaðan undirbúning. Umhverfis- og skipulagssvið hafi forystu skilgreiningu og keppnislýsingu og forsetum í samræmi við skóla og frístundastig. Óskað þeirra eftir því að atkvæðagreiðslan fari fram í tvennu lagi og þá er fyrst greið atkvæði hönnunarsamkeppni nýjan og leik- og grunnskóla í Skerjafirði. Þau ykkar sem það samþekkja vinsamlegast gefið merki. Hátt og skýrt. Takk fyrir. Og þá fer fram atkvæðagreiðsla.
þeir sem á móti kunna að vera, vinsamlega skeifumerki. Bókun boðið, já. Það samþykkt með 19 atkvæði gegn 2, 1 greiðir ekki atkvæði og 1 fjarstaddur. Og þá fyrir atkvæðislu hönnunarsamkeppni nýjan leik- og grunnskóla í Vogabyggð. Þau ykkar sem það samþykkja vinsamlega skeifu merki. Þau sem á móti kunna vera. Bókun boðið. Þá það samþykkt með 21 atkvæði, 1 greiðir ekki atkvæði og 1 fjarstaddur. Nú, eru bókunni tilbúnar til uppleysins? Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn. Flokkur fólksins velti fyrir sér tímaásnum í þessu sambandi. Það varla komin röðin að hönnunarsamkeppni þegar deiliskipulagið í Skerjafirði hefur ekki verið samþykkt. Þetta hefur ekkert að gera með að vera með eða á móti leikskólum. Vonandi rísa þeir upp til fyrsta eftir að deiliskipulagið í Skerjafirði hefur farið í umhverfismat og í kjölfar þess fengið samþykki. Á þessum sama fundi í dag einmitt lagt til að Skerjafjörðin fari í umhverfismat. Flokkur fólksins velti líka fyrir sér kostnaði við hönnunarsamkeppni sem þessa. Eitthvað hlýtur svona ferla að kosta borgina og þess þá heldur skipti máli að keppni af þessu tagi sé á eðlilegum tímapunkti. Í ljósi nýútkominnar svartrar skýrslu innri endurskoðanda ástandi í skólakerfinu eftir langvarandi svelti skólakerfisins verður að huga að ráðdeild og hagkvæmni. Mikilvægt að flýta sér hægt og tryggja með því auknar líkur á að fé borgarna sé vel varið. Flokkur fólksins greiði því atkvæði gegn tillögu að efna til hönnunarsamkeppni sem snýr að Skerjafirði á þessum tímapunkti. Til stendur að fylla fjörur Skerjafjarðar á stóru svæði. Umhverfismat verður því að fara fram áður en farið í svo viðamikla og óafturkræfa framkvæmd þar sem dýrmætt landsvæði og einstakar fjörur eru undir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Nú, Skúli Þór Helgason ætlar að taka til máls og lesa upp bókun, gjörðu svo vel. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn lesa upp bókun frá okkur í meirihlutanum. Kraftmikil uppbygging nýrra hverfa í Reykjavík kallar á góða þjónustu við íbúa sem tímasett í takti við hraða uppbyggingarinnar. Þess vegna samþykkir borgarstjórn í dag undirbúningað hönnunarsamkeppni nýja leik- og grunnskóla í Skerjafirði og Vogabyggð. Þar gefst tækifæri til að byggja nútímalega skóla sem svara þeim framsæknu áherslum sem koma fram í nýrri menntastefnu borgarinnar. Tillagan lögð fram til að tryggja nauðsynlegan og vandaðan undirbúning þessara spennandi hverfa undir forystu umhverfis- og skipulagssviðs í samráði við skóla- og frístundasvið. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Blik. Hafa allar bókunar verið lesnar upp í viðkomandi máli? Forseti hýskera örstutt hlé á fundi.
Fundi framhaldi í borgarstjórn Reykjavíkur tek ég fyrir annað dagskrármál til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og snjallvæðingu í umferðar ljósastýringu 2020. Til máls tekur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Takk fyrir, forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum hérna með tillögu að snjallvæða umferðar og ljósastýringu borgarinnar. Það fyllilega tímabært að breyta þar kúrs og fara í róttækar breytingar. Tæknin líka orðin miklu betri en hún var og við getum bara gert miklu betur á þessu sviðu. Ég held að við hljótum öll að vera sammála það hérna í þessu sal og ég treysti því að við samþykjum þessa tillögu hér í góðum hug. Ég ætla að lesa tillöguna, hún svo orðhljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að fela umhverfis- og skipulagssviði að undirbúa útboð vegna ljósastýringar og snjallvæðingar umferðarstýringar á höfuðborgarsvæðinu. Verkefnið verður unnið í samvinnu við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og Vegagerðina sem reka núverandi samgöngukerfi í sameiningu. Gert ráð fyrir að ávinningurinn sé verulegur. Tímasparnaður fyrir einkabíla verða að minnsta kosti 15%. Biðtími ökutækja í biðröð mun minnka að minnsta kosti 50% og flæði almenningssamgangna mun aukast að minnsta kosti 20%, samkvæmt mati erlendra sérfræðinga. Samhliða þessu eru teknar upp nýjar aðferðir við þjónustu og viðhald á umferðarljósum og stýringu þeirra sem felst í því að uppsetning þjónustu og viðhald boðið út með reglubundum hætti á sama hátt og borgir Norðurlandana gera eins og Oslo, Kaupmannahöfn og síðan borgir á borð við Stavanger og Trondheim. Jafnframt lagt til að þegar í stað verði farið í tilraunaverkefni þar sem auglýst eftir aðilum til að framkvæma tilraunaverkefni á einhverjum umferðarþyngstu gatnamótum höfuðborgarsvæðisins í samvinnu SSH og Vegagerðarinnar. Í framhaldinu væri farið í allsherjar útboð á sama hátt og aðra borgir gera sem byggir á uppsetningu, þjónustu, forritun og viðhaldi til 4 ára í senn. Þannig tryggt að bestu og hagkvæmustu aðferðir og tækni séu notuð á hverjum tíma. Ekki áform í dag heildstæða stýringu umferðar hjá Reykjavíkurborg eða öðrum aðilum. Það því mikilvægt að borgarstjórn taki af skarið og samþykki að fara með þessa umferðarstýringu inn í 2001. öldina. Tillögunni fylgir síðan greinargerð sem svona. Nær allar þær borgir sem við berum okkur saman við í Evrópu nota sambærilega tækni til að stýra umferð og hafa gert árabil, meðal annars öll Norðurlöndin. Tækni þessi byggir á miðlægu tölvukerfi sem notar infrarauða myndavélar, radar og tölvutækni til að greina alla umferð gangandi, hjólandi og akandi. Með þessari tækni lágmarkar kerfið biðtíma allra vegfarenda, miðað við að sinna þörfum allra vegfarenda en settur verður forgangur á sjúkrabíla, lögreglubíla, slökkubíla og almenningssamgöngur sem eru á eftir áætlun. Á höfuðborgarsvæðinu hefur verið stuðst við búnað með takmarkaðri stýrigetu sem var boðin út árið 2005 eða fyrir tæpum 15 árum síðan. Ætlunin var að tengja öll helstu umferðarljós á svæðinu við miðlæga tölvu sem byggði á nemum í götunni sem greinir þegar bílar eru til staðar á gatnamótum. Kerfið var síðan sett upp með við tímasetningar sem myndi halda svokallari grænni bylgju á helstu leiðum en í kjölfar hrunsins var minna úr en til stóð. Auk þess að annar búnaður eins og notendastýrt gangbrautarljós voru sett upp en þau eru ekki hluti af kerfinu. Í helstu borgum sem við berum okkur saman við í dag notast við snjalltækni sem byggir ekki á nemum í götunni heldur radar, vídeó, innröðum myndavélum og hraðamyndavélum sem eru við öll gatnamót. Kerfi greinir alla vegfarendur, hvort sem að ræða gangandi, hjólandi eða bílandi, flutningabíla og almenningssamgöngur. Allar þessar upplýsingar eru meðhöndlaðar í miðlægu tölvukerfi sem skoðar og greinir flæði og þarfir á hverjum gatnamótum fyrir sig og forritað til að minnka tafatíma allra vegfarenda hópa og halda flæði sem bestu á hverjum tíma. Kerfi lærir jafnframt og geymir umferðina frá degi til dags og notar þær upplýsingar til að bæta flæðið og halda tafatímanum í algjöru lágmarki. Umferðaröryggi og mengun eru stóri þættir sem ekki eru sem skildi í núverandi kerfi. Slysaminnstu vegir landsins eru á suðvesturhorni Íslands og flestir á höfuðborgarsvæðinu. Stærstu umferðaræðar Reykjavíkur eru þar á meðal og Miklabraut trónir á toppnum. Slysin á þessum stofnbrautum eru algengust á ljósastýrðum gatnamótum þar sem 20 slysaminnstu gatnamótin á landinu eru ljósastýrð. Reynsla annarra þjóða að umferðaröryggi eykst með betri og skilvirknari tækni á umferðarstýringum þar sem traust vegfarenda eykst til muna með trú á hraðvirkri og öruggri stjórnun með lágmarks óþarfa töfum. Til dæmis minnkaði til muna
að vegfarendur færi yfir rauðuljósi í Kaupmannahöfn og Oslo þegar þessi tækni var tekin upp, sérstaklega hjá gangandi vegfarendum. Umferðartafir þýða líka mengun þegar bílar standi í röðum. Í miklum umferðartöfum eykst eyðsla margfalt og þar með mengum þar sem beint hlutfall á milli eyðslu og útblásturs koltvísýrings og annarra mengandi efna, engum til gagns. Þá fylgir slíku töfum kostnaður og tapaður tími í vinnu frá fjölskyldum og frítíma. Allt þetta gæði sem ber að hámarka með sem minnstum tilkostnaði. Það er hlutverk okkar í borgarstjórn að sinna því á sem hagkvæmastan og skilvirkastan hátt fyrir alla samgöngumáta og alla hópa samfélagsins. Áætlað er að kostnaður við framkvæmdina sé 1 til 1,5 milljarður og er sú fjárhæð eingöngu brot af áætluðum framkvæmdakostnaði við úrbætur í samgöngumálum með öðrum aðferðum. Hvort sem að ræða Sundabraut, mislæg gatnamót, stokkalausnir eða borgarlínu, þá er framkvæmdakostnaðurinn hlutfallslega lágur í þessu verkefni miðað við ávinning. Framkvæmdatími er jafnframt margfalt styttri og ávinningunni kemur í ljós strax, enda verið að nýta núverandi umferðarljós og aðra innviði með snjallvæðingu. Stofnkostnaður við að snjallvæða samgöngukerfið á höfuðborgarsvæðinu er áætlaður 1 til 1,5 milljarður eins og kom fram hér að framan og framkvæmdatíminn 1 ár. Er að ræða 150 umferðarljós, þar sem skiptir stjórnbúnaði í umferðarljósunum og nýrri tækni og hugbúnaði bætt við. Ávinningurinn af þessu verkefni gríðarlegur, hvort sem að ræða styttri ferðatíma eða styttingu vinnuvikunar. Þá ljóst að ábatinn er mun meiri en ný fjárfestingar í innviðum, enda verið að snjallvæða það sem fyrir er. Kostnaður á tilraunaverkefninu er áætlaður 2 milljónir króna. Kostnaður borgarinnar skiptist að báðum þessum verkhlutum í réttu hlutfalli á móti öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og síðan vegagerðinni. Gert er ráð fyrir að kostnaðurinn falla langmestu leyti til árun 2020 og farið því á fjárhagsáætlun þess árs. Niðurlag. Markmið við þessari tillögu er að stórbæta ljósastýringar, flæði, hagkvæmni og þjónustu í samgöngum á höfuðborgarsvæðinu. Hún gengur mun lengra en núverandi áætlanir gera ráð fyrir, en ættu engu að síður að falla vel að þeim markmiðum að bæta umferðin og flæði allrar umferðar á höfuðborgarsvæðinu. Síðasta útboð í ljósastýringum á höfuðborgarsvæðinu er 15 ára gamalt. Það er mun lengra í tíma og eldra en viðgengst í borgunum í kringum okkar. Þróunin í þessum efnum á þessum 15 árum hefur verið mjög hröð og vel þess virði að skoða núna hvort fjármunum og markmiðum sé beitt með réttum hætti. Við þurfum að spyrja, erum við réttan búnað, er komin ný tækni, er þjónusta og viðhald eins og best er á kosið, hvernig nýtum við núverandi innviði sem best og hver er ánægja notenda. Opin regluleg útboð á sama hátt og gert er í nágranna ríkjum okkar er þrautreind leið. Það kerfi sem við byggjum á er 15 ára gamalt, en 4 ár er talin hæfilegu tími til endurskoðanir í borgum eins og í Oslo og Kaupmannahöfn. Með slíkum vinnubröðum náum við mestum árangri, bæði hvað varðar kostnað, hagkvæmni og þjónustu við alla samgöngumáta, óskir og þarfir íbúanna er þar með hafðir í fyrirrúmi á faglegan og sanngjarnan hátt fyrir alla, notendur Birgja og Reykjavíkurborg. Þetta er nú tillagan og greinargerðin. Samhliða tillögugerðinni þá fór hann greining hjá samtökum iðnaðarins sem var birt núna í dag og þar eru útreikningar samtaka iðnaðarins á því hvaða ávinning við höfum af því að stytta ferðatímann og þær forsendur sem notaðar eru þær sem að fagaðalir í greininni hafa komist að þeir setja stytta ferðatímanum 15–20% og biðtímanum 50%. Og fyrir utan mengunin og allt það sem að minkar þá erum við að tala 80 milljarða á 15 árum þó að þetta sé núvirt á núverandi gengi. Það þýðir að ávöxtunin er mörg 100% á hverju ári. Þetta er því mikið hagsmunamál fyrir borgarbúa að létta á umferðinni með þeim hætti að hér sé bara verið að verja frekar takmörkuðum fjármunum með þær hugmyndir sem hafa verið í gangi. Nú ef við bara horfum á þetta í stórum dráttum, þetta er þekkt tækni, hún er útbreidd í öðrum borgum, það er mikið sóknarfæri, mjög arðsamt og mjög skilvirkt, minkar tafi, minkar mengun og bætir ferðatíma allra hópa, gangandi, hjólandi og bílandi. Síðan er það að við sjáum að samkvæmt könnun vegagerðarinnar sem er gerð með reglum hætti, að hlutfall þeirra sem ferðast með einkabíl hefur því miður aukist og þessi tala að þetta sé komið upp 4% er svakari tala, það er að reyna að kalla hér á forseta. Þið sjáu það að það hefur ekki tekist að auka eins og við vitið hlutfall almenningssamgangna en hlutfall einkabílsins hefur farið vaxandi með þetta.
Síðan sjáum við það að það er fróðlegt að rýna í þessar tölur og sjálfsagt að gera það frekar á fundinum hérna en við sjáum það að það er sívaxandi krafa að bæta stofnbrautakerfið. Þessi tillaga lítur að því að bæta stofnbrautakerfið án þess að fara í dýrar framkvæmdir, bæta það sem gatnamótin, ljósastýringun og þetta, fyrir brot af því sem við erum að tala í öðrum. En þið sjáum að það er hrópað á þetta. Notendur kalla á þetta. Og síðan það þetta sem að samtökin gerðu, samtök iðnaðarins, að ef það næst 10% minnkun í töfum, þá þetta engar síður 10 milljarða, 15% minnkun í töfum, þá þetta komið upp í 80 milljarða. Við sjáum að þetta gríðalur ávinningur á hverju ári. Það sem menn að horfa til það að tafatíminn minnki, það aðalatrið, það segja að ferðatíminn minnki, en síðan eru fjölmargir aðrir hlutir, minni mengun, meira öryggi og minni pirringur. Það nefnilega mjög pirrandi að vera kannski 90 mínútur að ferðast á milli borgarhluta og höfuðborgarsvæðinu, eins og við vitum dæmi Og ef við mennir að fara þetta 90 mínútur í báðar áttir, þá er það álíka ferðatími og að fljúga til Skotlands. Að ferðast hérna innan borgarmarkana, innan höfuðborgarsvæðisins. Þannig að þetta eru tölurnar, ávinningurinn metinn af fagaðilum og við byggjum tillöguna á gögnum frá fagaðilum sem að reka svona kerfi með mikla reynslu. Það alveg ljóst að þetta mjög arðsamt fyrir þjóðarbúið og hann metinn upp á 80 milljarða ábatinn og við vitum það að við viljum stytta vinnuvikuna, við viljum hafa meiri tíma fyrir okkur sjálf og mér til efs að eitthvað stytti vinnuvikuna meira og fljótar heldur en einmitt að við náum tökum á umferðinni og þá getum við kannski fara að tala eitthvað annað því að lengi vel töluðum Íslendingar veðrið alltaf en núna talaðu aðalum umferðina. Og það eitthvað skrítið þegar 300.000 manna þjóð og 200.000 manna höfuðborgarsvæði upptekið af umferðartöfum. En hérna allavega ein lausn, það þarf margar lausnir, en þessi lausn snjöll og það komið tíma á hann og ég treysti því að allir hér inni styðji þessa góðu tillögu. Og takka bara fyrir í bili. Takk. Lokið máli sínu. Næstur og óskættur að taka til máls, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þann áhuga sem að umferðar- og samgöngumálunum sýnd og ekki síst því markmiðið að stytta ferðatíma og létta á umferðinni. Eitt af því sem þar kemur til skoðunar samstilling og stýring umferðarljósa en það ekki laust við að manni líði undir þessari framsetningu eins og það sé stóra málið í þessu. En við vitum auðvitað öll sem hér inni sitjum að stóra málið að gera þær breytingar og fjárfesta í þeim innviðum sem gera fólki kleift að breyta ferðavenjum og létta þannig á umferðarálagi sem stafar að því að byggð á höfuðborgarsvæðinu hefur dreifst mjög mikið án þess að nauðsynlegar innviðafjárfestingar og bættar almenningssamgöngur hafi haldist í hendur við það og byggð hefur dreifst í staðan fyrir að þéttast. Varðandi miðlæga stýringu umferðarljósa að þá hefur á undanförnum árum verið unnið að samtengingu þeirra og miðlægri stýringu en verkefnið samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar og Vegagerðar. Það eru umferðarljós á 200 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og þau eru meira eða minna stýrð af umferðinni og helmingur þeirra samtengdur við miðlæga stýritölvu umferðarljósa en áætlanir gera ráð fyrir að þær verði allar komnar í tengingu við hana 2022. Þetta hægt að glöggva sig á inn á heimasíðu borgarinnar undir miðlæg stýring umferðarljósa en það meðal annars farið yfir hvaða tæknilegar lausnir eru notaðar í þessu. Það unnið með kerfi sem heitir Sea-Traffic skala frá Siemens og það hefur verið uppfært og endurnýjað í gegnum árin, bæði hugbúnaður og vélbúnaður síðast í lok síðasta árs í september 2018. En það var gerður sérstakur þjónustusamningur
reglulegt viðhald hugbúnaðarkerfisins 2017 en það sífellt verið að uppfæra snjall hlutan að þessu og það verið að tengja núna 4 gatnamót við svokallað svona snertinema eins og hér verið að nefna og þróa þetta. Reykjavíkurborg hefur verið að bæta í þennan hluta samgöngumáluna hjá sér með ráðningu sérstaks starfsmanns 2017 og líkt á glöggir borgarfulltrúar og aðrir sem fylgjast til með umræðinu tóku væntanlega eftir í síðustu fjárhagsáætlun og þá var bætt við sérstakun snjall sérfræðingi í samgöngudeildina í síðustu fjárhagsáætlun. Þetta fól í sér töluverðar umbætur á sínu tíma þegar þessi miðlæga umferðartölva kom til skjalana og nú horfa önnur sveitarfélög á það að sinna þessu svona eins jafnt og þétt og Reykjavíkurborg hefur gert að undanförnu. En það er alveg rétt sem að fram hefur komið að samhæfing umferðarljósa getur skilað árangri með grænni bylgju sem við þekkjum í Reykjavík en gallar í þessari samhæfingu geta líka búið til óþarfa tafir og þær viljum við ekki. Sumarið 2016 voru gerðar breytingar og byrjaði að innleiða svokallað stream forgangskerfi sem var sett í ákveðinn forgang sem var sem sagt stjórnbúnaður sem var settur í neyðarbíla slökkviliðs og slökkva- og sjúkrabifreiðar og fer í gang sjálfkrafa þegar bifreiðar aka á forgangsljósum og geta sem sagt auðvelda þessum forgangsakstri að komast yfir þessi samtengdu gatnamót. Það eru komnir skynjarar á 96 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og ljósleiðaratenging nokkuð víða en sem ekki alveg allstaðar en það liggur fyrir áætlun frekari skref í þessu. Allt þetta verk hefur verið unnið mjög náið með vegagerðinni og rétt að halda því til haga að eitt af því sem kom út úr sameiginlegri vinnu sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og vegagerðarinnar var að þarna mætti bæta úr. Það kallaðist á við þá flöskuhálsagreiningu sem líka var gerð á mann rétt 53 mismunandi gatnamótum á höfuðborgarsvæðinu þannig að í höfuðborgarpakkanum, samgöngupakkanum sem var kynntur í nóvember í fyrra að þá vikið að bættri umferðarstýringu og í þeim viðræðum sem átt hafa sér stað fjármögnun hans í sumar að þá þetta þar til umfjöllunar. Stóra viðfangsefnið í því hins vegar umbætur á annars vegar gatnakerfinu en síðast en ekki síst á innviðum almenningssamgangna til þess að tryggja framgang borgarlínuverkefnisins og annarra þeirra þátta sem að auðvelda og stuðla að breyttum ferðavenjum og vinna gegn lengingu ferðatíma. Og það er rétt að rifja þau upp að því að við erum að ræða það hér að öflugri almenningssamgöngur og breyttar ferðavenjur eru þar sem skiptir langmestu máli í að stytta tafatímann í umferðinni til framtíðar og ágætt að fá innlegg samtaka iðnaðarins í það því að þeirra greining verður ekki skilin öðruvísi en sem ríkur stuðningur við þær áherslur sem að lagðar hafa verið að sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu með borgarlínu í ákveðnum forgangi en líka aðrar aðgerðir sem að eiga að létta á umferðinni. Ég get ekki tekið undir tillöguna eins og hún framsett og leiði það kannski af eðli máls. Við erum að vinna þessu með vegagerðinu og öðrum sveitarfélögum. Við bindum vonir við að ríkið muni fjármagna umtalsvert stóran hluta af samgöngupakkanum og
eigi að skilja tillöguna þannig að Reykjavík ætti að setja fram 1,5 milljarð í þetta verkefni á þess að því fylgir endar sundurliðu kostnaðaráætlun, að þá verður það ekki í takti við þá verkaskiptingu sem verið að tala í samgöngumálunum, og ég raunar held að það sé hægt að ná verulegum árangri í þessu efni þó við nefnum ekki svo háar tölur. Og þannig að þessu sem þetta unnið og verður áfram. Þetta hluti af samgöngupakkanum fyrir höfuðborgarsvæðið sem verið að reyna að ná samningum varðandi styttingu ferðatíma og tafatíma í umferðinni, að þá lykilatriði að vinna að breyttum ferðavenjum og þeim stórhuga umbótum sem að áætlanir hafa verið setta fram af sveitarfélögunum sameiginlega og ríkinu, eins og birtist í samgöngupakkanum fyrir höfuðborgarsvæðið sem að hefur verið til umfjöllunar tæpt undanfarið ár. Þannig að eins og hún framsett þá leggja til að tillögunni sé vísa frá, en hugurinn góður og samstaða markmiðin. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds fellur frá andsvari. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Ólafur K. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla aðeins að fara í forsöguna af þessu máli og sýna ykkur nokkrar glærur hvað það varðar. En ég búin að vera að fylgjast með því hvernig aðra borgir gera alveg frá árinu 2000. Fyrst sá ég þetta í Tókíó. Þar eru með svona stýringar, þannig að þetta er tækni sem hefur verið að þróast mjög hratt. En það kannski forsenda fyrir þessu, það markmið, hvað vilja menn. Og flesta borgir sem við berum okkur saman við ekki með sömu áherslur og við hér í Reykjavík, að það setja forgang á þennan eða hinn. London gerði þetta 2012, setti þetta allt saman í miðlægt, lestirnar, strætóin og allt. Og þar ávinninguna skilgreindar sem every journey matters, hver einasta ferð skiptir máli. Og það sem ég ætlaði að sýna ykkur var í fyrsta lagi forsagan því af hverju með þessa tillögu hérna núna. Þetta er náttúrulega að ganga svo hægt. Við erum með 15 ára gamalt kerfi og jú, það hefur aðeins verið uppfært, en þetta er á allt öðrum forsendum heldur en aðra borgir gera. Og af hverju segi ég það? Jú, vegna þess að það var haft samband við mig í vor. Ég fæ símtal frá manni sem heitir Albert Sveinsson og vinnur hjá fyrirtækinu Svarko í Oslo. Og hann er búinn að reyna að kynna þetta fyrir Vegagerðinni og Reykjavíkurborg kom hér 2017, en það var ekkert hlustað. Hann hringdi mig vegna þess að hann tók út fyrir það að koma til Íslands og sjá hvernig ástandið var hér. Og merkilegt nokkuð að vinna 6 Íslendingar hjá þessu fyrirtæki sem með stýringarna þarna úti. Hann kemur hérna í júní og heldur fundi með nokkrum aðilum sem við heldum niður í Alþingishúsi með samgöngunefnd, þar sem hann fór yfir það hvernig aðra borgir gera þetta. Við notum kerfi sem frá Siemens og það eru 3 eða 4 fyrirtæki í heiminum sem eru með umferðarstýringar af þessum toga. Siemens eitt þeirra, en þeir eru aðalega að sinna stórumarkaði, þeir eru eiginlega ekkert í Skandinavíu. Það eru aðrir aðilar sem sinna þessu þar. Við fundum í Alþingishúsinu, eins og ég sagði, og nútíma ljósastýringar kynntar á Íslandi. Ég fór svo að heimsótti þá sem stýra þessu í Kaupmannahöfn og þeir eru að nota þessi kerfi þar. Og þar attitútið gagnvart umferðarstýringum að lágmarka tafatíma allra. Ég spurði þá, er einhver með forgang í Kaupmannahöfn? Nei, bara seinni strætó. Að kerfið átómatist reynir að flýta vögnum sem eru of seinir. Ef 2 strætó koma sömu gatnamótunum, annar á tíma og hinn ekki, þá er bara sá sem seinn sem fær forgang með því að lengja í ljósunum eða skipta þeim aðeins fyrir. Og það er meiningin að hafa kynningu
þannig ljósastýringar, það var nú hugmyndin með þessari tillögu að í kjölfari myndum við fá þess aðeins allir sem komið til landsins og kynna þetta fyrir okkur. Og setja upp ein ljós til pröfu. Það er nú allt og sumt. Og ég var að fá blaðagrein frá Danmörku, Aarhus verður að gera nákvæmlega saman við. Þeir settu upp í fyrra ein pröfuljós og það var grein í dönsku blöðunum ávinningin hjá Aarhus að þeir eru að fá minnkuðu tapatíma 41%. Bara með því að skipta stýringu. Þetta fyrirtæki sem við höfum verið að sækja til í Noregi, reyndar út allan heim. Þeir eru í 80, í öllri Skandinavíu, 3600 starfsmenn og allstæri á Norðurlöndunum þetta boðið út á 4 ára fresti. Oslo gerir það, Kaupmannahöfn og eins og staðan núna þá öllum strætóm og öllum umferðarljósum á Kaupmannahafnarsvæðinu stýrt af þessu fyrirtæki. Þetta gífurlegur starfsmannafjöldi. Sjáðu þið í Skandinavíu. Hvað margir sem vinna bara við umferðarljósastýringarnar. Bara hjá þessu eina fyrirtæki. Það er fyrir utan þá sem vinna hjá ríki og borg. Og við fengum smá samanburð á mannafla. Eins og þið sjáðu þarna hvað vinna margir við ljósastýringarnar í Oslo sem 3 sinnum stærri heldur en Reykjavík. Það er verulega margir sem að vinna bara við ljósastýringarnar í Oslo. Við erum bara með 2 menn og þeir eru báðir hjá Reykjavíkurborg. Það er enginn hjá Vegagerðinni að vinna við ljósastýringar. Þannig að það er hægt að ná verulegum árangri með því að fara að taka þessi mál mun fastari tökum. Þannig að samtals í Oslo hjá bæði þessu fyrirtæki og hjá borginni sjálfri vinna 25-30 manns. Það eru 2 með öll umferðarljósin á höfuðborgarsvæðinu. Og þeir vinna allt öðruvísi heldur en við gerum. Þetta er svona skema hvernig Osloborg vinnur og það er hérna dálkur lengst til hægri. Þetta er sveitarfélagið. Það er allt boðið út í kringum ljósastýringar. Þannig að í raun er Reykjavíkurborg hér en öllu hinu er útvistað til sérfræðinga á 4 ára fresti. Og þetta er ekki bara ljósastýringarnar, þetta er allt systemið. Kaupmannahöfn strætóin er samtengdur inn í þetta. Öll upplýsingar gjöf strætóskilum og þar með götunum og þetta er ekki gert með nemum eins og við erum að setja upp. Þetta er allt saman gert með snjalltækni. Þetta er allt í gegnum interneti. Við þurfum ekki fjarstýringu í strætisvagnin. Við þurfum bara GSM-síma. Ljósunum í Þrándheimi sem dæmi í Noregi, þeim er stýrt frá Oslo gegnum internetið. Og saman með forgang, lögreglubíla, slökkubíla að það er gert með GSM-símum. Þetta er allt í gegnum interneti í dag, ekki verið að grafa ljósleiðara eða setja nema. Nemarnir sem við notum hér í Reykjavík sjá bara bíla. Það sér ekki hraðan, það sér bara hér er bíll. Og þeir greinir ekki hvort þetta og kerfi greinir ekki gangandi fólk sem dæmi eða reiðhjól. En þessi kerfi gera það. Og þetta er gert með snjalltækni. Við getum notað áfram ljósin og staurana. Það er bara skipt stjórnbúnaðinn og settir upp radarar, infrarauða myndavélar og internetið notað. Þannig að við erum að samnýta og fá meiri nýtingu út úr þeim búnaði sem við hvort eða eigum og allt í gegnum skíð, internetið. Og eins og kom fram í tillögunni, ávinningurinn fyrir að gera þetta, hann er verulegur. Þannig að ef við skiptum út í þetta, þá er búið að leggja mat á það, bæði í Bandaríkjunum og í Oslo. Þetta er ekki tölur sem við vorum að finna upp. Þetta er þeirra mat eftir að hafa kynnt sig hvernig þetta er hér á höfuðborgarsvæðinu, að tímasparnaður fyrir einkabíla, að hann verður að minnstakosti 15%. Biðtími, þar sem að bílar standa kjurrir á ljósum og er að bíða, minnkar 50%, hvorki meira en minna. Og þar er leiðandi mengunin líka. Og við þurfum ekki annað heldur að fara í bíltúr og horfa á umferðinni í Reykjavík. Og ég fór daginn með samgöngustjóra, vegamálastjóri er líka búinn að koma og við stoppum bara bensínstöðinu við Kringluna og þú horfir á götuna að koma alltaf í slumpum. Hún er auð og ónotuð á milli. Og þetta er bara miklu betri nýting af þeim innviðum sem við eigum. Auki flæði almenningssamgangna að minnstakosti 20%. Og eins og við sagðum, eykur umferðarflæði, minnkar mengun og tafir. Fyrir alla, ekki bara suma. Og ef maður horfir aðeins á Miklubrautin aftur, sem heitir Nesbraut í kerfi Vegagerðarinnar, þá er hún hólfuð niður í 5
6 búta. Efst, þegar við byrjum frá Suðurlandsvegi niður að Höfðabakka, þá er 2+2 vegur. Flæðið þar er frjálst, það er engin umferðarljós þar. Og það er gott flæðið þar, það er engin vandamál. Umferðarmagn er kringum 60.000 bílar, svo kemur niður í Ártúnsbrekkuna, þá verður hún 3+3, stýringin er frjáls, flæði, og það er engar tafir þar, sami hinn áttina. Hins vegar, þegar við komum að Grænsásvegi og þar fyrir vestan, þá er gatan frá Reykjanesbraut að Hafnarfjarðarvegi líka 3+3, en það er helmingi minni umferðarmagn, en þar eru tafirnar, út á ljósunum. Og sama síðan þegar við komum vestar, hérna við Tjörnina og Hringbrautina, það er sameiginlegt að það eru umferðarljós og tafir. Og ef við kíkjum á slysin, þá kemur sami ljós. Slysin verða flest þar sem að tafirnar eru og umferðarljósastýringin er. Það eru fæst slys efst þar sem að umferðarflæðið er mest, að það eru slysin fæst. Þannig að þetta helst í hendur og ávinningurinn af þessu er verulegur, bæði peningalegur og talandi í tíma. Og gleymum því ekki, Miklubrautin er slysamesti vegur landsins. Það eru flest alvarleg slys og bannaslys, beint fyrir fram að nefið okkur. Og ef maður horfir á götuna alla, þá er þetta aðalega á gatnamótunum. Þannig að við erum að nota gamlar aðferðir, við eigum að hoppa inn í nútíman með þetta mál og gera sama á aðra borgir gera. 15 ára gamalt útboð er ekki nógu gott og á 15 árum hefur margt breyst. Síminn er ekki lengur bara sími, hann er orðinn tölva og internetið. Það hefur gerst bara síðustu 10 árum. Það er sama með þetta, við eigum að láta bjóða þetta út. Símins getur að sjálfsögðu búið þetta líka og við eigum að hafa eins og aðra borgir opin útboð með reglubundum hætti og halda þeim fyrirtækjum sem þjónust okkur á tánum. Og þeir sögðu mér það að í Oslo, þá verður borgarstjórnin í Oslo fúl ef hún heyrir af einhverjum nýjungum sem ekki var búið að segja hann frá áður. Ef þið lesa það í fréttum, þá finnst þeim ekki verið að þjóna það. Þannig að ég legg til að við samþykkjum þetta og það er enga að tapa. Við ómyndum bara út, sjáum hvað gerist. Við getum að hafna öllum tilbúinum ef við út í það er farið, nú eða tekið það besta og notum sömu aðferðir og önnur yfirvöld gera hvað þetta varðar. Takk fyrir mig. Þá er borgarfulltrúi Ólafur K. Guðmundsson lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég fagna mjög þessari umræðu og þessari tillögu hér sem liggur fyrir þessu fundi. Við í miðflokknum töluðum mikið bestun umferðarstýringaljósa hér í aðdraganda kosningana og sýndu fram á með bæði skýrslum og rökum að það er það sem þarf að fara í hér í Reykjavík til að sporna við þeirra óheillaþróun sem birtist til dæmis Reykvíkingum og öðru landsmönnum núna í aðdraganda þess að skólarnir eru að fara á stað. Það er vísindalega sannað að bestun umferðarljósa greiða mjög fyrir umferð, en því miður hafa samgöngumál borgarna verið mjög vanrækt á síðust árum, að ég tel með vítaverðum hætti, bæði fyrir þá sem í umferðinni eru, þeir sem eru gangandi og ekki síst út frá umhverfismálum. Því að eins og sýnt hefur verið fram á þá er það þannig að bíll sem að bíður á ljósum mengar langtum meira heldur en sá bíll sem að getur verið á akstri með þessum minnstum stoppum á milli A og B. Allt sem að teljast mætti einkabílnum til tekna hefur verið hundsað og markvisst ýtt til hliðar, allt fyrir það sem að kallað er af meiri hlutanum borgarlína sem að enginn eiginlega hefur getað svarið fyrir hvað er eða svara fyrir hvað er. Borgarstjórn gerði ásamt öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu árið 2012 samning við Vegagerðina að slá framkvæmdum á frest í 10 ár, eins og við vitum, það sem snýr að ríkinu, svo sem með Sundabraut, fresta henni, tvöföldun og Reykjanesbraut, fækkun mislægra gatnamóta og annað, allt fyrir hinn svokallaða strætósamning sem að nú
vita allir að hefur fengið algjörlega fullkomna fallengun. Farþegum í strætó hefur ekki fjölgað, samningur gildi 2020 og meðan blæðir samgöngumálum hér í Reykjavík. Það verður að minnast á þessa staðreynd hér þegar verið að ræða umferðarstýringu og bestun ljósa. Viðhald gatna hefur einnig verið vanrækt og eins og við munum hvernig holur í malbiki blöstu við eftir síðasta vetur og var bent á í kosningabaráttunni, þá var farið í smá átak, plástra átak til að laga þær holur sem blöstu við eftir veturinn. En það hefur verið lítið talað að umferðarljósastýringu sé ábótavant, þar til nú fyrir stuttu að aðilar frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu stigu fram og töldu að nú væri ekki lengur hægt að hindra það að farið yrði í ljósastýringu. Það þarf að stilla umferðarljósin strax og það þarf að besta þau eins og ég fór yfir áðan. Það eru tæplega 150 ljósa gatnamót á höfuðborgarsvæðinu og þar að veru tæp 120 í Reykjavík sjálfri. Þau þarf að tengja saman eins og farið hefur verið hér yfir. Forritun ljósastýringakerfisins í raun mikilvægust af öllu í þessu sambandi og að kerfið sé stillt reglulega því annars gerir það ekki gagn og gerir jafnvel illt verra og kannski það hluti af þrengingarstefnu plottinu sem að Reykvíkingar búa við, bæði í uppbyggingu og úthlutun lóða og eins umferðarmálum. Vegagerðin lét gera skýrslu málið í október 2007 og bar skýrslan heitið Ljósastýringatölva, stýringaðferð og rekstur og þar kom fram að það séu mörg dæmi áratuga gamlar stillingar á ljósum á höfuðborgarsvæðinu. Þar var umferðinni stýrt eins og hún var fyrir áratugum síðan en ekki eins og hún í dag. Í skýrslu vegagerðarinnar sem að vísu komið nokkuð til ára sinna, orðin 12 ára gömul, þá var farið að hafa stórkostlegar áhyggjur akkurat af þessu máli sem að verður að ræða hér í borgarstjórn í dag á síðla árs 2019. Þarna sjáum að framkvæmdirnar hafa engar verið til að liðka fyrir umferð á þeim köflum í Reykjavík þar sem að ljósastýring. Þar segir í skýrslunni að það þurfi að uppfæra stillingar á 3 til 5 ára fresti og oftar fyrir hverfi sem í örri þróun. Þegar klárað var að tengja fyrsta áfanga umferðarljósunum var Siemens kerfið sem að hér hefur verið rætt sett inn samskomunar forritun og ljósin eins og var á þeim fyrir. Það því raun, við stöndum frammi fyrir því, að það sama stillingin og umferðarljósum í Reykjavík eins og var fyrir meir en áratug. Því að það var aldrei farið í bestun á stillingunum og ekki tekið tillit til uppbyggingu nýrra hverfa eða þróunar borgarinnar. Þetta alvarlegt mál, sérstaklega í ljósi þess að hér eru fleiri manns að vinna að vegamálum bæði hjá Vegagerðinu og hjá Reykjavíkurborg og aldrei farið í þennan einfölda hlut að greiða fyrir umferð í Reykjavík, heldur hefur allt verið gert til þess að þrengja að henni og torvelda hana til þess að meiri hlutin fái sitt stefnumál í gegn að koma öllum á hjól eða gangandi og þá skulum við nú ræða úthverfi Reykjavíkur í því tilefni. Rannsóknir hafa sýnt að ábata ljósastýrikerfum geta verið allt að 40 mót einum. Það að hver króna sem sett í málaflokkin getur skilað sér 40-falt tilbaka í formi tímasparnaðar og eldsneytisparnaðar. Þar einnig sagt að slíka fjárfestingar væru yfirleitt búin að skila sér á innan með ári. Þannig það og þá erum við ekki að tala það hvað þetta skilar umhverfinu á ári og í losun varðandi útblástur bílana. Það hefur ekki tekið á því í þessari skýrslu en ég hef heyrt að tölunar 30-40% meiri losun á mengandi lofts á sem sagt útblæstri séum að kenna þegar bíll stopp á ljósum. Græni meirihlutin sem kennir sig stundum við umhverfisvernd hér í Reykjavík tekur ekki tillit til þessa þegar verið að tala þrengingarstefnuna.
Þannig að þessi tillaga mjög þörf og mjög nauðsynleg hér. Svona í lokin ætla ég að benda á það að á fundi skipulags- og samgönguráðs 29. ágúst 2018 var lögð fram fyrirspurn af áheyrnarfulltrúa Miðflokksins í ráðinu varðandi stýringu umferðarljósa. Því að eins og áður segir tók Reykjavíkurborg í notkun og fullkomna tölvu til stýringar umferðarljósa 2006 sem ekki hefur verið stillt. Spurningarnar voru svona: 1. Hafa öll umferðarljós í borginni verið tengd tölvunni og ef ekki, hvaða umferðarljós ekki tengd í dag? 2. Hafa uppfærslu verið gerða með reglubundnu millibili og hvenær var síðast uppfærsla? Svarið barst 10. október 2018 og það kom fram að það á eftir að tengja ríflega helming umferðarljósa borgarinnar. Ríflega helming umferðarljósa borgarinnar. Hvers vegna erum við með umferðarljósin ef að þau eru ekki samstillt og þau eru ekki tengd? Hvers slags bull eiginlega hér í gangi? Svo kemur rúsínan í pylsuendanum. Ekki var svarað þeirri lykilspurningu hvort stilling ljósa hefur verið framkvæmda reglulega til að auka skilvirkni þeirra, heldur var aðeins talað að kerfið hafi verið uppfært á nokkura útskýringa eða farið út í smáatriði hvað var átt við með að það hafi einungis verið uppfært og skýringar vantar. Sem dæmi má nefna fjöldi götuljósa ekki tengd við stýrikerfið og því engin leið að ná fram bestun umferðarflæðis með hálf uppsettu stýrikerfi. Eins og við vitum þá hefur stefna meirihlutas verið sú að gangandi vegfarendur njóta forgangs hér í umferðinni í Reykjavík og þá getum við sagt sem svo að blasi við að gönguljósin tala sjálfsögðu ekki við tölvuna og þegar við erum með rándýrt tölvustýringarkerfi varðandi umferðarljósin í Reykjavík þá er verið að grípa inn í það með gönguljósum sem er stýrt af þeim aðila sem þarf að komast yfir götuna. Finnst fólki það ekki óeðlilegt að gangandi vegfarendur hafi forgang hér í borginni þegar svo dýrt umferðarljósastýrikerfi til staðar og á í raun og veru að flýta umferðum alltaf 30–40%. Þetta er óskiljanleg forgangsröðun, forseti, óskiljanleg forgangsröðun. Við í Miðflokknum tökum heilshugar undir tillögu Sjálfstæðisflokksins sem hér til afgreiðslu, enda hún alveg í samræmi við stefnu okkar Miðflokksins í Reykjavík hvað varðar stýringu umferðarljósa og eins og ég sagði hér í upphafi ræðu minnar töluðum við mikið þessi mál í aðdraganda kosningana. Nú þessi mál komin á dagskrá og ég fagna því að fá að greiða hér atkvæði með þessari nauðsynlegu tillögu hér að afloknum þessum umræðum. Þá borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, manni verður orða vant undir þessum ótrúlega lestri. Fyrst í sambandi við gangandi vegfarendur, það aukin áhersla á gangandi vegfarendur með þeim árangri að banaslysum gangandi vegfarenda hefur fækkað verulega síðastliðin 10–15 ár. Fyrir cirka 15 árum fórust hér í borginni cirka 2 gangandi vegfarendur á hverju ári í umferðinni. Nú það cirka 1 gangandi vegfarendi annað hvert ár. Þetta ótrúlega mikill og mikilvægur árangur, þannig að ég eiginlega, eins og ég segi, á botni að trúa mínum eigin eyrum þegar ég heyri þvílíkt og annað eins. Liggur með að segja fyrirlitningu á gangandi vegfarendum. Svo var það eina fjölmörgum rangfærslum það að farþegum strætó hafi ekki fjölgað eða ekki fækkað. Það rangt, farþegum strætó hefur fjölgað mjög mikið undanfarin ár, bara núna fyrir örfáum dögum kom frétt það að farþegum strætó fjölgað 6% á fyrri helmingi ársins. 2019 í lok júlí höfðu 6,8 milljónir farþega ferðast með strætó það sem af var árinu og það lætur því nærri að 400.000 fleiri hafi tekið strætó þetta hálfa ár en árið áður.
Þannig að þetta nefnilega rangt sem að borgarfulltrúin fullyrti. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka fyrir ansvarið. Það er sami takturinn sleginn, það er hjólað í mannin en ekki efnið. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi má fyrirlíta allar mínar ræður. En að bera það hér á borð að það sé meirihlutanum að þakka að banaslysum hefur fækkað í umferðinni hér hvað varðar gangandi vegfarendur og þeirri stefnu sem að borgin hefur, það er ljótt að gera það. Það er ljótt að gera það. Og ég votta þeim sem syrgja þá sem hafa mist aðila í umferðinni hér samúð mína. Ég var á umferðarfundi sem að stofnun var til í Vesturbænum eftir að það var næstu búið að keyra við barn á Hringbrautinni. Ég gleymi þeim fundi aldrei. Þar hundsa borgaryfirvöld að gera undirgöng, að gera brú eða gera annað það sem liðkar fyrir þeirri umferð að tengja KR-kerfið saman með ykkurskonar aðgerðum sem eru bæði einfaldar og ódýrar. Jú, það var kallað á lögregluna og vegagerðina og það var notað það tækifæri að ná hraðanum niður á þjóðbraut Seltirninga út úr borginni. Tækifæri var notað. Í stað þess að fara í þá einföldu framkvæmd eins og kom fram á fundinum að fara í undirgöngu eða fara í göngubrú yfir. Svona eru rökin hjá þessu meirihluta. Svona eru þau og það er gott að það opinberast hér. Og það er líka gott að ósannindin komi enn einu sinni í ljós í málflutningi meirihlutans varðandi strætó. Farþegum strætó hefur ekki fjölgað. Það var tekið upp nýtt kerfi til að láta líta út fyrir að farþegum í strætó fjölgi og það var farið að telja innstig í strætó, þannig að sá aðili sem þarf að skipta strætó 3-4 sinum á dag telur 6-8 sinnum. Farþegum í strætó hefur ekki fjölgað, punktur. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara ansvari. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, við konnumst öll við þessa gríðarlegu umferðarteppu á morgnana og seinnipartinn í Reykjavík. Þetta er með ólíkindum og mér líst vel á þessa tillögu að snjallvæða þessa umferðar og ljósastýringu á götum borgarinnar meðal annars og mér finnst þetta með ólíkindum að mér heyrist nú borgarstjóri alltaf að vísa þessu frá. Ég hafi lagt það til, ég hef ekki misselst. En þessi tækni er með endum góð og eins og Ólafur Kári Guðmundsson borgarfulltrúi kom hér inn á og er allt annað heldur en í gangi í dag hér í Reykjavík. Allt önnur tækni. Og við erum semst ekkert að finna upp hjól í þessu því það eru margar borgir í Evrópu sem að nota þessa nýju tækni og hafa gert það árabil. Nú náttúrulega byggir á, eins og kom fram, miðlægu tölvukerfi sem notar infrarauðar myndavélar, radar og tölvutækni sem greina alla umferð, akandi, gangandi, hjólandi. Og með þessari tækni þá lágmarkar kerfi biðtíma allra vegfarenda og miðar við að sinna þörfum þeirra allra og settur verður forgangur á sjúkrabíla, lögreglubíla, slökkvibíla og almenningssamgöngur sem eru þá eftir áætlun. Og ég vildi náttúrulega sérstaklega fara inn á þetta varðandi sjúkrabíla og lögreglubíla og því líkt. Það er mér dálítið skylt þar sem ég starfaði nú lengi í þeim geira og þekkið ágætlega til í því. Og ég veit að þar hafa menn að miklar áhyggjur af þessu miklu teppum sem að skapast hér í borginni á þessum álagstímum.
Og það þannig að til að mynda sjúkralið og slökkvilið þau gera samning við ríkið það að sinna þessum verkefnum sem þau sinna og þau þurfa að vera mætt innan ákveðins tíma, svo kallast útkallstíma og sjúkrabílar þurfa mættir 8 mínútum frá boðun og slökkubílar 12 mínútur, eða 10 mínútur ekki. Og það bara ljóst og ég þekki það, þeir hafa miklar áhyggjur af þessu því þeir komast stundum nánast ekki löndin strönd á þessum álastímum á ákveðnum svæðum hér. Auðvitað eru forgangsakreinar hérna sem eru þessi aðilar nota, en það bara ekki til staðar í öllum tilfellum og þetta gríðarlegt vandamál og eins og við vitum, nú öll atvinnustarfsemi, ekki öll náttúrulega, en stórir atvinnustaðir eru hér vestamegin, eins og Háskólanum báðir og Landspítali og þetta svona hluta því bara mistökum í skipulagi sem við eigum við etja og höfum verið gert undanfarin ár. Nú, ég segi það að við eigum endilega, mér er leiðilegt að heyra það að borgarstjóri, hann tók ekkert sérlega vel í þessa tillögu og nefndi nú að þetta væri nú kostnaður við þetta. Kostnaðurinn 1 til 1,5 milljarður eins og kemur fram þarna í greinargerðinni og þá sennilega kostnaður borgarinnar nálægt því að vera helmingurinn að þessu. Og ég segi það, þetta ekki mikið miðað við það að ef umferðarflæðið eins og hefur sýnt sig í öðrum borgum hefur stórlagast, þá nú ekki mikið að setja þennan peningi í þetta kerfi. Og fyrir utan það að þetta náttúrulega bara gríðarlegt öryggismál einnig fyrir íbúa borgarinnar sem þurfa þjónustu útkallsaðila að sinna. Og það nú þannig að borgarstjóri nú stjórnarformaður slökkviliðsins, slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og þekkir þetta nú sennilega eitthvað og veit sennilega af áhyggjum margra þar varðandi þessar teppur sem hér skapast og við verðum bara að gera eitthvað í þessu og reyna að laga þetta og ég held að það gerist ekki nema með þessu nýja kerfi sem að ég hef reyndar aðeins skoðað ágætlega og Ólafur K. Guðmundsson borgarfulltrúi fór hér yfir áðan. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Samkvæmt nýbirtum tölum frá samtökum iðnaðarins þá talið að tæplega 9 milljónum klukkustunda verði sóað í umferðartafir innan höfuðborgarinnar á árinu 2019. Það 40 klukkustundir á hvern einstakling á ársgrundvelli sem samsvarar nær heilli vinnuviku sem hver einstaklingur eyðir í umferðartafir á ári hverju. Ferðatími á annatíma hefur lengst hátt í 50% á fáeinum árum. Það váleg tíðindi. Við leggjum hér fram í dag tillögu bætta ljósastýringu. Samtök iðnaðarins telja að arðsemi ljósastýringa á höfuðborgarsvæðinu geti verið töluverð bæði fyrir heimili og fyrirtæki. Það samfélagslega mikilvægt, samfélaginu öllu mikilvægt að við greiðum hér úr umferð. En gleymum því ekki að bætt ljósastýring getur auðvitað verið einn liður í mun stærri lausn á samgönguvandanum. Bætt ljósastýring getur til að mynda stýrt forgangi fyrir gangandi, hjólandi og almenningssamgöngur þegar það á við. Samgönguráðherra greindi frá því í viðtali í síðustu viku að mikilvægasta lausnin á samgönguvandanum væru breyttar ferðavenjur og ég veit að mörg okkar hér inni taka undir það. Samfylking hefur lofað því ár eftir ár að breyta hér ferðavenjum í borginni og það hefur raunar meiri hlutin allur gert og þá kannski eðlilegt að spyrja sig hvernig hefur það gengið. Og þá eru tölurnar frekar sláandi. Því frá árinu 2012 til ársins 2018 hefur hlutdeild einkabílsins í ferðum hér á höfuðborgarsvæðinu aukist 4%. Og það kann vel að vera að innstigum í strætó hafi fjölgað eða hjólandi hafi fjölgað og það alveg góðra gjalda vert. En stóru tíðindin eru auðvitað þau að bílferðum hefur fjölgað. Hlutdeild einkabílsins hefur aukist. Á sama tíma og við ætlum að breyta hér ferðavenjum þá hefur það ekki tekist.
bílferðum fjölgar og viðhorfum til almenningssamgangna og gangandi og hjólandi. Viðhorfin versna, það sýna kannanir einnig. Þetta á ábyrgð þessa meirihluta, þetta á ábyrgð síðasta meirihluta og þetta fyrst og síðast á ábyrgð Samfylkingarinnar. Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á dagskrá Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, kæru borgarbúar. Nú hefst enn einu sinni endursýning á leikriti Sjálfstæðisflokksins Látum eins og eitthvað sem þegar í gangi sé glæný hugmynd Sjálfstæðisflokksins. Velkomin. Sjálfstæðisflokkurinn ætlar enn og aftur að leggja fram mál sem þegar í gangi og vel á veg komið. Sem búið að ákveða, sem búið að kynna. Já, tekið undir. Og allir sem sýna borgarmálum snefil af áhuga eiga að þekkja nokkuð vel. Í hverju felst þessi tillaga? Að leggja til ferli sem löngu hafið og í undirbúningi síðan á síðasta kjörtímabili. Það búið að ráða mannesku í þetta og það byrjað á þessum verkefnum. Áfram haldið með þá taktík að grafa undan öllu, tala allt niður en búa til eins konar gerviupplýsingar. Því hvers vegna myndi einhver leggja það til að það eigi að gera eitthvað sem þegar verið að gera nema til þess eins að gefa til kynna að það verkefni sé ekki í gangi. Af hverju verið að eyða tíma almennings með þessu móti? Af hverju verið að eyða tíma borgarstjórnar? Skilur þetta fólk ekki hvað þessi leiðindi og vitleysa sóa miklum tíma, fé og þolinmæði sem nota mætti í eitthvað að viti. Fylgjast sjálfstæðismenn svona ótrúlega illa með borginni sem þau þykjast geta rekið betur en allir aðrir eða finnst þeim borgin kannski rekin nokkuð vel og hengja sig því það hálmstrá að vísvitandi búa til þá hugmynd að allt gott sem gert sé þeim að þakka. Eins og þessi glæný hugmynd að stilla umferðarljósin. Eins og svo hugmynd hafi bara dottið upp úr ályktun Sjálfstæðisflokksins, eins og þegar fólk hrekkur upp á dauðum. Þegar staðreyndin sú að þetta verkefni sem búið að vera í gangi heil lengi. Það að stilla umferðarljós í heilli borg eða á öllu höfuðborgarsvæðinu heldur ekki eins og að kveikja á einum rofa. Einföld svör Sjálfstæðisflokksins sem hann hefur jafnan á reiðum höndum endurspegla nú sjaldnast raunveruleikann. Þetta tekur tíma og þarf að vinna fagmennsku alveg sama hvað sjálfstæðismönnum finnst svo sem það að vinna fagmennsku. En að kjarna málsins sem að mörgu leyti bleiki fíllinn í herberginu. Það alveg magnað með Sjálfstæðisflokkinn að þetta sé flokkurinn sem tali fyrir ábyrgð einstaklingsins. Auka skal kostnaðarvitund hjá sjúklingum, umhverfisváin eitthvað sem á að leysa með því að versla hluti eins og bambusttambursta, en þegar kemur að bílnum talað fyrir gríðarlegum sósíalisma og að banna skuli tala álæði í umferðinni að sé einfaldlega þeir sem eru að keyra. Það helsta ástæðan fyrir þessu álægi, þeir sem eru að keyra. Þar má ekki tala persónulega ábyrgð og leysa neitt sem einstaklingur. Þá á hið opinbera að redda málunum. Grimm einstaklingshyggja og darwinismi fyrir sjúklinga en dúnmjúkur velferðarsósíalismi fyrir einkabílinn. Mislæg gatnamót hér, slaufuð þar, jarðgöng og hraðbrautir sama hvað kosta fyrir einkabílinn og ef einhver vogar sér að leggja til skynsemi í fjármálum þar þá slíkt stríðsyfirlýsing gegn fjölskyldum í borginni. Sjálfstæðismenn reyndar búnir að átta sig á því að einkabíllinn ekki nógu fallegt hugtak þannig að þeir leggja sig fram við að kalla bílinn fjölskyldubílinn sem gott og blessað
ef staðan væri svo að þessir bílar sem sitja í umferð á morgnana væru fjölskyldur, en staðreyndin svo að þetta eru einkabílar sem eru iðulega að flytja eina mannesku. En kannski þarf þetta ódýra PR-stönd í ljósi þess að einkabíllinn orðin svo óvinsæll í kjölfar þess að almenningur búinn að átta sig á því að það einkabíllinn sem vandamálið. Hann að menga, hann að tefja. Hvert ætli verði næsta PR-stönd? Í síðustu viku háði flokkurinn menningarstríð fyrir kjötætur og nú skal verja einkabílinn. Þegar ég ólst upp þótti Sjálfstæðisflokkurinn flokkur allra flokka. Það eins og fjarlæg rykfallin martröð í dag. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi og Ólafur K.R. Guðmundsson borgarfulltrúi fyrstur til að veita andsvar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og ég minni borgarfulltrúa á að gefa ræðumönnum gott hljóð í salnum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Þetta var nú svona með kostulegri ræðum sem maður heyrt og svona hefði bara mátt alveg fara óklíft kannski í áramótasköpi. En það nú gott að geta hlegið og byrst afsökunar ef við höfum hlegið hátt, en það var alveg nægt til til. Nú ég man ekki eftir því þegar að borgarfulltrúi Dóra Björt var að tala að Sjálfstæðisflokkurinn hafi verið flokkur allra flokka, en ég man nú ekki eftir hvernig það var. En eitt víst að það ekki búið að taka ákvörðun að bjóða út ljósastýringar og snjallvæðingu. Það hefur ekkert verið gert. Það búið að ráða starfsmann, það rétt, en það ekki búið að taka neina ákvörðun. Það að taka ákvörðun formlegt ferli. Það hefur ekki verið gert. Það hefur ekki verið laðið til peningar í þetta, það hefur ekki verið gert. Og það kerfi sem við erum með, það barn síns tíma, alveg eins og takkasími Nokia frá 2005 var barn síns tíma. Við erum núna í dag með snjallsíma og við viljum snjallvæða ljósin. Það mikill munur á því sem hefur verið gert og það sem við erum að leggja til. Og að halda því fram að það sé búið að taka ákvörðun þetta, það bara algjör rangfærsla. En það var nú svo margt skemmtilegt í ræðinu að maður hló bara. En svo því haldið fram að áherslurnar séu almenningssamgöngur, en það alveg rétt sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sagði áðan, að þetta hefur algjörlega misheppnast. Og ef við horfum á hver aukningin af einkabílnum eða fjölskyldubílnum eða hvað sem menn vilja kalla hann, að þá sá samgöngumáti búin að bæta við sér 4% stigum sem álíka mikið og allar ferðir með almenningssamgöngum á síðustu 4 árum. Það sjá síðustu 4 árum hefur hlutdeild bílsins vaxið heilt strætókerfi. Það nú allur árangurinn borgarfulltrúi Dóra Björt. Og að tala að það sé búið að taka ákvörðun og leysa málin, þetta allt alveg þveröfugt. Og hvað vilja höfuðborgarsbúar, spyr Vegagerðin og hér í samantekt samtaka iðnaðarins. Já, það bara greinlegt að bæta stofnvegakerfið bara nærri helmingur sem vill það, en var ekki nema 4% fyrir 4 árum. Þannig að almenningur hrópar á hjálp með þessar tölur. Allt aðra hjálp heldur þá sem í boði Pírata og Samfylkingarinnar og núna VG og Viðreisnar. Samfylkingin hefur verið við völd langan tíma, borgarstjóri verið hér í 17 ár. Þetta útkoman. Algjör fallengun, hvort sem við mælum ferðirnar og hlutdeildina eða áherslu borgarbúa. Svo komum við með málefnatilögu hér og þá það kallað leikrit. Ég átti nú von á einhver aðeins skárra, en kannski var það bjartsýni. Ætla að vera eitthvað betra. En ég skora bara á borgarstjóra að vísa þessu ekki frá, taka afstöðu til góðra tillögu, málefnalega og hér í dag. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita ansvar og veitur nú ansvar Ólafur K.R. Guðmundsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar.
Þetta var svolítið magnað. Ég held að ég þyrfti ekki að koma hérna aftur og segja manni frá því að það ekkert verið að vinna fyrir bíla. Bíll er bara tæki. Það fólkið þeim. Það fólk sem hefur valið að nota þennan löglega samgöngumáta og borg þýðir samgöngur. Það þýðir fólk. Þétting byggðar þýðir meiri samgöngur. Það er bara nákvæmlega það sem við erum að sjá. Vandamálið það að við höfum ekki tekið á þessu máli undanfarin ár. Það er rósað hér núna að það sé búið að ráða einn mann til viðbótar. Það var einn maður fyrir að stýra öllum ljósunum á höfuðborgarsvæðinu, sem er margfalt minna heldur en aðrar borgir gera, eins og ég sýndi ykkur hérna áðan. Og það er algjörlega útilokað fyrir 2 menn að reka þetta kerfi, forrita það, halda því við, fylgjast með nýjungum og eitt af því sem þeir sögðu sem stýra þessu í Oslo, þetta er bara ekki séns og þeir sem að vinna við þetta núna hér, starfsmenn borgarinnar, þeir vita að þetta er ekki mögulegt fyrir 1 mann eða 2 að reka allt þetta kerfi. Það eru margfalt fleiri en annar staðar. Þannig að við þurfum að fara að horfa á þetta raunsætt og við erum að fara að taka á því að það eru umferðarteppur hérna og við getum losnað við þær og gert þetta hagkvæmara. Mér er kennt það í mínu uppeldi að maður á að nota og nýta sem best allt sem að þú ert búin að gera. En við erum ekki að nýta umferðarkerfi hérna eins vel og við gætum gert. Miklabrautin, lauslega áætlað, hún er í svona 60% af afkastagetu. Það eru 40% sem fer í súginn, sem endurspeglast í tíma og töfum og óþægindum fyrir borgarbúa. Við getum gert betur og þessi til að hljómar einmitt upp á það að við getum gert betur og gert saman og aðra borgir að gera. Við erum ekki að finna þetta upp. Við erum búin að kanna það hvað aðrar borgir að gera og þetta er niðurstaðan. Þá er andsvörum lokað og næstu á mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Fyrir þessum fundi er okkar tillaga en ég vildi bara aftur ítrekka það að menn kynni sér greiningu Samtaka iðnaðarins. Þar er nefnilega svo margt að skoða, bæði þetta varðandi ábatan. Ég held að væri mjög fróðlegt að sjá ábatagreiningu á fleiri samgöngu þáttum, svo getum forgangsraðað. Það verður gaman að sjá hvernig það kemur út. Umferðarmódel er núna í útboði hjá Vegagerðinni og ég vona að það gangi bara vel og þá getur menn skoðað í gegnum umferðarmódel hvernig hægt er að minnka tafatíma og hvað það kostar og þá væri þetta að meta ábatan á hverju fyrir sig. Í stæðan fyrir að við séum hérna að karpa eitthvað hvað Sjálfstæðisflokkurinn var vondur einhvern tíma þegar einhver var lítill og svona sem að skilar voðalega litlu í sjálfu sér. En þessar tölur eru sláandi og ekki síst tölurnar frá Vegagerðinni sem eru hérna. Og þær bæði varandi þróun á ferðamönnum sem er alveg tvert á það sem að þessi meirihluti hefur talað fyrir. Það hefur gjörsamlega misheppnast, bæði hvað varðan almenningssamgöngur og annað. Og síðan þetta hvað íbúarnir er að biðja það hefur líka farið á annan veg heldur menn hafa talað fyrir. Þannig ég held að sé mjög mikið upplýsingum hérna sem að jafnvel ákveðnir borgarfulltrúar sem hafa tekið til máls hefðu nú bara gott að kynna sér. Þannig ég hvet salinn til þess að kynna sér upplýsingarnar, hætta þessu, hvað getum kallað, barnalega þrasi, að einhverju flokkar séu vondir og slíkt. Við erum ekki hérna í einhverju svoleiðis tali hérna, við erum bara að tala staðreyndirnar, tölunar og ég er alveg viss það að ef við værum öll á þeirri blaðsíðu, eða þessari blaðsíðu, þá myndum við samþykkja þess að til í dag. Mér finnst ákveðin gungurskapur að vísa þessu frá. Mér finnst að taka afstöðu til húnar, greiða atkvæði með á móti, taka afstöðu viljum við þetta eða viljum við ekki. Ef þetta er svona mikið í bígerð, af hverju getum við þá ekki tekið skarið hér og staðfest þetta? Hér er bara verið að fara af stað með ferli, alveg eins og hér var verið að fara af stað með hönnunarferli á leikskóla, þá erum við að leggja hér til útboðsferli. Og það er alveg á sama hátt sem við ættum að standa saman þetta. Þrátt fyrir að við teldum það að mörguleiti skrítið að koma með þetta, þá stóðum við samt með leikskólanum hérna öll, meira og minna. Þannig að ég bara skora á borgarstjóra að hætta við að vísa þessu frá
það gungurskapur að vísa þessu frá, tökum afstöðu til tillögunnar, hún vel unnin og það verður okkur öllum til sóma ef við getum unnið saman að hagsmunum borgarbúa í staðinn fyrir að þrasa. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Já, ég vil byrja á að benda á það að mér þykir pínu undarlegt það sem framkom í ræðu borgarfulltrúa Eyþórs Laxdal Arnalds að var vinalega ábendingu að ræða í sömu 10 sekúndunum og talað var gungurskap. Það stangast svolítið á. En ég vil benda á það að á fundi Ingubaráðs 27. maí 2019 var samþykkt að ganga til kaupa á umferðarljósa stýringakerfi frá Siemens ásamt Vegagerðinni. Ég vænti þess að fólk viti þetta. Ég veit að Örn sat þennan fund. Örn Þórðarson, borgarfulltrúi þar að segja, afsakið mig. Ég bendi á það að þetta var ekki hefðbundið útboðsferli borgarinnar en það var að þeirri einföldu ástæðu að var að ræða samstarfsverkefni með Vegagerðinni. Og þess vegna var veitt leyfi fyrir því að framkvæma það þannig. Og ég vil líka kannski benda á það að það svolítið skrítið að tala að það hafi misfarist að breyta ferðavenjum þó svo að það sé að fjölga í strætó vitandi ósköp vel að áhersla meirihlutans til þess að breyta ferðavenjum ekki bara með því að bæta hjólastíga, með því að bæta gönguleiðir, með því að bæta almannarými þannig að fólk geti komist ferða sína, heldur einmitt með borgarlínunni, bæði með þéttingunni, ekki bara miðsvæðis heldur meðfram þéttingar ásum og í úthverfum og með því að byggja upp sérstakt samgöngukerfi sem að byggist á því að vera á sér akrinum og að tala að hugmyndir okkar hafi klúðrast og gangi bara augljóslega ekki þegar að það verið að klára samninga við ríkið og sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu hvernig nákvæmlega framkvæmdinni muni vera háttað og með hvaða tímaramma hún muni vera byggð upp og þegar það ætti að vera öllum ljóst að það kjarninn í öllum okkar hugmyndum hvernig eigi að efla almenningssamgöngur. Þannig að vera eitthvað núna, gekk ekki, finnst mér óskaplega skrítið. Takk fyrir. Þá hefur Alexandra Briem, borgarfulltrúi, lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Ætla borgarfulltrúin að svara ansvari? Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur. Já, gungurskapur það, en ég skal kannski kalla það frekar lítið hugrekki. Það lýsir litlu hugrekki að vísa frá málefnalegri og vel unni tillögu í staðinn fyrir að taka bara afstöðu með að móti. Það hefur verið miklu heiðarlegra og lýst meira hugrekki. Ég skal alveg kalla það. Lítið hugrekki í því að vísa tillögum frá. En borgarfulltrúi Alexandra Briem kemur hér og segir að það sé búið að ákveða útboð á ljósastýringum. Já, gott satt væri. Þetta bara lítil viðbót, pínulítil viðbót í gamla kerfið. Bara eins og að kaupa ljósaperur í gamla ljósakrónuna. Þetta ekkert sambarilegt. Þetta svo lítið. Þetta kannski 2% af því sem við erum að leggja til hér. Þetta pínulítið. Þetta bara viðbót. Þetta ekkert sambarilegt tæknilega. Þetta ekkert sambarilegt í stærðagráðu. Þetta við getum sagt, 50 sinnum stærra mál sem við erum að leggja hér fyrir og þetta bara eins og að bera saman epli og rúsinur. Þetta ekki einu sinni eins og að bera saman epli og appelsínur. Þetta svo gjörólíkt. Það að kaupa einhver stykki í gamalt kerfi ekki það sama og kaupa nýtt kerfi. Snjallvæðingin á fullu allstaðar en hún hefur ekki verið í umferðarmálum hér í Reykjavík. Öllum öðrum borgum. Símarnir okkar allt öðruvísi.
Við sjáum að bílarnir eru að breytast, en við erum ennþá með gamla kerfið og það verður ekkert gerst. Og þetta sem var samþykkt 27. maí er ekki nýtt kerfi. Ekki nýtt kerfi. Og ekki sambarlegt til okkar. Og ég bara hvet aftur til þess að menn lesi gögnin. Þetta er allt annað mál og ég á nú vonu því að það verður staðfest. Laxdal Arnalds lokið við að svara ansvari og þá veita ansvar öðrusinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, ég þakka borgarfulltrúi Eyþóri Arnalds fyrir svar sitt og ætla kannski að bæta við að eins og við vitum þá er verið að semja samgöngupakka við ríkið og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og það væri mjög skrítið að samþykkja einhverja svona meiri háttar stefnubreytingu meðan að það er í samningaferli. Og ég held bara að við vitum öll að það væri bara óskaplega undarlegt. Ég ætla líka að bæta því við að það væri mjög undarlegt að samþykkja eitthvað meðan það er í vinnslu og ég neita því að það sé eitthvað grundvallar eðlismunur á því sem þið eru að leggja fram og því sem verið er að framkvæma, þó vissulega þið hefur fundið dýrustu mögulegu leiðina til þess að framkvæma það. En mér hefur einmitt þótt sterkustu rökin fyrir því að einbeita okkur svolítið vel að betri ljósastýringum séu að það er hægt að fá fram mjög mikinn tímasparnað fyrir mjög mikið af fólki fyrir tiltölulega lítinn tilkostnað. Fyrir 100, 200, 250 milljónir er þetta að spara jafnvel nokkra mínútur á dag. Það finnst mér vera rosalega sterk rök. Mér finnst ekki góð hugmynd að koma með eitthvað, kaupum bara nýtt kerfi fyrir alla borgina og eyðum í það einhverjum milljörðum á sama tíma verið að semja samgöngupakka. Og ég ætla bara að vísa öllum ásökunum skort á hugrekki á bug og benda á það að mér finnst ekkit sérstaklega erfitt að sjá í gegnum þá aðferðafræði að taka hugmynd sem að í aðalatriðum eru við öll sammála leggja hana fram eins og það sé manns eigin hugmynd og spila þann leik að ef hún er felld þá er talað eins og maður sé svo eini sem finnst að vera góð hugmynd og hinn sé á móti og ef það er samþykkt með þessum breytingu þá segir maður já ok, nú er þetta gert út í því við fengum svo góða hugmynd. Það er bara hvorugt af þessu er satt, þetta er í gangi. Það meikar ekki sens að fella þetta af því að þetta er í gangi, það meikar ekki sens að samþykkja þetta af því að þetta er í gangi, en það meikar sens að vísa þessu frá af því að þetta er í gangi. Og ég eiginlega bara furða mig á því að þið skuluð halda að við sjáum ekki í gegnum þetta. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það er stundum þannig að það er fundnar allar afsakanir. Annaðhvort er búið að ákveða þetta, eða það má ekki ákveða þetta, eða þá að það er verið að hugsa að ákveða þetta. Það eru allar þrjár kenningarnar að koma fram. Það er búið að segja við okkur að það sé búið að ákveða þetta í einhverjum svo kemur ljós að það er bara einhver 2% í gömlu kerfi. Svo búið að segja að það megi ekki ákveða þetta, af því það er svo viðkvæmar viðræði við ríkið. Og svo að það er ekki að ákveða hér einhverja forgangsröðun vegna sem það er verið að ræða við ríkið þetta. Ef að það væri rétt afstaða, eins og borgarfulltrúi Alexandra Brím segir, að hér er ég ekki að taka afstöðu til snjallvæðingar vegna þess að það eru viðræður í gangi, þá er það sjálfsögðu ekki á sama hátt átt að samþykkja hér síðasta haust inn í þessum sal forgangsröðun út af borgarlínu, alveg á sama hátt. Það hefði ekki mátt verið að trufla viðkvæma viðræður. Og þessar viðræður, það er átt að klárast í vor, borgarfulltrúi Alexandra Brím. Það átt að liggja fyrir niðurstöður og þetta átt alltaf fjármagnast. Það eina sem hefur gerst í samtali ríkis og borgar er það að 100 milljarða er að fara út á landsbyggðina, menn munu keyra ókeypis í gegnum jarðgöng út á landi og það er næstu ekki króna að koma hér á okkar svæði. Hér hefur hagsmunum á höfuðborgarsvæðisins ekki verið haldið til haga. Hér hefur ekki verið talað fyrir því að það sé tryggt fé af þeim peningum sem eru teknir á okkur í bílaskatta að þeir skili sér. Það hefur ekki verið tryggt og viðræðurnar hafa ekki klárast. Og ég segi, hér eigum við að samþykkja saman forgangsröðun á það sem skilar okkur klárlega mestum ábata og ekki að finna afsakanir fyrir því að þora ekki að taka ákvörðun. Þá er andsvörum lokið og næst tekur til máls Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er hressandi að vera komin hingað aftur eftir sumarfrí.
en það augljóst að haustið skollið á. Maður finnur það alltaf hér í Reykjavík á umferðinni. Enda verður mun flóknar að komast á milli staða. Sér í lagi fyrir okkur sem komum úr efri byggðum og þurfum að sækja þjónustu miðsvæðis. Til dæmis má nefna það að þeir sem eiga leið úr Grafarvogi, úr vinnu til Grafarvogs, verða nú að setja sig við 40% lengri ferðatíma en árið 2012, með tilheyrandi aukningu og mengun. Þannig að það verkefni sem búið að vera í gangi hér heil lengi hjá meirihlutanum hefur ekki skilað okkur meiri árangri en þessum. Umferðarteppan hefur áhrif á daglegt líf allra borgarbúa, hvort sem okkur líkar betur eða verr. Í greinargerð Samtaka atvinnulífsins kemur fram að 9 milljón klukkustundum verði sóað í umferðartöfum innan höfuðborgarsvæðisins árið 2019. Þessu verðum við að breyta. Núna þá höfum við aukið val það hvernig við kjósum að ferðast. Sumir velja hjóla, aðrir velja almenningssamgöngur, en enn aðrir velja ferðast á einkabílnum. Allir ferðamótar eru góðir og gildir og við eigum að hlúa að þeim öllum. Við verðum að vera kvik þegar kemur á því að finna nýjar lausnir og bregðast við þeim vanda sem við erum í. Í snjallvæðingu, umferða og ljósastýringu er einmitt frábær leið til að finna lausn á þeim umferðarþunga sem hefur myndast í Reykjavík. Við eigum að leita allra leiða til að greiða fyrir umferð hjá sem flestum og hér er lausn sem ég vil hvetja ykkur til að samþykkja, ekki vísa frá. Enda lausn sem minnka mengun og stytta tafatíma gríðarlega og í mínu tilfelli auka þær gæðastundir sem ég geti átt með mínu fólki en tapa á tímafrekri leið heim. Lausn sem stuðla því að auka þjónustu við alla þá sem búa í Reykjavík eða sækja hana heim. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Og geta borgarstjórn. Vildi verða að fara að hækka þetta borðið? Það virkar ekki. Já, ég byrja að þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir að taka allan skítinn fyrir okkur öll í minnihlutanum. Þeir eru bara upphafa öll illu og róta alls íls og ég veit ekki hvað koma meðan eru við hinn bara siglum frítt en erum alltaf stöndum saman eins og við getum. Þannig að haldið bara áfram að ausa Sjálfstæðisflokkinu og við erum þá bara góði minnihlutaflokkarnir hérna. En mér langar nú til að bara nefna það að hér í salnum situr okkar helsti sérfræðingur í umferðarmálum, hann Ólafur Guðmundsson. Það er enginn sem slær hann út og þá er mér nú sama hvort að einhverjir hafi einhverjar 2 eða 3 doktorsprófgráður. Enda það er ekkert skrítið að maður varla opnar fjölmiðil að Ólafur er ekki mættur og kallaði til. Hann er náttúrulega bara búinn að fara út allan heim, út allt land og þekkir þetta eins og lóan á sér, þessi mál. Þannig að ég legg nú bara til að borgarstjóri íhugi að bjóða honum um borð þegar kemur að þessum málaflokki og hafa hann sér við hægri hönd. Og þá færi nú hlutinni fyrst að ganga vel. En það er rétt sem fram hefur komið að umferðarmálin er einmitt svona orðið eins og veðrið búið að vera bara árum saman. Alltaf tala veðrið en það er eiginlega bara núna ef maður tala gott veður þá er bara áhyggjur af því að það náttúrulega kemur ekki til að góðu hvað er mikil sól í sumar. En það er bara að tala umferðina. Fólk er gjörsamlega bilast á ástandinu hérna. Og mér er eiginlega alveg sama hvað þið segið, miðborgarfólk og nú veit ég ekki hvað margir megin í salnum eru í miðborginni að búa þar og geta komið nánast í ráðhúsið á Einiskónum. En við erum nokkur sem búum í efri byggðum og það er verið að byggja líka í efri byggðum, nú er Úlfarsárdalurinn að rísa. Og að sjálfsögðu er þetta fólk ekkert að fara allt á hjólinn og borgarlínan, hún er ekki að koma á morgun. Og þegar hún kemur, einhver svona mynd af henni, sem ég reyndar sé ekki fyrir mér, en það skiptir ekki máli, að þá vitum við heldur ekkert alveg hvernig hún virkar og hversu skilvirkt þetta verður allt. Og þetta mun taka sennilega langan tíma þá að verða eins skilvirkt og það mögulega getur, en alltaf þarf einhvern veginn fólk að komast á stöðvarnar og svo framvegis. Þannig að þar til, bara frá með morgundeginum, erum við sem búum í efri byggðum, við erum að basla þetta í umferðinni.
og fólk að koma með sinn farangur og börn og guðma og vita útrétta helling á hverjum degi og þess vegna að koma á sínu bíl. Og það verður þetta bara að fara að horfast í augu við það að það muni verða bílar og vonandi rafbílar. Ef við myndum nú styrkja svolítið og styðja við baki á þeim sem vilja kaupa rafbíl, þá geti það gengið hraðar. Og það myndum við gera með því að koma hleðslustöðum fyrir við hverja fjölbýlishús og eins bara sem víðast og líka að styðja bara og styrkja við bakið á rafbílaeigendum með bílastöð og fleira. Þannig að við getum gert svo margt til þess að allavega að koma mengunarþáttunum í betra horf. En við erum sem sagt með þessa staðreind að í efri byggðum býr bara gríðalegu fjöldi manns af fjölskyldur af öllum tegundum og gerðum. Og þetta fólk verður að geta komist leiðar sinnar. Komist vestur í háskóla á vinnustæðina sem hérna kringu Landspítalann og svo framvegis. Þannig að það þarf auðvitað að gera eitthvað og mér þótti svo eiginlega bara svona átakanlegt þegar að forstjóri Strætó daginn kemur með tillögu að vagnarnir aki á móti umferð. Og ég hugsaði með mér, eimingja stjórnandinn, hann þarna, það örvæntingaróp einstaklingsins sem stýrir Strætó að koma með þó allavega einhverja lausn og mér fannst þetta svo virðingavert þó svo lausnin kannski ekki raunhæf að þá var eimingja stjórnandinn að reyna að koma einhverja lausn í þessu kaosi sem ríkir hérna og hann má eiga það að hann allavega lagði í að koma með þó þessa lausn sem fekk mikla gagnrýni enda hugsanlega ekki raunhæf en mér sama, þetta sagði mér bara hversu staðan í rauninni rosalega alvarleg. Þegar forstjóri eða framkvæmdastjóri Strætó kemur sjálfur með svona lausn. Þetta ákall, bara gerum eitthvað. Þannig að það þetta öngviti og eins og núna það sem að þó að þið meirihlutin hafi verið eitthvað að reyna að gera sem ég botna ekki í, það eins og þetta með Laugaveginn og akstursstefnuna þar og Hverfisgatan og það verið að loka vinstri og hægri beygjum. Nú ekki hægt að koma einhvern veginn fara á Sæbraut og inn á Snorrabraut og Snorrabraut út á Sæbraut, þannig allt orðið lokað og fara inn í miðbæinn bara rauð ljós allstaðar, fólk að fara yfir á rauðum ljósum hérna hægri vinstri og fólk að kíkja út gluggan og það reyna að spurja næsta bíl, það botnar enginn í þessu lengur hérna í miðbænum og Þingholtum. Allar þessar einstefnugötur, ein gata ein stefnan hálf hingað og hin stefnan í hin áttan hin helmingin. Ég meina þetta líka að valda því að fólk þorir orðið ekki að koma inn á þetta svæði. Já, nú getur einhver sagt, verður ekki að tala niður eitthvað hérna. Ég ætla bara að segja það sem ég að heyra. Fólk sérstaklega eldra fólk og jafnvel þeir sem eru nýlega komin með ökurétti leggja ekki inn á þetta svæði. Þetta eins og að lenda bara hérna í fræga hringtorgin í París orðið. Þú veist ekki hvert þú átt að fara, hvort þú stoppa akka staði eða hvað. Þannig þetta nú orðið og Íslendingarnir sem að við viljum nú gjarnan að koma áfram í miðbæinn okkar. Að ég held að þeir séu bara bókstaflega að hérna hverfa úr bænum og ekkert ferðamannir eftir. Og það þetta sem við viljum? Þannig að þetta ekkert grín og nú liggur fyrir þessi tillaga umferðar- og ljósastýringu og hérna auðvitað bara taka henni vel og hvað svo sem að gerast í þessu málum þá það kannski að hluta til eða ekkert eða allavega það að gerast hægt og hérna vísinni frá sýnir náttúrulega bara ekkert nema, já ég veit ekki hvað, bara hroka. Sýnir það ekki bara hroka vísa þessari tillögu frá. Við erum að tala tillögu sem allir gæti gagnast af. Það verið að tala samvinnu við vegagerðina og sveitarfélögin. Þannig að það ekki eins og að það sé að verða að leggja til eitthvað hérna, einhver lítil klíka í að taka þetta af sér og græða á þessu. Aldeilis ekki. Þannig að hérna, ég vil bara sjá fyrir mér að það sé meiri auðmýkt og hóvarð hérna í þessu. Þetta ekki að ganga vel. Fólk þarf að komast á milli og berði virðingu fyrir fólkinu sem í útkverfunum. Að hérna, þetta fólk vill fá að vera með líka. Og það get ekki allir búið hérna miðsvæðis og þétting byggðar, eins langt og nær, engu síður verið að byggja útkverfin líka og það ekkert smáraði. Kjalarnesið, ég meina, það þarna líka. Þannig að þétting byggðar leysir ekki og borgarlína leysir þetta ekki allt saman og mun aldrei gera að verða alltaf bílar og þeim fer fjölgandi. Bara sorry, meirihluti borgarstjórnar. Bílum fer fjölgandi en reynum að gera þá sem flesta að rafbílum.
hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, það búið að vera athyglisvert að fylgjast með þessari umræðu. Ég satt best að segja, hélt að þetta væri tillaga sem að við getum svo sem öll samræðast og hélt yrði vel tekið, en það er nú annað að koma á daginn. Það eru ákveðin tormerki á því að þetta fái fram að ganga í hjá meirihlutanum, og það hefur verið nefnt á borgarstjóra að leggja fram frávísunartillögu til þess að vísa þessu máli frá. Sko, þá fer maður að hugsa, og það hefur líka verið nefnt að það séu til aðra leiðir, og maður fer að rifja upp hvað hefur verið sagt áður um þessi mál. Strætó, almenningssamgöngur og annað, við erum að tala um borgarlínu. Ég ætla að halda því fram, og það hefur komið fram hjá nokkrum sem hafa komið upp, að málið þolir enga bið. Það er bara á þeim stað í okkar umhverfi núna í haust að það þolir enga bið. Aðra lausnir, jú, það er hægt að nefna margar aðra lausnir, til dæmis eins og aukin ferðatíðni strætó. Og þá rifjast þau fyrir manni að það er ekkert langt síðan, þó nokkuð langt síðan að við samþykktum það að auka ferðatíðni strætó, sem átti að vera liður í því að ráða bóta þessu vandamáli sem er að trufla okkur öll, bæði með mengun og kostnaðarauka og töfum og annað, og fækkandi samverustundum og fjölskyldum og annað, að þá auðvitað fer maður og nota tækifærið og googlar hvað hefur verið fjallað vandamál. Hér er ég með frétt, með leyfi forseta, frá RÚV frá 3.10.2018, það sem segir að daginn áður hafi borgarstjórn samþykkt með 22 atkvæða stefna því að fjölga ferðum á helstu leiðum strætó. Stefnt að því að strætisvagnar gangi á 7,5 mínútna fresti á helstu stofnleiðum. Ég man að ég gagnrýndi það þá að mér þætti þessi tími sem tæki að undirbúa það mál, það góða og jákvæða framfaraspor allt of langan tíma. Ég gerði mér alveg svo sem grein fyrir því að það tæki meira en 7,5 mínútu að sinna þessum útreikningum, en það skildi þurfa að taka að verða 1,5 ár til að reikna út og undirbúa svona breytingu. Það er mér algjörlega óskiljanlegt hvernig ósköpunum er hægt að draga svona jákvæða framfara sinnaða ákvörðun eða mál í þetta langa tíma. Ég var alveg yfir mig 8 ára á þessu þá, og ég er ennþá yfir mig 8 ára, ég er einraunin ekki ennþá búin að jafna mig á þessu. En það er svo skemmtilegt með Google að þegar maður spyr hann eitthvað eins og aukin ferðatíðni strætó, að þá poppa upp alls konar möguleikar. Og að því að ég var að segja að þannig að ég hefði áhyggjur af þessu, þá ræki augun í það að það hafa fleiri haft áhyggjur af seldur en ég, og fleiri komið að málunum. Að það sé að laga þessi samgöngumál með aukinni ferðatíðni og bættri þjónustu strætó. Og með leyfi forseta, þá langar mig til þess að vísa í aðsenda grein í Vísi frá 2011, þar sem að kemur fram frá bréfritara með þeim sem skrifar pistilinn, og hann talar um svikin loforð og hægagang og vantarlega fleira. Að Samfylkingin hafi lagt fyrir kosningarna fram tillögur ferðir á 10 mínútna fresti. Þetta var fyrir kosningarna 2010 og bréfritari skrifar þetta vorið eða snemma árs 2011. Loforð Samfylkingarinnar fyrir kosningarna 2010 leggur fram tillögu að auka ferðir í 10 mínútna fresti. Auka skal ferðatíðni og bæta leiðakerfi strætó. Tryggt verði að strætó gangi alla daga ársins, bréfritari eða pistilritari kvartar undan því að það hafi ekki gengið eftir, og strætó mun ekki ganga á páskadag frekar þetta ár en önnur ár. Og svo segir bréfritari eða pistilritari, svona fórum loforð þau. Og það er svo skemmtilegt að þessi pistilritari, hann enn og með okkur, og ég hef alveg tröllatrú á
á þessum bréfritara og hann heitir Pavel Bartosek og var þá ekki sestur í meirihluta borgarstjórnar kjörtímabilið 2018 til 2022. En hann situr þar núna og ég ætla að vona að hann googli og finni þessa grein þar sem að kvartar undan seinagangi, sviknum loforðum og hagagangi. Þá getum við farið að einbeita okkur að því að bæta almenningssamgöngur og strætó. Við erum búin að aðeins að tala þessa tillögu Sjálfstæðisflokksins og ég hefði á tilfinningunni að eina ástæðan fyrir því að þessi tillaga ekki að fá það brautargengi sem að mér finnst hún ætti að fá að hún komi frá Sjálfstæðismönnum. Einhver hafa haft sterk orð okkar innræti og það svo sem allt í lagi. Það ekkert athvörstuð þó og fólk finnist ég hafa eitt eða annað innræti og sé með þessa og hinna skoðarinnar. Það algjört aukaatriði í þessu máli. Aðalatriði hins vegar það að við þurfum að samþykkja þetta og ég, út af fyrir sig, ég ætla svo sem ekki að gera þennan athugasemd við það ef planið það, eða plottið, að taka þessa tillögu okkar Sjálfstæðisflokksins, vísa henni frá, endurum orðana og leggja hana fram af hálfu meirihlutans. Þá ætla ég að samþykkja tillöguna og hún kemi í smá breyttri mynd frá meirihlutanum. Mér finnst bara svo skrýta að við erum í þessu skrýpaleik og ég bara skil ekki út af hverju. Ég hef alltaf verið tilbúin til samstarfs og mér leiðist þessi pólitíski skrýpaleikur. Og bara, ég segi, í guðanabænum hættum þessum kjánagangi, bætum strætó, aukum ferðatíðni, hafa búið kvartunum þessu frá 2011 með hverjaðaskriftum í píslaskrifum í fjölmiðlum. Það búið að kvartunum þessu nánast stanslaust síðan. Nú komin tími og ef við erum að tala að það með ekki samþykkja þessa tillögu, að því hún fel í sér einhver ákveðna stefnubreytingu, þá ætlum ég að segja að það ekki rétt. Að því að mínum huga var þessi stefnubreyting, ef rétt skilið, tekin á fundi innkauparáðs 27. maí, nánar tiltekið fundi 457, þar sem við sem sátum þá í innkauparáði og hefur verið komið fram á þessum fundi, í þessum umræðum, að við höfum samþykkt að eyða 30 milljónum í það að uppfæra tölvubúnað sem ætti að sinna því sem heitir staðbundinni rauntíma stýringu. Þannig að það ekki stefnubreytingu að ræða. Stefnan var tekin greinilega á þessum fundi í maí. Ég samþykkti það sjálfsögðu því að ég taldi þetta vera framfara skref, ég taldi þessa stefnubreytingu, þó ég gerði mér ekki grein fyrir því hversu mikilvægur stórum væri á þeim tíma, þá fannst mér að þetta vera framfara spor og í rétt átt. Þannig að við erum í rauninni að taka miklu stærra skref með því að samþykkja þessa, það reyndar ekkert ógnarstórt, en það allavega töluvert mikið stærra skrefi sem lagt til að við borgarstjórn tökum í þessari tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þannig að ég segi sínum pólitískan kjark, sínum sanngirni og berum virðingu fyrir því sem vel gert, hvaðan sem það kemur og sameinumst það að styðja þessa tillögu. Og þetta í rauninni ekki tillaga neitt annað heldur en að fela sérfræðingum okkar í Reykjavíkurborg að skoða málið og setja það í útboð. Það kann vel að vera að það sem okkur bjóðist eftir að það hefur farið þann feril að það hugnast ekki og þá getur tekið máli upp að nýju. En ég held að við séum búin að taka þessa stefnubreytingu og ég fagna því. Það spurning hversu stór skref eru tekin í þessari stefnubreytingu núna og ég segi við ætlum að taka þetta alveg skref. Vegfarendur, hvernig svo sem þeir eru á ferðinni í umferðinni akkurat þessa stundina, þeir kalla eftir í og þeir að býja að við gerum eitthvað strax þannig að þau þurfi ekki að bíða í 8 eða 9 ár eins og píslahöfundur sem kvartaðandan þjónustu og brostnum loforðum árið 2011. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og hefur óskað eftir að veita ansvar borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Pavel var undan. Já, víst afsökunar, afsökunar þá það Pavel Bartosek sem að veita ansvar. Virðulegi forseti, ég sé nú reyndar ekki hvernig
upprifun þessari greinin tengist kannski beint efni tillögunnar nema með svona aðeins langsóttum hætti, en gott og vel. Fyrst að ég var hér kallaður upp sæti, þá ágætt að ræða örstótt og skýra frá því að greinin sem hér vísað til var grein eftir mig sem birtist sannlega 2011, hét Keipis í strætó, og þá á aðalpunkturinn með greininni fyrir það sem lesa, og ég hvet alltaf að gera það, var að gagnrýna þá forgangsröðun borgarstjórnar þá, sem ég stend alveg við, að skera niður þjónustustrætó í stað þess að hækka fargjöld og koma þannig til móts við. Og það eitthvað sem ég trúi ennþá á, að menn grípa stundum allt og oft til þess í almenn samgöngum að byrja á því að skera niður þjónustuna frekar en að reyna rétta af með því að hækka bara fargjöld. Að því að flestir þeirra sem kalla eftir strætó, góður þjónustum kalla frekar eftir góður í þjónustum heldur en að hún sé endilega mjög ódýr og þá lág. Að sjálfsög getum við að tekið eitthvað þessu til sín og að sjálfsög ég líka úrþómur eftir því að sjá betri og bætti og öðru tíðni á samnátti var fyrir einhver síðan og ég tek bara þessari brýningu. Hefur borgarfulltrúinn Pavel Bartoszek lokið við að veita ansvar og hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson óskað eftir að svara ansvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúi, já, takk fyrir þetta, Pavel Bartoszek, borgarfulltrúi, gott, þú skýrir þetta, þú útskýrir málið ennþá betur og í rauninni erum við alveg fullkomlega sammála bæði það sem að þú skrifaði þá og þú ert að bæta við núna, að auðvitað viljum við og við erum tilbúin til þess að kosta einhverju til þess að bæta þjónustu, almenningssamgöngur og bæta það. Þannig að ég held að við séum mjög samstegi í þessu máli og þess vegna ég að segja, tökum þessi raunverulegu skref að því við erum öll innst inni fullkomlega sammála að við þurfum þess og við erum öll sammála því að það þurfum við að kosta einhver aðeins til. Það ekki eftir neina að bíða og það þarf ekki að fara í þennan leik að vísa þessari tillögu frá og rauninni segir ekkert annað niðurstaða atkvæðagreiðslum frá þessuna tillöguna heldur það að menn eru þeir sem að greiða atkvæði hvort þau séu með þessari tillögu eða mótin og það eitthvað skýrt sem að borgarbúar þurfa að hlusta þurfa að heyra sem niðurstöðu, og þau eru að hlusta núna að það þurfa að fylgjast með þessari atkvæðagreiðslu. Verði lögð fram tillögum að vísa málunni frá tillögur Sjálfstæðisflokksins að bæta þjónustu og bæta umferðarflæði með þeim jákvæðu áhrifum sem að hafa komið fram að þá það ekkert annað heldur en að vera að hafna þeirri tillögu. Þannig að ég ætla að greiða atkvæði með þessari tillögu okkar sjálfstæðismanna eftir og þá gegn frá þessuna tillögunni. Bara bið ykkur að Guðanabænum tökum saman, tökum skref í því að laga ástandið í umferðinni í dag. Hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið við að svara ansvari og þá hafði einnig óskað eftir að veita ansvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúinn Örn Þórðarson sagði oftar en einu sinni að við erum öll sammála en ég held að við séum alls ekki sammála þessi samgöngumál. Það einmitt talsverður munur á milli flokkana hvar þeir vilja leggja áherslurnar. Ég minni á að oddviti Sjálfstæðisflokksins í borginni talaði gegn borgarlínunni, ekki alls fyrir löngu, einn oddvita Sjálfstæðisflokksins og höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég held sé bara frekar mikill munur á skoðunum og stefnu í þessum málum. Við erum auðvitað sammála margt en við virðumst ekki vera sammála þetta. Mér langaði líka því ég í stjórn strætó að koma því að því að mér finnst svona ófælega margir liggja leiðsinn til þess að gera lítið úr þjónustu strætó. Hún hefur verið aukin mjög mikið undanfarin ár. Ég tala nú ekki frá 2011, það eru komin sérstakir næturvagnar, strætó fer á 10 mínútna fresti á Ásinn og Sexan og sennilega kemur ein leið til viðbótar og þá voru lagðir af sérstakir sumartímar nánast á öllum leiðum þannig að strætó fer núna jafn títt og ört allan ársins hring og mér finnst að við borgarfulltrúar eigum allavega að kannast við það að hafi verið tekin þó nokkuð stór
og mikilvæg skref. Og svo get ég ekki staðist á freistingu að gera athugasemd við þá fullyrðingu hér fyrr hjá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur það að það sé eitthvað konar svindlið og tvöfalt kerfi að þessi talin innstig. En hvernig það ef að borgarfulltrúin myndi fljúga til Kaupmannahafnar og þaðan til Rómar, væri það ekki 2 flugferðir? Og hérna ekki fullkomlega eðlilegt að telja innstig þar að sé að það ferðir sem eru farnar. Hugsaðlega með sama flugfélaginu, þannig að þetta fáránlegt að gera lítið úr árangri strætó með því að tala tvöfalt kerfi og bera brigður á þær jákvæðu fréttir og ég sé að borgarfulltrúin skellihlægir, bera brigður á þær jákvæðu fréttir að farþegum strætó fjölgaðum 400.000 og það ekki bara ástæða til að fagna því? Hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að veita ansvar og ansvörum lokið og næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti minnir aftur á að kalla ekki frammi. Það ekki hægt að fara í ansvar við ansvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það í rauninni með ólíkindum að hlusta á þá umræðu sem hefur átt sér stað hér í dag. Hér hjakkað í sama farinu. Hér hjakkað í gamaldags lausnum. Hér leggjum við sjálfstæðismenn framsýna góða lausn til þess að leysa umferðarvandann í Reykjavík og hér virðist ekki vera neinn áhugi fyrir því. Og mönnum talið trú það að þetta sé þegar í framkvæmd hjá Reykjavíkurborg. Þó svo við vitum betur. Af hverju ósköpunum hefur Reykjavíkurborg og meirihlutin í Reykjavík ekki áhuga á því að leysa umferðarvandann sem hefur verið að aukast árum saman og dag frá degi allt í boði meirihlutans hér í borginni. Með sífellt auknum tímaskatti á borgarbúa. Þegar borgarbúar farnir að verja meira en klukkustund til þess að fara í vinnu og aftur heim, þegar þetta orðnir 2 tímar á dag. Ég heyrði af íbúa í Úlfarsárdal sem var 65 mínútur á leiðinni í vinnu niður í Stakkahlíð. Það ekki boðlegt. Þetta vegna stefnu meirihlutans í umferðarmálum og samgöngumálum og skipulagsmálum hér í borginni. Hér götur þrengdar, hér allt gert til þess að hægja á umferð og allt með það að markmiði að þröngva öllum inn í einn ferðamáta sem almenningssamgöngur, sem ekki raunhæft. Það hefur sýnt sig. Tölur hafa sýnt það. Síðan gerður samningur hér árið 2012 við ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur og Steingríms Sigfússonar að það verði ekki farið inn eina stóra vegaframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu. Hér búið að vera framkvæmdastopp síðan þá og einblínt á einn ferðamáta fyrir alla sem ekki gengur upp og allar tölur sína fram á. Það eins og þessi meirihluti sem bundið fyrir bæði augun þegar talað þessa hluti. Hvaða lausn kemur þá meirihlutin með? Jú, hann kemur með borgarlínu. Borgarlínu sem að við vitum að mun ekki leysa vandann þegar hún komið til fjöldara framkvæmdar. En það stendur í skýrslu Kófi að svo muni verða og hún mun ekki leysa nema 12% vandans þegar upp staðið. En í þetta á að eyða milljörðum og aftur milljörðum. Það var verið að tala hér 75 til 150 milljarða. Og nú menn farnir að reikna þetta betur og telja svo upp að verði töluvert hærri. Jafnvel 250-300 milljarðar. Þetta bara til þess fallið að auka álögur á borgarbúa enn frekar. En hér liggur fyrir í dag frábær lausn sem skila sér í auknu umferðarflæði fyrir borgarbúa, minni tafatíma og mun auk þess ábatinn af henni mun verða, með þessari bættu ljósastýringu mun verða 80 milljarðar fyrir
fyrir fólki hér í borginni og fyrir fyrirtæki. Er það ekki til einhvers að vinna? Ef það verður ábæti upp á 80 milljarða fyrir heimilin og fyrir fyrirtækin. Og að tafatíminn muni minnka umtalsvert, bæði fyrir einkabíla og fyrir almenningssamgöngur. Og að við munum draga úr tafatíma þeirra sem eru í forgangsakstri, lögreglu og slökkvilis og sjúkraflutningamanna. Nei, hér á að hanga í gamaldags lausnum sem borgarlína. Það má ekki horfa á einfalda lausn sem að mun ekki kosta nema 1,5 milljarð en ábætin verða 80 milljarðar. Við ætlum að horfa á gamaldags lausn en ekki nota einfalda lausn eins og hér liggur fyrir í tillögu okkar sjálfstæðismanna. Þetta framsýni til dæmis Pírata sem kalla sig frjálslinda, opna, framsýna, tæknivædda. Þetta snjallvæðingin sem var boðuð hér á sínu tíma og menn töluðu sig hása Svo þegar komið með tillögu slíka lausn, þá henni hafnað og mönnum talið trú það að hún sé þegar í vinnslu. Leggið það þá á borðið að þið séu með nákvæmlega þessa lausn í vinnslu. Ég hef hvergi séð hana samþykkta á vettvangi borgarstjórnar. Hvergi séð hana samþykkta. Dragið hana nú fram, borgarstjóri, og varpið henni hér upp á tjaldið og sýniði hvar í ferlunni þessi tillaga ykkar stödd og hvar hún hafi verið samþykkt og hvenær hún eigi að koma til framkvæmda og hverju hún eigi að skila. Ef sjálfstæðismenn komu með góða tillögu, þá útilokað mál að meirihlutinn sýnir nokkurt vilja til þess að taka hana til skoðunar og koma henni í framkvæmd. En við skulum ekki gleyma því, við sem erum hér, alveg sami hvað flokki við tilheyrum, við erum fulltrúa borgarbúa og við erum að vinna fyrir borgarbúa og ef það kemur góð tillaga frá minnihlutanum, þá það skylda ykkar sem sitja í meirihlutanum að taka það til athugunar og skoða það af ábyrgð. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst á dagskrá Ólafur K.R. Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég sé mér nú knúa til þess að koma hérna upp og þakka Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir orðin minn garð. En mér langar líka til að segja ykkur smá sögu því tengdu. Það nefnilega fullt af sveitarfélögum á landinu sem að fá mig til þess að koma og taka út og hjálpa sér við að skipuleggja umferðarmál. Síðustu 2 eða 3 árum ég búin að fara á fundi og gera úttektir hjá yfir 20 sveitarfélögum og það önnur 20 að bætast við. Það með talið Akureyri að fá mig til að koma. En hérna ekki hlustað. Ég hafði þá venju þegar var kosin ný borgarstjórn hér að fara að heimsækja þá sem að sinntu þessum málum. Og ég kom hér í þetta hús og lagði fyrir þáverandi formann umhverfis- og skipulagsráð fullt af hugmyndum. Það með talið þetta, hvernig eflum við umferðina, hvernig fækkum við slysum, hvað gerum við. Við tölum saman í 1,5 tíma og svo sann ég restina, en veistu hvað? Þetta allt gott og blessa sem þú segir, en það engin húmor fyrir þessum tillögum í núverandi meirihluta. Það var ekki húmor fyrir því. Og það ein af ástæðuna fyrir að ég í þessum sal núna. Ég gafst upp, ég sá bara eina leiðin til þess að koma einhverjum málum áfram. Það var bara að gefa kost á mér að vera með, koma að borðinu og geta að tala við ykkur beint. Og það það sem ég gerði. Ef ég hefði ætlað að vera atvinnupólitíkus hefði löngu verið búin að því. Þetta var svona nauðvörn til þess að reyna að opna augum hana. Og ég man nú ekki hvað það mörg ár sem ég bauð borgarstjóra að koma með mér í bíltúr og horfa á hvernig ástandið væri. Ég held að 5 eða 6 ár síðan. Og það hefur aldrei verið þegið. Og eina sveitarfélagið á landinu sem ekki biður aðstoð frá mér og öðrum sem ég þekki í þessum bransa, umferðarsérfræðingum og fleirum, það Reykjavíkurborg. Það ekkert hlusta og á ekkert að hlusta. Og það mjög miður og þess vegna meðal annars þessi tillaga hér á borðinu. Það til þess að fá menn til þess að fara að horfa á þetta, hlusta og framkvæma. Það ekkert annað en tafir og alltaf verið að vísa í eitthvað sem á að fara að gera. Þetta allt sem við vitum alveg hvað við erum að gera
og erlendi sérfræðingar sem að koma hingað segja bara hvað eru þið að gera með ljósastýringar sem eru 20-30 ára gamlar. Það er engin borg í Evrópu að gera þetta eins og við. Engin. Og þetta kerfi sem að við erum núna verið að segja við sem að setja upp, eru aðri búin að taka niður. Með þess að Litáin er búið að henda þessu. Þá hefur borgarfullurinn Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu og hefur einn borgarfullur óskað eftir að veita ansvar og það Alexandra Brím borgarfullur. Forseti, þetta verður stutt. Ég vildi bara spyrja borgarfulltrúa Ólaf K.R. Guðmundsson, eru Litáar eitthvað áberandi verri í umferðarmálum heldur en aðrar þjóðir, bara svona upp á forvitnissakir? Þá hefur Alexandra Brím borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson. Já, málið bara það þessar aðferðir sem við notum ekki lengur notaðar erlendis og ég nefndi Litáin bara sem dæmi í þessu sambandi. Ég búin að ferðast mikið og fylgjast með umferðarmálum hjá öðrum þjóðum og það allir fyrir löngu búin að láta gera umferðarmódel. Við erum búin að humma það fram á okkur þangað til núna og það á að fara að framkvæma það núna, umferðarmódel fyrir alla samgöngumáta. Það bara notaðar aðrar aðferðir í umferðarstýringu í heiminum í dag, í borgunum í kringum okkur, heldur en við erum að nota. Og því miður hefur ekki verið vilji til þess að hlusta á það og þess vegna þessi tillaga hér núna til þess að reyna að fara að skipta aðeins kúrs og ég get ekki séð hvaða hætta í henni. Ef að niðurstaðan, eins og áður hefur komið fram, sú að þetta sé bara allt gott og blessa sem við erum með, þá skulum gera þetta í gegnum þessa vinnu með vegagerðinni og hinum sveitarfélögunum, vegna þess að þetta orðið ekki bara mál Reykjavíkur, þetta mál alls höfuðborgarsvæðisins. Og það eitt af því sem að hér, að við höfum aldrei hort á þetta heilstætt fyrir allt höfuðborgarsvæði sem aðra borgir hafa gert. Kaupmannahöfn sett saman úr mörgum gömlum litlum bæjum, London líka, og fyrir 30-40 árum tóku þeir þá ákvörðun að skoða þetta heilstætt í samvinnu við alla og reyna að nota bestu tækni sem til á hverjum tíma. Og það komið tími til að gera það hér líka. Ólafur K.R. Guðmundsson lokið við að svara ansvari og þá ansvörum lokið og næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla nú ekki að fara munnhöggvast við borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson, mér finnst Hjálmar, ég rugla alltaf sama við annan Hjálmar segið þekki, Hjálmar Sveinsson, varðandi þetta, en ég ætla bara að minna forseta á það að ég tel að það sé ekki samkvæmt fundarsköpum að borgarfulltrúar komi hér upp og fari í raunveruleg andsvör við borgarfulltrúar sem sitja í sal og nota andsvör sín við aðra borgarfulltrúa til að koma sínu sjónarmiðum á framfæri skoðanir annarra borgarfulltrúa. Það gerðist þér áðan, þar sem að komið einhverja ægilega skrýtna flugumferðarsögu ef að ég var á leið til Ítalíu að mig minni og þyrfti 2 flugvélar hvort það væri, þá ekki 2 flugvélar og var að líka því saman við strætisvagnakerfi Reykjavíkur að þeir sem þyrfti að taka 2 strætóa væri raunverulega að taka 2 flugstrætóa. Þannig að hann var að reyna að svara því að það væri alveg réttlætanlegt hjá þeim að telja að það væri mikil fjölgun í strætóa því að þeir byrjuðu að telja upp á nýtt og eru farin að telja innstig en ekki það að það sé að fjölga í strætóum. Tilraunir meiri hlutans samkvæmt samningi sem var gerð 2012 ríkið hefur algjörlega misheppnast og það skal sagt hér einu sinni enn. Strætófarþegum hefur ekki fjölgað en það hins vegar hefur fjölgað mjög þeim sem nota fjölskyldubílinn. Auðvitað þetta erfitt fyrir meirihlutan að átta sig á þessu. Meirihluti fékk 10 milljarða meðgjöf frá ríkinu á þessu 10 ára tímabili og markmiðið var að fjölga mjög í almenningssamgöngum. Það hefur misheppnast. En áfram heldur borgin að þiggja peninga frá ríkinu og áfram haldaðu þeirri braut að þiggja ekki og taka ekki þátt í því með ríkinu að byggja hér upp stofnbrautir sem eru þjóðvegir í byggð sem að vegagerðina á að nota. Þannig að það notað gamla triksið að
að beita blekkingum. Að beita blekkingum. Telja upp á nýjan hátt inn í strætó og segja það sé fjölgun. Þessi starffræði og sjónhverfingar meirihlutans ekki boðlegar í íslensku samfélagi árið 2019. Ekki boðlegar. Sjá allir í gegnum þetta og ég raunverulega alveg steinhissa á því að ráðuneyti samgöngumála hafi ekki sagt upp samningnum þegar hann var laus með endurskoðunarákvæði vegna þessara sjónhverfinga borgarstjóra og meirihlutans og samfylkingar fólks í borgarstjórn. Alveg hreint með ólíkindum. Að enginn skyldi hafa lagst yfir þessa nýju talningu keisarans í Róm. Keisarinn nefnilega ekki í fötum, hann nakinn og það sjá það allir. Samt skal haldið áfram. En það var þetta sem ég ætlaði að minnast á og gera athugasemdir við fundarstjórn forseta að viðkomandi borgarfulltrúi hafi ekki verið stoppaðir í því að vera komin í andsvör við mig sem að allir vissi ég get ekki svara fyrir mig. Út af því þurfti ég að koma upp þessa ræðu. En forseti, ég ætla að lesa hér bókun mína í þessu máli með leyfi forseta. Samgöngumál borgarinn hafa verið vanrækt á síðustu árum með vítaverðum hætti. Allt sem teljast mætti fjölskyldubílnum til tekna hefur verið hundsað eða markvisst ýtt til hliðar. Það þarf að stilla umferðarljósin strax með bestun í huga. Forritun ljósastýringakerfisins alfa og omega í umferðarljósastillingum. Í skýrslu sem Vegagerðin lét gera málið í október 2007 og bar heitið Ljósastýringa tölva, stýriaðferð og rekstur, kom fram að það voru þá áratuga gamla stillingar á ljósum á höfuðborgarsvæðinu. Nú 12 árum síðar hefur ekkert breyst og í raun versnað til muna vegna uppbyggingar á þrengingarsvæðum og fjölgun fjölskyldubíla í umferðinni. Rannsóknir hafi sýnt að ábat af ljósastýrikerfum verða allt að 40 á móti einum. Það að hver króna sem settir í ljósastýringar geti skilað sér 40-falt tilbaka í formi tímasparnaðar og eldsneytisparnaðar og þá umhverfi sjónarmiðin ótalin. Umferðarteppa mengar mest, gott umferðarflæði mengar minnst. Þegar verkefnin að tengja öll umferðarljós á höfuðborgarsvæðinu var hrundið á stað átti að ljúka verkinu árið 2010. Nú 9 árum síðar á enn eftir að tengja helminginn af umferðarljósunum. Það því ljóst að hér aðeins hálft umferðarstýringakerfi í borginni. Borgarbúar sætta sig ekki við þetta ástand lengur, mælirinn fullur. Nú hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og forseti þakka fyrir ábendingunni en bendir samt á að ansvar við ansvari ekki hægt og frammíköll kannski ekki bestu viðbrögðin hér. En þá hefur óskað, engin ansvar hérna, já. Þá hafa ekki fleiri kvart sér ljós undir þessum lið og telst umræðu. Óskafulltrúin, borgarfulltrúin, já, erum við tilbúin að lesa bókanir? Það liggur fyrir frávísunartillaga. Það þarf ekki að lesa, það bara lagt til að vera vísa frá. Það engin formulega til, það liggur bara fram frávísunartillaga. Þá gengið til atkvæðagreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja frávísunartillögu gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá telst frávísunartillaga samþykkt með hvað talan? Já, þá frávísunartillaga samþykkt og boðið hafa verið bókanir. Eru bókanir tilbúnar til að lesa? Já.
Já, forseti, fulltrúi Sósíalistaflokksins styður efni þessara tillögu og mikilvæg þess að koma þeim þáttum sem nefndir eru til framkvæmdar og inni verði með samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og vegagerðinni eftir því sem við á. Ef slík innleiðing er nú þegar hafin er mikilvægt að þessi skýrt tekið fram á upplýsingaveitum borgarinnar til upplýsingar. Afsakið, þá að standa sé slík innleiðing nú þegar hafin. Ég sendi uppfært. Takk. Hefur bókun verið send? Já. Flokkur fólksins hefur verið með fjölmargar tillögur sem miðast að því að létta á umferð og leysa verstu hnútana, meðal annars tillögum ljósastýringu. Enginn þeirra hefur svo mikið sem fengið vitsmunalega umræðu heldur afgreiddar með einhverju raka leysu. Þessi tillaga sem nú er lögð fram að undirbúa útboð vegna ljósastýringar og snjallvæðingar í umferðarstýringu á höfuðborgarsvæðinu ætti að vera komin fram fyrir löngu og auðvitað að frumkvæði meirihlutans. Til áþreifanlegra ráða þarf að grípa enda er ástand í umferðarmálum borgarinnar graf alvarlegt og varla annað talað. Forstjóri Strætó hefur komið þá hugmynd að vagnarnir aki á móti umferð til að komast aðeins hraðar en fetið þegar umferðarþungin á morgnana og síðdegis í höfuðborginni er sem mestur. Þetta er örvæntingaróp stjórnanda að fá einhverja lausn og það ber að virða þótt hugmyndin sé óraunhæf. Meirihluti borgarstjórnar, núverandi og fyrrverandi hafa ekki tekið á þessum málum ella væri staðan ekki svona slæm. Viðbrögðin hafa verið meira í áttina að því að vilja strípa miðbæinn af bílum. Þeir sem þrjóskast við, þeim er hótað með tafagjöldum. Ýmis inngrip meirihlutans ætluð til lausna hafa verið sérkennileg og jafnvel gert málin verri. Nærtækt dæmi er að hleypa umferð upp Laugaveginn eða loka fyrir beygjur víðsvegar án sjáanlegra raka eða ávinnings. Eru fleiri bókanir? Já. Bókun okkar sjálfstæðismanna vegna frávísunar tillögu borgarstjóra er eftirfarandi. Það lýsir litlu hugrekki að vísa þessari mikilvægu tillögu frá. Betra hefði verið að borgarfulltrúar hefði fengið að kjósa hana. Snjallvæðingu umferðarinnar er eitt af helstu framfaraskrefum sem unnt er að taka í samgöngumálum í Reykjavík. Skref sem allar sambærilegar borgir í Evrópu hafa þegar tekið. Stýring umferðarljósa er á hendi umhverfis- og skipulagssviðs. 90% umferðarljósa í Reykjavík stýrast á umferðarmagni. Rúmlega helmingur umferðarljósa er tengdur við miðlæga stýringu umferðar MSU en öll umferðarljós á svæðinu verða það innan 3 ára. Þá eru öll umferðarljós í Reykjavík tímastillt og samhæfð í græna bylgjur á öllum stofnlögum. Á fernum gatnamótum er unnið að því að setja upp fyrstu motion stýringuna. Stream forgangskerfi var tekið í notkun árið 2016 sem veitir strætó forgang og neyðarbílum forgang. Þá er umferðarlýsingum safnað 96 stöðum á svæðinu til þess að stýra umferð. Ennfremur nálgast rauntíma upplýsingar umferðarmagn og hraða á borgarvefsjá. Með öðrum orðum þá er stýring umferðarljósa í góðum farvegi og mikilvægt er að missa ekki sjónar af því sem mestu máli skiptir. Að horfa til ferðavenja íbúar höfuðborgarsvæðisins, hvernig hægt er að auka hlutdeild strætó, hjólandi eða gangandi. Vil ég hætta að fikta í skjalinu? Nú þegar hefur fjöldi ferða í strætó fjölgað mikið til að mynda 4.000 á fyrra helmingi þessa ás frá því í fyrra ári. Hjólreiðafólk fer ört fjölgandi og gangandi sömuleiðis. Bætt umferðarljósastýring og fjármögnun hennar er hluti af samgöngupakka fyrir höfuðborgarsvæðið sem SSH og ríkið mótuðu síðastliðin vetur og hefur unnið að samningum
samningum frá því í vor. Gert er ráð fyrir að unnið verði áfram að verkefni í sameiningu og samvinnu. Þá þessum dagskrárliði lokið og gengið til næsta máls á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna innleiðingu matarstefnu Reykjavíkurborgar. Og málshefjandi Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, setjum hér á dagskrá innleiðingu matarstefnu sem að einhverju kann að finnast skrítið þar sem við höfum þegar ákveðið að innleiða matarstefnuna og gerum grein fyrir því í samstarfssáttmála meirihlutans. En við höfum séð það á umræðinu undanfarið og það liggur á. Við þurfum að gefa meiri kraft í innleiðinguna. Þetta flókið verkefni, tengist mörgum sviðum, mörgum ráðum. Og þess vegna leggjum við til hér tillögu sem að hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að vinna áætlun innleiðingu á matarstefnu borgarinnar, stofnað verði 3 manna stýrihópur, skipaður formanni velferðarráðs, formanni skóla- og frístundaráðs ásamt 3 fulltrúa, skipum að borgarstjóra. Stýrihópurinn kalli til aðra formenn fagráð eftir þörfum og verkefnum. Með hópnum starfi verkefnastjóri ásamt sviðstjórum þeirra sviða sem við á. Stýrihópurinn vinni tillögur að forgangsröðun og útfærslu aðgerðaáætlunar ásamt verk, tíma og kostnaðaráætlun sem verði kynntar fyrir borgarráði og viðeigandi fagráðum. Þetta gerum við í rauninni til þess að skerpa á forgangsröðun og gefa auðvitað líka nýrri borgarstjórn tækifæri til þess að taka þátt í þeirri forgangsröðun á aðgerðum sem eru í matarstefnunni. Síðan við samþykktum matarstefnuna fyrir ári síðan hefur ýmislegt gerst, meðal annars loftslagsmótmæli unga fólksins sem eru að hefjast einmitt aftur núna á föstudaginn, þar sem mörg börnin gengu með skilti þar sem þau kröfðust þess að fá að borða grænmetisfæði í grunnskólanum sínum. Það hefur líka komið út mjög mögnuð skýrsla á vegum EAT Foundation og Lancet sem virt vísindatímarit sem að rauninni staðfestir það að áherslur matarstefnunar og á bæði heilbrigði og loftslagsmál í takt við nýjustu þekkingu. En við getum alveg rætt aðeins í gegnum þetta. Það eru auðvitað margir borgarfulltrúar hér sem voru ekki í fyrra þegar við samþykktum stefnuna. Sum ykkar voru og tóku að sjálfsögðu virkan þátt í þessu öll saman. Tilgangurinn var að stuðla betri heilsureikinga, styrkja máltíðaþjónustu og stuðla því að borgin nái markmiðum sínum hvað varðar öryggi, sjálfbærni, lýðheilsu og hagkvæmni. Þetta auðvitað eitt af mjög mörgu sem við erum að gera til þess, en þetta einhvað sem mjög stór og mikilvægur þáttur. Við settum saman framtíðarsýn sem hljóðaði þannig og við viljum að matur verði bragðgóður og næringaríkur, spennandi, að neysla hans og meðhöndlun gangi ekki nærri náttúrunni. Við viljum að það sé aðgengi að mörkuðum og það sé gott aðgengi að mat. Maður geti einhvern veginn komist kannski betur í tengslu það hvaðan maturinn kemur. Að við séum að framleiða mat nálægt neytanda. Að það sé alltaf val grænmetisfæði í mötuneyti borgarinnar. Og að matvælaframleiðsla sé blómleg og stuðla að sjálfbærni, líffræðanlegu fjölbreytileika og grósku í matarmenningu borgaranna. Við lögum líka áherslu á að það væri skýr næringarmarkmið bak við matinn. Þau eru til núna, þau voru ekki til þegar við byrjuðum matarstefnuvinnuna, þannig að við líka kannski getum á einhvern veginn að þakka okkur það. Það voru sett næringarmarkmið fyrir hruma eldri borgara sem ekki voru til áður, sem við nýtum beint í til dæmis hvað varðar heimsenda matinn okkar. Við erum auðvitað byrjuð að innleiða sumt, til dæmis það, af því að nýjustu rannsóknir hafa líka sýnt að þar er verk að vinna.
En það eru sett fram 5 yfirmarkmið. Ég veit þið eru eflaust búin að lesa þessa stefnu og kynna ykkur markmiðanar og innihald, þrýsti því eiginlega. Þannig við þurfum ekki að vera að fara vel yfir þetta hér, en þau byggja þetta á því að við náum þessari framtíðarsýn sem ég talaði áðan, og það þá í rauninni að stytta svolítið leiðina frá bónda til maga, og sem frekar nýtt, róttækt og stefnubreiting, en algjörlega í takti þar sem aðrar borgir sem við erum að bera okkur saman við, þessar 130 borgir sem í rauninni eru í því þessu samstarfi sem við tókum svona ákveðin þátt í. Við erum ekki beint aðilar að því, en við tókum svona þátt í því sem kallað Milan Pact of Food Smart Cities að gera, og margar reyndar mun róttækari heldur en við. Við leggjum áherslu á sjálfbærni og gæði, þetta að vera góður matur, og við erum að leggja áherslu á hann sé sjálfbær. Við erum að leggja áherslu á aukið aðgengi að hollum mat, sem það bæði að við séum að geta nálgast hollan mat í búð, á veitingastað, í íþróttahúsinu þar sem við erum, í mötunindi borgarinnar, að það sé alltaf valkostur hollan mat, og þar getum við ýmislegt gert. Þó við séum ekki sjálf að reka búðir eða íþróttahús, þá getum við stuðla að og unni með og þegar við þróum borgina. Við erum að tala bætta matarmenningu. Matarmenningu alltaf að breytast og þróast. Við Íslendingar mættum bæta okkar matarmenningu heilmikið. Samkvæmt rannsóknum þá erum við sú Norðurlandaþjóð sem borðar mest af sykri og óduglegust að fylgja á næringarviðmiðum. Við þyngjumst mjög hratt og margt sem við mættum gera betur. Þar að auki þurfum við að breyta okkar matarmenningu þannig að við borðum meira í takti það sem gott fyrir jörðina, ekki bara fyrir líkamann. Ég veit ekki, þeir sem eru að nálgast 50 eins og ég muna auðvitað bara alveg útrúlegar breytingar á matarmenningu. Og mér finnst fallegt að sjá að bændur eru algjörlega samtaka með okkur og hafa tóku auðvitað ákveðin þátt, hagsmunasamtök bænda í þessu, en þeir sjá algjörlega að það löngu liðin tíð að hver einstaklingur á Íslandi borði 40 kíló af lambakjöti og 100 kíló af kartöflum. Það er ekki þannig lengur og það mjög gott. Og sjáum yfirlýsingu frá þeim í vikunni þar sem maður mittar tekið á því. Hvað þau eru tilbúin í að koma í það að minnka fótspor landbúnaðarframleiðslu og rækta meira grænmeti og planta trjám og gera allt sem þarf að gera. Betri nýting matar auðvitað stór þáttur. Þar ekki síst að tryggja það að maturinn sem við erum að kaupa sé ekki að rýrna mikið í upphafi. Stærsta matarsóunin á sér stað yfirleitt hjá framleiðanda. En við erum líka að horfa á að við séum að nota allan mat vel, og það svolítið tengist þessu fyrsta markmið að við séum að framleiða matinn nálægt neytanda, því þá líklegra að við séum ekki að framleiða mikið og við séum að framleiða það sem að neytandinn vill og mun borða. Undir þessum yfirmarkmiðum eru 16 undirmarkmið sem ég hvet ykkur til þess að kynna ykkur. Það var heilmikið samráð við notendur þjónustunar, notendur máltíðaþjónustu. Við skoðum kannanir, við byggðum auðvitað þessa vinnu á fjölmörgum skýrslum sem hafa verið gerðar hjá Reykjavíkurborg á undanförnum árum máltíðaþjónustu og mat í Reykjavík. Þannig að það kemur kannski ekki allt nákvæmlega fram í skýrslunni, en þið getið þá rakið ykkur áfram aftur á bak með það. Það er auðvelt að sækja fyrirmyndir til nágrannaborga okkar, höfuðborga, en þær eru þó flestar komnar allmikið lengra í þróun á matarstefnu, og við í rauninni kannski að fóta okkur svolítið á eftir. En það líka öðruvísi landbúnaður, það eru öðruvísi aðstæður, og ég held að við getum verið mjög stolt af þessari stefnu. En svo ég til dæmis ber okkur sama við Kaupmannahöfn, þá þar stefnan að kaupa 90% af öllum matvælum sem séu keypt séu lífræn, en eftir
mikla skoðun hér þá ákváðum við að gera það ekki, en höfum hins að sömu áherslu á að bjóða græna og holla valkosti. Af hverju erum við að gera þetta? Það eru þetta spurning, við höfum eiginlega ekki val. Við þurfum að bregðast við og 30% af losun gróðurhúsalofttegunda er út af mat. Offitan er að aukast, við erum ekki að borða eins og það er hollt fyrir okkur. Á heimsvísu, af því við erum jú bara hluti af heiminum, er offita að aukast hratt. Það eru líka stórir hópar fólk sem eru vanærðir. Það eru 2 milljarðar kannski offeitir og tæpur 1 milljarður glímir við vannæringu. Við þurfum fólki á jörðinni er að fjölga og vísindamenn segja að á næstu 50 árum þurfum við að framleiða meiri mat á jörðinni heldur en við höfum gert á síðustu 10.000 árum. Þið þekkið eflaust þennan dag sem er kallaður, hvað er hann kallaður í íslensku? Munið það, dagurinn þegar við erum búin að nota alla orku jarðar til þess að framleiða og lifa á jörðinni. Þetta er einhver svona jöfnunadagur jarðar eða dagur þolmarka jarðar. Hann færist alltaf framar, við erum núna í apríl og við verðum að gera betur. Mér langar að fá að enda bara á þessari mynd hérna, sem er í rauninni úr skýrslunni úr Lancet-skýrslunni sem sýnir í rauninni hvert verkefnið er. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Skúli Helgason borgarfulltrúi. Þú veist með borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég sé það að þessi matarstefna var samþykkt í borgarstjórn 5. maí 2018. Nú örfáum vikum síðar er þetta mál komið aftur á dagskrá borgarstjórnar, þannig ég velti því fyrir mér hvort það sé alltaf verið, hvort að meirihluti sé alltaf taka upp sömu málin hérna í þessum sal, þetta er bara svona smá pæling. Mér langar til þess að beina þeirri spurningu til framsögumanns þessa máls, það sem kemur hér fram í greinargerð, sem að mér finnst lýsa gríðarlegri forræðishyggju og hvernig Reykjavíkurborg ætlar að standa undir þessu sem hér kemur fram. Með leyfi forseta, borgarstjórn Reykjavíkur sér það sem sitt hlutverk að stuðla að því að allir íbúar borgarinnar hafi möguleika á að tileinka sér heilsusamlega lífsstíl og þar með að borða hollan mat. Tilvitnun lýkur. Hvernig eiga borgaryfirvöld að geta uppfyllt þetta markmið sitt? Hvernig í ósköpunum? Sérstaklega þar sem að það er vitað að hér búa gríðarlega marga fjölskyldur við fátækramörk og Reykjavíkurborg hefur þær skyldur sem höfuðborg að hjálpa fólki til framfærslu. Hvernig ósköpunum á að ná þessum forræðishyggju markmiðum í raun? Þá hefur borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það var kannski einmitt, þetta ansvar sýnir einmitt kannski ástæðan fyrir því af hverju við tókum þetta inn í borgarstjórn. Við samþykktum stefnuna endanlega 15. maí 2018, núna er 2019, byrjun september, þannig að það er orðið ansi margar vikur síðan að við samþykktum þetta. Margt er auðvitað að fara í gang en annað ekki og þess vegna viljum við setja aukinn kraft í það og ég raunar sé ekkert athugavert við það verklag og þetta eru auknar upplýsingar fyrir borgarstjórn og hér er boðið upp á opið samtal það. Það að stuðla að því að allir hafi möguleika á því að borða hollan mat finnst mér ekki forræðishyggja. Mér finnst það hlutverki Reykjavíkurborgar að stuðla að því að allir hafi möguleika á því að borða hollan mat. Við getum varla vilja stuðla að því að fólk hafi ekki möguleika á því að borða hollan mat eða að fólk borði óhollan mat.
Þetta er hluti af því að vera heilsaflandi samfélag, þetta er hluti af því að vera ábyrgt samfélag og hluti af því að vera borg. Þetta gerum við með mjög mörgum hætti og ekki bara í þeim máltíðum sem við framleiðum, eins og ég sagði áðan, heldur líka samvinnu koma að bændamörkuðum, tryggja að þessi matvöruverslanir út í hverfunum, gegnum skipulag, við getum gert svo ótalmargt og erum að gera og eigum að gera meira af því. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, já, borgarfulltrúin var í nokkrum miklum vandræðum við að svara spurningu minni því að þegar ég las þessa tillögu þessa greinargerð þá hélt ég bara raunverulega að Reykjavíkurborg væri að fara að reka verslunarkeðju. Svo afgerandi er þessi setning með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur sér það sem sitt hlutverk að stuðla því að allir íbúar borgarna hafi möguleika á að tileinka sér heilsusamlega lífstíl og þar með að borða holla mat. Býtu, ætla meirihlutanum fara að ráða því hvað fer í körfunni hjá fólki? Hvurslags eiginlega forræðishyggja er að verða hérna hjá þessu meirihluta? Og nýjasti flokkurinn í meirihlutanum Viðreisn sem að gefis út fyrir frjálsræði og allir hafi val og viðskipta í að blómstra og annað, sko þetta er náttúrulega komið út í svo mikla vitleysu. Sérstaklega í ljósi þess að grunnurinn hjá borginni er ónýtur, ekki er verið að leggja nógu mikið fé í lögbundna þjónustu, nei, þá ætla meirihlutin líka að fara að stjórna því hvað við borðum. Virðulegi forseti, ég treysti mér ekki til þess að greiða atkvæði með þessari tillögu. Ég ásamt fleirum höfum tekið þátt í þeirri vitundavakningu að borða hér lágkolvetnafæði inn með grænmetið. Ég tel að íslenski garðyrkjubændur séu á heimsmæli hvarða. En við skulum tala vandamálin sem steðja hér að þessari þjóð. Það er kolvetnaríkt fæði og eigum við eitthvað að ræða nammibarina í búðunum þar sem er 50% afsláttur helgar. Eigum við ekki frekar að snúa okkur að vandamálinu? Út með sykurinn, út með kolvetnin, heldur en að vera raunverulega að vera með stefnumörkun að það eigi að fara að segja fólki hvað það á að kaupa með þessum hætti. Höfum matarstefnu sem er eðlileg og heilbrigð, að flestir njóti sem fjölbreyttasta fæðis, en svona boðabönn frá þessum meirihluta, það er náttúrulega allir gapandi orðið á forgangsröðinni hér hjá þessari borgarstjórn. En svo eru náttúrulega bara ykkur svona mál sett á dagskrá til að þurfi ekki að ræða stóru spillingamálin, Sorpu, Braggan og það, til hamingju Reykvíkingar. Þetta sittum við uppi með. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og þá svara ansvari öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þessi ræða var nú ansi kostuleg, verð ég að segja. Það að stuðla því að fólk hafi möguleika á því að kaupa hollan mat, kjósi það svo, kallar borgarfulltrúin forræðishyggju, en hins vegar ættu við að stuðla því að fólk borði ekki kolvetni af því þau séu óholl. Það kalla ég forræðishyggju. Við erum ekki að segja fólki hvort þau eiga að borða kolvetni eða prótein, en við viljum að fólk hafi valkost og tækifæri til þess að borða hollan mat. Það stendur beinlínis í stefnunni að Reykjavíkurborg rekur ekki matvælaverslanir. En við getum haft ýmislegt það að segja hvar þær eru staðsettar og það er vísindalega sannað að þar sem ekki er matvælaverslun nálægt í hverfi, þar borðar fólk síður hollan mat. Við förum að ákveða hér í borgarstjórn hvort að fólk eigi að borða kolvetni eða ekki, þykir mér fáránleg forræðishyggja og reyndar ekki byggð á nokkrum vísindalegum rökum. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá andsvörum lokið og næst á mælendaskrá er Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst almennt matarstefnuna. Ég held að hún sé afar merkilegt plagg, vönduð og heildstæð vinna sem að fjallar mat og máltíðir út frá ýmsum sjónarhornum, máltíðir í borgarlandinu,
meðal fyrirtækja í atvinnulífinu, á vinnustöðum, í skólum, þjónustustofnunum fyrir eldri borgara og svo framvegis. Markmiðin eru skýr eins og frummælandi Heiða Björk Hilmisdóttir fór yfir. Auka fjölbreytni í fæðuframbóði og hollustu, meðal annars út frá hugmyndafræði sjálfbærni og til að auka gæði matar, nýta matinn betur og berjast þar með gegn matarsóun og almennt vinna að bættri matamenning í borginni. En svo við vitum og skýrslan dregur fram, þá liggur fyrir að stór hluti losunar gróðurhúsalofttegunda vegna matvælaframleiðslu, sérstaklega kjötframleiðslu, matarsóunar og flutnings á mat. Í samræmi við loftslagsmarkmið borgarinnar þá gerum við ráð fyrir því að minnka kolefnisspor borgarinnar og mæla árangurinn reglulega. Almennt má fullera að kolefnisspor minnkar við aukna neyslu fæðu úr jurtaríkinu á kostnað dýraafurða og flutningar á matvöru með flugi hafa stórt fótspor með samanborið við skipaflutninga. Nú vinna þar að þess á ýmsalund. Við getum til dæmis bætt aðgengi að grænmetisfæði og áhugaverðar hugmyndir hafa kviknað bara á allra síðustu dögum. Get nefnt dæmi hér úr einum af grunnskólum borgarinnar þar sem að komu fram hugmyndir að bjóða upp á matseðil í skólamötuneytinu þar sem væri eingöngu bjóða upp á fæðu sem ekki hefur verið flutt með flugi. Þetta var hugmynd sem kviknaði hér í Laugalækjarskóla eftir samtal á milli skólastjóra, matráðs og nemenda. Smá tölfræði til gamans og gagns á vegum skóla- og frístundasviðs hráefni í mat keypt fyrir 1,4 milljarða króna á ári. Hádegisverðin eru alls 4 milljónir og allar máltíðir nærri 8 milljónir. Í grunnskólum borgarinnar unnið út frá gæðaviðmiðum sem að taka með af opinberum ráðleggingum embættis landlæknis næringar og gæðaviðmið. Þau kveða á fiskmáltíð 2 sinnum í viku, kjötmáltíð 1 sinni í viku, grænmetisrétt sem aðalmáltíð 1 sinni í viku. Síðan boðið upp á ferskt grænmeti og ávexti á hverjum degi og svo framvegis. Nú samkvæmt upplýsingum frá fyrrverandi gæðastjóra mötuneyta á sviðinu þá í öllum skólum boðið upp á sérfæði vegna ofnæmi og óþols sem á sérfæði vegna trúarbragða og víða og í vaxandi mæli eru skólar í borginni að bjóða upp á val grænmetisrétt í stað fisk eða kjötrétt sem aðalmáltíð hvers dags og sama á við leikskólana. Nú tillagan gengur út á að við setjum á fót stýrihóp, stefna liggur fyrir, hún samþykkt en það þarf auðvitað að fylgja henni vel eftir og innleiða hana í markvissum skrefum. Og stýrihópurinn myndi þá taka það verkefni að sér fara yfir aðgerðaáætlunina sem metnaðarfull og kemur inn á mjög marga þætti. Eftir atvikum raða þessum aðgerðum í forgang, útfæra aðgerðaáætlunina nánar og ljúka kostnaðarmati þar sem við á. Nú það eru nefndar ýmsar aðgerðir sem að tengjast skólunum sérstaklega því það hefur mikið verið í umræðunni til að mynda þessar að leikskólum standi til boða að rækta grænmeti þeir sem það vilja. Grænmetisréttir eða grænmetisútgáfa af rétti dagsins standi til boða í öllum stærri mötuneytum borgarinnar og þá erum við að horfa á mötuneyti sem að þjóna 100 manns eða fleirum. Matreiðslu fólk fái þjálfun í matreiðslu grænmetisrétta og það auðvitað lykilatriði að auka fræðslu og tryggja starfsþróun þess starfsfólk sem að vinna í þessum málaflokki. Unnar kjötvörur verða ekki boðið sem aðalmáltíð í mötuneytum oftar en 4 sinnum á ári og að borgin flokki lífrænan úrgang og skili til moltu og gaskerðar og það á þá við skólana eins og aðra stærri vinnustæði borgarinnar. Forseti ágæta borgarstjórn, við horfum á ákveðna viðhorfsbreytingu sem að tala byltingu, bæði hér á landi og víðar heim. Fleiri og fleiri að velja grænmetisfæði og það meðal annars keyrt áfram af unga fólkinu sem frábært og magnað að sjá. Og í þeim hópi eru margir sem að velja annan lífstíl í vaxandi mæli og auðvitað eigum að gefa þessum stækkandi hópi raunverulegt val í mötuneytum borgarna þar með talið innan skólana. Miklu meira úrval, miklu meiri skilningur og áhugi almennings hefur stórvaxið, ekki síst meðal barna og ungmenna. Matastefnan hún metnaðarfull, hún heildstæð eins og ég nefndi í byrjun og næsta skref að tryggja þessa markvissu innleiðingu. Markmið alveg skýrt, meiri fjölbreytni, auki vægi grænmetisréttar sem valkost við hliðina á kjöt og fiski, minni matarsóun og bætt matarmenning í anda sjálfbærni. Stefnan mjög góð, hún byggir á víðsýni, framsækni og sjálfbærum áherslum sem einmitt það sem við þurfum. Verkefni okkar núna, nýrra borgarstjórnar, að innleiða stefnuna í markvissum skrefum og auðvitað í góðri samvinnu við starfsfólkið okkar sem að
undirbýr af fagmennsku og metnaði þessar milljónir máltíða í borgarkerfinu. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla aðeins bara ræða þetta mál. Það er rétt, ég fékk kynningu á þessari matastefnu hugmyndum og tillögu á síðasta kjörtímabili og ég man eftir því að borgarfulltrúi Heiða Hilmarsdóttir kom inn á ráðsfund og kynnti, ég fekk reyndar ekki kynninguna í borgarstjórn af eðlilegum ástæðum en þannig að ég þekki svo sem ágætlega til og okkur held ég hafa öllum litist ljómandi vel á það sem að þar kom fram. Ég ætla ekki að ræða það og ég ætla að láta bara strax vita að ég ætla að styðja þessa tillögu og ég ætla að vona það að vera ekki til þess að það veri saman í skyndi frávísunum til þess að forðast það að ég fái að greiða atkvæði með henni eins og svo mörgum öðrum góðum hugmyndum. Vonandi verður það ekki. En allavega, ég er sáttur við þessa tillögu, mér finnst þetta áhugavert og ég vil að við nálgumst máli með einhverjum svona jákvæðum uppbyggjunum hætti. Það er hins vegar nokkur atriði sem ég vil gera athugasemd við. Númer 1, hvað svona ósköpunum það er ekki löngu byrjað á þessu. Það kom fram að þetta hefði verið samþykkt 15. maí 2018 og þá væntanlega öllum flokkum og núna þetta löngu seinna þá erum við að fara að búa til einhver áætlun hvernig við innleiða þetta. Einhvers staðar stendur í auglýsingum just do it og ég ætla kannski að fá að nota það slagorð. Við skulum bara láta verða af hlutunum og gera það hratt og örugglega. Það er ekki eftir núna að bíða og ég held í rauninni að vera löngu búið að framkvæma þetta. Stundum hafa verið rætt hér mál eins og verkferlar og vinnulag og annað og menn hafa talað lean management, ef ég má sletta aftur og það er einhvers konar strömlínulagað eða ég veit ekki hvernig það má orða mjóslegið eða það er ekki útbólgið en slíkar stjórnunar aðferðir að mér finnst innleiðingin á þessari ágætisstefnu sem að allir voru sátti við hafa svolítið bólnað út og það er svona óttalega leti ef við getum orðað þannig í því að koma þessu í gang. Og svo er það annað sem að mér langar til þess að ræða og það tengist í hvernig við erum að tala oft saman í þessum sal og kannski ekki endilega bara í þessum sal að þegar við erum í rauninni og við vitum það og ég skal viðurkenna það að það var ekki alltaf við því að stundum held ég að sé allir samanlega en svo kemur ljósa að það svona kannski aðri sé útfæslur á hlutunum og þá fara hlutirnir í hund og kött en einstinni þá erum við þetta sammála það til dæmis eins og við erum sammála það að bæta umferðin og bæta almannasamgöngur og annað. Hvaða leiðir nokkuð ætlum að fara? Það er það sem okkur greinir á og það snýst okkar rökræður. En fyrstu fregnir af því sem ég fekk að þetta mál væri komið í annan farveg heldur en ég held, þannig að ljómandi góða farveg sem ég held að hefði verið í gangi og hafði tekið þátt í að margræða einmitt á skóla- og frístundaráðsfundum á síðasta kjörtímabili og kynntist þessari stefnu, metnaðarfullu og áhugaverðu, vönduðu og góðu og uppbyggilegu og framfarasinnuðu matastefnu að það er einhvað sem ekki er að ganga. Og á Facebook þá reki augunni það og mér finnst afskaplega slæmt að þurfa að vera að ræða þetta mála því að góð vinkona minn, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir sem er í frí í dag og vonandi fylgist nú með okkur og góða kveðu til hennar þá og þakka henni fyrir hennar innlegg því að það er svo sem ágætt að fá þessa umræðu í gang að þegar við förum að stað með svona að ég skal alveg viðurkenna það að þegar ég les þennan status með leyfi forseta í fjarveru borgarfulltrúar Lífar Magnúsdóttir að hún segir hér á sinni heimasíðu eða sinni Facebookasíðu að það sé hennar skoðun, að það er mín skoðun að megin uppstæðan í máltíðum eigi að vera grænmeti og ávextir. Ég er sammála því að það er að bæta verð og við erum að fara vel. Við ætlum að draga verulega úr framboði dýraafurða og hætta alfarið að bjóða upp á þær í mötuneytum borgarinnar. Og ég skal alveg viðurkenna það að mér krossbar á.
sitjandi heima í sófanum sunnudagskvöldi að sjá þennan status og já, mér krossbrá að sjá að þetta verið sett fram með þessum hætti. Og svo sagði hann áfram að ég líka ánægð með að við í meirihlutanum erum samstigið þessum pælingum. Vonandi skila það sér síðan í áþreifanlegum og róttækum aðgerðum í borginni. Og ég var nú ekki svo lamaður að ég gæti mig ekki hrært, heldur sett ég á Facebook status Lífeyjar Magnúsdóttur borgarfulltrúa mitt álit í þessu máli og mér finnst ástæða bara til þess að lesa það, til þess að það sé mjög skýrt og ég ætla að vona það að við getum verið svona þokkalega sammála, rétt eins og ég er sammála því að við höfum auðvitað innleiða matarstefnuna, það er margt gott í henni en ég held ég að gert ágætlega grein fyrir mínu máli, þarna bara örfáum augnablikum eftir að ég rek augun í þennan status. Og það segi ég með leyfi forseta aftur, ég vil að við höldum áfram að notast við landlæknisembættis og annarra sérfræðinga á sviði næringarfræði og hollustuhátta þegar matur fyrir grunn- og leikskólabörn í borginni er annars vegar. Þarna var ég fyrst og fremst að hugsa það sem stóð mér næst, grunnskólabörn og leikskólabörn, ég satt í skóla og frístundarægjum. Þannig að ég huga því auðvitað þarf að huga að líka að vanandi aldra. Og ég hélt áfram og sagði, við erum að framverða fjölbreyttan, hollan og listuða mat á 300 skólum utan alla borg. Ég vil halda því fram að þetta sé listuð gott og fjölbreytt. Það er ekkert alltaf allir sammála og stundum lendir maður í því að börn koma heim úr skólunum og fannst maturinn ekkert góður. Ég lendi svo sem í því líka heima hjá mér að í einstaka skipti þá finnst fólki bara ekkert að hafa tekist vel til hjá mér í eldamennskunni. En þannig er þetta, en við erum allavega að reyna að gera okkar besta og reyna að gera það með þeim viðmunum sem að þarna eru. Þannig að ég vil bara halda þessu áfram á þeirri braut sem við höfum verið, við höfum verið að gera vel. Ég stóði þeirri meiningu að við varum búin að innleiða þessa matarstefnu, þannig að við varum á réttri braut og ég vildi engar öfgar í þessu máli. Þannig að ég vil bara halda því áfram, en ég segi líka tek undir meðalíf að við getum auðvitað aukið framboð af grænmeti hjá börnum og við getum hvattu til umhugsunar samspil ýmissa þátta sem tengjast mat og matvælaframleiðslu. Þarna er ég fyrst og fremst að tala vistspor og sótspor og annað sem hafa áhrif á þetta. Láttu það að horfa á stóru myndina og skoða málið í þaula. Og ég held því fram þarna og ætla að halda því fram aftur núna að þessi breyting að við farum að kenna börnunum okkar þessa samspil og áhrif og láta þau hafa meira framboð og úrval og valmöguleika varandi ávist og grænmeti að það myndi strax hafa jákvæð og uppbyggileg áhrif bæði gagnvart börnunum okkar, gefa þeim færi á að taka þátt í þessum loftslags að takast á við þær breytingar að austuð bara í því sambandi og ég ætla að vona ég fara ekki að setja umræðina þessi mál í allt annað farfi og við að annað mál sem ég hef smá að gera, það er þessi ótti sem börn hafa út af loftslagsmálum og ég ætla bara að fá að nota tækifæri og segja aðeins fara að valda í því þetta er raunverulegur og illviðraðanlegur ótti hjá mörgum börnum að halda það að mannkynni sé að farast bara núna á næstu misserum. Það eru þetta ekki alveg rétt en við þurfum samt að passa okkur. En gott og vel, það sem ég ætla að segja, við þurfum að passa það að tala í öfgum og upprópunum, við þurfum að tala skýrt, við þurfum að tala hófstillt og við þurfum að tala skynsamlega af því að það sem að gerðist í þessu máli að þetta varða alveg risa stóru máli en þeirra upp á staðið og horta málið yfirvegað eins og alltaf á að gera þegar svona mál eru annars vegar að þá komast flestir að því að allur meginþorri eða langflestir voru í rauninni bara hjartanlega sammála og það er þetta sem að þessi tillaga gengur út á að innleiða það sem að allir telja eðlilegt og rétt og ég ætla að greiða atkvæði með því en leið og aftur í konabæðinu fær hann ekki að koma með frávísunartillögu þó ég ætla að styðja þessa tillögu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið máli sínu. Forseti ætla að benda á að forsetinn leyfir þessa tilvitnanir af því að þetta lítur að teljast til opinberra umræðu sem kom fram en til samt rétt að
árétta að það ætti vera í lágmarki að ræða hér borgarfulltrúa sem eru fjarverandi. Annars hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta kannski meira svona svar en andsvar. Þar sem að það komu nokkuð margar spurningar fram í ræðu borgarfulltrúans og ég glemdi kannski líka að segja að ég var mjög þakklátt á síðasta kjörtímabili fyrir hversu samtaka við vorum, öll sem að vorum borgarfulltrúar þá, í því að vinna þessa stefnu og ekki bara í borgarstjórn heldur líka í ráðunum. Og þar voru borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins ekkert eftirbátar okkar. Af hverju ekki byrjað? Það byrjað á þessu. Það mismunandi hversu langt þetta komið. Þetta virðist vera pínleiti flókið af því að ein stefna á við svona mörg svið. Þess vegna höldum við að það geti verið gagniði að fá pólitíkina inn í stýrihóp þar sem að við getum bútað þetta svolítið niður og ítt á eftir. Það kann að vera að einhverju embættismenn sé ekki endilega sammála því, en ég vona að við höfum rétt fyrir okkur og við erum bara að gera þetta af því að þetta okkur hjartans mál að þetta verði innleitt. En margt er byrjað að gera, til dæmis get ég svara fyrir á velferðarsviði, þar erum við búin að ráða verktaka næringafræðing sem að fara yfir næringasamsetningu matar. Það byrjað að bjóða upp á fleiri valkosti og fleira. Þetta er semst alls ekki leti, ég held að þetta sé ákveðið flækjustig og við verðum bara að taka það á okkur og reyna að leysa úr. Farvegur fyrir matastefnuna var svo sem ekki þessi áskorun grænkera, en áskorun grænkera kemur eflaust af því að þau voru meðal annars hópur sem að tók þátt í að búa til matastefnuna og var farið að lengja eftir að við innleiddum hana. Það að þau skori á okkur að gera eitthvað þýðir ekki að við ætlum að gera það og það ekki heldur þó að einhver borgarfulltrúi segja að hann sé sammála. Við erum með þetta 23 og við erum með alls konar skoðanir og eflaust erum við ósammála mörg hver þetta, en ég sé það þó við ætlum ekki að vera að tala borgarfulltrúa sem fjarverandi eins og forseti bent á, þá finnst mér mikilvægt að taka það fram að hún hefur margoft sagt og leiðrétt það að hún hefur ekki verið neinstar að segja að í matastefnu komið þetta fram eða þetta sé stefna meirihlutans, en þetta vissulega hennar skoðun sem hún rétt á. Hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir lokið við að veita ansvar og þá svara ansvari borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir þetta. Ég bara strax, þetta var auðvitað óþægilegt fyrir mig að þurfa að vísa í þennan Facebook síðu og alls ekki ætlunin að gera lítið úr orðum borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur á og þetta er alveg óþægilegt að þurfa að ræða þetta, en ég veit að hún hefur margsinnis útskýrt þetta eftir þetta var. Það sem ég var eingöngu að gera, það var bara að lýsa þeirri tilfinningu sem ég fékk á þeim tíma sem ég las þetta og sem betur fer þá þó ég hef ekki fylgst mikið með fjölmiðla fárinu sem fylgdi í kjölfarið, þá veit ég að það er búið að leysa úr þessu miskilningi og það er á skýrt núna hvað máli snýst og það út og það gengur til hann og þessi orðum sem ég notaði að við mættum ekki sýna okkur leti að þau voru hugsuð til hvatningar frekar heldur en í neikvæðum skilningi átt að vera uppbyggileg og til hvatningar, en öðru leyti bara takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið við að veita ansvar og hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir óskað eftir að veita ansvar öðru sinni. Forseti, borgarfulltrúar bara örstutt, fagna bara áhuga borgarfulltrúa Arnar Þórðarssonar á þessu máli, eins og ég sá reyndar líka glöggt á síðasta kjörtímabili. Saman mátti segja Mörtu Guðjónsdóttur á þeim tíma. Ég veit að hún hefur líka haft mikið þetta að segja. Við skulum bara halda áfram. Þetta er bara eitthvað sem kom upp, þetta var umræða, þetta vakti athygli á málinu og nú veit allir hvernig stefnan er, vonandi. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmarsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og telst þá ansvörum lokið og forseti leggur til að gert verði hlé á fundurum til að borða kvöldmat.
taltíma.
innleiðingu matarstefnu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Elín Oddný Sigurðardóttir, borgarfulltrúi. Kæru borgarfulltrúar og forseti og aðrir áhörendur, ég ætla að byrja ræðu mína á því að með því að lengja fundin, með því að tala ég ætla ekki að lengja fundin, það virðist vera svona þema í kvöld. Og þegar ég er búin að lengja fundin með að tala að ég ætla ekki að lengja fundin, þá ætla ég að í fyrsta lagi þakka borgarfulltrúa Heiðbjörg Hilmisdóttur fyrir hennar mikla afrek að hafa leitt vinnu við mótun matarstefnu á síðasta kjörtímabili og einnig svona benda á ákveðna mótsögn í málflutningi annars vegar við það að hér sé komið ný borgarstjórn sem að vilja hafa aðkomu að málum og allir hafa ekki verið á síðasta kjörtímabili og hins vegar að þessi tímaeyðsla borgarfulltrúa og borgarstjórnar Reykjavíkur að halda áfram með umræðu vegna mála sem að afgreidd voru á síðasta kjörtímabili. Þannig ég fagna þessari tillögu, mér finnst hún vera til merkis það að hér hafa verið samþykkt metnaðarfull og flott stefna í heilmiklu samráði við alla hagsmunaaðila og aðra sem að koma að þessum málum og að hér hafi verið kosið og hér sé komið ný borgarstjórn og hér skipi ný borgarstjórn stýrihóp til að halda utan innleiðinguna. Þannig ég bara kalla þetta fyrirmynda vinnubrögð og fagna þeim. Ég ætla ekki að gera mikið stefnuna sjálfa að umtalsefni mínu en það er hún aðgengileg á netinu og ég hvet borgarfulltrúa bæði til að lesa hana, bæði lesa hana með þeim augum að hún sé nú svona vel meinandi og góð, ekki með einhverja útisnúninga í huga, heldur út frá því hvað hún metnaðarfull og vel unnin. Og ég vænti bara mikils frá þessum stýrihópi sem að mun núna setjast yfir þetta og koma með einhverjar tillögur að forgangsröðun aðgerða og annað slíkt, bara vonandi sem fyrst. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Örn Þórðarson hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að vona þetta hafi ekki verið meint þannig að ég var að sýna mér einhvern óþarfa gassagang með málinu. En ég hins vegar í því að innleiða þessa ágætu matarstefnu. En ég hins vegar ekki sammála því sem Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi sagði að við ættum að vinna þetta þannig samráð að við þurftum að fá nýja borgarstjórn til þess að samþykkja áætlunum innleiðingum. Því að ég held bara einfalt að það sé alltaf mikil seinagangur í alltaf jákvæðu og góðu máli sem að allir eru sammála sko. Og ég ætla bara að vona það að allavega fyrir mitt leyti að ef þessi borgarstjórn 2018 til 2022 samþykkja að vinna áætlun að við látum það ekki verða síðan næstu borgarstjórnar 2022-2026 að þá að raunverulega innleiða hana. Það er engin ástæða til þess að vera að draga þetta mál langi, við skulum bara vaða í þetta með gassagangi, segi ég og verð þá að taka því sem þeirri gagnrýni sem því fylgir. En það er ekkert, það er bara svo mörgu sem þetta tekur alltaf langan tíma. Ég er búin að nefna fleiri mál, ég nefni þetta núna, ég nefndi áðan í umræðum ljósastýrð gatnamót að seinaganga á því að koma framfaramálum tengdum almenningssamgöngum í gagni. Þetta þarf ekki að taka svona langan tíma. Það er það sem ég ætla að segja. Allt og langan tíma.
og ekki bíða eftir að einhver aðrir komi og samþykkja þetta. Þetta mál, innleiðing á matarstefnu borgarinnar, ég held að vera löngu búið að koma henni á og er að fara að vinna eftir því. Það er eitt sem ég gleymdi að segja á þann sem er mjög skipta máli, að mjög mikilvægt að hafa börnin með og aldraða í því þegar við erum að skoða þessi mál, og ég var mjög ánægður að heyra það að formaður skóla- og frístundaráðs Skúli Helgason hefur séð fyrir því, og þannig að ég segi við erum að réttri leið, ekki tefja þá leið. Þá hefur borgarfulltrúinn Örn Þórðarson lokið við að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn. Já, ég var nú aðeins að hugsa á hverju þetta væri að koma fyrir núna og því að þessi stefna var náttúrulega samþykkt í borgarstjórn á síðasta ári. En mér skilst að það sé verið að leggja fram framkvæmda hlutastefnuna núna og akkurat er verið að leggja framkvæmda hlutan fram akkurat núna, held ég að sé vegna þessa sérkennilegs málflutnings oddvita Vinstri grænna í síðustu viku, þar sem hún stökk fram á sjónarsviðið og sagðist vilja draga úr dýraafurðum. Þetta olli náttúrulega, eins og þið vitið, miklum látum. En þetta hefur ég verið að hugsa þetta þegar ég var að skoða þessa matarstefnu, þetta svo sem saklaust plagg þannig lagað, en ég veit ekki hvort það hægt að alveg að treysta þessu, því að það eru einhverja undirliggjandi öfgar þarna, virðist vera. Allavega það að oddvitinn skildi hafa talað með þessum hætti, þá hún hafi nú dregið þetta eitthvað tilbaka og reyndi eitthvað að laga þetta til, að þá er einhver forræðistilhneiging þarna í gangi, og mér finnst það draga úr trúverðuleika þessara stefnu sem virkar svo sem þannig lagað ekkert ógnandi. En mér finnst þetta hafa sett strik í reikningin, þessi málflutningur oddvita Vinstri grænna og bara þessi hvatvísi, allt í einu einhverja dýraafurðir, bara fara að taka þær af, þetta náttúrulega fór mjög fyrir brjóstið á mörgum og dálítið mér líka, þess að mér er illa við svona öfgar. Ég vil ekki að við séum að stýra með einhverjum öfgum og nú það er annað sem að veldur mér líka áhyggjum, það er það sem framkemur í skýrslu innri endurskoðanda og þetta er í viðauka. Þar segir að ný matarstefna Reykjavíkurborgar setur skóla- og frístundasviði þröngar skorður hvað varðar valkosti, meðal annars með tilliti til frekari útvistunar á þjónustu skólamötuneita. Og þetta er náttúrulega ekki nógu gott, því að auðvitað viljum við útvista svona verkefnum til þess að fá sem auðvitað mest fyrir sem minnst. Þetta er þessi línudans milli þess að horfa til krónunar en samt að fá góð gæði, og ef að stefnan er að setja skólasviðinu þröngar skorður hvað þetta varðar, þá þarf nú eitthvað aðeins að kíkja á þessa stefnu aftur. Þannig að þetta er áhyggjuefni. Nú það síðan skoðað þessa greinagerð sem fylgir með þessari tillögu, og eins og ég segi, ég held þetta mál væri ekki nema út af þessari uppákomu oddvita Vinstri grænna, en við værum sennilega bara að tala um eitthvað allt annað. En í greinagerðinni með tillögunni innleiðinguna, að þar segir, og það er áður búið að koma fram, það er grundvallar mannréttinda að hafa aðgengi að heilsusamlegum og öruggum mat til að nærast og geta lifað við bestu mögulegu heilsu. Þetta fær mig til að hugsa 3700 manns sem ekki átti peninga til að kaupa sér mat í sumar og þegar góðgerðarsamtök lokuðu og fengu ekki að borða. Það er ekki að næra að byrja aðeins að hugsa þessar 3700 manns
sem átti ekki fyrir mat áður en við förum að tala grundvallar mannréttindi. Hvar eru mannréttindin fyrir þennan hóp? Ég hef lagt fram fyrirspurn um þennan hóp. Er vitað hverjir þetta eru? Jú, þetta eru sennilega einstæðir foreldrar, öryrkjar, eldri borgarar og annað fátækt fólk. Og við erum að rífast og þrasa hvað á að vera á disknum disk borgarbúa og barnanna, meðan að 3700 manns voru allt í einu, bara matarlaus, af því að borgin treystir á góðgerðarsamtök til að sjá fólkið sitt. Mér langar bara að minna aðeins á lögin. Og það er meðal helstu hlutverk á sveitarfélaga að sinna félagsþjónustu til íbúa sinna. Og sjá til þess að íbúum verði, fái það sem þeir þurfa, fái aðstoð samkvæmt lögum þessum, sem sveitarstjórnarlögum segir að tryggja að þeir geti séð fyrir sér og sínum. Þetta er svo mikil tvískinungur að tala hvað við eigum að borða, gera stórmál úr því með stefnu og alls konar uppákomi í fjölmiðlum, á meðan allir þessi hópur fær ekki að borða, af því að góðgerðarsamtök lokuðu. Borgin er að treysta allt og mikið á frjáls félagasamtök til að redda fólki mat. Mér finnst þetta ekki mannréttindi. Og ég skammast mín eiginlega bara svolítið fyrir að við skulum virkilega vera röflandi hvað á að vera á diskunum, meira af þessu og minna hinnu og reyna að stýra því, meðan að þetta er síðan svona hinnu megin við. Þannig að ég er ósátt einhvern veginn við hvernig þetta er og ég vil að sé tekja á þessu máli með þennan hóp sem ekki fær að borða. Það þarf eitthvað að fara í gegnum fjárhagsaðstofuna með þessu fólki og skoða hvort það þurfi ekki að auka hana og síðan getum við farið að skoða hvað við viljum raða á diskin okkar. En varðandi skólamötuneytin, af því að þetta er nú búið að vera mikið umræðinu og er í skýrslunni eða stefnunni, segi ég, að þá þarf þetta að vera ríkt val og það þarf að bjóða upp á 2 rétti, það þarf að vera aðalréttur, hefðbundin matur þar sem að við fylgjum bara ráðleggingu landlæknisembættisins. En samhliða sjálfsagt að hafa rétt án dýraafurða, því að það er allavega rúmlega kannski 10% sem kjósa slíkan rétt og síðan er það salatbar og annað slíkt sem að er svona til hliðar. Þannig að það þarf að vera val og það er líka að eiga samtal við foreldra. Hvað finnst foreldrum, hvað finnst þeim mikilvægt og allar svona öfgar, hvernig á að ferðast borgina, hjóla eða keyra, eða hvort á að borða kjöt eða fisk eða grænmeti og fara að stýra því með þessum hætti og það finnst mér vera vont og það skemmdi mikið, finnst mér að þessi uppákoma oddvitans að fara að tala eins og hún gerði. Mér finnst hún svona tala af sér og ég hef svona grunum að kannski séu ég vil meiri öfgar þarna undiröldur en að maður þori bara að láta sér dett í hug og þessna er ég er ekki einhvern veginn tilbúin heldur til að samþykkja þessa matastefnu og það er svo augljóst að hún er á dagskrá út af þessu einhvern veginn. En kannski fæ ég að lesa bókun, en ég get líka bara gert það eftir ef það er betra. Ég kem bara eftir. Okay. Ansvar. Já. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Alexandra Brím hefur óskað eftir að veita ansvar. Forseti, mér langaði bara að árétta það að í raun skiptir ekki öllu máli hvað kann að hafa verið sagt í fjölmiðlum eða hverjar persónulega skoðanir einstakra borgarfulltrúa kunna að vera. Matarstefna Reykjavíkur er það sem að meirihlutin er sammála og það er það sem við erum að ræða hér í dag og það er í raun skiptir í sjálfu sér ekki öllu máli hvað fólk kann að halda að sé að gerast í hausnum á einhverjum öðrum. Það eru engar meiri öfgar þarna þetta. Ég get alveg sagt það hér og nú. Ég er ekkert að fara að banna kjöt í borginni og ég held að við séum flest einhvers staðar á
einhvers staðar á þeirri línu. Við það sem við viljum gera að auka val og mér finnst það raunverulega vandræðalegt að það sé verið að koma upp og kalla það forræðishyggju að auka val. Ég skil það ekki. Það í alvörunni það skrýtnasta sem að ég hef séð í borgarstjórn og ég gæti sagt eitthvað meira það. Takk fyrir mig. Það voru borgarfulltrúi Alexander Briem lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn. Í rauninni borgarfulltrúin Alexandra Briem að segja að kjörinn fulltrúi, oddviti flokks sem í meirihluta, getur í rauninni komið með hvaða bull sem í fjölmiðl og það á bara ekkert að taka mark á því. Sko ég vil bara minna á að við þurfum að öll að vanda okkur og hún fulltrúi flokks sem situr í meirihluta hér í borgarstjórn og það ekki hægt að koma með hvað sem og leggja hvað sem á borð fyrir borgarbúa. Og það hafa fleiri ávarpað þetta með nákvæmlega þessum hætti. Ég veit ekki betur en að það hafi verið einhver þáttur hérna helgina þar sem að nákvæmlega einhver viðmælandi þar fannst þetta bara vera vanvirðing. Og auðvitað skiptir máli hvernig við tölum. Við getum bara ekki sagt hvað sem Og þá bara náttúrulega horfast í augu við það og ef hvatið sinn slík að það ekki hægt að heimila á sér, að þá kannski ekki einu sinni nóg að biðjast afsökunar vegna þess að þetta grefur undan trausti. Og síðan kemur núna einhver matastefna og lukkar vel, en hvað á maður að halda? Hvað á maður að halda, hvað verður? Ef að þetta samþykkt, sem auðvitað verður þetta samþykkt því að þið í meirihluta og ráðið ferðinni. En það búið að planta eða sá svona fræi óöryggis. Kann að vera margir hér inni, hérna minn í salnum séu með grænmetisætur, en það skiptir bara ekki máli. Við erum hérna að tala börn og þetta bara mjög viðkvæmt málefni, þetta umdeilt og það eru lærðar greinar, hægri vinstri á báða bóga. Þannig að við getum aldrei einhverja fáar hræður í borgarstjórnarsalnum að fara að stýra þessu með þessu hætti eins og oddvitinn sagði og flutti í vikunni sem leið. Það reynda búið að reyna að laga þetta eitthvað til og þetta út af þessu, en það búið að sá þarna vantrausti og því miður, ég hefði sennilega samþykkt þessa matastefnu hefði þessi uppákomu ekki verið. Þá borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið að svara ansvari og veitir ansvarið sinni Alexander Briem, borgarfulltrúi. Forseti, ég ætlaði kannski bara aftur að benda á, kannski ætla að byrja með benda borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttir á það að það sem við erum að ræða hér aðgerðaráætlun innleiðingu matarstefnunnar en ekki matarstefnan sjálf. Ég ætla líka að árétta það að borgarfulltrúar hafa tjáningarfrelsi eins og aðrir, Líf Magnúsdóttir eins og við hinn, og það getur verið að hún hafi dýpri skoðanir á þessu heldur en við. Það getur verið að ég sé öfgafyllir í einhverjum málum heldur en hún. Það skiptir ekki máli, pólitík alltaf að fara að vera málamiðlun og matastefnan það sem þessi meirihluti sammála og ég held fleiri jafnvel. Ég held að það sé, ef ég man rétt, það var mjög víðtæk sátt matastefnan þegar hún var samið á sínum tíma. Það líka viss staðreynd að í heiminum í dag stöndum við frammi fyrir hamfarahlýnun, bara mjög róttækum breytingum á veðurfari jarðarinnar og eitt af því sem þarf að gera að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og ein af þeim leiðum að því að við erum sannarlega ekki fylgjandi forræðishyggju, en ef að það að gefa fólki kost á grænmetisfæði og fólk sé meðvitað mismunandi kolefnisspor máltíðina sinna getur leitt til þess að einhverjir velji kannski ofta grænmetisfæði og minnki þannig losun sína án þess að við séum ákveðið það fyrir þau, þá það jákvætt og ég skil ekki hvernig hvernig það sé hægt að verja þá afstöðu að það að gefa fólki val í þeirri vonum að kannski muni það búa til minna kolefnisspor getur kallast forræðishyggja, því að það væri mjög auðvelt fyrir eitthvað sem væri í alvörunni forræðishyggju og ekki ganga miklu lengra. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Alexander Briem lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Það biðst afsökunar á að ég var að tala innleiðinguna, framkvæmdina en ekki stefnuna sjálf og samþykkt hennar, það búið og gert, það rétt. En vandamálið einmitt þetta að ég óttast það verði bara ekki svo mikið val. Það svona búið að gefa svolítið tónin á að þetta myndi að verða bara einsleitt þó að standi í stefnunni og það ekki eins og hægt að bjóða þetta út af því að stefnan svo þröng.
Þannig að því að það náttúrulega vegna þess að svona miðlæg eldhús og annars slíkt geta ekki alveg komið inn í stefnu sem að bara hangir á einhverjum ákveðnum áherslum. Allavega einhver ástæð fyrir því, borgarfulltrúi Alexandra Briem, að þetta standi í skýrslu innri endurskoðanda. Ég hveti bara til að lesa það sjálf. En með leyfi forseta, ef ég má ljúka bara við bókun núna, þá það frá. Og hún svona af hverju framkvæmdahluti stefnunar lagður fram akkúrat núna kannski vegna sérkennilegs málflutnings oddvita Vinstri grænna í síðustu viku þar sem hún stökk fram og sagðist vilja draga úr dýraafurðum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur nokkrar áhyggjur af þessum öfgum og á því erfitt með að treysta hvað varðar matarstefnuplaggið þó það virki saklaust. Borgarfulltrúi hugnast engar öfgar í þessu frekar en öðru óttast forræðistilhneigingu meirihlutans. Í skýrslu innri endurskoðunar kemur fram að skóla og frístundasviði telur að matarstefna borgarna setji skólasviðinu þröngarskorður hvað varðar valkosti, meðal annars með tilliti til frekari útvistunar á þjónustu skólamötuneita. Þetta áhyggjuefni. Í tillögunni talað að það sé grundvallar mannréttindi að hafa aðgengi að heilsusamlegum og öruggum mat. Í þessu sambandi vill borgarfulltrúi Flokks fólksins minna á að 3700 manns fengu ekki að borða í sumar þegar góðgerðarsamtök lokuðu. Hvar eru mannréttindin fyrir þennan stóra hóp? Reykjavíkurborg ber sem sveitarfélag skylda samkvæmt lögum að sjá til þess að allir fái grunnþörfum sínu fullnægt. Á ekki borgarmeirihlutin að byrja á að tryggja allir fá að borða áður en að fer að koma með yfirlýsingar hvað eigi að vera á diskonum okkar. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að vera andsvar öðru sinni og lesa bókun. Það er óskað eftir að taka þetta mál Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Réttur að vera áskilin. Biðja borgarfulltrúna að senda bókun á ritara. Forseti og borgarstjórn og áheyrendur. Hér snýst tillagan að vinna áætlun innleiðingu á matarstefnu borgarinnar og ég set mig ekkert upp á móti þeim þáttum sem eru nefndir hér. Þetta varða þættir sem eru góðir, líkt og að framleiða matinn nálagt neytenda, auka borgarbúskap, til dæmis með því að fjölga borgargörðum og matjörðargörðum og að gera uppruna matvæla skýran. Það talaði að stofna matarhús Reykjavíkurborgar sem sé ný deild sem haldi utan þætti sem tengjast innleiðingu matarstefnunar og mér langaði að spyrja svona sérstaklega út í það hver staðan sé á því verkefni og svo ég fari svona aftur aðeins að þáttum innan matarstefnunar að þá þarna talað að auka sjálfbærni í innkaupum borgarinnar, auka neyslu fæðu úr jurtaríkinu í mötuneytum og að það sé áherslu á auki aðgengi á hollum mat og fjallaði matamenningu og hvernig með bæta hana. Betri nýting matar og svo þarna aftast í skjali þá má sjá aðgerðalista og þarna eru grundvallar þættir sem ég tek undir og sérstaklega bara jákvætt að sjá þá en þó ég taki svona undir flest allt sem kemur fram í stefnunni sjálfri og taki undir það innleiða þætti matarstefnunar að þá svona setja þetta spurningamerki við það hvernig stefnan var unnin og að þeir sem að borða mat hjá Reykjavíkurborg kom ekki að stefnumótinni frá upphafi. Borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmirsdóttir nefndi áðan í ræðu sinni að það hafi verið talað við marga aðila en mér fannst það ekki skýrt við lestur stefnunar sjálfrar, fór í gegnum hana frá A til Ö og mér fannst ég ekki sjá í rauninni hvað hafi komið fram hjá röddum þessara einstaklingar sem að hafi þá verið talað við sem eru þá einmitt þessar einstaklingar sem eru að borða matinn kannski 5 daga vikunar frá borginni. Þó að einmitt aðilum hafi gefist færi á að koma með sitt innlegg að þá fyndist manna stefnan og innleiðingin sjálf sem að tengist svo mörgum ætti að vera unnin í nánu samstarfi við þá aðila sem eiga í hlut og að það hefði þá verið þannig líka frá upphafi að stefnan hún svona komi ekki ofanfrá. Mér hefði fundist ánægjulegt að sjá að einmitt að stefnan væri unnin og útfærð af fleiri aðilum innan borgarinnar sem munu koma til með að borða matinn, til dæmis í grunnskólum og þeir sem fá heimsendan mat, en ég sé það ekki í þessari tillögu sem til afgreiðslu í dag
og með leyfi forseta þá stendur borgarstjórn samþykkir að vinna áætlun innleiðingu á matarstefnu borgarinnar og það er talað þennan 3 manna stýrihóp og eins og allir hafa lesið. Þannig að mér staldi svona eins og vanti aðkomi þeirra sem að eiga í hlut og í þessu samingi þá hefði maður viljað sjá meira svona lýðræðisvæðingu við gerð sjálfrar matarstefnunar og með því þá er ég ekki að tala að fólki sem eigi hlut geti bara komið og beðið alltaf hitt og þetta og hitt í matinn hálftíma undan hádegismatur er borin fram, heldur að þetta sé svona fólkið komi meira stefnumótun frá byrjun, alveg frá upphafi og fái svona sitt að segja hvað sé uppi á boðstólnum og hvernig stefnan sé innleidd. Svona færa valdið nær þeim sem að borða matinn og við sjáum bara og ég held að fólkið mitt sé fært að taka bestu ákvarðanir eins og við sáum til dæmis, bara sem dæmi mjög áhugavert viðtal við börn í minni mig Seljaskóla, ég man ekki hvað það var, en þau voru með mjög áhugaverða nálgun á hvað ætti að vera í matinn, eða gæti verið í matinn, en það er mikilvægt að bjóða upp á góða mat, næringaríkan og huga þáttum líkt og framleiðslu, meðhöndlun og neyslu matar á umhverfið og að lokum þá langum að nefna þátt starfsfólks í þessu málaflokki og í viðauka 3 stendur að meginmarkmið sem skuli byggja á í stefnumótun sé meðal annars með leyfi forseta að auka starfsánægju í eldhúsum borgarinnar og virðingu fyrir því starfi sem þar fer fram. Þannig ég enda með að spyrja hvernig væri að byrja á því að hækka lægstu launin þar, því eins og við vitum þá sinna gríðarlega mikilvæg starfi en eru á mjög lágum launum. Svo er ég með bókun sem ég lesa á eftir. Og borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir óska eftir að veita andsvar. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég kem það aftur kannski örlítið í svar. Við ræðu Sönnu Magdalenu Sanna Magdalena Mörtudóttur. Við erum auðvitað að ekki að breyta aðgerðaáætluninni eða matastefnunni, hún var 2 ár í vinnslu og það komu útrúlega margir á þeim tíma, auk þess sem að við byggðum á eldri stefnum sem margar hverjar voru einmitt unnar í samráði, þannig að það er hægt að grafa sig niður í það. Við notum gögn frá embætti landlæknis, við vorum með rýnihópa meðal barna og þá segi við gerðum það reyndar ekki, heldur var það skóla- og frístundasvið sem sáum það, en það er alveg rétt að það kemur ekki fram í skýrslunni. Hefði gjarnan mátt gera það og sama með fundi með foreldrafélögum og slíkt. En við reyndum að svona kannski byggja á þeirri þekkingu sem til en í rauninni aðgerðin og innleiðingin svolítið að færa valdi til þeirra sem að borða, að færa að það verði til matamenningu hverjum stað, þeir sem að neyta matarins hafi það að segja hvað það á boðstólnum og það var í fullum takti við það sem að kom í rauninni fram í því samráði að það mismunandi eftir mismunandi stöðum hvernig mat fólk vill. Og til dæmis þegar við fórum upp í borgir þá það skemmtilegt að fólk að koma niður í matsalinn með uppskriftabækur, einhverja gamla bækur sem að eldra fólkið og uppskriftir sem að verið að nota í eldhúsinu sem að gaman að gera meira af. Varðandi matarhúsi þá staðan á því að það hefur ekki verið innleitt og það hefur ekki verið byrjað á því, það í sjálfu sér ekki endilega. Við kölluðum þetta matarhús af því að Danir gerðu það, Kaupmannahöfn var stofnuð eining sem var kölluð matarhús. Þetta fyrst og fremst fræðsla, bæði það að við eigum fræðslu, að við eigum þekkingu hjá Reykjavíkurborg og að skipuleggja fræðslu fyrir okkar starfsfólk. En það kann að vera að við gerum það með einhverjum öðrum hætti, en það allavega ekki byrjað á því. Þá verður borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Heiðu Björk Hilmisdóttir fyrir svarið.
Ég man vel eftir velferðarkaffi sem við héldum þar sem við töluðum við eldri borgara mataþjónustuna og það einmitt verið að bjóða upp á meira val með þessari matastefnu en það sem maður sannlega að hugsa að þessir aðilar einmitt heyri ekki kannski nýjar stefnur annars staðar eða frá einhverjum öðrum heldur að verði alveg með alveg einhvern veginn í öllum þessum stigum og þannig að það sé ekki endilega val rétt A eða val rétt B heldur að sé meira val að innleiða hvernig þetta útfært. Það það sem ég vildi koma til skila með þessu og já, þakka annars fyrir svörin. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni Heiðra Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla að fá að byrja að hrósa borgarfulltrúanum fyrir að hafa virkilega vel lesið skýrsluna og búin að kynna sér innihaldið. En eins og framkemur í henni þá eru 23.000 máltíðir, 23.000 matargestir svona í góðu hádegi hjá Reykjavíkurborg. Það væri þá allt aðilar sem við þyrftum að tala við, þannig að það var gripið til þess ráðs að hafa rýnihópa og minnihópa. Í rauninni eru samt allir Reykvíkingar sem eiga hluti í þessari stefnu því hún tekur til svo margs og ég held að það hefði verið ógjörningur að hafa samráð við alla en samráð alltaf gott og við vonumst bara til þess að fá mikið samtal og mikið samráð við innleiðinguna. Þá borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það vissulega rétt það sem hefur komið hér fram að matastefnan var samþykkt hérna árið 2018. Að mig minnir í maímánuði og það var einhugur þá stefnu. Ég leit svo á þegar við vorum að samþykkja þessa stefnu á þeim tíma að innleiðingin hæfist þá og þegar fljótlega eftir þessa samþykkt. Þannig að það kemur svolítið óvart að það skuli vera rúmlega 1,5 ári síðar að við skulum standa hér og vera að ræða matastefnuna og innleiðinguna og ekki nóg með það að það eigi að stofna stýrihóp sem að eigi að móta einhverjar reglur innleiðingu þessara stefnu. Ég velti líka fyrir mér að á þessu 1,5 ári þá virðast einhverjir í meirihlutanum, í þeim meirihluta sem situr hér núna, hafa skipt skoðun. Séu kannski ekki eins sammála þessari matastefnu eins og þeir voru 2018. Það virðast vera svona hugmyndir tvist og bast. Fulltrúi VG virðist ekki vera sammála öðrum hér í meirihlutanum varðandi þessa matastefnu og hefur nýjar hugmyndir. Hefur þær hugmyndir að dýraafurðir verði ekki á boðstólum í grunnskólum og leikskólum í Reykjavíkurborg. Þetta eru tíðindi. Hér kom fulltrúi Pírata, Alexandra Brím, upp í pontu áðan og sagði að það kynni að vera að einhverju fulltrúa meirihlutans hefði einhver dýpri skilning án þess að skilgreina það nokkuð frekar. Auðvitað verið að tala sig framhjá staðreyndum, framhjá þeirri staðreynd að meirihlutinn ekki einhuga þessa matastefnu. Og þær hugmyndir sem varpað var fram í fjölmiðlum nýverið að fulltrúa VG, þær samræmast ekki manneldismarkmiðum lýðheilsustöðvar eða landlæknis embættisins. Það margt mjög flott í þessari stefnu sem ég tók sjálf þátt í að samþykkja hér vorið 2018 og einhugur var í borgarstjórn, allir í borgarstjórn, ekki eitt einasta mótatkvæði, en það ljóst að fulltrúi VG hefur skipt skoðun og því miður ekki á þessum fundi til þess að standa fyrir máli sínu. En við fáum vonandi einhver tíman tækifæri til þess að ræða betur það. Ég flutti hér tillögu 20. september 2016. Þá voru miklar gagnrýnisraddir varðandi gæði skólamáltíða og ég stakk upp á því að við myndum borða sama mat í mötuneyti Ráðhússins og var á boðstólum fyrir börn í leik- og grunnskólum borgarinnar. Sú tillaga var felld. Þetta mál minnir mig svolítið á það þegar þessi hugmynd kom upp að það ætti ekki að standa börnum í leik- og grunnskólum til boða að borða dýraafurðir
En á sama tíma ættum við að fá hér 3 rétta máltíð, annarkvort kjöt, fisk, grænmeti og súpu. Dýraafurðirnar áttu að vera áfram í Ráðhúsinu. Hvernig væri að þessir fulltrúar meirihlutans færu einhvern tímann að spyrja sér spurninga, væri ekki svolítið sniðugt bara að byrja sjálfum mér áður en ég fara að segja öðrum hvernig eiga að haga lífi sínu. Ég held að það væri bara mjög góð regla, við gerðum það. Ef við viljum minnka kolefnisfótsporin, hvernig væri til dæmis að við myndum byrja á sjálfum okkur hvað flugferðir varðar og halda bókhald yfir flugferðir kjörinna fulltrúa, bæði innanlands og þegar þeir ferðast til útlanda og þá bæði þegar þeir eru í einkaerindum og þegar þeir eru í ferðum á vegum Reykjavíkurborgar. Ég held að það yrði bara ágætis hugmynd. Ég hef stundum varpað þessari hugmynd upp og ég sé ekki að þessi miklar undirtektir undir það. Vegna þess að það er svo gott að láta aðra gera en byrja bara ekki á sjálfum sér. Það er stefið sem að meirihlutinn í þessari borg slær. Þetta lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar. Fyrst Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti, ég árétta að matarstefnan er það sem að meirihlutin er samhuga og það þarf ekki að velta neitt mikið vöngum yfir því frekar. Ég árétta það líka að sjálfsögðu er mötuneytið í Ráðhúsinu ekki undanskilið matarstefnunni og það er í rauninni bara mjög undarleg hugmynd að ímynda sér að það, svo myndi vera. Auðvitað gilda þessu reglur alla og auðvitað höfum við líka að byrja hjá okkur sjálfum. En mér finnst líka erfitt ef að fólki langar að borða minna kjöt, að við sem vinnuveitandi sem erum með mötuneyti gefum þeim ekki kost á því í okkar mötuneytum á hverjum degi að ef það vilji kjósa að borða ekki kjöt þá sé það í boði. Það er mjög undarlegt. Þannig að ég held að þetta sé í rauninni athugasemd sem að hefði átt að svara sér sjálf og ég ætla að ítreka það líka að auðvitað er pólitík málamiðlun. Ef þú heldur að þú hefur uppgötvað stóran sannleik, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, þegar þú segir að kannski væru einhverjar stefnur meirihlutans öðruvísi ef að bara Vinstri græn eða bara Píratar eða bara Viðreisn væru í hreinu meirihluta heldur en þær eru núna í samstarfinu, þá bara veit ég ekki hvað ég að segja þér. Auðvitað er það þannig. Við erum á hérna vissum málamiðlunum utan það sem við erum sammála En þessa matarstefnu styð ég fullkomlega og ég held að það sé bara ef Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn myndu mynda saman meirihluta, þá myndi þið örugglega komast að einhverjum öðruvísi stefnum heldur en ef bara Sjálfstæðisflokkurinn væri meirihluta. Ég held að það liggi bara hlutarins eðli. Ég eiginlega átti ekki von á því að koma hérna inn í borgarstjórn og útskýra svona grundvallar pólitískt atriði fyrir borgarfulltrúar sem hefur töluvert meiri reynslu en ég. En þannig er það og ég kannski bæti því við að ég styð það að þegar við reiknum út kostnað borgarinnar við ferðalög borgarfulltrúa þá finnum við út úr því að það verði hægt að reikna kolefnisspor ferðana inn í og það verði reiknað sem hluti af kostnaðinum og þá getur komið inn í bæði getur við haldið til haga og það getur þá komið inn í kostnaðarsamanburð. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn Alexander Brím lokið við að veita ansvar. Borgarfulltrúinn myndir á og aðra borgarfulltrúa með nafni og starfstitli en svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er alltaf gott að fá góða upprifjun á því sem að maður kann. Það skaðar engan og ég þakka borgarfulltrúanum Alexandru Brím fyrir þá yfirferð og þá upprifjun í störfum borgarstjórnar og í pólitík og hún hefur sennilega bara átt gott eitt til við að gera það. En hins vegar grundvallar misskilningur hjá henni. Vegna þess að það sem ég var að tala er það að það hefur orðið stefnubreyting hjá meirihlutanum, hjá fulltrúa VG sem kom fram með hugmyndir það að börnum í leik- og grunnskólum stæði ekki til boða dýraafurðir. Hún var með hugmyndir það. Það er stefnubreyting frá matarstefnunni sem samþykkt var hér vorið 2018. Það snýst málið. Og það þýðir ekkert að reyna að tala sig út frá því
Þetta er staðfest bæði á Facebook-status hennar og eins það sem hefur verið eftir henni. En því miður hún ekki hér eins og ég sagði áðan til þess að standa fyrir máli sínu og rökstyðja það af hverju það ekki einhugur í meirihlutanum þessa matarstefnu og af hverju þessi stefnubreiting hefur orðið. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Þá hefur óskað eftir að veita andsvara Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Afsakið. Forseti tók ekki eftir því að borgarfulltrúi Alexander Brím hefðist veita andsvara öðru sinni. Forseti, ég velti fyrir mér síðan hvenær persónulegar vangaveltur tiltekinna borgarfulltrúa teljast vera stefnubreiting. Það hefur engin stefnubreiting í þessari matarstefnu verið rædd, engin stefnubreiting verið lögð til og engin stefnubreiting fyrirsjáanleg í komandi framtíð, sama hvað fulltrúar minnihlutans kunna að fabúlera hvað kunna verið að gerast í hausum annarra borgarfulltrúa og ég gerir ráð fyrir því að það þurfi einhvers konar sérstakt leyfi til þess að krukka í hugsunum annarra. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Brím lokið við að veita ansvar öðru sinni. Næst óskað eftir að veita ansvar Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Ég segi bara forseti og kæri borgarfulltrúar hér, mikill máttur Vinstri grænna og bara takk fyrir það að við ráðum öllu hér, það væri bara frábært. Var til að svara athugasemdum sem hér hafa komið fram vegna klárunar og andsvörum og þá hefur það komið fram og bara ágætt að koma aftur fram að innleiðingin hófst að sjálfsögðu þegar að stefnan var samþykkt en það er bara einhugur það í starfandi meirihluta að setja aukinn kraft í að fylgja þessum málum eftir vegna þess að það hefur bara reynst þannig að stefnur sem ná yfir mörg svið borgarinnar geta verið flóknar í innleiðingu og þá er bara ágætt að setja stýrihóp í það og það er til fjölmörg dæmi það að settir hafa verið stýrihópar til að fylgja eftir stórum verkefnum á borginni, nefni dæmi eins og kynja fjárhagsáætlunargerð og ýmis önnur stór verkefni sem hafa verið unnin hér og bara ríkt sátt að setja stýrihópa í gang. Bara varðandi síðan prívatskoðanir og stefnu þá greinilega þarf að auka bara lesskilning og það að RÚV fari í einhverja fyrirsögn sem allir vitni hér er náttúrulega eitthvað skrítið en það hlýtur að mig að lýsa yfir prívatskoðun sinni og segja svo hver stefna að maður styðji stefnu meirihlutans og Vinstri græn hafa stutt gerð þessara stefnu frá upphafi, tóku þátt í að móta hana, samþykkt hana og styðja eindregið innleiðingu hennar ef einhverju skildu verið í vafa það. Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir og lokið veita ansvar, svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, úr því að Elín Oddný Sigurðardóttir er hér sérstakur talsmaður Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa sem er fjarstödd að þá ætla ég að minna á það að Líf Magnúsdóttir talaði það að allur meirihlutin myndi standa að þeim breytingum að það stæði ekki til boða dýraafurðir í leik- og grunnskólum. Ég minnist ekki annars. Ef að borgarfulltrúin Elín Oddný Sigurðardóttir getur sýnt fram á að það er rangt, þá hvet ég hana til þess að koma og gera það hér. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Næst óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Nei, það er bara Forseti þakkar fyrir það. Þá hefur næstu óskað eftir að taka mál Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég ætla kannski að biðja bara á því að bjóða Pavel velkominn í forsetastól svona formlega, þar sem að ég var að mæta til fundar.
Ánægilegt að sjá hann þar, en ég er bara með stutta spurningu varðandi þessa tillögu sem að liggur fyrir. Bara svo ég skilji þetta nákvæmlega, þetta ferli sem að hefur farið á stað, þá sem sagt var stofnaður stýrihópur 1. mars 2016. Matastefnan var svo samþykkt það bil 2 árum síðar í borgarráði 30. apríl 2018. Nú liggur fyrir að samþykja matastefnuna, ekki matastefnuna, heldur framkvæmda áætlun á matastefnunni rúmu 1,5 ári síðar. Þegar maður gluggar aðeins í matastefnuna, eins og áður hefur komið fram, hafa bara margt gott í þessari stefnu og svona ágætis sátt hana, þá nokkuð ítarleg aðgerðaráætlun það hvernig henni skal framfylgt. Í þessari aðgerðaráætlun kemur einnig fram að mikið af þessum aðgerðum sem átt að fara í eru á árinu 2018 og snemma árs 2019. Þannig að ég bara svona formsins vegna skil ég ekki alveg af hverju það verið að leggja hana fyrir. Borgarfulltrúinn Elín Oddný Sigurðardóttir segir að það sé vegna þess að við erum að setja aukinn kraft í þessi matarmál borgarinnar. Ég vil þá spyrja hvort að við ætlum að samþykkja stefnu málefni heimilislausra aftur á næsta fundi til að setja aukinn kraft í þá stefnu, eða hvort að þetta sé bara eitthvað tilfallandi að samþykkja samþykkta stefnu. Þetta hljómar svolítið eins og svona sveitahundur sem að elti skottið sitt en nær því aldrei. Ég er bara að reyna að átta mig á þessu ferli. Erum við að fara að samþykkja í framtíðinu allar samþykktar stefnur sem innihalda aðgerðaráætlun en samþykkja framkvæmdaráætlun 1,5 ári síðar? Ég er bara svona að reyna að átta mig á þessu. Þá hefur borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Forseti þakkar enn eina hamingjuóskina með það að vera tekin við embætti og hyggst á gang og lagið og tilkynna það að umræðan hefur bráðum staðið yfir næstum 2 tíma. Þannig að það tilefni til þess að henni fari brátt að ljúka og borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmarsdóttir sem hér var orðum beint til hefur ekki færi á að koma í ansvar en hún hefur beðið að setja sig aft mælendaskrá og ljúka umræðinni en forseti hyggst þá loka mælendaskrá von bráðar til þess að umræðinni fara að ljúka. En þá óskað eftir að veita ansvar borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vildi bara gera borgarfulltrúanum Agli Þór Jónssoni greiða og aðstoða hann við að lesa hér tillöguna sem til umræðu því að hún tókst það ekki nægilega vel sjálfum. Þar stendur stofnaður verði 3 manna stýrihópur til að fylgja eftir ákveðinni stefnu og þetta ekki það sem alltaf gert. Ég veit ekki hvort að borgarfulltrúinn hefur fylgst með því að stundum eru stefnur samþykktar og engin sérstakur stýrihópur til þess að fylgja eftir stefnum og með því að skipa ákveðin pólitískan stýrihóp til að fylgja eftir stefnu það maður svona samhliða því að setja aukinn kraft í það vegna þess að við sýnum með því að þetta forgangi í kerfinu þar sem eru margar stefnur í innleiðingu og mikið að gera og gagnvart okkar starfsfólki og sumir myndu kalla þetta það að vera góðir stjórnendur. En ef að borgarfulltrúanum finnst mikilvægra að koma hérna og vera hnýttinn en að vera góður stjórnandi þá verði honum bara því. Borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið að veita ansvar, svara þá ansvari Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúinn. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta var mjög eðlileg spurning af hverju væri verið að stofna stýrihóp utan framkvæmdar áætlun á stefnu sem inniheldur aðgerðaráætlun. En ég þakka oddvita Pírata fyrir gott skítkast. Það var ekki hnitið, en bara við erum bara að halda áfram held ég. Borgarfulltrúar beðnum að geta orðið sinna. Þá
Þá hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég tek heils hugar undir ræðu borgarfulltrúans Egils Þórs Jónssonar hér. Þú ert Jónsson, það ekki, Egill Þór Jónsson, maður gleymir alltaf ættanöfnum föðunöfnum þegar maður kemur hérna upp. Já, ég tek heils hugar undir ræðu Egils Þórs Jónssonar hér með þetta flækjustig sem orðið hér á stýrihópum, framkvæmdastefnu og öðrum stefnu. Það alltaf að koma þetta aftur upp og dúka þetta, það hægt að mjólka þessi mál mjög lengi hjá þessu meirihluta. Jafnvel yfir kjörtímabili eins og það gerist í þessu tilefni og svo framvegis og það á að fara að kalla aftur saman formenn nefnda og svo framvegis. Sérstaklega líka út af því að eins og kom fram hér í ykkur í ræðuna, þetta snerist ekki bara skólana í Reykjavík, heldur bara Reykvíkinga alla. Heiða Björk Heimilsdóttir sagði þetta væri snerist Reykvíkinga alla þessa matarstefna og ég fór yfir það hér í minni fyrir ræðu að forræðishyggjan slíka það bara hægt að hugsa hér bara aust til Evrópu í því tilefni hér á árum áður. En nú ætla ég að lesa bókun mína sem að raunverulega framhald af minni fyrir ræðu og hefst hún nú, herra forseti, og hljóðar svo. Forræðishyggja einkennir allt starf meirihlutans. Í greinargerð með tillögunni segir: Borgarstjórn Reykjavíkur séð það sem sitt hlutverk að stuðla því að allir íbúa borgarinn hafi möguleika á að tileinka sér heilsusamlega lífstíl og þar með að borða hollan mat. Þetta hlutverk borgarstjórnar? Hvernig ætla meirihlutinn að uppfylla þetta hlutverk þegar fólk á ekki fyrir mat? Hvernig ætla meirihlutinn að uppfylla þetta hlutverk sitt hjá þeim sem þurfa að leita til hjálparstofnana? Hvernig var að koma sér niður á jörðina, hætta þessu orðagljári og fara að sinna lögbundnum verkefnum? Markmið þessara tillögu aldrei hægt að uppfylla. Borgarfulltrúi Miðflokksins styður allar aðgerðir í þá veru að þeir sem neyta matar í eldhúsum borgarinnar verði boðið upp á fjölbreytta fæðu svo þessi bókun verði ekki miskilin. Það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Næst óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég var með eina spurningu. Í tillögunni þá talað þetta sé fulltrúi velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs ásamt fulltrúa skipum og borgarstjóra. Langaði bara að spyrja úr hvaða umhverfi sá fulltrúi kemur þá. Þetta þá frá ráði eða annar staðar? Mér fannst bara ekki skýrt og ég var að forvitnast með þetta. Ef einhver geti svarað þeirri spurningu, takk fyrir. Það Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu. Næstur óskað að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Mælskrá lokuð öðru leyti. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara enn og aftur að ræða þennan farveg sem við erum komið með málinn í og hvernig við erum að takast á þetta. Ég ekki að reyna að vera fyndinn. Ég bara reyna að segja það að ég orðinn svolítið þreyttur á þessu og ég raunin að vera svolítið reiður á hvernig umræðan að verða alveg galin. Hér tillaga sem liggur fyrir og hún málsmeðferð þessarar ágætu matarstefnu sem samþykkt var á síðasta kjörtímabili og liggur fyrir að pólitískur velvilji gagnvart þeirri stefnu að við skulum ennþá vera að gera þetta. Auðvitað þetta kúnstugt hvernig hefur verið staðið þessu máli. Það enginn að reyna að vera fyndinn eða gera lítið úr þessu. Við erum að gagnrýna vinnubrögðin. Það það sem kúnstugt og athugavert við alla málsmeðferðina. Það eru vinnubrögðin og verkferlarnir. Og ég ætla að biðja ykkur núna í meirihlutanum sem að ráði ferðinni hvernig með svona hluti að koma þeim í verk að ef við þurfum að fara með svona lítil mál
sem ég segi, sem er fullkomið sátum, því þetta er ekki stórt mál í stóra samhenginu að innleiða matastefnu sem að allir eru nánast heimilifandi með hvernig verður það þá þegar við erum að fara að taka á stórum málunum, alvarlegum málunum, flóknum málunum, ef við getum þurft að bíða í 1 eða 2 og vonandi þó ekki 3 kjörtímabil að koma í verk. Hættum þessu að vera að snúa út úr og bulla og rugla umræðuna, förum í verkið. Vönduð vinnubrögð, að vera að vanda sér svo rosalega í alvöru, er virkilega að vera að vanda sér svona rosalega, hvers vegna er þetta svona flókið og hvers vegna kallar þetta á þessa alla málsmeðferð að þetta sé erfitt að koma þessi verk? Þetta er bara seinagangur. Við kalla þetta bara slugs eða hvað. Og ég veit að það er allir viljur til þess að taka við þessara matastefnu út í stofnunum borgarinnar, út í skólanum, út í þeir sem er að elda fyrir aldraða og veita þessa þjónustu. Þeir sem borða matið að býða til þessu. Þannig eftir hverju bið, af hverju er þessi skrýpalegur? Það var nefnt áðan fyrr í kvöld, eða fyrr í dag, hvað er klukkan? Hún er 7:30. Fyrr í dag að málefna fátæktin er ekkert annað til þess að ræðum í þessum sal heldur en einhver svona mál að við viljum að búa til áætlun innleiðingu á matastefnu sem var samþykkt fyrir 1,5 ári síðan og vinna hann við fyrir 3,5 ári síðan að borða hollan og góðan fjölbreyttan mat og horfa til umhverfisáhrif annað. Af hverju erum við að eyða tíma í það að karpa þetta fram og tilbaka í kvöld og af hverju erum við að eyða tíma í það að koma þessi í gang? Af hverju er ekki löngu búið að þessu? Ef það heita vond vinnubrögð að koma svona framfara máli í gang, hratt og örugglega, já, þá verður það bara að heita vond vinnubrögð. Þetta er tímaeyðsla og þetta er rauninni dónaskapur við alla sem að málunum koma. Ekkert sem ég þarf að kvenka mér undan sitjandi hér í borgarstjórnarsalnum, en fyrir fólki út í bæ og borg sem að vinnur við þetta og neytir þessa matar, það er ekki eftir að byrja að dríða með þessu. En ég er ekki rannar að fyndin, ég er bara að reyna að láta ykkur vita að ég er hann svolítið reiður og svolítið þreyttur á því hvernig málsmeðferðin er á allt og mörgum málum. Ég nefndi áðan að fjölga ferðum, strætó, stytta, auka ferðatíðni, það tekur 1,5 ár. Ég ætla bara að velta þeirri hugmynd fram, er ekki bara komin tími til að einhverjur aðri gera þetta? Ég skal gera þetta, sjáum að láta hlutana ganga hratt og örugglega fyrir sig, ef það vilji fyrir því. Ég hef reynslaði og ég treysti mig til þess að gera það, en þið treystið ykkur ekki til þess. Svona lokið máli sínu og að endingu hefur óskað eftir að taka til máls Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum þá að nálgast lok þessa liðar. Ég get tekið undir það með Erni Þórðarsyni að mér finnst engin ástæða til þess að karpa fram og tilbaka þetta. Það er engin ástæða til þess og þetta er engan átt móðgun veit neðan eitt að við sem að taka þetta inn. Ég myndi telja það frekar svona, við erum að taka þetta inn til þess að hafa upplýsta umræðu og að við séum öll á sama stað. Það tók 2 ár að setja saman þessa matastefnu. Þetta tók langan tíma af því við þurftum að tala við mjög mikið af fólki og við þurftum að viða okkur miklum upplýsingum. Hún er umfangsmikil, hún er samþykkt hér rétt fyrir kosningar ásamt aðgerðaáætlun. Við höfum verið að fylgja því eftir sem að sátum í þessum hóp, allavega ég og aðri sem hafa áhuga á þessu, hvernig þetta er að birtast inn í áætlunum sviða og inn í áætlunum ráða. Þetta á við skóla- og frístundaráð, velferðaráð, þetta á við þjónustu og rekstur, þetta er með innkaupadeild, þetta eru eiginlega öll svið borgarna sem á einhvern hátt tengjast þessari stefnu og þessari aðgerðaáætlun. Og okkur þótti núna full ástæða til þess að fylgja þessu þéttar eftir. Og til þess að það sé nú öllum ljóst, þá ákveðum við að taka þá umræðu hér í borgarstjórn, líka vegna þess að það eru margir borgarfulltrúar hér sem voru ekki í borgarstjórn þegar að stefnan var samþykkt. Ég mæli með að fólk lesi þessa stefnu og lesi gjarnan líka matastefnur annarra borga.
Það eru hundruð borga búin að gera sér matastefnu og það mikilvægt. Þetta stórt og mikilvægt spil. Þetta ekki lítið mál, þetta stórt mál. Þetta tekur á svo mörgum þáttum. Og við vitum alveg að markmiðin, framtíðarsýnin er björt í stefnunni og hún verður ekki innleidd bara með þessari aðgerðaáætlun, en bara þessi aðgerðaáætlun sem fylgir með stefnunni hins vegar líka þó nokkuð efnismikil, þó nokkuð kostnaðarmikil og mikilvægt að forgangsraða þar. Við erum að samþykkja í dag að skipa stýrihóp. Það í rauninni samþykktin. Við erum ekki að samþykkja á ný matastefnuna, þar sem hún samþykkt. Við erum ekki að samþykkja aðgerðaáætlunina, þar sem hún samþykkt. Við erum eingöngu að samþykkja þá tillögu sem ég las hér í upphafi ræðu minnar fyrir 2 tímum, cirka bát, að borgarstjóri skipi stýrihóp sem fylgir þessu eftir. Kannski bara svona álíka og stýrihópur að störfum sem fylgir eftir innleiðingu í menntastefnu eða styttingu vinnuviku eða eitthvað slíkt. Við töldum í upphafi ekki þörf á slíku, en eftir þá reynslu þessa rúma árs síðan að stefnan var samþykkt, þá vonum við að það geti verið til bóta, að við getum unnið saman að þessu þvert á svið og þvert á ráð. Þannig að við sem erum formenn ráða, sviðsstjórar og vonandi verður 3. fulltrúin í hópnum fulltrúi minnihluta í borgarstjórn, en það borgarstjóri sem skipar hann. Ég held að það sé engin ástæða til þess að fara eitthvað mikið yfir þetta efnislega áfram. Mér þótti mjög vænt þá samstöðu sem að skapaðast á síðasta kjörtímabili og reyndar líka hversu mikla vinnu fólk gaf. Fulltrúi Bjartrar framtíðar gaf hér 100 klukkutíma af sínum frítíma til þess að vinna þessari stefnu og fullt af óbreyttum borgurum sendi okkur alls konar erindi, fundaði með okkur og á hér alls konar tillögur til dæmis. Það var margir foreldrar sem skoruðu á okkur að bjóða grænmetisvalkosti í grunnskólum og leikskólum. En við bara höldum áfram. Við erum með þetta hérna, við erum með aðgerðaáætlunina og við erum sannarlega ekki bangin. Við treystum okkur vel til að innleiða þetta, en fögnum öllum sem vilja koma með okkur í það. Það er borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið máli sínum. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs og hyggst forseti afgreiða tillöguna áður en boðið upp á að lesa bókanir. Þannig fyrir liggur tillaga frá borgarfulltrúum Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna innleiðingu matastefnu. Allir borgarfulltrúar í salnum. Fyrirspurn, já. Þá hún borin upp til atkvæða hér. Þeir sem henni eru fylgjandi við sagðast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún þá tillagan samþykkt 21 atkvæði, 2 greiðir ekki atkvæði. Þá gengið til 4. dagskrár sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Fundarstjórn. Já, gjörðu svo vel við þessu. Innleiðingu matastefnu. Ég las það upp þannig. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það smá rugl hér í dagskráni. Það var óskað eftir því að forsætisnefndarfundi síðastliðinn föstudag að mál númer 5 ætti að vera númer 7 á dagskráliðnum, en það misfórst og svo fer ég yfir önnur mistök sem átt sér stað varðandi tillöguna sem breyttist í dagskrálið 5. Núna erum við komin í dagskrálið 4 og klukkan að verða 8 að kvöldi. Þessu vinnubrögð eru náttúrulega ekki boðleg, hvernig borgin stjórnað, að við séum hér fram á nætur að ræða hér mál. Því hef ég ákveðið í samræði við forseta, að taka mál sem núverandi mál númer 7 út af dagskrá þessa fundar.
Ég get ekki boðið þeim upp á það sem að hafa áhuga á skólamálum í Reykjavík eða hér öllu kvöldinu að hlusta á þessa umræðu. Þetta er mál sem verður að ræðast að degi til í dagsbirtu og þetta er mál sem verður að gefa fólki kost á því að koma hér á áheyrnarpallana og hlusta. Ég hef því óskað eftir við forseta borgarstjórnar að þetta mál verði tekið hér út af þessari dagskrá og það verður sett inn á dagskrá næsta borgarstjórnarfundar og vonandi nærða nú hærra skori í dagskráni en að verða númer 7 því eins og sjáum á klukkunni sem hér á veggnum að við getum kannski verið að byrja að ræða skýrslu innri endurskoðunar skólamálum 11-leytið. Finnst fólki það boðlegt? Mér finnst það ekki boðlegt og út af því óska ég eftir frestun á málinu. Já, þá skilur forsetinn svo að borgarfundur sé að leggja til að máli skýrslu innri endurskoðunar sé tekið af dagskrá þessa fundar. Eða frestað, öllu heldur. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfundur, gjörðu svo vel. Borgarstjórn, já, það er eins hérna megin og hjá mér. Flokkur fólksins hafði sett á dagskrá umræðu, þar sem ég vildi nákvæmlega ræða það sem að ég kom að áðan og það var að ræða þennan hóp sem að fekk ekki að borða í sumar þegar að frjálsfélagasamtök lokuðu og ég vildi ræða ábyrgð borgarinnar á þessum hópi samkvæmt sveitarstjórnar lögum. En ég hef áður lagt til að borgarstjórnarfundir myndu hefjast fyrr, þar að segja kannski 10, 11, 12, hver klukkutími skipti máli, þá værum við ekki sífellt og alltaf í þessari stöðu þegar að líða tekur á kvöldi að við erum rétt í fyrstu kannski 2, 3 liðunum sem á dagskrá. Þannig að þetta er algjörlega óþolandi staða, maður kemur hérna til fundar og maður veit að maður kemst ekki eins og inn í helmingin af dagskrárliðunum. Þetta þarf að ávarpa og við þurfum að breyta þessu, þetta getur ekki verið svona næstu 3 árin. Þetta er bara, það er aldrei hægt að treysta á neitt hérna, þannig að ég óska eftir því að enn og aftur verði farið í að skoða hvort ekki er hægt að flýta borgarstjórafundum, þannig að við hefjist fyrr og við mögulega náum að taka allavega helming af dagskrárliðunum. En í ljósi þessa þá hef ég ákveðið að geyma eða fresta þessa umræðu þar til næst. Það er móttekið, er það borgarfundur Alexander Brím, það er óskað eftir að taka til málsum fundar. Já, ég ætla nú reyndar kannski að draga tilbaka, en fyrst ég komin hingað þá ætla ég bara að segja að ég harma það svolítið af því að ég hef mikið það mál að segja og ekki víst að ég sitja næsta fund borgarstjórnar. Takk fyrir. Takk fyrir það. Þá hefur verið ákveð að taka út af dagskrá mál sem voru í útsendum gögnum, eða fresta málum sem voru í útsendum gögnum, mál númer 5 og mál númer 8. Ef þá gengið til dagskrá þá er það fyrir ekki ef að forseti tilkynnt svissunni uppræðu fundar en svo er búið ákveða og forseti fer eftir þeirri dagskrá sem var sendt út þegar hann tilkynnir hvaða liðir eru teknir út eða frestað. Þá er næsta á dagskrárlið 4 til að Borgarfundur Sjónvarpsstofu Íslands að leita til sambands íslenskra sveitarfélaga vegna útsvars á fjármagnstekjur. Til máls tekur Sanna Magna Mörtdóttir, Borgarfundur. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Útsvari er helsti tekjustofn sveitarfélagana. Við innheimtum skatta frá borgarbúum til að sjá rekstur innviða og veitum þjónustu á mörgum sviðum. Það er okkar hlutverk sem sveitarfélag. Nú er unni eftir rammaúthlutun þar sem hvert svið innan borgarinnar fær ákveðið fjármagn til að vinna út frá og ákveðin málefni eru sett í forgang, en það er miklu meira sem við eigum að gera og viljum vera að gera innan sviðana, en það er erfitt að ná að gera öll þau verkefni þegar það vantar inn fjármagn frá hinum allra ríkustu sem búa líka hér en greiða ekki til samfélagsins. En ólíkt launatekjum þá bera fjármagnstekjur ekkert útsvar. Tekjur hinna allra auðugustu er að miklu leyti fjármagnstekjur og þeir aðilar greiða því ekki sama hlutfall af tekjum sínum til borgarinnar líkt og launafólkið, eða greiða jafnvel ekkert útsvar til borgarinnar ef einu tekjur þeirra eru fjármagnstekjur. Af hverju á eitthvað annað að ganga yfir þá? Þessi tillaga snýst að útsvar verði líka lagt á fjármagnstekjur þar sem launafólk á ekki eitt að bera hitann og þungan af
af innviðabyggingu sveitarfélagsins. Það eru ákveðnar grunnstoðir og verkefni sem borgin á að sjá að sinna, líkt og skólamálin. Þar má nefna þjónustu við börn, viðhald skólabygginga og gæði skólamáltíða sem boðið upp á, svo fátt eitt sé nefnt. Það er sennilega mikil ánægjustund að hefja fyrsta skóladaginn og því mjög sárt að heyra því að foreldrar séu í erfiðleikum með að útvega börnum sínum hluti sem vantar í upphafi skólaárs. Börn eiga ekki að þurfa að hafa áhyggjur af því að eiga ekki skólatösku til að mæta með í skólan og tekjur foreldra eiga duga til að kaupa það sem þarf. Í nýlegu viðtali við forsvarsmenn Hjálparstarfskirkjunnar kom fram að biðstofan hjá þeim hefur verið full núna þegar skólarnir var að byrja og það væri þannig á hverju hausti þar sem foreldrar sem búa við erfiðar fjárhagsaðstæður leitu til þeirra við að fá ýmislegt sem þarf fyrir skóladvöl barna sinna. Þó að sveitarfélögin útvegi ritföng þá sé samt annað eftir sem þurfa að útvega eins og ritföng til að eiga heima, nestisbox, skólataska og sundföt. Ef við viljum að grunnskólinni séu raunverulega gjaldfrjálsir, þá þarf að huga þessum þáttum og tryggja að börn hafi aðgengi að öllum þeim hlutum sem þarf í skóla sem margir telja sjálfsagðir en átta sig ekki endilega alltaf á að sé stór biti fyrir marga. Við viljum að börnin læri og njóti og til þess þurfa þau orku og næringu á að halda. Börn eiga ekki að þurfa að vera svöng og eitt skref sem borgin ætti að taka í átt að því að tryggja að þau séu öll í sem bestu ásökumulagi til að takast af við skóladaginn er að bjóða upp á gjaldfrjálsar skólamáltíðir. Börn eiga ekki þurfa að líða fyrir það ef foreldrar þeirra hafa ekki efni á mataráskrift og það getur verið mjög útilokandi að geta ekki verið í mat því mamma eða pabbi hafi ekki efni á því. Nú í matarstefnu Reykjavíkurborgar sem við vorum að ræða áðan að þá stendur þar með leyfi forseta eins og hefur komið fram, það eru grundvallarmannréttindi að hafa aðgengi að heilsusamlegum og öruggum mat til að nærast og geta lifað við bestu mögulegu heilsu. Borgarstjórn Reykjavíkur sér það sem sitt hlutverk að stuðla að því að allir íbúar borgarinnar hafi möguleika á að tileinka sér heilsusamlegan lífstíl og þar með að borða hollan mat. Já, það eru grundvallarmannréttindi að hafa aðgengi að heilsusamlega mat og við vitum að staðan er ekki þannig hjá öllum. Það er fátækt fólk í borginni, það er staðreynd og það eru börn sem búa við fátækt. Það er óboðlegt að börn, jafnvel svöng börn, geti ekki borðað í skólanum að meðan við erum að gefa ríkasta fólkinu sem greiðir ekki til samfélagsins á við launafólkið gríðarlega skattaafslætti. Ef útsvar hefði verið lagt á fjármagnstekjur líkt og við á launatekjur þá hefði borgarsjóður fengið tæpan 6,8 milljarð á síðasta ári. Gjaldfrjálsar skólamáltíðir voru talin of stór biti fyrir fjárhagsramma skóla- og frístundasviðs af meirihlutanum og hér legg ég fram tillögu sem getur fjármagnað gjaldfrjálsan grunnskóla. Við þurfum að tryggja þessa grunnstoðir. Að meðan við höfum ekki verið að berjast fyrir því að hinir ríkustu greiði til samfélagsins eins og launafólkið þá vinnur láglaunafólk á launum hjá sveitarfélaginu sem duga ekki til að lifa mannsæmandi lífi. Við verðum að sýna starfsfólki virðingu, fólk ekki að þurfa að vera í þeirri stöðu að þurfa að leita sér að auka vinnu samhliða fullu starfi hjá Reykjavíkurborg til að eiga í sig og á. Einstaklingar eiga ekki að þurfa að fórna andlegri og líkamlegri heilsu í starfstengdu álagi og meðfylgjandi fjárhagsáhyggjum. Fólk eiga ekki að þurfa að taka smálán sem draugur þau niður í skuldafenn að meðan það er á lægri upphæð fjárhagsaðstoðar því það getur ekki leita neitt annað til að eiga fyrir helstu nauðsynjum út mánuðinn. Borgarbúar í skuldastöðu eiga ekki að þurfa að hafa innheimtu fyrirtækin á eftir sér að eldast við vanskil til dæmis vegna mataráskrifta barna sinna að meðan við eldumst ekkert við framlag hinna allra auðustu sem greiða ekki til sveitarfélagsins sem þeir búa í. Þeir sem hafa tekjur sínar af fjármagni eiga líka að greiða til samfélagsins. Nýta þeir ekki bókasöfn, sundlaugar, menningarstofnanir, íþróttamannvirki og alla aðra þætti sveitarfélagsins eins og við hinn. Senda þeir ekki börnin sín í leikskóla, grunnskóla og frístund eins og launafólkið. Nota þeir ekki göng- og hjólastíga, treysta þeir ekki á starfsemi sorphirðunar, snjómokstusins og kíkja á viðburði og hátíðir á vegum borgarinnar alveg eins og launafólkið. Af hverju taka þeir þá ekki þátt í því að greiða fyrir þessa þjónustu? Það er sjálfsögð og eðlileg krafa. Ég las á vefsíðu Sambands íslenskra sveitarfélaga
sögu sveitarfélagana og þar kemur fram að upphaflegt hlutverk þeirra hafi mótast á grundvelli samhjálpar. Þegar ég hugsa markmið okkar hér, þá það að byggja upp gott samfélag þar sem allir geta dafnað. Þess vegna skil ég ekki af hverju, það gildir ekki það sama yfir alla. Af hverju sumi greiða til samfélagsins af tekjum sínum en aðrir ekki. Af hverju þeir sem eru aflögufæristir fá að sleppa við það. Toppanir í samfélaginu, ríkasta fólkið græði mest á núverandi fyrirkomulagi, að meðan að bilið á milli ríkra og fátækra fer sívaxandi. Þessi tillaga snýst sanngirni og réttlæti og hagsmunamál fyrir öll sveitarfélögin í landinu. Þess vegna legg ég til að við samþykkjum tillöguna sem að liggur fyrir að fela þeim borgarfulltrúum sem sitja fyrir hönd Reykjavíkurborgar í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga að leggja fyrir stjórn þess tillögu álagningu útsvars á fjármagnstekjur. Tillagan sem hér segir: Borgarstjórn Reykjavíkurborgar leitar hér með til hinna sveitarfélagana í landinu með það að markmiði að mynda samstöðu að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur með lögum frá Alþingi. Öfugt við launatekjur bera fjármagnstekjur ekkert útsvar og hér því gríðarlega fjármuni að ræða fyrir sveitarfélögin. Þar sem sveitarfélög geta ekki lagt á umrædda skatta án laga frá Alþingi lagt til að tillagan verði tekin fyrir innan sambandsins. Hlutverk þess meðal annars að sinna hagsmunagæslu fyrir sveitarfélögin, gagnvart ríkisvaldinu og öðrum innlendum aðilum. Það mótar sambandið einnig stefnu sveitarfélagana til einstakra mála og hefur því náin samskipti við ríkisstjórn og Alþingi. Nái tillagan brautagengi innan sambandsins lagt til að unnið verði að því að koma tillögunni til framkvæmdar og sveitarfélögin verði jafnframt upplýst framgang mála. Loki máli sínu, næst hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórðarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, kæri borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, takk fyrir hvatninguna. Við erum 3 fulltrúar Reykjavíkurborgar í stjórn Samband íslenskra sveitarfélaga. Það sú sem hér stendur, Heiða Björg Hilmisdóttir og Eyþór Arnald Laxdal. Mér langar aðeins eiginlega að ræða borgarfulltrúi sósíalista talar sanngirnismál og það alveg rétt. Við höfum verið svolítið hugsi tekjustofna og mér langar aðeins að taka okkur inn í eitt af því sem að við settum inn í okkar meirhluta sáttmála. Það var að skoða og hefja samtal við ríkið tekjustofna sveitarfélags og þá vorum við ekki síst að skoða gistináttagjaldið. Við höfum verið að ræða fjármagnstekjuskatt en út frá aðeins öðrum vinkli sem ég ætla aðeins að segja frá á eftir. Og svo einnig höfum við verið að ræða hinn víðfræga jöfnunarsjóð sem mjög gjarnan ræddur á sveitarstjórnarstiginu og við komum örugglega til með að ræða á aukaþingi Samband íslenskra sveitarfélaga sem verður á föstudaginn. Ég kannski ekki talsmaður skattahækkana en ég hins vegar talsmaður þess að við byggjum góðar undirstöður undir tekjur sveitarfélaga og leitum sanngirnis í því. Fjármagnstekjuskattur áhugaverður en leið svolítið flókið fyrirbæri þannig að við þurfum að fá að ræða það aðeins betur. Hvernig ætlum við að leggja útsvarsskatt á fjármagnstekjur? Fjármagnstekjur geta verið mismunandi, þar geta verið ein sala á einhverjum hlutabréfum, ég get verið í nýsköpunarfyrirtæki og selt hlutabréf og ég geti mögulega fengið góðan arð, það kannski 10, 20, 30 milljónir sem dágóð summa en erum við þá að tala að setja fullt útsvar á það eða hvernig erum við að hugsa að skattleggja fjármagnstekjurnar og það mismunandi eftir sveitarfélögum hvað þetta stór hluti og þetta sannarlega umræða sem hefur verið á landsvísu og sérstaklega í ákveðnum sveitarfélögum. Það umhugsunarefni að ákveðnir borgarar sveitarfélagana þiggja
tryggja þjónustu í gatnagerð, í leikskólum og í skólum án þess að greiða neitt útsvar af því að viðkomandi þá með fjármagnstekjuskatt. Okkur langar að skoða þetta frekar. Mér langar líka aðeins að ræða, það er ekki bara meirhlutinn sem að hugsa í þessa átt, heldur stefnumótun sambandsins sem var samþykkt í upphafi þessa árs ef ég man rétt og hún var unnin af landsþingi Samband íslenskra sveitarfélaga sem haldin var á Akureyri á síðasta ári og þar voru nú ansi margir með, það voru fleiri hundruð manns sem sóttu það landsþing og í stefnumótun sambandsins segir með leyfi forseta, sveitarfélögum skulu tryggðir nauðsynlegir tekjustofnar í samræmi við þau verkefni sem þeim eru falin með lögum. Þeir skulu vera nægilega fjölþættir og sveigjanlegir til að standa undir þeirri þjónustu sem íbúar kalla eftir. Nýjar reglur eða kröfur af hálfu ríkisins í garð sveitarfélaga skulu ávallt háðar kostnaðarmati og ákvörðun sem tryggir fullnægjandi fjármögnun. Seinna í sama kafla, þetta sem sagt kafli í stefnumótun undir tekjur og tekjustofnar, segir að skattlagning af hálfu sveitarfélaga skal vera hófleg og byggja á því að ábyrgð og hagkvæmni sé gætt við framkvæmd og fjármögnun þjónustunar. Og sannarlega höfum við hjá Reykjavíkurborg, eða við í Reykjavík, höfum mikinn áhuga á að fara í þetta mál og skoða það út frá sanngirni en líka bara út frá því flækjustígi sem þar liggur á bakvið. Fjármagnstekjuskattur nefnilega líka lagður á borgina og þið munið kannski eftir því að hérna í fyrra að þá kynntum við bæði í borgaráðu, ég hér í Pontu líka, að við sendum erindi inn til fjármálaráðuneytisins þar sem við segjum, með leyfi forseta, það óásættanlegt að ríkissjóður hafi sérstakar tekjur af sveitarfélögum sem sýna ráðdeild og reyna að safna í sjóði til að mæta greiðsluskuldbindingunum sínum, ábyrgðum og eftir atvikum mögulegum áföllum, til dæmis á grundvelli áhættugreininga. Skattlagning á fjármagnstekjur fælir sveitarfélög frá því að sýna slíka ráðdeild. Hafa verður í huga að megin uppspretta fjármagnstekna sveitarfélaga eru tengda skattgreiðslum eða sjóðum sem sveitarfélög halda til að þau geta staðið við ábyrgðar á greiðsluskuldbindingu sínum. Eðlilegast væri að ríki hætti með öllum að taka fjármagnstekjuskatt af sveitarfélögum eins og þegar gildir innheimtu stofnun sveitarfélaga en þar voru rökin einmitt þau að vaxtatekjur stofnananna mátti einkum rekja til of seint framkomna skulda meðalagskreiðenda. Þetta kannski svolítið tæknilegt en okkur finnst það mikið sanngirnismál að borgin geti safnað í sjóði eða mögulega styrkt sín fyrirtæki og þurfi ekki að greiða af því fjármagnstekjuskatt. Við fengum svar frá fjármálaráðuneytinu sem við lögðum fram í borgarráði í vor að mig minnir og þar fengum við það svar að verið væri að skoða þessi mál í ráðuneytinu og við fengjum að heyra af því síðar og við gerum nú bara fastlega ráð fyrir því að fá eitthvað það seinna. Af einskærum áhuga okkar í meirihlutanum yfir því að ræða sanngirnismál og tekjustofna sveitarfélaga langar mig að leggja það til að þessari tillögu verði vísað til borgarráðs þar sem að við munum halda áfram þessu samtali. Við munum gjarnan vilja fá einhverjar greiningar líka á leiðum og sviðsmyndum í þessu og taka málin svolítið til okkar, mögulega einmitt taka samræðuna formlega við Samband íslenskra sveitarfélaga og halda þessari umræðu gangandi. Því að það er sannarlega alltaf upp á borðinu hjá okkur að tryggja nauðsynlega tekjustofna fyrir sveitarfélög. Og með leyfi fundarstjóra það langar mig að fá að lesa bókun. Það er mikilvægt að sveitarfélögum sé tryggð nauðsynlegir tekjustofnar í samræmi við þau mikilvægu verkefni sem inna af hendi í þágu íbúa, svo sem félagsþjónustu, skólaþjónustu, þjónustu við fatlaða og margt fleira. Tekjustofnar þurfa að vera nægilega fjölþættir og sveigjanlegir til að standa undir þeirri þjónustu sem sveitarfélögum ber að sinna. Meirihlutinn Reykjavík hefur þegar sett á dagskrá að hefja samtal við ríki tekjustofna sveitarfélaga, svo sem gistináttagjald renni til þeirra að ríkið hætti með öllu að taka fjármagnstekjuskatt af sveitarfélögum og endurskoðun á jöfnunarsjóð sveitarfélaga í samvinnu við Samband íslenskra sveitarfélaga. Í meirihlutasáttmála stendur að leita skuli eftir samstarfi við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu kostnaðarþátttöku varðandi rekstur sem íbúar á svæðinu nýta í sameiningu. Tillaga Sósíalistaflokksins fellur vel undir þetta verkefni og því er málinu vísað til borgarráðs sem hefur með fjármál borgaranna að gera til nánari skoðunar. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúinn
Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu. Já, og borgarfulltrúi Sadda Magdalena Mörtu hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, borgarstjórn, áheyrendur, ég þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir, borgarfulltrúa, kærlega fyrir. Ég var nú búin að undirbúa blað með mögulegum ansvörum sem ég var tilbúin til að svara hvað þetta gæti nú verið slæmt fyrir hina og þessa aðila. En já, það er bara, ég fagna öllu sem að snýst að vinna þessum málum, en mér langar þá að spyrja svona hvað felst í að halda áfram þessu samtali og þá í borgarráði. Þannig mér langar að spyrja einmitt af hverju það er þessi vettvangur sem valinn til að vinna áfram með þetta. Þó ég fagna því að þetta fari áfram, að þá vil ég vita af hverju borgarráð er fyrir valinu og hvað felst í því nákvæmlega að halda áfram þessu samtali. Takk. Þóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvarið Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, það er alveg örugglega hægt að halda langa ræður það að skattlagning sé vond fyrir hinn og þessa. Það er ég alveg vissum. En ástæðan fyrir því að við leggjum til að þetta veri í borgarráði, það er að því að þar eru fjármál borgarna rædd. Það er þar sem það er gegnum borgarráð sem við tökum þessi samskipti. Svo ég taki dæmi, þá var það í gegnum borgarráð sem við tókum samskiptin við fjármálráðuneytið og það var í gegnum borgarráð sem við fengum það svar aftur. Og það er tilvalin vettvangur til þess að tala beint við sambandið og jafnvel við ríkið og jafnvel fá kannski einhverja faglegar greiningar líka á því hvað þetta þýðir, hefur eitthvað verið skoðað hingað til og þá kemur þetta alltaf inn á borð til okkar í borgarráði þar sem allir flokkar eiga fulltrúa og þá getum við rætt á þar. Þá verður borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið að svara andsvari. Næstur er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum að ræða hér tillögu sósíalistaflokksins útsvarsskatt af fjármagnstekjum. Tillaga sem kemur ekki óvart að koma frá sósíalistum, en það má segja að hún sé tvíþætt ef ég skil hana rétt. Annars vegar að það séu hærri skattar lagðir á fjármagnstekjur heldur nú er og svo hins vegar þetta að sveitarfélögin fái sín hlut í því. Ég ætla nú aðalega að tala um hana fyrir hluta því að þetta er grunninn til tillaga skattahækkun. Skattahækkun á fjármagnstekjur. En fjármagnstekjur eru náttúrulega með ýmsum hætti. Þetta sparifé og af ýmsum eignum og til dæmis var nú værið að samþykkja það að hafa skattlækningu af höfundarlaunum núna á þinginu og gæti jafnræðis þannig og þar var Sjálfstæðisflokkurinn að lækka skatta. En síðan erum við með hugmyndur það að leggja hærri skatta á fjármagnstekjur. Það er í stjórnarsáttmálanum ákvæðum það að það á að breyta reiknireglunni varðandi fjármagnstekjuskattin. Í dag er ekki tekið tillit til þess þegar það er verðbólga. Til dæmis verðbætur, þær eru bara skatlaðar og eldri borgari sem á milljónina bók, hann þarf að borga skatt af vöxtunum og verðbótunum og ef verðbólgan er mikil eins og stundum er á Íslandi þá er þetta náttúrulega getur allt að því orðið neikvæð ávöxtun, sér eigna upptaka í eðli sínu af sparifé. Og það er aðalega þeir eldri sem eiga spariféð, það tekur tíma að safna yfir æviskeiðið og þetta er þá að mörguleyti skattur á eldri borgara. Skattur sem að hefur mikil áhrif. Því að þegar skattar eru mjög háir á fjármagnstekjur þá verður minna fjárfestingar því að það borgar sig ekki að fara í fjárfestingar. Það fær engin bónus fyrir að tapa peningunum en ef hann skildi nú græða á einhverju þá er það skattlagt í drepp. Þannig að viljinn til að fjárfesta, hvort sem er á lífeyrissjóðum eða öðrum, verður minni. Og leiðir til þess að við förum frekar í þá átt sem við sjáum í Suður-Evrópu, þar sem fólk er með háa skatta og eyðir peningunum svo að hann setja nota áður en að hann er tekin af yfirvöldum í raun og veru. Viljum við það? Ég segi nei. Við viljum ekki hækka skatta á sparnað því að sparnaður er drifkraftur bæði lífeyriskerfisins, eldri borgara og hagkerfisins á Íslandi.
Sparnaður er miklu heilbriðar í fjárfestingar leið heldur en lántaka. Það er miklu heilbriðar að byggja upp fjárfestingar á Íslandi með sparnaði eins og við höfum gert núna síðustu áratugi eftir að verðbólgan fór og eftir að skatta lækkuðu. Þetta tvennt gerðist. Ekki síst undir stjórn Sjálfstæðismanna. Hér voru ríkisstjórnir sem voru brothættar og einu sinni fór verðbólgan yfir 100%. Það væri laglegur skattur af því. Því að alla verðbætur eru skatlaðar. Nú, það er mikill misskilningur að halda að fjármagnstekjuskattur sé endilega lægri heldur en tekjuskattur. Því að þetta er tvískattað. Fyrirtæki sem að hagnast 1 milljón þarf að borga tekjuskatt upp á 200 skall, síðan þarf að borga út arðinn og þá þarf að borga aftur. Þannig að þetta er svona 37% sem er verið að borga í skatt þegar arðurinn er komin út. Það er búið að borga tvisvar. Þetta gleymist. Launaskatturinn er þannig að hann er skatlaður einu sinni. Og þegar við skoðum þetta saman þá sjáum við það að flesti launþegar eru með lægri skatt heldur en arðgreiðslan. Því að það er líka persónu afsláttur í launakerfinu og þetta gleymist. Þetta gleymist í miður. Þannig að við ætlum ekki að styðja skattahækkanir á íbúin í borginni. Nóg er það nú samt. Hæsti launaskattur á höfuðborgarsvæðinu í boði þessa meirihluta sem er hér og hæstu gjöld, hækkandi fasteignaskattar og framvegis og þess vegna kom svo á óvart að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir, oddviti Viðreisnar, skuli koma hér upp og taka undir þennan part tillögunnar. Látum hann að vera að menn ræði skiptingu ríkis og sveitarfélaga. En hér var beinlínis verið að taka undir þessar hugmyndir. Það finnst mér dapurlegt, myndi ég segja. Þess að það er búið að leggja nóg á fólki í borginni. Fyrirtækin er að sligast, það þarf að segja fólki, launaskattarnir eru háir, bæði tryggingagjaldi og allt þetta sem ríkilegur á, en líka önnugjöld. Þannig að við getum ekki staðið því. Sjálfsagt að vísa tillögun eitthvert í einhverja skúfu, borgaráður ekki umræðuvettvangur. Heldur lokuð stofa, þar sem að hlutin er afgreiddir, að vísa málinu þangað, það er ekki til þess að málið verið rætt. Það verður bara tekið fyrir á 5 mínútna eða 10 mínútna afgreiðslu. En ég er í stjórn sambandsins eins og Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi, og það er sjálfsagt að ræða skiptingun á milli sveitarfélaga og ríkisins, en við stundum ekki að frekari skattahækkunum. Það er að koma nóg og meira nóg. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskar eftir því að veita andsvar ræðans. Já, forseti á borgarstjórn, það er enginn að tala um skattahækkanir, það er bara sama gildi yfir alla, útsvar sé lagt á tekjur, hvort sem það eru launatekjur eða fjármagnstekjur. Varðandi það að ef við höfum áhyggjur af því að einstaklingar sem að hafa fjármagnstekjur og hafa kannski eitthvað ákveðið sem við viljum ekki að skerðist, og þá trúi ég nú alveg að það sé hægt að skoða það að leggja fram eitthvað svona óskir að einstaklingar geti haft eitthvað ákveðið í fjármagnstekjur á ári án þess að skerðist og það sé þá hægt að taka upp umræðina hvort það væri jafnvel hægt að skattleggja þá launatekjur og fjármagnstekjur saman svo að persónuafslátturinn dugi þá til að tryggja einhverja ákveðna upphæð sem að væri þá undan þegin skatti. Þannig ég trúi því að það sé nálega hægt að ræða þetta síðan með útfærslu atriði, en náttúrulega markmið tillögunnar er að þessir toppar sem eru með hæstu fjármagnstekjurnar og eru ekkert að greiða eins og launafólkið til sveitarfélagsins greiði svona í hlutfalli eins og launafólkið er að gera og manni finnst það nú eðlilegast. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari, veita ansvar fyrir það. Næstur óskar eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta er mjög áhugaverð umræða sem við erum með í gangi og ég hlusta á þessa tillögu af alvöru. Ég hins vegar styð hann ekki og það hefur svo sem komið fram út af hverju ég styð hann ekki að því leytinu til að ég er einfaldlega bara á móti frekari skattahækkunum. Ég myndi frekar vilja sjá skattalækkanir. En hitt er annað að eins og borgarfulltrúi Sanna flutningsmaður tillögunnar, borgarfulltrúi sósíalista,
Sanna Magdalena Mörtudóttir fyrir ekki, það er svo langt líða á kvöldi að mér finnst þetta svolítið áhugaverð umræða og sérstaklega því það hefur aðeins komið fram að þessu, það munar þó nokkuð í sveitarfélögum hvernig þessari skiptingu hvað áhrif þetta hefur og mér finnst mjög áhugavert fyrir mitt leyti komandi undir landi og sjá málið út frá því sjónarhorni að taka upp einhvers konar rannsókn eða skoðun af því hvað áhrif þetta hefur. Sko, í dag er fjármagnstekjuskattur 22% og hann væntanlega greiddur af glöðu geði af þeim sem að þurfa standa skil á fjármagnstekjuskatti og mér finnst ekkert óeðlilegt þó að þessir aðilar litu svo á að það skattgreiðslur sem að þeir eru inn af hendi til samfélagsins að það myndi renna einhvers konar svipuðu hlutfalli til sveitarfélagsins því að út á landi þar sem að þetta kannski miklu sýnilegra stendur íbúðum miklu nær að þá það bara þannig að margir hverjir hefðu áhuga á því að taka stærri og meiri þátt í rekstri sveitarfélagsins heldur en þeim er gert kleift að gera með núverandi skattalögum. Nú ætla ég ekki að hætta mér í skattalaga umræðu eða umræðum fjármagnstekjuskatta en slíkt en ég bara benda á það. Þetta gæti verið mjög áhugavert og ég velti fyrir mér að því að ég er búin að skoða þetta úr litlu sveitarfélagunum þar sem þetta blasir sterklega við. Hvort að við ættum ekki að samanast það að setja í gangi einhvers konar rannsókn eða úttekt á því og það geti verið einmitt á vettvangi sambands íslenskra sveitarfélaga að það ráðist í þá skoðun og ég kannski nota tækifæri bara hér að endilega að hvetja þá fulltrú okkar sem þar sitja að fara með málið þangað inn og allavega að gera einhverja úttekt á þessu þannig að við áttum okkur á hvernig málum var að hægt að vísta breytt með landið og ekki síður í Reykjavík þar sem þetta skiptur okkur meira máli. En ef við erum að ræða skattahækkun þá alfarið á móti því þannig að það sé algjörlega klárt og ég vil ykkur frekar sjá rekstur og störf borgarinnar skilvirkari og kostnaðarminni og við getum notað þá tækifærið og lækka skatta í framhaldinu. Við stefnum að geta gert það við sjálfstæðismenn í framtíðinni. Takk. Örn Þórðarson hefur þá lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi leyfa mig bara að koma hér upp í raun til að taka undir með borgarfulltrúunum og vísa í raun umræður sem hafa verið lengi á vettvangi sambandsins þar sem að það stundum í minni samfélagum birtir svolítið skýrar hvernig fjármagnstekjuskatturinn smegir sér fram hjá sveitasjóðunum og mér alltaf minnist þetta að bæjarstjórinn í Snæfellsbæ sem nú góður og gegn sjálfstæðismaður lýsti þessu þannig að áhafnir sumra smábátana í Snæfellsbæ væru ekki einstaklingar heldur 4 einkahlutafélög. Það að segja að sjómennirnir og þeir sem sækja sjóinn á þessum bátum að þeir borga ekki útsvara launum sínum heldur taka inn allar tekjurnar í gegnum einkahlutafélag sem stofnaði í kringum hvern og einn og þar með fara einhverja tekjur fjármagnstekjur í ríkissjóð en ekkert í sveitasjóðina og þetta eru svona auðsýnileg dæmi þar og þess vegna hafa sveitarfélögin lengi kallað eftir hlutdeild í fjármagnstekjuskatti hvort það að skilgreina útsvara fjármagnstekjuskatti sé leiðin, ég veit það ekki en mér finnst þetta góð tillaga hjá formanni borgarráðs að vísa þessu þannig inn og við getum skoða það og eins og borgarfulltrúi Örn Þórðarson nefndi og bara núna frá því í gær það var nú bara nokkuð skýrt dæmi þar sem að Alþingi var að ákveða að færa höfundaréttargreiðslur úr svona hefðbundnum launatekjum í fjármagnstekjur og þar með myndasturinn gat í sveitasjóðum þessara launatekna nýtur ekki eins og áður því að þetta eru orðnar fjármagnstekjur sem fara allar í ríkissjóð. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að hafa þetta stutt, en mér finnst rétt að vekja athygli á einu. Í gærdag kaus Viðreisn gegn skattalækkun á þinginu og í dag tekur Viðreisn jákvætt í skattahækkun í borginni. Lengi er von á einum, þeim fjölgar sífellt skattaflokkunum í íslenskum stjórnmálum. Þá hefur borgarfulltrúi Herdís Björnsdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað taka til máls Alexander Briem, borgarfulltrúi. Forseti, tekjustofnar sveitarfélaga, það er ekkert smá umræðuefni og jöfnunarsjóður. Það er mín trú og mín stefna að þjónusta við einstaklinga ætti að vera framkvæmd sem næst einstaklingnum og að ákvarðanavaldið sé sem aðgengilegast og sem nálægast og eins nálægt og praktískt er. Og þetta kallast alveg sé grenndarstjórnun. En þegar við reynum að viðhafa grenndarstjórnun þá þarf fjármagn að fylgja verkefninu. Alveg eins og ef við myndum fela íbúaráðum að sjá eitthvað hluta af grunnþjónustunni þá myndum við þurfa að útluta þeim fjármagni með. Og þegar ríkið ákveður að útluta verkefnum til sveitarfélagana þá þarf fjármagn að fylgja með. Annars í rauninni ekki annað að ræða en sparnaða að geta ríkinu, þá til höfuðs fjárhag sveitarfélaga. Og þó svo Reykjavík og önnur stærri sveitarfélög geti eftir vill staðið undir því eitthvað skeið þó þau fá ekki útlutast tekjustofnum í samræmi við sín verkefni eða þeir tekjustofnar séu ekki endurskoðaðir eða bættir upp eftir því sem eðli verkefnisins breytist með tímanum, þá því það ekki sanngjarnt, það ekki heiðarlegt og í tilfelli sumra minni sveitarfélagana má líta það sem beinlínis aðföra þeirra tilveru. Og við í þessum meirihluta höfum þá stefnu að taka samtal við ríkið og við sambandið tekjustofnar sveitarfélagana. Síðan rekstur grunnskólana var fluttur til sveitarfélaga hafa væntingar okkar til grunnskóla breyst ansi stórkostlega. Það er bæði bara út af samfélagsbreytingum og þeim vakningum sem hafa orðið í mannréttinda- og jafnréttismálum og líka í öryggismálum og kennslufræðum. En þó svo að skólar séu mun dýrari í rekstri í dag en þeir voru þá hefur fjármagnið ekki vaxið að sama skapi. Og við erum farin að borga töluvert meira úr miðlægum sjóðum með rekstri skólana heldur en var lagt upp með þegar við tókum við verkefninu. Leikskólar eru reknir af sveitarfélögum alveg án aðkomu ríkisins og það er vissulega ekki lögbundið. Maður kannski veltir því samt fyrir sér hvað myndi taka langan tíma fyrir leikskólana að verða lögbundnir ef að sveitarfélögin myndi skyndilega taka upp og hætta því. Það hlýtur í dag að teljast vera grunnþjónusta. Velferðarmál hafa í auknum mæli verið flutt frá ríki til sveitarfélaga. Heimahjúkrun til dæmis sparar mjög mikinn kostnað sem annars hefði orðið til hefði þeir sem hana þiggja þurft í staðinn pláss á sjúkrahúsi. Þannig að það er vist ójafnvægi þar að það eru í rauninni við sem að borgum fyrir heimahjúkrunina en ríki sem að þykkur sparnaðinn þegar það færi sjúkrarúm. Og nú síðast var Alþingi að samþykkja að innleiða sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fólks með fötlun og réttindi til notendastýrðrar persónuaðstoðar, svokallað NPA. Það er gleðiefni. Það er bara alveg gríðarlega mikilvægt réttindamál og ég man ekki veitur en við höfum öll verið alveg bara virkilega upp með okkur með því. Það er sveitarfélögum falið að hlutverk að sinna þjónustunni og með kostnaðarþátttöku ríkisins þar sem að ríki greiðir samt einungis 30% af hverjum gerðum samningi á móti 70% sveitarfélagsins. Svo er tilgreint hvað ríkið sé tilbúið að taka þátt í mörgum slíkum samningum, en lögin er réttindalöggjöf og allsendis óvíst að þeim sé fært að takmarka þáttöku sína með þeim hætti, sérstaklega eftir að samkomulag náðust hlutföllin. Það mætti jafnvel segja að það líti út eins og eftir nokkur ár sé gert ráð fyrir því að sveitarfélögin taki fjármögnun verkefnisins alveg 100% yfir. NPA er alveg snild, hún er frábær, en hugmyndir ríkisins um hvernig fjármagnaða eru ekki að danna undarlegar. Jöfnunarsjóður er settur upp á þann hátt að borgin endar á að greiða rúmlega 4 milljarða, gott að það var ekki nær 4,5, inn í hann árlega umfram það sem hún fær tilbaka. Og sem stærsta sveitarfélagi þá tökum við vissa ábyrgð á velferðarmálum annarra sveitarfélaga. Fólk sem ekki getur fengið þjónustu í heimabyggð endar á að koma til okkar. Og það má alveg segja að það sé eðlilegur hluti af höfuðborgarhlutverkinu. En að sama skapi þá er svolítið skrítið
það sé verið að benda á hvað við séum að reka hlutfallslega stærri velferðarþjónustu í samhengi við það að okkur er einnig gert það ljóst að við hljótum að uppfylla það hlutverk líka. Svo er borgin sögð vera illa rekin og við hátt útsvar og önnur sveitarfélög geta lækka útsvarið sitt með því að spara í þessum málaflokki. Það er undarlegt líka þegar ríkið tilkynnir sveitarfélögum í mars á þessu ári að það stæði til að skera niður milljarða frá ríkinu í jöfnunarsjóð. Og sérstaklega valið þannig að það væri verið að greiða minna inn í málaflokk sem var að fólk með fötlun, sem er þó einn af þeim liðum sem borgin hafði fengið endurgreiðslur úr, svo það myndi auka enn frekar á ójafnvægið. Þannig að maður veltir í fyrir sér hvort að það hafi verið tilgangurinn að spara en láta sveitarfélögin einhvern veginn bera skömmina af því. Eða þá bara auka sitt mótframlag. Og við þurfum líka að ræða við sambandið og við ríkið þessa tekjustofna og gistináttagjald og hvort að það sé sanngjarnt að hluti af sköttum af fyrirtækjum renni til sveitarfélaga þar sem þau starfa og það bara almennt hvernig þessum tekjum er skipt. Lítur að teljast eðlilegt að þessar tekjur renni til nærumhverfisins og uppbyggingu innviða og nákvæmlega hversu mikið er bara eitthvað sem það þarf að ræða og komast að samkomulagi. Reykjavíkurborg er í dag í ágætismálum fjárhagslega. Ég myndi segja hún sé bara nokkuð vel rekin. Þó að ég gerir kannski ráð fyrir einhverju hérna inni séu ósammála. Enda virðist að í einhverjum tilfellum vera bara hálfgerð trúarsetning, hálfgerð sannfæring að svo verði að vera. Að meðan að flokkar sem ekki eru hinn útvaldið hægri flokkur farið með fjármálastjórn, þá megi ekki viðurkennast að annað heldur en ömurð sé í gangi. Og öllum ráðum beitt til þess bæði að láta lítið út fyrir að svo sé og fyrir að tryggja að svo verði. Það lítur þannig út allan á stundum. Ég held að ég get ekki beinlínis, ég get ekki sagt hér og nú hvort mér þykir beinlínis útsvara fjármagnstekjur vera rétta svarið en ég held að það sé mjög sniðugt að þetta sé rætt betur inn í borgarráði og það nákvæmlega hvaða skilaboðið fyrir mig inn í sambandið þurfi að vera bara mjög vel útlistað en ég held að þetta sé samtal sem við verðum að taka og bara takk fyrir að koma með þetta dagskrá. Þá er borgarfulltrúi Alexander Briem lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá og verður þá gengið til atkvæða. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til borgarráðs og verður að greiða atkvæði hana. Þeir sem eru því fylgjandi að vísa málinu til borgarráðs, vinsælast gefið merki. Er allir borgarfulltrúar með á nótunum eða allavega að greiða atkvæði þeir sem móti kunna vera og það tillagan er samt með 22 atkvæðum, 1 greiðir atkvæði sjálfstæðisflokkurinn ætlar að lesa upp bókun Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti ágætu borgarfulltrúar, við erum með eftirfarandi bókun til að gera grein fyrir okkar atkvæði og það er svona: borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggjast alfarið gegn hugmyndum skattahækkanir enda eru skattar í Reykjavík í hæstu hæðum. Þessi tillaga er skattahækkunartillaga. Hófleg skattheimta á fjármagnstekjur er undirstaða fjárfestingar og lífeyriskerfisins í landinu. Með hærri skattum væri dregið úr fjárfestingargetu og gengið á sparnað almennings. Komið er að þolmörkum fyrirtækja heimili í borginni hvað varðar skatta og gjöld. Afstaða sósíalista kemur ekki á óvart, en það er með ólíkindum að Viðreisn skuli standa auknum sköttum í borginni. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að lesa upp bókun. Eru fleiri sem hyggjast lesa upp bókun á svo stöddu? Svo er ekki. Það var gengið til næsta leið á dagskrá sem er til að borgar umræða fyrir gefið til ekki það er til að borgarfulltrúar Miðflokksins Egils Þórs Jónssonar, Mörtu Guðjónsdóttir, Arnar Þórðarsonar og Björns Gíslasonar, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúar Flokks fólksins umhverfismat vegna landfyllinga við Skerjafjörð. Forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Ég ætla að gera hérna aðeins athugasemd áður en ég byrja við uppsetningu útsendrar dagskrár á nýjan leik þar sem að tillagan birtist svo ef að færð undir fylgiskjöl að
Það eru nöfn þar fyrst og svo kem ég sem borgarfulltrúi Miðflokksins síðar. Ég er fyrsti flutningsmaður á þessu máli, en mér er sagt að það sé einhverjar reglur hjá borginni sem banna það að sé fyrsti flutningsmaður sé nefndur fyrstur í tillögum. Þetta er náttúrulega eitt af því sem verðum að breyta, herra forseti, þegar við förum að endurskoða hér starfsumhverfi borgarstjórnar. En ég flyt þessa tillögu hér sem fyrsti flutningsmaður ásamt borgarfulltrúunum Egili Þór Jónsssyni, Mörtu Guðjónsdóttir, Arnar Þórðarssonar, Björns Gíslasonar og Kolbrúnar Baldursdóttur. Tillagan hljóðar svo: Borgarstjórn samþykkir og óska eftir því við Skipulagsstofnun að láta framkvæma umhverfismat á fyrirhugaðri landfyllingu og sjóvarnargarði sem áætlað er að gera í Skerjafirði fyrir nýja byggð. Atburðarásin er á þann hátt að borgarráð samþykkt á fundi sínum 28. júní síðastliðinn tillögu að rammaskipulagi fyrir byggð í nýja Skerjafirði. Það er rétt að ítreka það hér í upphafi þessar umræðu að rammaskipulag hefur ekkert lagalegt gildi. Samt að verða samþykki hér í borgarstjórn fyrir í dag hönnun að ætti að fara í hönnunarsamkeppni á leik- og grunnskólum á þessu sama svæði. Þannig að ég ræddi það í dag að það er sífellt verið að byrja á vitlausum enda. Það er búið að samþykkja rammaskipulag sem hefur ekkert lagalegt gildi en samt er búið að ákveða það að fara í hönnun og svo að skipuleggja þessa nýju byggð sem gerir ráð fyrir 1200 íbúðum, verslun, þjónustu og svo þessara leik- og grunnskóla sem að verða samþykk hér í dag að fara í hönnunarsamkeppni á. Heitir þetta ekki að byrja á röngum enda, ef ég má spyrja? En rammaskipulagið sem var samþykkt þarna 28. júní tekur til landsvæðis sem er við enda neyðabrautarinnar á Reykjavíkurflugvelli sem nú hefur verið lokað. Svæði liggur að núverandi byggð í Skerjafirði og afmarkast af götunni Skeljanesi til vesturs en að öryggissvæði Reykjavíkurflugvallar til norður og austurs. Við suðurenda byggðarinnar er síðan strandleggja Skerjafjarðar. Rammaskipulaginu er ætlað að vera leiðarljós varðandi uppbyggingu þessa nýja hverfis á þróunarrit þ 5 sem er skilgreindur í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010-2030. Í framhaldi af samþykkt skipulagsins verður hafist handa við deilaskipulag á einstökum reitum svæðisins en í kjölfar þess á að hefjast uppbygging. Í 1. grein laga númer 106 frá 2000 mat á umhverfisáhrifum segir svo markmið laganna. Að tryggja að áður en leyfi er veitt fyrir framkvæmd sem kann vegna staðsetningar, starfsemi sem henni fylgir, eðlis eða umfangs að hafi för með sér umtalsverð umhverfisáhrif hafi farið fram mat á umhverfisáhrifum viðkomandi framkvæmdar. B. Að draga eins og kostur úr neikvæðum umhverfisáhrifum framkvæmdar. C. Að stuðla samvinnu þeirra aðila sem hafa hagsmuna gæta eða láta sér máli varða vegna framkvæmda sem falla undir ákvæði laga þessara. D. Að kynna fyrir almenningi umhverfisáhrif framkvæmda sem falla undir ákvæði laga þessara og mótvægis aðgerðir vegna þeirra og gefa almenningi kost á að koma að athugasemdum og upplýsingum áður en álit skipulagsstofnunar mat á umhverfisáhrifum framkvæmda liggur fyrir. Það vill svo til að þetta mál hefur verið að þvælast hér í ráðum borgarinnar. Þá er ég að tala borgarráð og svo umhverfis- og heilbrigðisráð. Þannig var að ég ásamt fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og heilbrigðisráði voru búin að biðja það að fá þetta mál inn á okkar borð vegna umhverfisáhrifa og ekki bara vegna Skerjafjarðarins og fyrirhugaðs varnargarðs sem á að fara í framkvæmdir á heldur líka út af Vatnsmýrasvæðinu sem verið að grafa allt upp með mikilli röskun á vatnsbúskap og lífríki þar en ekki var orðið við þeirri beiðni fyrr en að afloknum þessum fundi 28. júní í borgarráði þegar var samþykkt að fara í þetta rammaskipulag. Þá fyrst fékk umhverfis- og heilbrigðisnefnd að koma málinu. En í framhaldinu, eða réttara sagt á undan þegar við vorum að bíða eftir því að máli myndi komin í umhverfis- og heilbrigðisnefnd, þá hafði Reykjavíkurborg ásamt
umhverfis- og skipulagssviði skrifað heilan doðrant til Skipulagsstofnunar þar sem var farið yfir það hvað hugsanlega gæti raskast við það að fara í þessar framkvæmdir. Ég minni á það að fyrirhuguð landfylling eru tæpir 5 hektarar. Það venja fyrir því ef að yfir hektara, ef að rask verður sem stærra en hektari þá það sjálfgefið að Skipulagsstofnun ákveði að slíkt myndi fara í umhverfismat. En á fundi umhverfis- og heilbrigðisnefndar sem var í síðustu viku þá kemur það fram að það búið að Skipulagsstofnun búin að óska eftir því að umhverfis- og skipulagssvið og heilbrigðis eftirlit Reykjavíkur gefi frekari umsagnir en þegar voru komnar til Skipulagsstofnunar. Á þeim grunni að þetta væri mikið rask sem fylgdi þessu og líka það að þarna væru bæði minjar, þarna væri spillihætta, þarna ólegja í jörð, þarna viðkvæmur sjávarbotn og meira að segja á þann hátt að það liggja fyrir tillögur að friða Skerjafjörðinn alveg út af lífríki. Nei, þá fer þessi meiri hluti af stað með sína þrengingarstefnu fara að þrengja þarna upp á þá íbúa og lífríkið sem á þessu fallega svæði 1200 íbúðum, hvorki meirinu minna og við skulum átta okkur á því, þarna á umferð eftir að aukast til muna því eins og allar tölur og gröf sína, þá fólk alls ekki að draga úr notkun fjölskyldubílsins. Aukning á notkun fjölskyldubílsins sjáanleg og hún mikil, þrátt fyrir alla tilraunir meiri hlutans til annars. En nú ætla ég aðeins að grípa hér ofan í þessar umsagnir sem að umhverfis- og skipulagssvið sendi síðan Skipulagsstofnun eftir að var búið að ítreka það að fá frekari upplýsingar. Og þá kemur fram að í þessari tilkynningu sem ég að vísa til sem Efla verkfræðistofa vann fyrir hönd Reykjavíkurborgar og í góðu samstarfi umhverfis- og skipulagssvið ítarleg umfjöllun efnislega atriði varða eðli framkvæmdar, stærð hennar, eiginleika og möguleg umhverfisáhrif og því ekki þörf á að endurtaka nákvæma umfjöllun einstaka þætti þessar umsögn. Virðulegi forseti, ég sem nefndarmaður í umhverfisráði hef bara ekki séð þessu umsögn og hún fylgdi ekki með fundagögnum í umhverfis- og heilbrigðisráði og hún ekki búin að berast mér enn. Samt vísað hér í að skýrslan sé það stóra, hér verið að vísa til dæmis í þessi tilkynningu á blaðsíðu 22, þannig að hún nú meir en 22 blaðsíður þessi umsögn. Í þessari tilkynningu kemur fram að líkleg umhverfisáhrif framkvæmdarinnar sé að hluta til neikvæð, einkum áhrif á gróður, strand og sjávarlífríki og fuglalíf. Það meðal annars byggt á niðurstöðu nýrra athugun á lífríki sem framkvæmdar voru fyrir Reykjavíkurborg og fylgja með tilkynningunni. Einnig kemur fram í tilkynningunni að umhverfislegur ávinningur að framkvæmdinni þar sem hún felur í sér þéttingu byggðar, hagkvæmari nýtingu lands og breytingu ferðamáta, auk þess sem til stendur að nýti hann efni sem fellur til við framkvæmdir Nýja Landspítalans og öðrum þéttingarreitum sem að öðru leyti hefur þurft að farga og keyra burt langar vegalengdir með tilheyrandi losun gróðurhús og lofttegund annarra mengunar. Virðulegur forseti, þarna umhverfis- og skipulagssvið að fara fram úr sér með því að vera að tala það að þetta gæti á einhvern hátt orðið umhverfisvænt og það því ávinningur af þessari framkvæmd vegna þéttingu byggðar. Hvernig í ósköpunum? Þeir vera að ráðast inn í þetta verndarsvæði sem hefur verið staðið vörður að vernda öll þess ár. Það dettur ekki nokkrum einasta Manhattan það í hug að ráðast inn í Central Park og leggja þar til þéttingu byggðar eða fara þar í uppbyggingu. Við eigum 2 græn lungu hér í Reykjavík. Það Vatnsmýrin og Skerjafjörðurinn og það Elliðaárdalurinn. Nú unnið að því öllum árum að koma þessum 1200 íbúðum niður í Skerjafirði. Svo heldur hér áfram umsögn frá umhverfis- og skipulagssviði. Ef framkvæmdin fer í fullt mat á umhverfisáhrifum því mörg atriði vel þekkt nú,
þegar sem myndi nýtast og ætti að flýta fyrir vinnslu matsáætlunar og frummatsskýrslu. Mat á umhverfisáhrifum myndi gefa tækifæri til að rannsaka og greina einstaka umhverfisþætti betur, svo sem fuglalíf á öllum árstímum, ásýndaráhrif landfyllingar og mögulega mengunarhættu. Svo segir að lokum, þegar umhverfis- og skipulagssvið slær í úr, þó afgerandi lokin. Það mat umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar að í ljósi eðlisframkvæmdar viðkvæmar náttúrusvæðisins og líklegra umhverfisáhrifa sé skynsamlegt að framkvæmdin fari mat á umhverfisáhrifum. Þetta voru lokaorðin hjá þeim. Sviðið sjálf kemst að því að mælast til þess að Skerjafjarðarsvæðið fari í umhverfismat þrátt að vera búið að slá hér í úr í áliti sínu. Svo snúum við okkur að umsögn Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Þar kemur fram að framkemur í greinargerð að beina á umferð vegna efnisflutningum Nauthólsveg, en þar eru bæði leikskóli og barnaskóli rétt við veginn auk Háskólans í Reykjavík. Aukin umferð getur haft í för með sér rykmengun, aukna loftmengun og meiri hávaðamengun, en þetta svæði þegar undir álagi vegna umferða bíla og flugvéla. Mikið álag á Nauthólsvegi vegna umferða til og frá þessum skólum og miklar umferðateppu myndast á álagstímum. Slíkt getur aukist tímabundið á meðan efnisflutninga fara fram. Eins geta efnisflutningur svæðið haft áhrif á útivistarsvæði í Nauthólsvík og íbúðarbyggð í Gamla Skerjafirði. Eins og fram kemur í greinargerð liggur framkvæmda svæðið að verndarsvæðum auk þess sem fyrirhugað að friðlýsa Skerjafjörð í heild sinni. Það óhjákvæmilega verið truflun fyrir lífríki á svæðinu og framkvæmdatíma telur Heilbrigðiseftirlitið nauðsynlegt að fara í ítarlegt mat á áhrifu framkvæmdarinnar. Því legg ég til að borgarstjórn samþykki hér og eftir að sýna frumkvæði því og samþykki það með öllum greiddum atkvæðum að vísa málinu í umhverfismat. Þá verður borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þarf ekki að hafa langt mál. Þetta liggur nokkuð skýrt fyrir. Umhverfis- og skipulagssvið hefur að ósk Skipulagsstofnunar lagt það mat á að þetta fari í umhverfismat og Heilbrigðiseftirlitið líka. Þannig að samþykkt þessar tillögur óþörf, en ég kem hér þó fyrst og fremst upp til þess að leiðrétta það að það ekki þannig í löggjöf umhverfismat að 1 hektara rask, eins og það var kallað hér í ræðustóli, leiði sjálfkrafa til umhverfismats. Það fer eftir eðli framkvæmdarinnar og það er langur listi í umhverfismatslögunum mismunandi framkvæmdir og þegar landfyllingar að ræða þá fara þær sjálfkrafa í umhverfismat ef það eru umfram 5 hektara. Hér að ræða landfyllingu upp á 4,3 hektara. Þannig að slíkar landfyllingar fara ekki sjálfkrafa í umhverfismat en þessi gerir það. Ég efast ekki það að verði niðurstaða Skipulagsstofnunar að fengnum þessum umsögnum Reykjavíkurborgar sem eru skynsamlegar í umhverfismat og vonandi gengur það bara fljótt og vel. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Gat nú verið að undarbrögð væri að ræða að þessi tillaga væri óþörf vegna þessa. Borgarstjóri hefur greinilega ekki lesið bókun meirihlutans frá umhverfis- og heilbrigðisráði í síðustu viku. Þar sem að ég ásamt borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins boðuðum það að við myndum sjálf vísa þessu til Skipulagsstofnunar, þessu máli, ef að þetta fengi ekki framgöngu hjá borginni og ætluðum að láta reyna á það fyrst hér að fá borgarstjórn til að samþykkja þetta mál. Í bókun meirihlutans sem að samanstendur meðal annars af flokknum sem borgarstjóri í, kemur fram að það veri algjör fásinna
að vera að hafa ágjur af þessu eða bókið þessa veru eða að við myndum hafa ykkur aðkoma af þessu því þetta væri alls ekki í höndu borgarinnar því að skipulagsstofnun væri sjálfstætt stjórnvald hjá ríkinu og ekki væri hægt að segja því fyrir verkum. Þá bentum við á þá staðreynd að undirstofnanir Reykjavíkurborgar, heilbrigðiseftirlitið og umhverfis- og skipulagssvið hefðu báðar komist að því að þeim væri ekki annað stætt að það væri ekki stætt öðru en að vísa þessu í umhverfismat eftir þessa löngu skýrslu sem Efla ásamt umhverfis- og skipulagssviði var búið að skila til skipulagsstofnunar sem var ekki fullnægjandi. Þannig að nú enn undanbrögðin. Hér ekki frávísunartillaga, hér ekki vísunartillaga, hér ekki þessi undanbrögð, það eru 9 undanbrögð núna að tillagan óþörf. Ég minni aftur á það að skipulagsstofnun sjálfstætt stjórnvald hjá ríkinu. Tillagan gengur út á það að borgarstjórn samþykki þessa tillögu að mælast til þess við skipulagsstofnun að taka þetta svæði í umhverfismat og út af það gengur tillagan og hún svo sannarlega ekki óþörf því ekki treysti ég þessu meirihluta. Þá borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir ansvar öðru sinni í dag Bjarkisson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, hér ég spurður hvort að ég hafi lesið bókanir úr umhverfisráði og fullyrt að þar hefði ekki verið bókaður stuðningur við sjónarmið umhverfissviðs og heilbrigðiseftirlitsins. Þetta alrangt. Hér stendur beinlínis í bókun meirihlutans, með leyfi forseta, mikilvægt að málið sé metið með faglegum hætti og tekið undir þær athugasemdir sem koma fram í umsóknum umhverfis- og skipulagssviðs og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Mat á umhverfisáhrifum besta leiðin til að meta og setja fram skilvirkar mótvægisaðgerðir við þeim framkvæmdum sem áætlaðar eru. Tilvitnun lýkur. Og hvað segir borgarfulltrúinn sem hér stendur og kvartar í næstu bókun? Nú þar þessu bara fagnað. Þar þessu bara beinlínis fagnað. Fulltrúa minnihlutans í umhverfis- og heilbrigðisráði fagna þeim upplýsingum sem framkom á fundunum að senda í fyrirhugaða tæpa 5 hektara landfyllingu og sjóvarnargarði Skerjafirði vestan við Reykjavíkurflugvöll í umhverfismat. Tilvitnun lýkur. Þetta ekki fagn? Þetta meiri sé inniber orðið fagn. Og svo bjóð okkur upp á það rugl að það sé ekki búið að afgreiða og fjalla málið. Hér bara verið að reyna að búa til ágreining þar sem engin ágreiningur Það bara sáttum með þessa niðurstöðu og afstöðu, en hitt hennar mál að það þarf auðvitað að virða það að skipulagsstofnun hefur það hlutverk að taka hina endanlegu ákvörðun. Borgin veitir sínu umsagnir, þær liggja fyrir, undir hefur tekið og meiri sé að fagnað. Borgarstjóri Dagur Bjarkisson hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Slík undanbrögð og orðhengilsháttur og lesa upp úr bókunum í slitrum, þetta það sem við erum fást við hér í meirihlutanum, í minnihlutanum. Þetta kannski veit á eitthvað, ég sagði meirihlutanum. Að geta snúið endalaust út úr og verið með dylgjur og hálfsannleik, og það sjálfur borgarstjóri sem að gera það í hvert einasta sinn. Það hefur hvergi verið tekin ákvörðun það hjá borginni að óska eftir því við skipulagsstofnun að taka svæðið í umhverfismat. Eitthvað nú málið viðkvæmt, enda var borgarstjóri farin að beita útiröddinni hér fyrir rest. Ég ætla að lesa hér, það var bókað og það var gaggbókað og það var bókað aftur. Ég skal bara lesa upp bókun úr þegar borgarstjóri var að lesa upp slitrur, þá skal ég lesa upp seinni bókun meirihlutas í umhverfis- og heilbrigðisráði með leyfi forseta. Hér mikilvægt að leiðrétta þann misskilning að fyrir liggi ákvörðun að framkvæmdir skuli fara í mat á umhverfisáhrifum.
Einungis liggja hér fyrir umsagnir umhverfis- og skipulagsins Reykjavíkur og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sem eru samhljóða að leggja til að framkvæmdin fari í slíkt mat. Það er hins vegar í höndum skipulagsstofnunar að kveða endanlega upp hvort svo verðið ekki. Það er því annað stjórnvald sem ákveður það en ekki Reykjavíkurborg, líkt og kemur fram í bókun minnihlutans. Uppbygging í Skerjafirði er hluti af mikilvægri húsnæðisuppbyggingu og á ekkert skylt við upphrópanir minnihlutans umhverfisslys. Tilvitnun lýkur. Forseti, hvaða ráð hef ég sem borgarfulltrúi gegn ósannindum, dylgjum og legum borgarstjóra hér úr ræðustól Alþingis? Það vita allir hvað er verið að gera, það er verið að reyna að drepa málun á dreif. Hann slítur hér úr samhengi bókanir frá sínu eigin fólki í umhverfis- og heilbrigðisráði. Það er hvergi í neinni stofnun borgarinnar búið að samþykkja það að fara með Skerjafjarðarsvæðið í umhverfismat. Ég er að leggja það hér til í borgarstjórn sem er sem betur fyrir opin málstofa og er birt á netinu til að fólk geti fylgst með hvernig þessi borgarstjóri getur sífellt farið í kringum hlutina. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson er óskað að taka til máls til þess að bera sér sakir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég get nú bara ekki setið undir því að vera sakaður lygar og dylgjur þegar eina sem ég var að gera var að rekja bókanir úr umhverfis- og heilbrigðisráði þar sem er tekið undir umsagnir umhverfis- og skipulagssviðs annars vegar og heilbrigðiseftirlitsins hins vegar það að þarna farið fram umhverfismat. En því er jafnframt haldið til haga að endanleg ákvörðun það sé í höndum skipulagsstofnunar, hvorki borgarstjórnar, þessa salar hér, né umhverfis- og heilbrigðisráðs. Og það er fráleitt að þurfa að sitja undir svona stóryrðum og rugli þegar máli liggur svona skýrt fyrir. Það liggur bara skýrt fyrir og það er búið að fá sína umfjöllun umhverfis- og heilbrigðisráði og umræðan hér breytir engu til eða frá vegna þess að þessi bréf eru góðu heilli bara farin og vonandi kemur niðurstaða frá skipulagsstofnun áður en varir. Þetta er við í sögsöftur og skal taka til máls að stutta athugasemd. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Borgarstjóri situr við sinn keip. Segir mig fara með ósannindi. Ég var að lesa hér upp bókun hans eigins fólks sem því var fagnað að það væri ekki ákvörðun heilbrigðiseftirlitsins né umhverfissamsviðs að fara í umhverfismat því það væri annað stjórnvald sem myndi fara í og gera umhverfismat. Og það var jafnframt verið að tala það þarna í þessu bókunum að Reykjavíkurborg hefði ekkert með þetta að gera. Ég er að leggja það hér til að borgarstjórn samþykki að þetta viðkvæma svæði fari í umhverfismat. Á fundi umhverfis- og heilbrigðisnefndar var málið eingöngu lagt fram og kynnt. Það liggur hvergi fyrir ákvörðun í borgarkerfinu að senda þetta mál til skipulagsstofnunar með afgerandi hætti með samþykkt 23 borgarfulltrúa ósk eftir umhverfismati eins og segir í lögunum. Og hér heldur borgarstjóri áfram að sprikla, að reyna afvegaleiða umræðinu eins og honum er von að vísa, gera borgarfulltrúar sem bera hér upp tillögur sem eru mjög málefnalegar og efnisríkar, reyna að gera það ótrúverðuga. Þetta er ekki hægt, herra borgarstjóri. Til hvaða ráða getur minnihlutinn gripið þegar borgarstjóri í flestum málum hagar sig með þessum hætti? Borgarfulltrúi við í sögsöftur er lokið við að gera stutta athugasemd. Þá er óskað eftir að veita andsvar Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Við ræðu við í sögsöftur, borgarfulltrúi. Forseti, ég kem upp til þess að benda borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur og það að
Samkvæmt lögum mat á umhverfisáhrifum það Skipulagsstofnun sem tekur ákvörðun matsskyldu byggt á skoðun á því hvort framkvæmdin geti haft í för með sér umtalsverð umhverfisáhrif vegna umfangs, eðlis eða staðsetningar. Framkvæmda aðili getur mælt með því að framkvæmdir fari í mat og það var gert í umsögninni og umsögn umhverfis- og skipulagssviðs tilkynninguna. En það bara Skipulagsstofnun sem getur raunverulega tekið þá ákvörðun. Ég vil líka árétta það að það sem að fulltrúar meirihlutans gerðu var að taka undir álitið og vísa til Skipulagsstofnunar. Jú, víst. Og það afstaða meirihlutans að þetta vera í því faglega ferli sem það og ég beini því spurningu til borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur hvort það sé raunverulega hennar tillaga á þessum fundi að gripið skuli inn á faglegt matsferli Skipulagsstofnunar og tekin pólitíska ákvörðun hvort eigi að fara í umhverfismatið eður ei. Það tillagan sem raunverulega hérna að það eigi ekki að taka þessa ákvörðun faglega inn á Skipulagsstofnun heldur pólitískt í borgarstjórn og ég bara spyr. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur, það nú lágmarkið að fólk búið að kynna sér málum svona almennilega hvernig þetta hefur gengið fyrir sig þetta mál og fyrir að koma hér upp með spurningar því að það var allt rangt sem borgarfulltrúin Alexandra Briem fór hér með. Allt rangt. Og það kannski lágmarkið að byrja að lesa fundagerð síðasta umhverfis- og heilbrigðisráðs þar sem að dagskrárliðurinn VAF1 hljóðar svo. Lagt fram bréf Skipulagsstofnunar 18. júlí 2019 vegna landfyllingar í Skerjafirði. Einnig eru lagðar fram umsagnir heilbrigðiseftirlitsins og umhverfis- og skipulagssviðs. Lagt fram og kynnt. Lagt fram og kynnt. Lagt fram og kynnt. Hvergi til afgreiðslu, engin atkvæðagreiðsla fór fram og svo mjög gott að lesa bókarinnar sem þarna fylgja. Ég skal lesa það aftur og stafa það hér með leyfi forseta. Seinni bókun meirihlutans hér á þessum fundi. Á fundunum í síðustu viku. Fulltrúar Vinstri hreyfingarinnar, Græns framboðs, fulltrúar Samfylkingarinnar, fulltrúar Pírata gagnbóka. Hér mikilvægt að leiðrétta það misskilning að fyrir liggi ákvörðunum að framkvæmdir skuli fara í mat á umhverfisáhrifum. Einnig liggja hér fyrir umsagnir umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkur og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sem eru samhljóðum að leggja til að framkvæmdir fari í slíkt mat. Það hins vegar í höndum Skipulagsstofnunar að kveða endilega upp úr hvort svo verðið ekki. Það því annað stjórnvald sem ákveður það en ekki Reykjavíkurborg líkt og kemur fram í bókun minnihlutans. Uppbygging í Skerjafirði hluti að mikilvægri húsnæðisuppbyggingu og á ekkert skylt við upphrópanir minnihlutans umhverfisslys. Þannig greinilegur vilji þessara flokka að þetta fari ekki fram en það eru tvær undirstofnanir borgarinnar sem eru að leggja það til eftir doðrant sem var sendur til Skipulagsstofnunar í þá veru tel ég hef ekki séð það, að komast fram hjá umhverfismati. Það hefur hvergi verið tekin ákvörðun innan borgarinnar að leggja það til að Skipulagsstofnun taki málið í umhverfismat, taki svæði umhverfismat, en það frumkvæðisskylda, ekki frumkvæðisskylda, það frumkvæðisákvæði í lögunum að stjórnvald eins og Reykjavíkurborg getur óskað eftir því og sú tillaga liggur fyrir þessu fundi hér í kvöld. Borgarfulltrúar beðnum að verða tímamörk, þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara ansvari, veitir á ansvar. Borgarfulltrúi Alexander Briem fellur fá ansvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræðan hér hefur verið mjög undarleg, á mjög undarlegum nótum. Það verður að teljast afar sérstakt að meirihlutinn sem að hér situr og allavega Samfylkingin hefur sitið lengi hér í meirihluta á fyrri kjörtímabilum í rauninni lýsi yfir því að hún hafi ekki að meirihlutinn hafi ekki meiri áhuga á umhverfismálum en raun ber vitni. Hvað að því að borgarstjórnin og borgarfulltrúar hér inni
lýsi þeirri skoðun sinni að þetta viðkvæma svæði fari í umhverfismat. Mér finnst það bara eðlilegt. Ef við viljum taka okkur alvarlega í umhverfismálum, þá ættum við að álykta það, við ættum að samþykkja tillögu það að þetta svæði fari í umhverfismat. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks og Miðflokks hafa bent á bæði í umhverfis- og skipulagsráði og í borgarráði nauðsyn og mikilvægi þess að landfyllingi Skerjafirði fari í umhverfismat. Það verð því að teljast afar ánægjulegt að bæði umhverfis- og skipulagssvið og heilbrigðisnefnd hafi komist að nákvæmlega sömu niðurstöðu og borgarfulltrúar minnihlutans hafa komist að í umhverfis- og heilbrigðisráði. Eins og ég sagði áðan að þá hér mjög viðkvæmt svæðaræða hvað varðar náttúruna og við verðum að huga að þeim umhverfisáhrifum sem að framkvæmdir myndu hafa á þessu svæði. Og þetta augljóslega svo stórt umhverfismál sem að hér að ræða, því að hér að ræða 5 hektara landfyllingu ásamt uppbyggingu á svæðinu. Og þessi fyrirhugaða framkvæmd, hún á viðkvæmu náttúrusvæði með mikið verndargildi og því gæti stefnt í mikið umhverfisslys. Skerjafjörðin metin sem mikilvægt fuglasvæði og sem Náttúrufræðistofnun telur að skuli friða. Auk þess finnast þar vistgerðir sem njóta sérstakrar verndar samkvæmt 61. grein laga náttúruvernd. Nýjar athuganir á lífríki gefa til kynna að framkvæmdir á svæðinu muni hafa neikvæð umhverfisáhrif á gróður, strand og sjávarlífríki og á fuglalífið. Það rétt að því sé hér til haga haldið að stór hluti strandlínu Skerjafjarðar verndaður og meðal annars friðlýstur að hluta í Fossvogi. Svæði sem landfyllingin fyrirhugað á nýtur ekki verndar en Skerjafjörður metin eitt af þeim svæðum sem að Náttúrufræðistofnun hefur haft lengi til skoðunar að friða. Og ætlum við þá sem ábyrgir kjörnir fulltrúar hér í Reykjavíkurborg að horfa fram hjá þeirri staðreynd. Hér búið að keyra áfram hugmyndir uppbyggingu á þessu svæði, án þess að huga að náttúrunni sem þarna Og án þess að hlusta það hefur verið á fulltrúa minnihlutans þegar að bent hefur verið á að það þurfi að huga að náttúrunni. En þetta meirihlutinn sem að kenni sig við umhverfisvernd. Þetta trúverðugleiki meirihlutans á því sviði. Við erum að horfa fram á það að verði farið í þessa framkvæmd að fylla þarna upp í Skerjafirðinum, að það verði mikið rask þarna á þessu svæði og það verði töluvert miklir efnisflutningar og tilstendur jafnvel að gera veg sunnan við flugvöllinn sem að myndi þá liggja að einu helsta útivistarsvæði Reykvíkinga sem Nauthólsvíkin. Og þið getið ímyndað ykkur loftmengunina og rykið og hávaðamengunina sem að fylgir því. Ég segi við eigum að láta náttúruna njóta vafans og það von mín að meirihlutinn þrátt fyrir fyrri yfirlýsingar hér á fundinum endur meti afstöðu sína og komi með okkur á þessa tillögu vegna þess að hún gefur skýr skilaboð út í samfélagi og til skipulagsstofnunar að við teljum þetta vera mikilvægt náttúrusvæði sem ber að fara varlega með og það fái að njóta vafans. Þannig að ég vona svo innilega að fulltrúarnir hugsi sig aðeins hér í meirihlutanum og samþykki til okkar hér á þessum fundi. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst óskast að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, venjulega segja það svona í það fyrsta að mér finnst þessi umræða svona þýleiti svolítið skrítin að þeir borgarfulltrúar sem hafa talað hér hvað hæst og kannski mest að
eru jafnframt miklu stuðningsmenn þess að hafa flugvöllin í Vatnsmýrinni, sjálfri Vatnsmýrinni. Og það nú ekkert smávegi sem að þar hefur verið umleikis af flugvélabensíni, olíu og mjög mengaður jarðvegur og það var fyrir cirka 20 árum þegar Sturla Böðvarsson var samgönguráðherra að þá voru flugbrautirnar að einhverju leyti grafnar allavega upp, gríðarlegar framkvæmdir, það voru endurnýjaðar og það hafa jú verið gerðar einhverju leyti landfyllingar til að lengja flugbrautirnar. Þannig að láta eins og þetta svæði sé einhvern veginn ósnortið náttúruvind stenst bara engan veginn og mín kenning svo að þessi uppákoma hér og þessi tillöguflutningur snúist mjög mikið það að flugvöllurinn eigi að vera og þá megi ekki neitt gera sem að geti þrengt að honum. Og það góð og gild afstæða. Ég ber fulla virðingu fyrir þeim sem að vilja hafa flugvöllin áfram í Vatnsmýrinni en ég ekki sammála því. Og það kannski má aðeins rifja það upp að sögun á bakvið þetta og þið þekkja einhverju leyti, það var Íslenska ríkið og Reykjavíkurborg sömdu 1. mars 2013 kaup Reykjavíkur og land ríkisins í Skerjafirði sem að stendur núna fyrir utan flugvallarsvæði samkvæmt gildandi deiliskipulagi. Og þá hófst fljótlega næstu missur og eftir dálítið sérkennilega atburðarás, þáverandi formaður fjárlaganemndar. Alþingi sagði viðtali við Fréttablaðið 31. ágúst 2016 að ríkið ætti beinlínis að taka þetta land eignanámi, þetta land sem að ríkið var þó nýbúið að selja. Og þannig fór eins og allt þetta að borgin neyddist til að kæra ríkið fyrir að ætla ekki að standa við gerða samninga lokun norðausturbrautarinnar og borgin vann þökk sér frábærum borgarlögfræðingum. Borgin vann málið bæði fyrir héraðsdómi og Hæstarétti. Nú síðan 2017 var haldin opin hugmyndasamkeppni rammaskipulag fyrir svokallað þróunarsvæði 5, nýr Skerjafjörður eins og svæði skilgreint í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030 og það rétt að það komið skýrt fram. Það einmitt gert ráð fyrir því í aðalskipulagi sem var samþykkt af fulltrúum allra flokka rétt hér í borgarstjórnarsal fyrir einhverjum 5-6 árum. Það var gert ráð fyrir að þarna væri byggð. Það var ekki samþykkt af öllum fulltrúum en það var samþykkt minnum mig af fulltrúum allavega mikil aukin meiri hluti skulum við segja í borgarstjórn. Það sem að nákvæmlega þetta var boðað sem að nú að fara af stað í framkvæmd. Nú það líka, við vitum það var Rask arkitektar landslag og verkfræðistofan Efla sem að opna þessa samkeppni, þessa hugmyndasamkeppni til að þeirra þótti skara mjög fram úr með tilliti til aðlaðandi byggðamynstur sem svo stóð í dómnefndaráliti fjölbreyttrar húsagerðar og græns nets opinna svæða og svo framvegis og vinningshöfum var síðan eins og eðlilegt gert eða falið að gera rammaskipulag á svæðunum meðal annars með tilliti til ávinnings af landfyllingu, skiptingu í deiliskipulagssvæði og samgöngutengingu. Nú, í skemmstu máli tókst sú vinna svo vel að rammaskipulagstillagan sem að þannig var unnin hlaut skipulagsverðlaun félagsskipulagsfræðinga fyrr á þessu ári rétt og nú stendur yfir undirbúningur deiliskipulags á svæðinu við Kannasarsugur rétt. Nú þetta rammaskipulag það gerir ráð fyrir 4,3 hektara landfyllingu og að hverfi verið fullbyggt með 12 til 1300 íbúðir. Nú við vitum það að komið fram það hefur verið gerð drög að úthlutun lóða á svæðinu og ekki bara það eins og hefur komið fram að þá var það miðjan júlí að Efla sendi greinagerð sem vann fyrir Reykjavíkurborg sem að fylgir tilkynningu til ákvörðunar matsskyldu og Reykjavíkurborg hafði þó formlega í rauninni óskað eftir ákvörðunar skipulagsstofnunar það hvort framkvæmdin væri matsskyldið ekki og ekki nóg með það að heldur hefur nú umhverfis- og skipulagssvið
skrifað umsögn fyrirhugaða framkvæmdir við þessa landfyllingu við Skerjafjörð að ósk Skipulagsstofnunar og þetta var kynnt að mér skilst að því ég ekki og veit að því maður les fundagerðina hjá Umhverfis- og heilbrigðisráði bréf sem að sviðið skrifar, undirskrifað doktor Snorra Sigurðssyni, verkefnisstjóra á skrifstofu umhverfisgæða. Og ég ætla ekki að því að þegar búið að nefna aðeins innihald þessa brefs og þar rætt það að í þessari tilkynningu sem að Efla vann fyrir hönd Reykjavíkurborgar að þá sé mjög ítarlegu umfjöllun efnislega atriði sem að varða eðli framkvæmdarinnar, stærð hennar, eiginleika og mögulegu umhverfisáhrif. Það kemur einnig fram að líkleg umhverfisáhrif framkvæmdarinnar sé að hluta til neikvæð, einkum áhrif á gróður, strand og sjávarríki og fuglalíf og það meðal annars byggt á niðurstöðum nýrra athugun á lífríki sem framkvæmdar voru fyrir Reykjavíkurborg og fylgja með tilkynningunni. En það kemur einnig fram að áhrif á aðra umhverfisþætti séu metin óveruleg, þar meðal annars átt við áhrif á strauma, fornminjar, ásýnd, hljóðvist, loftgæði, landnotkun og útivist og það greint frá áformum mótvægisaðgerðir sem að munu vega á móti neikvæðum áhrifum og vega þar þyngst áform að landfellingin verði hönnuð á þá vegu að líkt verði eftir náttúrulegri strönd og að fjörubotnin verði með sem fjölbreyttastri kornastærð eins og þar stendur. Í þriðja lagi kemur fram í tilkynningunni að umhverfislegur ávinningur af framkvæmdinni þar sem hún felur í sig þéttingu byggðar, hagkvæmari nýtingu lands og breytingu ferðamáta, auk þess sem til stendur að nýti hana efni sem að tilfellur við framkvæmdir nýs Landspítala og öðrum þéttingareitum sem að öðru leyti hefur þurft að keyra langar vegalengdir í gegnum borgin og langt út fyrir borgina með tilheyrandi losun gróðurhúsalofttegunda og annarri mengun. Það kemur einnig fram að, og eins og hefur nefnt hér umræðinni, að stór hluti strandlínu Skerjafjarðar verndaður meðal annars friðlýstur að hluti í Fossvogi en einnig undir hverfisvernd, en það kemur þarna líka fram að það á ekki við áætlað framkvæmdasvæði sem þó auðvitað nátengt umhverfinu og að því að borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir spurði eða bað borgarstjórnina hér fyrr í dag að láta fjörurnir í friði, þá vita þeir sem að þarna hafa farið að nákvæmlega þetta svæði, frekar raskað svæði, en þetta gömul olíuhöfn. Það ennþá leifar á gömlu olíubryggjunni þarna út í sjóin. Þannig að víkin þarna býsna röskuð. Ég ætla ekki að rekja þetta frekar nema það alveg rétt sem hér hefur komið fram að niðurstaðan í þessu bréfi og þetta bréf sem skrifað til Umhverfisstofnunar, þannig að Umhverfisstofnun búin að fá það í hendur, það þessi setning, það því mat Umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar að í ljósi eðlis framkvæmdar viðkvæmra náttúru svæðisins og líklegara umhverfisáhrifa sé skynsamlegt að framkvæmdin fari mat á umhverfisáhrifum. Þetta sem sagt niðurstöðan og ég gerir ráð fyrir því að Skipulagsstofnun hafi þegar fengið þessa niðurstöðu, þannig að ég sammála borgarstjóra. Þessi tillaga í rauninni óþörf og ég býst við því að þá sé rétt að vísa henni frá. Forseti skilur þetta sem málsmeðferðartillögu. Það hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar við ræðu Hjálmars Sveinssonar borgarfulltrúa. Fyrst þeirra Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég hélt að ég væri komin á andaglasfund hér í upphafi máls borgarfulltrúans vegna þess að hann fór að reyna að lesa í það hvað við tillöguflytjendur ættum við með þessari tillögu. Jafnvel væri þetta vegna þess að það hefði staðið ykkur slagur flugvöllin í Vatnsmýrinni og var að vísa í það að ég hefði verið formaður fjárlaganefndar og lét hafa eitthvað eftir mér í fjölmiðlum.
Sko þetta náttúrulega ekkert boðlegt að vera að taka þátt í umræðum hér í borgarstjórn eitthvað hugsanlegar tillögur og einhverja eftir á speki þegar tillagan liggur klár fyrir. Það sem að þessi meirihluti klikkar alveg á, líklega því hann orðinn svo valdþreyttur, það það að kosningar til sveitastjórna eru á 4 ára fresti. Kosningar eru til þess að endurnýja stefnu sveitastjórnanna. Það sem að var tekin ákvörðun einhvern fyrir 20 ári hjá Reykjavíkurborg breytanlegt. Það ekki lög eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúans. Ég ætla ekki að lesa bókun meirihlutans aftur upp hér úr þessu ræðustóli í kvöld. Ég ætla ekki að gera það og það alveg skýrt að meirihlutin í umhverfis- og heilbrigðisráði bókuðu með þeim hætti að það var ekki í höndum og ekki í höndum borgarinnar og ekki heilbrigðiseftirlitsins og ekki umhverfis- og skipulagsviðs að biðja það að þetta fari í umhverfismat þó að þetta álit hafi komið. Annað hrein eftiráskýring og ég ætla ekki að lesa það aftur upp. Nú, þegar verið að tala það að þetta svæði sé mengað af flugvellinum, já, það löngu búið að fara í gegnum það, en þá ætla þessi meirihluti að fara að grafa það allt upp, setja niður á það hús og láta fólk búa í húsunum, 1200 íbúðir. Það viðurkennt í umhverfisrétti að sé mengun í jörð, þá að láta mengunna vera og ekki koma nálægt henni og fara frekar hreinsunaraðgerðir heldur en að fara að moka í olíumenguðum jarðveg. Ég hélt að við vissum þetta nú og værum komið lengra í umhverfismálum að maður þurfti ekki að fara í umhverfisverkfræði 101 hérna í borgarstjórn. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, þeir lokið við að veita andsvar, svara þá andsvarið Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, andaglas, sagði borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir, en ég gleymdi að geta þess að þarna í mars 31. mars eða verða 30. og 1. ágúst, ég man ekki þannig 2016, þá var þetta viðtalarna við borgarfulltrúin 31. ágúst 2016. Það í borgar það sem þá varandi formaður fjárlaganefndar að tala það að það sé rétt að taka landið eignanámi að því að formaðurinn þá líka spurður út í teikningar Ómars Ragnarssonar það að byggja á miklum landfyllingum og flytja flugvöllin og flugbrautir út í Skerjafjörð. Og þá svarið þetta orðrétt haft eftir í blaðinu, þetta ofsalega fín hugmynd. Og þess vegna lagði ég saman 2 og 2 og fekk það út að þetta snerist mjög mikið að hafa flugvöllin á þessu svæði. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson við lokið við að svara andsvari, veitur og ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, já, við erum stödd hér ennþá í andarglasinu. Hér borgarfulltrúin að reyna að lesa í eitthvað sem að sú sem hér stendur sagði 2016 og sagði ég lagði saman 2 og 2 og var að reyna að fá eitthvað sem að nýtist hér í umræðinu inn í þetta mál. Sko þetta náttúrulega ekkert boðlegt. Þetta náttúrulega ekkert boðlegt að vera að lesa hér upp úr einhverjum gömlum viðtölum og reyna að leggja mat á það hvað til dæmis ég meinti þá og nota það sem rök í þessar umræðu. Í Skerjafirði býr fólk og hér búið að leggja það fram og sýna fram á að það liggur nú þegar doðrantur fyrir frá umhverfis- og skipulagssviði og Eflu sem að snýra því að réttlæta það að fara í þessa 1200 íbúa byggð í Skerjafirði en sem betur fyrir skipulagsstofnun sem stofnun ríkisins krafðist frekari upplýsinga og þegar þetta lagt fram og kynnt í umhverfis- og heilbrigðisráði síðustu viku, þá var vilji meirihlutans þar alveg skýr. Það átti að keyra þetta mál í gegn og helst að sleppa við það að fara með þetta þangað. Bókanirnar sýna það og ég búin að lesa þær hér upp. Það alveg skýrt að allt frumkvæðið í þessu máli varðandi umhverfismatið og Skerjafjörðum, það má lesa í gegnum allar okkar bókanir, allt þetta kjörtímabil sem liðið lítur að því að senda þetta svæði í umhverfismat.
Frumkvæði kemur frá minnihlutanum. Þetta eftiráskýringar og tækifærismennska að segja það að núna sé búið að taka ákvörðun ykkur staðar í ykkur stofnun borgarinnar að biðja það að þetta fari í umhverfismat. Það rangt, það lygi, frumkvæði liggur hjá minnihlutanum í borgarráði og ekki síst í umhverfis- og heilbrigðisráði. Umhverfismál hjá þessu meirihluta upp á punt. Það eru fjármagnseigendur sem ráða för en ekki umhverfið og það sýnir sig best alveg nákvæmlega í þessu svæði sem nú að fara ryðjast í að byggja upp þrátt fyrir það að allar grænar bjöllur klingja að fara ekki inn á þetta svæði. Og það fleiri bjöllur sem hringja hér. Borgarfulltrúar beðið að halda sína tímamarka. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir að svara andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúar beðið að gefa gott ljóð á meðan ræðum. Já, forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir minntist hér á mengaðan jarðveg og það var ekki boðlegt að búa þar og það kannski kristallast munurinn á þessum hluta, minni hlutans, af því þetta ekki allur sjálfstæðisflokkurinn sem í þessu, að ég skilja það svo að borgarfulltrúin vilji vernda mengunina á sínu stað en við hinn viljum fjarlæga mengunina og fá þar byggð með skólum, almenningsgörðum, leikskólum og svo framvegis. Það er nú stóru munurinn. Þá verður borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst óskað eftir að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti góðir borgarfulltrúar, hér beitir borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson svo kallaðri smjörklípu aðferð sem orðin víðfræg og fer að tala flugvöllin. Hér erum við að tala umhverfismál. Ég manna síðust til þess að fá leið á því að tala flugvöllin og ég myndi gjarnan vilja fá umræðu hann hér í borgarstjórn enn og aftur. Þangað til að þessi meirihluti lætur hann í friði. En hér erum við að tala viðkvæma náttúru. Hér erum við að tala það að þegar rammaskipulagt gert hér fyrir nýja byggð í Skerjafirði, þá ekki hugað að þessari náttúru. Og það skömm fyrir þennan meirihluta að hafa ekki sýnt þessari mikilvæg og viðkvæmu náttúru þarna meiri virðingu en svo. Að það á bara að vaða áfram no matter what ef ég fæ að sletta. Og ég minni borgarfulltrúana á það að það hefur verið komið aftan að borgarbúum varðandi uppbyggingu á nýju svæði í Skerjafirði. Upphaflega í tíð Ingibjargar Sólrúnar voru hugmyndir hér 350 íbúðir. Upphaflega þegar var verið að ræða nýtt aðalskipulag hér, þá var verið að tala 650 íbúðir. Nei, þetta eins og með Hlíðarendan. Það líður varla fundur í samgöngu- og skipulagsráði öðruvísi en svo að það verið að bæta við byggingarmagnið og fjölga íbúum. Hvað haldið þið að þessi uppbygging muni þýða mikið umhverfisrask á þessu svæði og hafa áhrif á viðkvæma náttúru sem á þessu svæði? Og hver verður losun gróðurhúsalofttegunda við þessa uppbyggingu? Og hvaða áhrif mun það hafa á vatnsbúskapinn í Vatnsmýrinni? Og ég ítreka það að við í minnihlutanum, í umhverfis- og heilbrigðisráði, við ávörpuðum það að Skerjafjörðurinn þyrfti að fara í umhverfismat. Við vildum fá þetta á dagskrá. Það var ekki að frumkvæði meirihlutans í því ráði. Formaðurinn sýndi ekki sóma sinn í því að setja þetta mál á dagskrá. Jafnvel þó svo við hefum verið búin að orða það. Og það skömm fyrir þennan meirihluta að ætla að ráðast á hvert útivistarsvæðið á fætur öðru hér í borgarlandinu, á Elliðaárdalinn, á Skerjafjörðinn. Þá hefur borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá þá Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það mikið búið að ræða þetta allt saman hérna lið og borgarfulltrúarnir Vigdís Hauksdóttir og Marta Guðjónsdóttir búin að fara mjög vel yfir þetta. Ég ætla alls ekki að lengja þetta mikið en ég vil bara þá benda á það að Skerjafjörður náttúrulega mikilvægt fuglasvæði, held ég sem við þekkjum mörg allana.
Nú strandlengjan þarna sitt hvorum megin við þessa landfyllingu nýtur ekki verndar og er ekki friðlýst. En Náttúrufræðistofnun telur reyndar að friðlýsa skuli þetta svæði. Nú það ljóst að það verður mikið umhverfislis ef fyllt verður upp í þessa einstöku fjöru þarna og það sem mikið fuglalíf og reyndar sjávarlífríkið mikið líka. Og raskið, ef það verður að þessum framkvæmdum, þá verður raskið mikið með tilhörandi mengun og svo framvegis. En það sem ég vil nú bara að lokum segja, ég held að þegar fagaðilar benda á að fara varlega og meta umhverfisáhrifin, þá eigum við kjörnir fulltrúar að hlusta og taka mið af því. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla bara að byrja því að segja, ég alveg tilbúin til að tefja fundinn. Ég ætla að komast til botns í þessu máli. Ég var þeirra gæfu aðnjótandi að vera á þessum tiltekna fundi, kallaðir sem varamaður, með tiltölulega stuttum fyrirvara. Og ég satt hann fund, þetta eru lokaði fundur og við getum svo sem ekki skýrt frá hvað þar gerist, en það er að lesa mjög margt athyglisvert út úr fundagerð, bókunum og því sem þar var lagt fram. Ég skildi ekki þá á þeim fundi hver væri pólitískur vilji meirihlutans. Ég var að vona það á þeim fundi kæmi það skýrt fram að meirihlutinn setti fram með skýrum hætti hver pólitískur vilji þeirra væri gagnvart því að setja þetta mál í umhverfismat. En það gerðist ekki. Það gerðist ekki. Og með leyfi forseta, þá ég hér með útprentaða því miður fundagerð frá þessum fundi, 27. fundi umhverfis- og heilbrigðisráðs frá síðasta miðvikudegi, það sem segir í lið 6 að bréf Skipulagsstofnunar og fylgigögn þar að lútandi voru lögð fram og kynnt. Ég átti von á því á þeim fundi mundu við segja skýrt og ákveðið hver okkar hugur væri í málinu gagnvart umhverfismati á umræddri framkvæmd. Það gerðist ekki. Það gerðist ekki. Í mínum huga þá var það óljóst hver væri pólitískur vilji. Núna eftir alla þessa umræðu, og ég alveg tilbúin til að halda henni áfram, eftir alla þessa umræðu hefur ekkert skýrt í mínum huga, málið orðið óljósara heldur en það nokkuð tíma verið og ég veit satt að segja, ekki ennþá, hvað þetta að gerast í málunum. Ætlu við hér í þessum sal að segja hver pólitískur vilji okkar til þessara mála. Ég búin að segja það örugglega í eiginlega hvert einskipti sem ég stend upp hér í þessum sal og tali þessa hljóðnema að ég orðinn þreyttur á útúrsnúningunum. Það alltaf að vera að afvegaleiða umræðuna, að vera að tala aukaatriði og annað og mér finnst það leiðinlegt að það alltaf að vera að smeygja sér undan umræðunni. Við lögðum fram eðlilega og skýra tillögu fyrr í dag. Það var engin afstaða tekin til hennar, það átt að smeygja sér undan afstöðu og ákvarðunum í þeim máli. Auðvitað vita borgarbúar í því máli hver hugur meirihlutans til framfara skrefa eða úrlausnar í sambandi við samgöngumál í borginni. Það vita allir borgarbúar hver skoðun meirihlutans í því máli. Það var nokkuð skýrt á þessum fundi umhverfis- og heilbrigðisráðs hver var vilji fagstofnana borgarinnar í þessu máli. Það lágu fyrir umsagnir eða bréf
frá 2 lykilstofnunum sem fjalla þetta mál til Skipulagsstofnunar. Og með leyfi forseta, þá ætlum ég að fá að lesa örstutt niðurlag bréfs umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar til Skipulagsstofnunar dagsett 16. ágúst 2019 sem segir: það því mat umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar að í ljósi eðlis framkvæmdar, viðkvæmrar náttúru svæðisins og líklegra umhverfisáhrifa sé skynsamlegt að framkvæmdin fari í mat á umhverfisáhrifum. Nú þá veit ég það að það liggur fyrir að þetta mat umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar. Ég leita þetta umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar sem sérfræðisvið í þessum málaflokki. Sérfræðingar sem vinna við það að fjalla svona mál og taka ákvarðanir svona mál. Og aftur með leyfi forseta, þá langar mig til þess að lesa upp niðurlag úr bréfi Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkurborgar til Skipulagsstofnunar dagsett 15. ágúst 2019, þar sem segir í niðurlagi bréfsins: í ljósi ofangreinds það niðurstaða HR, það Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur, að æskilegt sé að framkvæmdin fari í mat á umhverfisáhrifum. Og fyrir mér það bara nokkuð skýrt. Það önnur deild, önnur stofnun sem fer með þennan málaflokk, þar sem við teflum fram okkar færustu sérfræðingum í þessum málaflokki, og ég vil hlusta á þessa raddir. Og ég vil að það hljómi skýrt út til borgarbúa að þetta séu skoðanir, álit og niðurstaða þessara lykilstofnana í þessum málaflokki á vegum borgarinnar. Það alveg skýrt. Og ég frábið mér algjörlega svona útúrsnúninga eins og koma fram í gaggbókun meirihlutans frá þessum umhverfis- og heilbrigðisráðsfundi. Að það sé ekki í höndum Reykjavíkurborgar eða hennar undirstofnana að hafa skoðun á því hvort að málið ætti að fara í umhverfismat eða ekki. Auðvitað vitum við það að það Skipulagsstofnun sem tekur ákvörðun það. Og jafnvel þó við vissum ekki neitt það, að við værum einfaldlega bara svo vitlaus að við vissum ekki að þetta væri rétti ferillinn, að þá það auðvitað algjört aukaðri í þessu máli hvaða stjórnsýslulegi farvegur og tæknilegu leiðir á að fara í þessu máli. Ég segi, ég ekki ennþá búin að fá botn í það hver afstaða meirihlutans sé í þessu máli á að taka undir og lýsa skýrum pólitískum vilja og áhuga á því að þessi framkvæmd fari í umhverfismat og við sendum þau skilaboð til Skipulagsstofnunar. Jafnvel þó við vitum það að það sé ekkert víst að Skipulagsstofnun láti það hafa nein áhrif á sig. Ég ætla samt að halda því fram að það líklegra heldur en ólíklegra að svo verði, að þeir taki mark á þessum. Og ég bið ykkur, þó ekki vera annað heldur en útskýrað fyrir mér, hver ykkar vilji sé, og ég veit að það eru fleiri heldur en bara ég sem vilja vita hver ykkar afstaða í þessu máli. Við erum búin að heyra afstöðu Heilbrigðiseftirlitsins og við erum búin að heyra afstöðu umhverfis- og heilbrigðisráðs Það kemur skýrt fram í bréfum þeirra til Skipulagsstofnunar. Við skuldum borgarbúum það. En svona að lokum, þá ætli ég, með leyfi forseta, að lesa upp niðurlag bókunar minnihlutans á þessu fundi sem ég stóð að, til þess að það sé fullkomlega skýrt fyrir borgarbúa, hlustendur og ykkur öll í þessum sal að vita hver okkar afstæða í málinu. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins í umhverfis- og heilbrigðisráði
ætla að senda Skipulagsstofnun bókanir sínar í málunni til að undirstrika mikilvægi þess að uppbygging svæðisins verði sett í umhverfismat. Þá það alveg skýrt hver er minn vilji, hver er vilji okkar sem sátum þennan fund fyrir hönd minnihlutans. Það skýrt hver er vilji heilbrigðiseftirlitsins og lykilstofnana Reykjavíkurborgar í þessum málum. En hver er ykkar vilji? Hvað viljið þið? Ég hef ekki hugmynd um það. Er einhver ykkar tilbúin til að standa upp og segja það skýrt að þið viljið þetta fara í umhverfismat? Bara pólitískt fyrir borgarbúa. Þannig vitið það. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og hafa 3 óska eftir að veita andsvar við ræðu hans, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi Alexandra Brím og borgarfulltrúi Hjalmar Sveinsson og þarf þess vegna að stytta tíma í 1 mínútu. Og fyrstu tekur máls borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að ítreka það sem kom fram hér í fyrsta innleggi mínu að þetta alveg skýrt. Meirihluti umhverfis- og heilbrigðisráðs tók undir umsögn umhverfis- og skipulagssviðs sem var á þá leið að það væri skynsamlegt að fara í umhverfismat. Við höfum tekið undir það hér í öllum ræðum. Þetta bara afskaplega einfalt og ég skil ekki hvað verið að flækja það og mér finnst hálfgerð vitleysa að vera að leggja hér fram einhverja tillögu að borgarstjórn bæti þar eitthvað í eins og þetta sé í valdi borgarstjórnar. Það kemur skýrt fram og það gerir sig greinilega allir það ljóst að ákvörðunin endanlega hjá Skipulagsstofnun en vilji umhverfissviðs og sín umhverfis- og heilbrigðisráðs liggur fyrir og við höfum ekki farið dult með það að þetta okkar, við tökum undir þetta. Þá hefur borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson lokið að veita ansvar og næst veitur ansvar borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, ég ætla að byrja á að þakka borgarfulltrúa Erni Þórðarsyni fyrir það sem hann sagði hér áðan. Það er rétt hjá honum og ég svona róaðist aðeins niður við að rifja það upp að jú, borgarbúar vita alveg hver okkar afstaða er til umhverfisins og ég held að engar málalengingar hér muni sennilega breyta því. Ég held að okkar vilji sé mjög einfaldur. Í þessu pólitíski, það er bara það sem að Dagur sagði og það er það sem að meirihluti á umhverfis- og heilbrigðissviði sagði. Það er að mat sérfræðingarna okkar er rétt, okkur finnst það standa og við erum sammála því. Það bréf er sendt til Skipulagsstofnunar, þeir taka ákvörðunina og það að reyna að búa til úr því einhvern leik þar sem við séum að reyna að forðast að það sé farið umhverfismat af því að við reynum ekki með einhverjum hætti að fyrirskipa það. Bara ég vona að borgarfulltrúar sem hér ræða sé ekki að reyna búa til eitthvað svoleiðis leik úr sem við vita er ekki rétt. Mér finnst eðlilegt að þetta færi umhverfismat. Ég ákveða ekki. Ég vinn ekki á Skipulagsstofnun. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið því að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka mál Sabína Lesko borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, hér hefur farið fram ítarlega umræða og kannski ekki ástæðin fyrir að endurtaka og lesa aftur og aftur og aftur upp sömu bókanir. Ég vil bara ítreka það að mér finnst ekki tækt að grípa inn í yfirstandandi vinnu sem hefur farið fram á mjög fagmannlega hátti að mínu mati. Ég vil bara benda á svona nokkra þætti hér sem að fulltrúar minnihlutans sem standa á þessari tillögu hafa ekki mikið verið að ræða um. Ég vil undirstrika að hér hefur farið fram mikið vinna nú þegar og áframhaldandi vinnan er komin í réttan farveg. Ég tek undir með að vera vakandi fyrir áhættum sem kunna fylgja slíkum framkvæmdum
En gögnin sem ég hef séð styðja ekki að ræða hér yfirvofandi stórslys eða skapa hér einhverja hamfara stemmingu. Það tilkynningaskylda varðandi slíka framkvæmda vegna þess til dæmis að landfyllingin fer einhverja hluta til yfir leirusvæði sem nýtur verndar. Þannig við höfum rætt hér þessi tilkynningu sem verkfæristofan Efla hefur unnið og ég hef heyrt kalla einhvers konar mínimat og ég vil bara benda á að hér hefur farið fram ítarleg vinna sem að skapa mikilvæga undirstöðu fyrir framtíðina. Hér bent á áhættur nú þegar og mótvægisaðgerðir. Umsögn frá umhverfis- og skipulagsstofnun segir beint út að þessi tilkynningaskýrsla mjög vönduð og ítarleg og þetta kannski með þeim mikilvægustu skilaboðum að hér lagt allt á borðið sem þarf til að meta umhverfisáhrifin. Þarna ávarpa áhrif af gróður, fuglalíf, straumar sem og viðeigandi mótvægisaðgerðir. Þannig til dæmis líka tekið fram að engar fornminjar eru á svæðinu. Þannig rætt ásýnd, þar sem mikið kapp lagt að líkja eftir náttúrulega fjöru. Þannig ég vil bara telja upp svo nokkra jákvæða hlutir sem tengist þessum framkvæmdum sem hafa farið svolítið í bakgrunn hér í þessari umræðu. Þekking byggðar með þeim stærstu umhverfismálum í ljósi breyttara ferðamáta. Ávinningur felst líka í því að nýta hér efni sem fellur til í framkvæmdum hjá til dæmis Nýja spítalanum, öðrum byggingaframkvæmdum sem þurfti annars að flytja miklu lengra í burtu með tilheyrandi umhverfisáhrifum. Hér ekki verið að skemma heldur endurskapa náttúrulega fjöru. Fyllingin minni en gert var ráð fyrir í aðalskipulagi. Og svo aftur að umsögnum. Örstutt. Bæði heilbrigðiseftirlit og umhverfisskipulagssvið hafa mælt með umhverfismat og hefur umhverfis- og skipulagsráð tekið jákvætt undir. Sérstaklega þegar við skoðum umsögn frá heilbrigðiseftirlit og ég hef nú séð mjög marga, hef verið formað í heilbrigðiseftirlit nefnd sem var þá kemur alveg langur listi, það rétt að kemur mjög langur listi af alls konar ábendingum, til dæmis rykmengun vegna aukinna umferðarinnar og að benda á nauðsyn þess að greina hvaða mótvægisaðgerðir þarf og svo framvegis. Heilbrigðiseftirlit tekur afstöðu framkvæmdir, þetta allt saman gildir og nauðsynlega ábendingar og áhættur en ekkert sem ekki væri hægt að finna í mörgum umsögnum af þessu tagi. Ég tel að þetta með þeim betra rannsökum, kannski best en með þeim betra rannsökum svæðum í borginni. Það hefur mikið rýnivinna farið fram, fulltrúi frá heilbrigðiseftirlitinu situr í verkefnahópi nýja byggð í Skerjafirði. Mikla greiningar, jarðfræðigreiningu, umferðargreiningu hafa farið fram. Þannig í raun og veru greinir okkur ekki svo mikið á að umhverfismat í sjálfum sér verkfæri til að gera betur, í þessu tilfelli til að gera mjög góða uppbyggingu enn betra. Borgin búin að leggja mikla vinnu í þennan ferill. Tilkynningin var unnið með sannfærandi hætti, viðkomandi svið og eftirlit hafa skilað umsögn, ráðið hefur tekið undir og málið komin í hendur á skipulagsstofnunni. Borgarfulltrúi Sabína Leskop hefur lokið mál sínu og þá hefur óskað eftir að taka þetta mál Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseta ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ekki skil ég hvernig hægt að flækja málið svona fram og tilbaka til þess að reyna að
halda því fram að hér liggi fyrir ákvörðun hjá Reykjavíkurborg að óska eftir því að málið fari í umhverfismat. Hérna í umræðunni hefur komið fram að það sé til eitthvað sem kallað var mínimat frá Eflu. Það líklega það sem ég var að vísa hér í fyrir ræðu minni sem að liggur til grundvallar að Efla og umhverfis- og skipulagssvið búið að skila inn því sem kallað tilkynning til skipulagsstofnunar og reynt að sannfæra skipulagsstofnun það að þetta þurfi ekki að fara í umhverfismat. Þetta hef ég ekki séð sem borgarfulltrúi, ekki þessa tilkynningu. Ég var að senda póst á umhverfis- og skipulagssvið og óska eftir þessu sem kallað tilkynning. Þetta geti allt eins verið skýrsla en nú gengur þetta plagg undir heitinu mínimat. Míniumhverfismat líklega. Og líklega eru borgarfulltrúar í meiri hlutanum búin að fá að sjá og lesa þetta mínimat. En það sem að kemur upp úr þessu mínimati það alvarlegt að skipulagsstofnun sér sig greinilega knúna til þess að senda heilbrigðiseftirlitinu og umhverfis- og skipulagssviði erindi þar sem að óskað eftir umsögn frá þessum tveimur stofnunum borgarinnar, hvort að þessar tvær stofnunum borgarinnar telji þörf á því, hvort að það eigi að fara í umhverfismat. Þetta eru þær tvær stofnunum sem koma að framkvæmdum þegar ráðist inn á ný svæði og hafin uppbygging. Fyrri bókun meiri hlutans í umhverfis- og heilbrigðisráði gengu allar út á fagnaðarlæti í þá veru að borgin gæti farið í mótvægisaðgerðir sem kæmu út úr þessu umhverfismati og út úr þessu mínimati. Mótvægisaðgerðir því að viljinn einbeittur hjá þessu meiri hluta. Það skal byggja 1200 lóðir, 1200 íbúðir í Skerjafirði. Enda búið að lofa verktökum því að fá þetta svæði til umráða. Og nú unnið að því öllum árum að fara í einhverja gríðarlega mótvægisaðgerðir til þess að ógilda það sem skipulagsstofnun kemst að, fáum málið til efnismeðferðar og verði þetta svæði sett í umhverfismat. Það liggur hvergi fyrir ákvörðun hjá Reykjavíkurborg að óska eftir því við skipulagsstofnun að láta framkvæma umhverfismat fyrir Skerjafjarðarsvæðið. Í seinni bókun meiri hlutans frá títtnefndum umhverfis- og heilbrigðisnefndar fundi í síðustu viku segir, með leyfi forseta: hér mikilvægt að leiðrétta þann misskilning að fyrir liggi ákvörðun að framkvæmdin skuli fara í mat á umhverfisáhrifum. Einungis liggja hér fyrir umsagnir umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkur og heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sem eru samhljóða að leggja til að framkvæmdin fari í slíkt mat. Það hins vegar í höndum skipulagsstofnunar að kveða endanlega upp hvort svo verði eða ekki. Það því annað stjórnvald sem ákveður það en ekki Reykjavíkurborg. Uppbygging í Skerjafirði hluti af mikilvægri húsnæðisuppbyggingu og ekkert skylt við upprópanir minni hlutans umhverfisslys. Þetta alveg skýrt. Þetta alveg skýrt. Það liggur hvergi fyrir ákvörðun hjá stjórnvaldinu Reykjavíkurborg að senda þetta svæði í umhverfismat hjá skipulagsstofnun. Hvað þurfum við að segja það oft? Hvað þurfum við að segja það oft? Enda var málið einungis lagt fram til kynningar. Einungis lagt fram til kynningar á fundi umhverfis- og heilbrigðisráðs. Ekki til atkvæðagreiðslu og það var ekki verið að flytja það tillögu að umhverfis- og heilbrigðisráð myndi senda þetta erindi skipulagsstofnunar. Þetta svo mikil blekking og það eru svo miklir útúrsnúningar hér í þessu máli í kvöld, svo miklir útúrsnúningar, en forseti, ég að ljúka máli mínu,
Samþykki borgarstjórn þetta mál ekki hér í kvöld og verði málinu vísað frá, þá kemur minnihlutinn í umhverfis- og heilbrigðisráði með að fylgja bókusun eftir sem var samþykkt á síðastliðnum fundi að senda málið sjálf, að minnihluti sendi málið sjálfur til skipulagsstofnunar til þess að taka málið fyrir og senda það í formlegt umhverfismat. Þá hefur minnihlutin áfram forræði á málinu. Við í Sögstöð eru lokið máli sínu. Fleiri eru ekki á mælendaskrá og er þá umræðið lokið, verður þá gengið til atkvæða þetta mál. Bókanir eru boðaðar af mörgum fulltrúum og gleðst forseti mjög yfir því, en hyggst þá forseti afgreiða málið og verður nú greitt atkvæði. Alla heldur hyggst forseti láta borgarstjórn afgreiða málið. Svo það líki skýrt fyrir. Er þá unnt að ganga til atkvæða. Fyrir liggur málsmeðferðar tillaga að vísa málinu frá. Þeir sem því eru fylgjandi vinsamlegast gefi merki. Þau ykkar sem kunna að vera á móti vinsamlegast gefi merki. Málsmeðferðar tillaga samþykkt með 12 atkvæðum gegn 10, 1 greiðir ekki atkvæði. Gengið til næsta mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins táknmálstúlkun á fundum borgarstjórnar. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, ég gleymdi að biðja bókanir. Það bara verið að klára það. Geta borgarstjórn okkar flytja hérna tillögu Flokks fólksins táknmálstúlkun á borgarstjórnarfundum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að borgarstjórnarfundir verði túlkaðir á táknmáli. Borgarstjórnarfundir eru tvisvar í mánuði að meðaltali 67 klukkustundir hver. Hér mannréttindamál að ræða og með því að táknmálstúlka fundi borgarstjórnar er borgarstjórn að framfylgja lögum. Tillagan er liður í að rjúfa enn frekari einangrun heyrnarskertra og heyrnarlausra einstaklinga. Þessi hópur á rétt á því að fá upplýsingar úr samfélaginu og þar með talið að geta fylgst með umræðu á sviði stjórnmálana. Íslenska og táknmál heyrnarlausra eru jafn rétthá. Talið er að 350 til 400 einstaklingar reiði sig á íslenskt táknmál til tjáningar og samskipta. Að táknmálstúlka fundi borgarstjórnar er vel gerlegt. Hægt er að sjá fyrir sér að túlkunin yrði í útsendingunni frá fundinum, það er sér myndavél væri á túlkinum og túlkunin í glugga á skjánum. Þá getur fólk farið inn á útsendinguna hvar sem það er statt í borginni. Kostnað við að táknmálstúlka borgarstjórnarfundi er lagt til að verði tekið af liðnum ófyrirséð. Verkið yrði boðið út samkvæmt útboðsreglum borgarinnar og í útboði þarf að tryggja að þeir sem gera tilboð í verkið séu með menntun á sviði táknmálstúlkunar. Það er tæknilegu breytingar sem þyrfti að koma til færu einnig í útboð. Í lögum stöðu íslenskrar tungu og íslensks táknmáls frá 7. júní 2011 3. grein segir að íslenskt táknmál er fyrsta mál þeirra sem þurfa að reiða sig á það til tjáningar og samskipta. Segir ennfremur að stjórnvöld skuli hlúa því og styðja.
Hver sem hefur þörf fyrir táknmál skal eiga þess kost að læra og nota íslenskt táknmál jafn skjótt sem máltaka hefst eða frá þeim tíma sem heyrnarleysi, heyrnarskerðing eða daufblinda hefur greinst. Sama rétt eiga nánustu aðstandendur. Í 5. grein laganna íslenskt táknmál sem fyrsta mál heyrnarlausra og heyrnarskertra og daufblindra segir: notendur íslenska táknmálsins eiga rétt á að upplýsingar sem birtar eru opinberlega og fræðslu og afþreyingarefni sem ætlað almenningi verði gert þeim aðgengilegt með textun á íslensku eða túlkun á íslenskt táknmál eftir því sem við á. Óheimilt að neita heyrnarlausum, heyrnarskertum eða daufblindum manni atvinnu, skólavist, tómstundir eða aðra þjónustu á grundvelli heyrnarleysis eða þess að hann notar táknmál, segir enn fremur í þessum lögum. Nú vísað einnig í samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, en hann alþjóðasamningur sem felur í sér skyldur aðildarríkja til þess að tryggja réttindi fatlaðs fólks. Íslensk stjórnvöld undirrituðu samninginn árið 2007, fullgiltu hann 2016 en hafa enn ekki lögfest hann. Alþingi samþykkti vorið 2019 þingsályktunartillögu 16 þingmanna að ríkisstjórninni yrði falið að undirbúa lögfestingu samningsins og að frumvarpið skuli lagt fyrir Alþingi eigi síðar en 13. desember 2020. Lögfesting samningsins mun tryggja að fatlað fólk á Íslandi geti byggt rétt sinn á samningnum með beinum hætti. Það þýðir veruleg réttarbót. Í samningnum segir aðildarríkin skuldbinda sig til þess að tryggja og stuðla að því að öll mannréttindi og grundvallarfrelsi verði í einu og öllu að veruleika fyrir allt fatlað fólk án mismununar af nokkru tagi vegna fötlunar. Ég vil að lokum segja að í borginni mannréttindaskrifstofa og mannréttindaráð og við höfum verið stolt af þeim mannréttindum sem eru bara í gildi hér í borginni og landinu. Við erum framarlega í mörgu og mjög framarlega í mjög mörgu, en þetta líka mannréttindamál og réttindamál og svo í rauninni sjálfsagt mál. Við höfum séð það í sjónvarpinu að það táknmálstúlkun þar á helstu atriðum frétta, þannig að það ekki eftir neina að bíða og mér þætti verulega bara miður ef að borgarmeirihlutinn ekki tilbúin til þess að hlúa að þessum minnihlutahóp eins og mörgum öðrum sem að borgarmeirihlutinn og við öll höfum viljað virkilega leggja áherslu á að bæta mannréttindi hjá. Þannig að ég vænti þess að þessu verði mjög vel tekið og bara auðvitað samþykkt hér og nú og legg þetta hér með í hendur valdsins í borginni. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til að veita andsvar við ræðu hennar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég komin hér upp í andsvarklukkunni og margt. Ég ætla að þakka borgarfulltrúum Kolbrún Baldursdóttir fyrir þessa frábæru tillögu, komið tími til. Eins og hún sagði sjálf hér, þá stæri borgin sig af mjög öflugri mannréttindaskrifstofu, allavega hátíðarstundum. Og það væri mjög farsælt og tákgrænt fyrir Reykjavíkurborg og borgarstjórn að samþykkja tillögu Kolbrúnar. Sérstaklega í ljósi þess að þá væri Reykjavíkurborg í fararbroddi, að því hér eru beinar útsendingar eins og sumum borgarstjórnarfundum í öðrum sveitarfélögum, en Reykjavíkurborg myndi setja sig efst á listan í þeirri viðleitni að þeir sem eiga við heyrnarvandamál að stríða og tala táknmál geti fylgst hér með fundunum. Meira að segja Alþingi Íslendinga hefur stundað beina útsendingu í mörg ár, getur verið að skipti áratugum. Ég bara man ekki hvernig beinar útsendingar hófust frá Alþingi. Þeir eru ekki ennþá komnir með þessa þjónustu fyrir þennan minnihlutahóp. Þess vegna skora ég á borgarstjórn alla að samþykkja þessa tillögu. Kostnaðurinn mjög óverulegur en þetta gerir fundi borgarstjórna að enn meiri glugga
fyrir alla sem vilja fylgjast með hér á ráðhúsinu. Frábær tillaga borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, frábær tillaga. Vigdís Hauksdóttir er lokið við að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn, bara já, auðvitað, ég styð þessa tillögu. Það er mikilvægt að ekkert sem við gerum sé útilokandi og að allir sem vilja eiga geta fylgst með. Og það er mikilvægt einmitt, svo ég undirstriki það bara að ekkert í borginni sé útilokandi. Þannig ég segi já. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir er lokið við að taka til máls. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sabine Leskop, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, ég tek einnig undir að það sé mjög gott að huga að þessum hópi og er ekki útilokandi borgarbúa fyrir að geta fylgjast með. Ég ætla samt að koma með nokkra athugasemdir hér. Einn byggur að þetta er mjög metnaðarfull tillaga. Og ég, eins og ég segi, tek undir nauðsyn þess að bæta aðgengi þessa notendahóps og öðrum að upplýsingum í samfélaginu til að gera þá að virkum þáttakendum. Ég tek einnig til dæmis undir mikilvægi þess að tryggja aðkoma menntara túlka. Á Íslandi er hægt að læra táknmálstúlkun við Háskóla Íslands. Í tillögunni segir að þetta sé vel framkvæmilegt og lýst er þá almenna fyrirkomulag í raun og veru á táknmálstúlkun sem sagt snartúlkun, þar sem túlkurinn er sýnilega notendahópnum, hvort hann sé notendur séu salnum eða horfa á útsendingum. Þetta er svo sem almenna fyrirkomulag í táknmálstúlkun, ég þekki ekki til neitt annað. Ég vil bara benda á það og ég hef unnið í mörg árs við túlkunarstörf og líka á háskólasviði. Álagið í snartúlkun er af mörgum talið með því mesta sem hægt er að hugsa sig, með því mesta flóknasta verkefnum sem heilinn okkar getur framkvæmt. Maður hlustar og meðhöndlar flókin samhengi, byrja á sama tíma að tjá þessar hugmyndi á öðru tungumáli og að meðan túlkunni er að því, þá þarf hann að meðtaka næsta hugsun ræðumanns. Álagið er sem sagt gífurlegt og þessu einbeitingu er ekki hægt að halda nema við mjög stuttan tíma. Þannig að það eru alltaf 2 túlkar að starfa saman og skiptast á, getur verið mismunandi eftir erfiðleikum. Borgarstjórnarfundir standa ósjaldan fram eftir midnight, sem við erum að tala 10 klukkustundir, þá erum við að tala ekki minna en 2 teymi, sem sagt 4 túlkar á 2 vikna fresti. Einnig undirstaða þessari vinnu eins og í svo mörgu mjög góðu undirbúningu til þess að geta túlkað þarf viðkomandi að skilja umræðu efni til fulls, þannig að það þurfti að huga að því hver bara ábyrgð á því að undirbúa túlkin og setja til dæmis saman upplýsingaefni fyrir túlkun í mjög flóknum málefnum. Þannig að umfangið er miklu meira en hér hefur komið fram. Og kostnaðurinn, gífurlega krefjandi, líklega mjög dýrt, en eins og aftur ég styð, já. Í salnum og meðan fundarmaður heldur ræðu, fyrirgefðu, borgarfulltrúi. Aftur, ég styð betra aðgengi, heyrnarlausa að málefnum borgarstjórnar, en ég tel það þess virði líka í ljósi þess að hópurinn er ekki mjög stór og ég hef satt að segja ekki heyrt neina háværa kröfur nákvæmlega þessa forgangsröðun, að við getum gert þetta betur jafnvel, ná þessum markmiði en á kannski skilvirkan hátt að það nýtist jafnvel fleiri borgarbúum. Og þar ég tala að við gætum nýtt okkur tæknilausnir sem eru nú þegar í boði og í hröðurisþróun. Það má nefna talgreining sem er komin mjög langt og er nú þegar nýtt að hluta til á Alþinginu. Einnig má nefna rittúlkun, það væri líka möguleiki.
sem myndi geta nýtast miklu fleirum en heyrnarlausum. Ég legg þess vegna til að vísa þessari tillögu til forsætisnefndar sem vinnur að skipulagi og fyrirkomulagi borgarstjórnarfunda og getur vega og meta bestu leiðir til að bæta aðgengi allra borgarbúa að ákvarðanatöku hérna borgarstjórnar og stuðla þar með lýðræðislega þátttöku þeirra. Og ég get fullyrt að við erum virkilega að skoða þetta með opnum hug og viljum nýta þetta á skilvirkan hátt. Borgarfulltrúi Sabína Leskop hefur lokið máli sínu. Forseti vil enn biðja borgarfulltrúa að hafa hljóð í salnum meðan borgarfulltrúa tala, en þá hefur óskað eftir að veita ansvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Þetta borgarstjórn, já, ég vil þakka ræðu sem að borgarfulltrúi Samfylkingarinnar var að flytja rétt í þessu og fagna því vissulega ekki á vísatillögunni frá eða bera hann upp þar sem að meirihluti mun sjá til þess að fella hana, heldur vísinni til forsætisnefndar sem að ég óttast reyndar að þar fái hún verða afdrifunar eitthvað á þessa leið að vísinni frá eða fella hana, en við sjáum nú til hvernig það verður. En mér leiðist að heyra og ég bara teka nærri mér hversu mikil áhersla einhvern veginn lögð á að tala niður þessa tillögu, gera lítið úr henni, vera að segja ekki hafa verið hávara raddir að kalla eftir þessari framkvæmd eða þjónustu. Þetta sé mikið álag. Ég er ekkert vissum að táknmálstúlkar myndu líka þessi málflutningur, að strax að byrja að tala já, þetta nú kannski ekki nógu gott, þetta svo gríðarlega mikið álag og meir en verið að tala hér. Því hér þarf að skiptast á og undirbúi sig, það einhvern veginn allt reynt til þess að gera þessa tillögu, einhvern veginn þannig að fólk fá bara svona verk í herðarnar vegna þess hversu erfitt þetta er. Mér finnst þetta ekki alveg leiðin í að svara fyrir svona, ég meina, ef ekki bara reyna að tala þetta frekar upp heldur niður, af því það nú alltaf líka verið að tala að það sé verið að tala eitthvað niður. Þetta kalla ég að tala niður. Afsakið borgarfulltrúi, ég var ekki að taka orðið. Vilja borgarfulltrúar taka fundarhlé til að ræða sína milli mál sem þeir eru ræða, því að hliðurinn í salnum þeim hætti að það er erfitt að heyra hljóðskil hjá fundarmanni. Þannig ég bið borgarfulltrúum að vísa stiga til hliðar ef þeir vilja ræða eitthvað sína milli, því að virkilega erfitt fyrir ræðumann og forseta að fylgjast með orðum. En þá hefur óskað eftir að svara ansvari Sabína Leskop, borgarfulltrúi. Já, ég tel alls ekki að ég hafi verið að tala niður tillögunum með því að benda á hversu krefjandi þetta starf er. Ég tel ekki heldur að táknmálstúlkar eru notendahópur sem við eigum að hlusta á, eins og hér komið fram í máli eða ansvari borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur, heldur notendahópurinn. Og eins og ég segi, starfið er mjög krefjandi og þess vegna er mjög mikilvægt að gera sig grein fyrir umfang verkefnisins. Sabína Leskop hefur lokið við að svara ansvari og veitir ansvar öðru sinni. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn, það sem ég vil bara segja að það er ekki borgarfulltrúan Sabínu Leskop að ákveða eða ímynda sér yfir höfuð nokkuð hvað táknmálstúlkum myndi finnast að túlka borgarstjórnarfundi, hversu mikið álag og erfitt það kunna að vera. Það er ekki okkar hérna að ákveða hvernig þeir myndu upplifa þessa þjónustu eða framkvæmd eða aðgerð eða hvernig sem við viljum orða það. Við ekki bara leyfa þeim alveg eiga það fyrir sig en ekki byrja að ákveða það hér og jú, það er að tala niður þessa tillögu. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni, Sabína Leskop. Ég vil bara benda örstutt á að ég hef mjög mikla fagþekkingu, ég hef bæði háskólanám í túlkun, ég hef fengið þjálfun í Brussel og Strasbourg, hef starfað þar og hef kennt við Háskóla Íslands í þessu fagi.
Borgarfulltrúi Sabína Leskop hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Og ekki hafa fleiri hvatt sér ljós undir þessum lið og verður því gengið til atkvæða. Fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa málinu til forsætisnefndar. Borgarfulltrúar beðnir gangi í salinn til að geta tekið þátt í atkvæðagreiðslu. Lagt hefur verið til að vísa tillögunni til forsætisnefndar. Þeir sem því eru fylgjandi vinsamlegast gefið. Allir borgarfulltrúar í salnum? Svo ekki. Það vantar einn. Og þeir sem eru fylgjandi að vísa tillögunni til forsætisnefndar vinsamlegast gefið merki. Hátt og greinilega. Þeir sem á móti kunna vera. Málsmeðferðartillaga samþykkt með 22 atkvæðum, einn greiðir ekki atkvæði. Boðaðar eru bókanir tilbúnar til upplesturs. Þá beðið með upplestur bókana. Forseti biðst afsökunar að hafa heldur ekki eru rými til að lesa bókunum undir liðnum á undan, en það verður bara að klára það þegar undir lok fundar. Nú, eins og framkvæmdar komið þá hefur 2 liðum verið frestað, þannig að við göngum til næstu liða sem eru allir kosningar til íbúaráða og fleiri ráða. Undir já. Ekki málið. Já, samt við erum þá að greiða atkvæði kosningu 3 fulltrúa íbúðar og Árbæjar og Norðlingaholts og 3 til vara. Vill borgarfulltrúinn taka til máls undir þeim lið? Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Sanna Magnús Ómarsdóttir. Settur ekki bara undir 9. Árbæjar og Norðlingaholt? Já, forseti, takk fyrir. Ég vildi bara gera grein fyrir atkvæði eins og hefur komið í ljós. Það finnst okkur eðlilegast að þar sem þetta eru íbúðaráðin, þar sem að það verið að tala um að svona einmitt færa valdina í íbúðum, að þá væri íbúar í meiri hluta en ekki að helmingur væri kosin af borgarstjórn. Ég veit að það er talið að hafa sterk tengsl við hverfið og það er náttúrulega jákvætt og gott. En eins og hefur komið fram hjá okkur, þá finnst okkur mikilvægt að þetta sé mitt svona forsendum íbúana og að formannskjör fari þá einnig fram innan íbúðaráðana þar sem íbúðarnir sjálfur kjósa en ekki borgarstjórn. Þannig ég vildi koma þessu til skila hér áður en að gengið yrði til atkvæða. Takk. Þá heisti þetta hljóði. Vilt þú taka til máls undir þessum liði Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi? Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir. Borgarfulltrúi. Þögn í salinn. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Nú að fara fram kosning inn í hverfaráð. Þessi fæðing búin að vera mjög löng og erfið hjá meiri hlutanum. Undir stjórn Dóru Bjartar Guðjónsdóttur. Í tilefni af því að nú á að fara að kjósa hérna pólitísku fulltrúa þarna inn, þá held ég að veri gott fyrir þá sem eru að horfa á fundinn að formaður Mannréttindaráðs kæmi hér upp og tæki hérna smá útskýringu á því hvort að það er rétt eða rangt að fallið hafi verið frá slembi úrtaksvalinu. Slembi úrtaksvalið ennþá í boði fyrir hverfin? Hvernig á að standa því ef það ekki búið að falla frá því? Hvernig eru þessi nýju hverfaráð skipuð? Því ég búin að vera grennslast fyrir þetta, það vita það ekki mikil vitneskju það hvernig þetta endaði. Þannig að ég spyr það, slembi úrtakið ennþá í gildi eins og það ákveðið þegar þetta var samþykkt þessi nýju hverfaráð? Við skulum átta okkur á því þau hafa verið í dvala núna hverfaráðin í bráðum 1,5 ár.
Er hægt að fara yfir það að kosning pólitískra fulltrúa þannig fer fram, hvernig aðrir fulltrúar í ráðin eru valdir? Bara til glöggvunar fyrir þá sem eru að hlusta og horfa á fundin. Forseti vill taka fram að undir þessum lið erum við að ræða kosningu 3 fulltrúa íbúar Árbæjar Norðvíka Holts. Forseti hefur skilning á því að það sé rétt kannski að ræða kosninguna í heild sinni til þess að svona, ég veit ekki, fundurinn gangi betur fyrir sig, en eins og ef menn hafa áhuga að ræða einstakar þætti varðandi fyrirkomulag og framtíð íbúðaráðanna, þá færi betur á því að setja það undir sérstökum lið en ekki undir kosningar undir hverjum og einum lið. Samþykktir kveða á það einn af hverjum íbúum íbúða sé slembivalinn. Forseta er ekki kunnugt að þær hafi verið felldar úr gildi, þannig að slembivalið eftir skilningu í forseta heldur, en hér er einungis að kjósa fulltrúa borgarstjórnar. Ég vona að það skýri stöðuna og kalli ekki á frekari umræður á þessum tíma kvölds. Takk. Nú er þá gengið til atkvæða þar sem forseti hyggst lesa upp þau nöfn undir hverjum til skýringar og svo að borgarfulltrúi geti átt að segja á ef einhver villa hefur slæðist með í gögnum. Þannig að það er þá málið kosning 3 fulltrúa íbúðaráð Árbæjar og Norðvíka Holts og 3 til vara. Lagt til að Þorkell Heiðarsson, Ásta Katrín Hannesdóttir og Björn Gíslason taki sæti í íbúðaráði Árbæjar og Norðvíka Holts og að Sverrir Bollason, Helga Guðjónsdóttir og Hjördís Björk Kristinsdóttir taki sæti sem varamenn í ráðinu. Jafnframt er lagt til að Þorkell Heiðarsson verði formaður ráðsins. Kosning 3 fulltrúa íbúðaráð Breiðholts og 3 til vara. Lagt til að Sara Björk Sigurðardóttir, Geir Finnsson og Egill Þór Jónsson taki sæti í íbúðaráði sem aðalmenn og að Kjartan Alvar Þórarinsson, Þórunn Hilda Jónasdóttir og Jón Hjaltalín Magnússon taki sæti sem varamenn í ráðinu. Jafnframt til að Sara Björk Sigurðardóttir verði formaður ráðsins. Kosning 3 fulltrúa íbúðaráð Grafarholts og Úlfarsárdals og 3 til vara formannskjör. Lagt til að Freyr Gústafsson, Sigríður Ardís Jónsdóttir og Valgerður Sigurðardóttir taki þátt sem aðalmenn og að Garðar Sævarsson, Margrét Sverrisdóttir og Þór Elís Pálsson taki sæti sem varamenn í ráðinu. Lagt til að Freyr Gústafsson verði formaður ráðsins. Kosning 3 fulltrúa Já, takk fyrir að fylgjast vel með. En hér er einmitt verið að lesa vegna þess að til skýringar þá þurfti þarna að uppfylla ákvæði það að allir fulltrúar yrðu, að 2 af 3 fulltrúar kostar borgarstjórnar vara eða alborgarfulltrúar. Nú, þá er ég komin að kosningu 3 fulltrúa íbúðar Grafarvogs og 3 til vara. Það er lagt til að Ásmundur Jóhannsson, Berglind Eyjólfsdóttir og Valgerður Sigurðardóttir taki sæti íbúðar Grafarvogs og að Sigurður Hólm, Rannveig Ernudóttir og Trausti Harðarson verði þar varamenn. Jafnframt lagt til að Ásmundur Jóhannsson verði formaður ráðsins. Þá er það íbúðar Háaleitis og Bústaðahverfis. Það er lagt til að Dóra Magnúsdóttir, Þorsteinn V. Einarsson og Vigdís Hauksdóttir taki sæti sem aðalmenn og að Kristín Erna Arnardóttir, Gunnar Alexander Ólafsson og Sólveig Bjarni Daníelsdóttir taki sæti sem varamenn. Jafnframt lagt til að Dóra Magnúsdóttir verði formaður ráðsins. Kosning 3 fulltrúa íbúðar Kjalarness og 3 til vara. Lagt til að Sigrún Jóhannsdóttir, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Jórunn Pála Jónasdóttir. Er þetta rétt? Já, er það ekki? Þetta ekki... Nei, var það Marta? Við höfum beðið forseti geymir þennan lið. Kosning 3 fulltrúa íbúðar Laugardals og 3 til vara formannskjör. Lagt til að Kristín Elva Guðnadóttir, Sabíne Leskop og Katrín Atladóttir taki sæti í íbúðaráði Laugardals og að Rannveig Ernudóttir, Sandra Sepero og Einar Sörli Einarsson taki sæti sem varamenn í ráðinu. Jafnframt er lagt til að Kristín Elva Guðnadóttir verði formaður ráðsins. Þá er það Miðborg og Hlíðar. Lagt til að Margrét Norðdahl, Diljá Arnórdóttir Sóveka og Örn Þórðarson taki sæti í íbúðaráði Miðborg og Hlíða og Sigfús Ómar Höskuldsson, Katrín Sigríður Júlíu og Steingrímsdóttir og Rúnar Sigurður Jónsson taki sæti sem varamenn og lagt til að Margrét Norðdahl verði formaður ráðsins. Þá er það íbúðaráð Vesturbæjar. Lagt til að Svavar Helgason, Skúli Helgason og Hildur Björnsdóttir taki sæti í íbúðaráð Vesturbæjar og Birgir Þröstur Jóhansson, Líf Magnóttir og Halldór Gestsdóttir taki sæti sem varamenn í ráðinu. Þá er það kosning í umhverfis- og heilbrigðisráð. Lagt til að Hjálmar Sveinsson taki sæti í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Kristínar Soffíu Jónsdóttur og lagt fram að Jórunn Pála Jónsdóttir taki sæti í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Mörtu Guðjónsdóttur. Kosning í fjölmenningarráð. Lagt til að Hildur Björnsdóttir taki sæti í fjölmenningarráði í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Kosning í stjórn Farsældarhafna.
lagt til að Sigurborg Ósk Karlsdóttir taki sæti í stjórn Faxaflóahafna í stað Kristínar Soffíu Jónsdóttur. Einnig lagt til að Skúli Þór Helgason verði formaður stjórnar. Þá þarf forseti að biðja afbrigði vegna kosningar í velferðarráð, kosningar í menningar, íþrótta- og tómstundaráð, kosningar í skóla- og frístundaráð og kosningar í öldungaráð. Já, þess vegna, en dagskráin var til og kosningin þá þarf ekki leita afbrigða fyrir kosningum. Önnur fyrirspurn Sanna Magdalena Mörtudóttir? Gjörðu svo vel. Hver hún? Ég bara að fara yfir dagskrána. Já. Nei, ég að lesa upp kosninguna. Það ég að byrja hann upp. Kosninguna. Já, þú þarfst að fá þess að samþykja að taka þetta dagskrá hérna ábyrgð. Já, en þessar kosningar bara að fara fram með þessi lesnur upp. Með upplýsning. Þannig að ég lít svo á að það sé tekið samþykkt með afbrigðum, kosning í velferðarráð, MIT og kosning í skóla- og frístundaráð og kosning í öldungaráð. Afsakið, geti ég fengið athygli vitara. Ég veit, og ég byrja smá. Þannig að það lagt til að Aron Leví Beck og Örn Þórðarson taki sæti sem aðalmenn í velferðarráði í stað Hjálmars Sveinssonar og Egils Þórs Jónssonar. Jafnframt lagt til að Egill Þór Jónsson taki sæti sem varamaður í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttur. Það eru kosningar í MIT, menningar, íþrótta- og tómstundaráð, lagt til að Marta Guðjónsdóttir og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir taki sæti sem varamenn í menningar, íþrótta- og tómstundaráði í stað Egils Þórs Jónssonar og Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Kosning í skóla- og frístundaráð, lagt til að Egill Þór Jónsson taki sæti sem varamaður í skóla- og frístundaráði í stað Arnar Þórðarsonar. Kosning í öldungaráð, lagt til að Jórunnar Pálu Jónasdóttir taki sæti í öldungaráð í stað Björns Gíslasonar. Og þetta þá svo. Tekið smá fundarlega. Já. Það athugasemdir við kjallarann sig aftur. Ok, þannig að við ætlum að taka örstutt fundarhlé. Hvað séu?
Nú fundið þá framhaldið, það þá gengið til dagskrárliðar númer 13, kosning 3 fulltrúa íbúða á Kjalarnes. Lagt til að Sigrún Jóhannsdóttir, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og Marta Guðjónsdóttir taki sæti íbúða á Kjalarnes og Eldey Huld Jónsdóttir, Sigríður Pétursdóttir og Ólafur Þór Sóga taki sæti sem varamenn í ráðinu. Jafnframt lagt til að Sigrún Jóhannsdóttir verði formaður ráðsins. Þá þessum lið lokið. Næst þá 21. liður dagskrá sem fundargerð. Þar undir eru fundargerð borgarráðs frá 20. júní, 27. júní, 4. júlí, 18. júlí, 15. ágúst, 22. ágúst, 29. ágúst og þar þarf að greiða sérstaklega atkvæði 27. lið breyting og samþykkt fyrir lífeyrissjóð starfsmanna Reykjavíkurborgar. Já, eru bókanir boðir? Það tekið fram að það einungis ein bókun sem hægt að gera undir þessum lið. Ekki fyrir hvert lið undir hverju fundargerð, nei. Það þannig samþykkt. En forseti fyrst afgreiða 27. lið í fundargerð frá 29. ágúst sem breyting og samþykkt fyrir lífeyrissjóð starfsmanna Reykjavíkurborgar. Þeir sem því eru fylgjandi vinsamlegast gefið merki. Samþykkt með einróma. Og vill einhver taka til máls undir fundargerðum borgarráðs? Gjörðu svo vel, Kolbrún Valdinsdóttir borgarfulltrúi. Þú talir 5 mínútur, ja? 5 mínútur allar fundargerðirnar. Já, þetta í rauninni, borgarstjórn, kæra. Svolítið sérkennlegt allt saman að kannski maður ennþá ekki búin að fá fræðslu sem skildi en núna verið að steypa inn náttúrulega öllum fundargerðum frá sumrunni og þannig að það myndi ekki breyta neinu hvort það ein fundargerð eða 10 þá má bara bóka einu sinni við liðin, fundargerðarliðin og 200 orð. Og svo maður að frétta núna að við hefum getað beðið að gera þetta sérstökum liðum í forsætisnefnd, segjum að maður vil vilja bóka við hvert lið, það að segja hverja fundargerð. Þannig að það verður greinilega að bíða betri tíma að koma eftir ár og vera þá með alla þessa liði. En hér eru sem sagt margir liðir undir fundargerðir borgarráðs og það hefði verið gaman að geta aðeins komið með viðbrögð aftur við þessum liðum því að sumt af þessum málum verður ekki mikið rætt meira. Til dæmis stytting vinnuvikunar að þar hefði verið lag fyrir borgina að gera mikið meira til þess að losna við manneklu og það oft búið að tala þetta, það þarf að koma til einhver hvatning til þess að hjálpa til við að fá starfsfólk til þess að sinna þessum erfiðu álagsstörfum sem í heimahjúkrun og heimaþjónustu. Það hefur ekkert verið gert í manneklumálunum. Þetta ár sem að þessi meirihluti hefur verið við völd, það var öllu fögru lofað þegar að sáttmálinn var kynntur og ég vil tala að þetta hefur verið rætt og eitthvað í bígerð. En nú enn eitt sumar í liðið sem að vandinn var mikill og bitnaði illilega á fólki sem ekki eins og komst heim af því að það var ekki af stofnun af því það var ekki heimaþjónusta til að sinna fólkinu. Nú það hafi verið mikil umræða strætó og orkuskiptin og metan og að nota metan í stað þess að brenna það. Það ekkert að frétta af því. Það var mannvit fengið til þess að leggja mat á hvað af þessu orkuöflum væri best en
Ég hef verið spurt hvað sú skýrsla kostaði og á hverju þetta svona flókið mál fyrir strætó og borgarmeirihlutann að þurfa að fá einhverja sérstaka ráðgjöf og sérfræðing út í bæ til að segja hvað að gera. Og auðvitað það bara þannig að mannvit vinnur náttúrulega bara út frá ákveðnum tölum sem að borgarmeirihlutin skaffar fyrirtækinu til þess að draga sínar ályktanir. Þannig að mér finnst svona hlutir líka vera frekar verið að fela hlutina heldur en bara hafa allt upp á borði og það segir sig alveg sjálft að þannig eru 2 fyrirtæki í eigu borgarinnar að stórum hluta að þannig er hægt að nýta metan sem brent á söfnunarstað í vagnana og ekki vera að huga að því að kaupa aðra tegund af vögnum sem að eru knúnir annar orku heldur en metan til þess að sína bara hagræðing og skynsemi. Nú síðan búið að vera mikil umræðum ástand skólabygginga áður en að þessi stórkostlega skýrsla innri endurskoðunar leit dagsins ljós sem afskaplega góð skýrsla og aðgengileg en ástand skólabyggingana einmitt ávarpað í þessari skýrslu og það bara áfall að sjá hvernig hlutirnir eru í skólakerfinu og maður velti fyrir sér hvernig þetta með skólaráði síðustu árin að þeir einhvern veginn hafa ekki náð eyrum fjármálaaflana í borginni, hverju svo sem eru fjármálaöflin. Innri endurskoðandi talar fjármálaöfl, fjárveitingarvald borgarinnar. Ég spyr hverjir eru það? Er það fjármálaskrifstofan kannski? Ég hélt alltaf að borgarstjóri stýrði borginni og meirihlutin myndi setjast niður með borgarstjóra og þau taka ákvarðanir en einhvern veginn út úr þessu skýrslu fær maður þá tilfinninguna kannski fjármálaskrifstofan bara stýra borginni og skólaráðið hefur síðustu ár greinilega ekki náð eyrum fjármála valdhafana í borginni og ekki tekist að ná nægilegu fé til þess að setja inn í skólakerfið og eftir situr bara rjúkandi rústir hver sem litið eins og skýrslan ber með sér sem bara virkilega sorglegt og ég kalla bara eftir að skólaráðið sýni tennurnar í borgarmeirihlutanum og herji á fjármála valdhafa borgarinnar og krefjist þess að fá útdelingu fjármagns til þess að sinna börnunum. Hér alveg komið tími til að stokka upp í forgangi. Bara þannig að fólki komi nú einsinni fyrst en ekki einhver alls konar skreitingarverkefni. Það fólkið og umferðarmálin sem eru efst á baugi núna en annað verður að fá að bíða til betri tíma. Baldursdóttir lokið við að taka til máls og þá var óskað eftir að veita andsvar Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, rétt bara að halda til haga ákveðnum staðreyndum af því að menn velta hér upp máli sem oft til umræðu viðhald skólabygginga og það er alveg rétt að það komið inn á það í skýrslu innri endurskoðunar sem við reyndar ætlum að ræða á næsta fundi. Samkvæmt ákvörðun forseta og beiðni fulltrúa minnihlutans hér áðan. En þar kemur ágætlega fram að hvernig þær fjárveitingar hafa verið að þróast á undanförnum 2 árum. Það er svona 2-földun til þess liða frá 2017. Ég vildi bara að það kæmi fram og sömuleiðis að fjárveitingar til málaflokksins hafa hækkað tæp 50% á undanförnum 6 árum. Þannig að allt tal að hlutir séu einhvern veginn rjúkandi rúst eða önnur stóriðju sem komið fram í máli borgarfulltrúa. Ég bara beðið að menn hafi þessa hluti til samhengis. Þetta sé allt sett í þetta heildarsamhengi að fjárveitingar hafa aukist mikið, bæði í málaflokkinni í heild og í viðhaldsmálin. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Nú fleiri hafa ekki hvað sér ljósundir þessum lið og næst það bara fínu lagi að hún sé lesa upp núna Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, ef hún tilbúin. Ef ekki að ganga það bara til 22. liðar á dagskrá sem eru fundargerðir forsætisnefndar frá 30. ágúst, fundargerðir mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðis frá 13. júní og 22. ágúst, fundargerðir menningar og íþrótta og tómstundaráðs frá 24. júní, fundargerðir skóla og frístundaráðs frá 25. júní, 30. júlí, 13. og 20. ágúst, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 12. og 27. júní og 13. júlí og 14. og 21. ágúst,
fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 12. og 19. júní og 3. júlí, fundargerð velferðarráðs frá 19. júní. Vill einhver taka allir máls undir þessum lið? Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Er margar bókanir? Eina bókun fyrir liðina. Ég langar að byrja að lesa bókun hérna sem ég er búin að senda þér, fundargerð forsætisnefndar. Okay. Það er að verða pínu ruglingslegt, sko. Já. Borgarfulltrúi Flokks fólksins, Miðflokksins og Marta Guðjónsdóttir Sjálfstæðisflokki vilja bóka að siðareglur sem hafa verið samþykktar eru ágætar, enda listi af almennum kurteisisreglum. Eins og áður hefur komið fram hins vegar ekki mikil trú á að reglur sem þessa verið teknar alvarlega ef tekið mið af því umhverfi og andrúmslofti sem ríkt hefur í borgarstjórn. Oft farið í mannin í umræðinni og reynt að klekkja á minnihlutafulltrúum. Gengið hefur svo langt að dylgjum fjármál fulltrúa. Sem dæmi þegar reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna borgarfulltrúa voru ræddar á borgarstjórnarfundi í vor, réðist þáverandi forseti borgarstjórnar hann fyrirvara á fulltrúa minnihlutans, dylgjaði hann og heimtaði að vita eignir hans. Í síðustu viku í fréttum á RÚV endurtók hinn sami borgarfulltrúi dylgjurnar og ræddum persónulega hagsmuni sama borgarfulltrúa minnihlutans. Það getur varla samræmst siðareglum að ræða persónulega þætti borgarfulltrúa á opinberum vettvangi. Má ég klára að lesa? Og ég byrja aftur. Það getur varla samræmst siðareglum að ræða persónulega þætti borgarfulltrúa á opinberum vettvangi, hvað þá að draga slíkt inn í dagskrárlið borgarstjórnar sem í beinni útsendingu eða fréttir ríkisfjölmiðils. Það orðið pínu bratt, sko. Frá því að siðareglurnar voru samþykktar í vor hafa þær flestar verið þverbrotnar og það oftar en einu sinni. Meðal þess sem ekki hefur verið virt að vera heiðarlegur, ábyrgur, sýna gott fordæmi og kynna sér málin. Það var meira, aðeins á dagskrána, undir þessum lið, erum við að tala skipulags. Jú, þetta var bókun undir lið forsætisnefndar. Nei, það eitt liður sem... Já, sniðug eru þið. Ég skil bara ekki okkur, þið setjum ekki bara eitt stóran lið. Það var alla dagskrána á eitt stóran lið. Einn bókun á mann. Já, gjör svo vel borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég bara svo hissa vegna þess að það vissulega rétt að ég fór í viðtal drög sem ég lagði fram sem hafa komið frá persónuvernd, en ég myndist ekki einu orði á neina aðra mannesku eða annan borgarfulltrúi í því viðtali. Og því finnst mér þessi bókun mjög undarleg og enda hún efnislega röng. Ef borgarfulltrúin horfir á fréttina þá myndist ég ekki á borgarfulltrúa einu orði, það var hins vegar minnst á annan borgarfulltrúa í þessari frétt, en það var fréttamaður sem gerði það. Og það var ekki af því að ég hafi tekið frumkvæði því. Þess vegna finnst mér þetta bara skilja ekki þessu umræðu mig og ég hafi verið að dylgja öðrum vegna þess að ég myndist hreinlega ekki á neina aðra mannsku. Forseti ekki skera stöðt fundarhlé á fundi. Já.
fund er framhaldið í borgarstjórn. Marta Guðjónsdóttir, vilt þú taka til máls þessum lið? Forseti, góði borgarfulltrúar, hér hefur orðið einhver misskilningur og einhver misskilningur á ferðinni og kannski má fólk ekki alveg hvað nákvæmlega var samið þarna í forsætisnefnd, en það sem sagt niðurstaða okkar hér að við viljum standa við það heiðursmannasamkomulag sem gert var á fundinum, að við myndum ekki ræða þetta að sinni í borgarstjórn. Þannig að við ætlum að draga þessa bókun tilbaka og ég bara ítreka það að mér er sleitt að þessi misskilningur hafi orðið. Þeir sem vilja kynna sér þessa bókun geta það bara flett upp fundargerð forsætisnefndar, en hún fer ekki í fundargerð borgarstjórnar. Takk fyrir það. Viltu lesa hann upp? Forseti, borgarfulltrúar, ágætu tilheyrendur. Ég er hérna með bókun sem snýr að fundargerð 29. júní 7. liður. Sérstaklega í ljósi þess að ég dró tilbaka umræðu ástand skólan í Reykjavík og kolsvarta skýrslu innri endurskoðenda og ætla að leggja hana og mæla fyrir á næsta borgarstjórnarfundi. Þá á þessi bókun hér mjög vel við. En ég er að draga hér fram bókun frá fyrri fundi. Athugasemdir gerð við kostnað og endurgerð Óðinstorgs fyrir framan heimili borgarstjóra, sérstaklega í ljósi þess hvað viðhald skólabygginga hefur verið ábótavant með þeim afleiðingum á húsnæði viðorði heilsuspillandi og í sumum tilfellum þurft að loka því. Þetta er skýrt dæmi ranga forgangsröðun, en í innkaupa yfirliti kemur fram að kostnaður við Óðinstorgs í tæpar 280 milljónir en viðhald á skóla og leikhúsbyggingum sé aðeins rúmar 100 milljónir. Fyrir það, þá hafa fleiri bókanir. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Þá var það hérna bókun við liðum innleiðingu matarstefnu. Svo sem búin að gleyma nákvæmlega, ekki annar liður. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja löngu tímabært að hefja innleiðingu matarstefnunnar. Hún samrýmist manneldismarkmiðum lýðheilsustöðvar og landlæknisembættisins og tryggir aukna fjölbreytni og meira val. Matarstefnan var samþykkt samhljóða á fundi borgarstjórnar fyrir ríflega ári síðan, 15. maí 2018, og í kjölfar stefnumótunar skólamáltíðir. Sú stefnumótunarvinna hófst í mars 2016 og hefur því tekið liðlega 3,5 ár. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks undra sig á seinagangi við innleiðingu stefnunar. Og svo er hérna önnur bókun tillögum rammaskipulag fyrir, tillögum umhverfismat. Það er langt lið á kvöldi. Og þá er hérna bókun fulltrúa Miðflokks, Flokks fólksins og fulltrúa Sjálfstæðisflokks Mörtu Guðjónsdóttir, Egils Þórs Jónssonar, Björns Gíslasonar og Arnar Þórðarsonar. Og bókun svohljóðandi. Borgarar samþykktu á fundi sínum 28. júní tillögu að rammaskipulagi fyrir byggð í Nýja Skerjafirði. Rammaskipulag hefur enga stoð í lögum. Í tillögunni er gert ráð fyrir byggð fyrir 1200 íbúðir. Umhverfismat hefur ekki farið fram, hvorki vegna landfyllingar við Skerjafjörð eða vegna olíumengas, jarðvegs eða þeirra umhverfisáhrifa sem uppbygging og uppgröftur af þessu svæði mun hafa á Vatnsmýrina. Í umsögn umhverfis- og skipulagssviðs segir meðal annars að áætluð framkvæmd sé á viðkvæmu náttúrusvæði með umtalsvert verndargildi og þar finnast vistgerðir sem njóta sérstakrar verndar. Skerjafjörður er metinn sem mikilvægt fuglasvæði og er eitt af náttúrusvæðum sem Náttúrufræðistofnun telur að skuli friðlýsa samkvæmt tillögum þeirra fyrir B-hluta náttúruminjaskrár sem er í undirbúningi á umhverfis- og auðlindaráðuneytinu.
Stór hluti strandlínu Skerjafjarðar í Reykjavík er verndaður meðal annars friðlýstur að hluta í Fossvogi en einnig undir hverfisvernd auk þess sem fyrirhugað er að friðlýsa Skerjafjörð í heild sinni samkvæmt áliti Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Betur færið að meiri hluti borgarstjórnar myndi kveða skýrt pólitíska vilja sinn til þess að framkvæmdin fari í umhverfismat og tilkynni þann vilja til skipulagsstofnunar líkt og lykilstofnanir borgarinnar í umhverfis- og heilbrigðismálum hafa gert. Fyrir liggur skýr vilji fulltrúa minnihlutans í umhverfis- og heilbrigðisráði sem vísa málunni til skipulagsstofnunar. 199 orð. Takk. Og þá við erum hér að lesa upp bókanir. Eru fleiri borgarfulltrúar sem eiga eftir að lesa upp bókanir í borgarstjórnarfundi? Ef það skýrt á, hérna erum við þá ekki lengur í umræðum 22. máli lokið og borgarfulltrúin býst að koma upp að lesa upp bókanir við þeim liðum á dagskránni sem við hafa ekki lesið upp. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Já. Segir mér til kannski hvað ég á eftir að lesa. Allavega að byrja að lesa bókun hérna við lið 6. Táknmálstúlkun, hér er mannréttinda og réttlætismál að ræða og á meirihlutin ekki að sjá eftir fé sem fyrir að túlka borgarstjórnarfundi. Íslensk og táknmál eru samkvæmt lögum jafn rétthá. Borgarfulltrúar þykir miður að hlusta á viðbrögð meirihlutans en borgarfulltrúi Samfylkingar í ræðu sinni talaði strax tillöguna niður og vildi meina að túlkun eins og þessi kostaði mikið álag, mikið fé og ekki hafi heyrst hávara ræddir eftir þessari þjónustu og svo framvegis. Það er ekki borgarfulltrúi að ákveða hvort táknmálstúlkun er erfið af flókin eða kalla á mikinn undirbúning heldur þeirra sem ráðnir eru til að túlka. Að öðru leyti fagnar borgarfulltrúi Flokks fólksins að tillögunni var allavega vísað áfram en hvorki felld né vísa frá á þessu stigi. Nú, síðan hérna er það þá bókun við öllum þessum stóra lið þarna. Ég búið að draga tilbaka bókun forsætisnefnd sem að þar hafði víst verið gert eitthvað heiðursmannasamkomulag sem reyndar fór nú alveg fram hjá mér. En víst að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir segir svo að þá er það bara þannig. Allt í góðu lagi með það. Ég mun þá vilja setja inn aðra bókun undir þessum lið og það mun þá verða hérna með styttingu vinnuvikunnar sem að mér langar að bóka undir 21. liðnum, bókun við lið fundagerð frá 20. júní, bókum við lið 21, styttingu vinnuvikunnar, kynning á verkefni. Styttingu vinnuvikunnar mun mjög líklega að spila stærsta þátt, var ég búin að lesa það? Í næstu kjarasamningagerð þar sem ekki verður hægt að semja mikla krónuhækkanir og þyrfti gæta á alls sanngirnis. Styttingu vinnuvikunnar er tæki sem borgin getur notað til að takast á við mannekluvandann þar sem hann er verstur. Borgin setur stefnuna og getur spilað út hvaða spilun sem geta leyst vandans í áhugi fyrir hendi. Mannekla hefur verið í heimahjúkrun og heimaþjónustu eins lengi og borgarstjórn í Reykjavík hefur verið í borgarpólitíkinni. Nú er enn eitt sumar liðið þar sem ástandi var slæmt. Að stytta vinnuviku þeirra sem sinna félagslegri heimaþjónustu og hjúkrun geti leitt til þess að fleiri sýni þessu mikilvægu og krefjandi störfum áhuga. Þetta fór bara. Nei. Það stendur ekki 7 bókanir. Finnst þér þetta eitthvað einfalt? Nei. Hvert var ég komin? Já, stytta vinnuviku þeirra sem sinna félagslega heimilisins og hjúkrun geti leitt til þess að fleiri sýni þessu mikilvægu og krefjandi störfum áhuga. Aðhlynningarstörf afar illa launu, sennilega lægstu laun sem boðið er upp á vinnumarkaði. Það væri ánægjulegt að sá hópur sem haldið hefur utan þetta verkefni myndi reyna til þess ýtrasta að opna augu borgarstjóra og kannski fjármála afla borgarinnar öllu heldur
fyrir hvernig leysa mætti mannekluvandann með styttingu vinnuviku og með því að draga úr álagi þar með. Og þetta semst bókun þá við þessum lið og annað sem fylgdi óvart með, hendur bara út. Síðan það ég búin, já, takt þá þessa fyrir. En hvað með liðin hérna skipulagsstörf? Já, ok. Þá hérna liður, þessi liður hérna sem ég sendi þér klukkan 22:23. Já. Ekki með hér. Það þá 3. júlí liður 12, skipulagsráð og varðar skipulagslýsingu. Nú hefur þessi skipulagslýsingu verið samþykkt þrátt fyrir að ekkert samráð hafi verið haft við þá sem þessa breytingar snerta mest. Meirihlutinn í borgarstjórn hefur ákveðið að hunsa skoðanir fjölda fólks, rekstraraðila og aðra hagsmuna sem hrópa á hlustun. Engu breytir þótt glæný könnun sýni með afgerandi hætti að meirihlutinn í borginni á móti þessum breytingum. Það sem meirihlutinn kallar samráð að bjóða fólki til fundar, leyfa því að blása út, breyta þarna P, út, en ekkert síðan gert með óskir þeirra, hvað þá kröfur. Ekki eins og reynt að mæta borgarbúum á miðri leið. Þetta taktík sem meirihlutinn í borginni bröðið fyrir sig og þetta kallar þetta mikið og gott samráð. Nýjustu viðbrögð meirihlutans í borgarstjórn að segja, flokkarnir sem mynda meirihlut í borgarstjórn í Reykjavíkur hafði allir þá stefnu að gera Laugaveg varanlegri göngugötu og umboð kjósenda því skýrt. Öllu vitum við að umboð þessa meirihluta tæft og stendur hann því á brauðfótum. Að vísa í eitthvað umboð því túlkað sem örvæntingar viðbragð. Borgarfulltrúi Flokksfólksins leggur til að þessu máli stígi meirihlutinn aftur og bak nokkur skref og byrja á byrjuninni sem að hafa alvöru samráð. Ég veit ekki hvort að þetta búið. Er þetta búið? Já, ég held það sko nema ég hafi glemt einhverju. Bestu þakkir, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Þá hefur Elín Oddný Sigurðardóttir óskað eftir að taka þetta mál til þessu bókanir. Síðan Undir matarstefnu, meginmarkmið mótun matarstefnu, þetta sérst bókun fulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Meginmarkmið mótun matarstefnu var að stuðla betri heilsu Reykvíkinga, styrkja máltíðaþjónustu og stuðla því að borgin ná markmiðum sínum hvað varðar öryggi, sjálfbærni, lýðheilsu og hagkvæmni. Loftslagsbreytingar eru staðreynd sem við þurfum að bregðast við og við viljum því auka áherslu á innleiðingu matarstefnu en einnig vegna þess að við viljum stuðla bættri matamenningu. Stefnan var samþykkt fyrir ári síðan ásamt aðgerðaáætlun og innleiðingar hafin en vilja meirihluta stendur til að hraða frekar innleiðingu hennar, forgangsraða og útfæra einstaka aðgerðir. Svo vorum við með gagnbókun. Það er hvorki öfgafullt né forræðishyggja að leggja fram matarstefnu sem byggjar vandari vinnu og faglegu áliti sérfræðing á breiðu sviði, enda matarstefna risavaxið mál sem snertir ýmsa fleti samfélagsins. Liður í matarstefnunni er aukið framboð af grænmetismáltíðum, meðal annars í skólum borgarinnar. Tengist á liður yfirmarkmiði B sjálfbærni og gæði matar sem framreiddur eða keyptur á vegum Reykjavíkurborgar. Að gefnu tilefni skal tekið fram að það er ekki stefna núverandi meirihluta að auka útvistun og þjónustu skólamötuneyta í borginni. Sanna Magla Mörsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, þetta við liðið númer 3 í útsendri dagskrá. Það eru margir jákvæðir þættir nefndir í matarstefnu Reykjavíkurborgar líkt og færa matagerðina neytendum til dæmis með opnun grenndargarða. Það fjallaði mikilvæga upprunamerkinga
Kolefnisspor matvæla verði reiknað, næringarviðmið skilgreind og fræðsla næringa í sér stað. Þá talaði með auka val á mat, bjóða upp á grænmetisrétti, mötuneyti og fleiri þætti. Matarstefnan tengist mörgum aðilum og nær meðal annars til máltíða, leik og grunnskólum. Í tillögunum innleiðingu stefnunnar kemur fram að stofnað verði 3 manna stýrihópur, skipum formanni velferðarráðs, formanni skóla- og frístundaráðs og fulltrúa skipum á borgarstjóra til að vinna áætlun innleiðingu á matarstefnu borgarinnar. Stýrihópurinn kallar til aðra formenn fagráða eftir þörfum og verkefnum og verkefnastjóri ásamt sviðstjórum þeirra sviða sem viða á starfi með hópum. Fulltrúi Sósíalistaflokksins hefði viljað sjá í tillögunum innleiðingu stefnunnar að fleiri sem eiga í hlut og eiga til með að borða hjá borginni og þeir sem vinna við að framlega matinn komi að innleiðingunni sem fjallaði í tillögunni. Eitt af meginmarkmiði matarstefnunnar að auka starfsemi í eldhúsum borgarinnar og virðingu fyrir því starfi sem þar fer fram. Þar mætti byrja á því að hækka lægstu launin. Svo með bókun við tillögu Sósíalistaflokks Íslands sem að leita til sambands íslenskra sveitarfélaga vegna útsvars- og fjármagnstekjur. Fulltrúi Sósíalistaflokksins fagnar því að ákveðið hafi verið að taka tillöguna til nánari skoðunar. Bókun við tillögu nr. 7 í útsendir dagskrá umhverfismat vegna landfyllingar við Skerjafjörð. Fulltrúi Sósíalistaflokksins tekur undir mat heilbrigðiseftirlits Reykjavíkurborgar og umhverfis- og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar að æskilegt og skynsamlegt sé að umrædd framkvæmd fari í mat á umhverfisáhrifum. Svo með bókun þá sem fer væntanlega undir alla liðin kosninga í íbúðaráðan ef ég með sömu bókun. Verksvið íbúðaráðana snýr meðal annars að því að vinna að auknu íbúðalýðræði innan borgarinnar. Íbúðaráð eru skipuð 6 fulltrúum þar sem helmingur ráðsins kosin á borgarstjórn þar sem 2 fulltrúar borgarstjórnar að lágmarki skulu vera úr hópi borgarfulltrúa eða varaborgarfulltrúa. Hinn helmingur ráðsins samanstendur af 3 fulltrúum þar sem einnig skipað frá íbúðasamtökum hverfisins, 1 frá foreldrafélagi hverfisins og einnig slembivalinn úr hópi íbúðahverfisins. Borgarstjórn kýs formann íbúðaráðs úr hópi kjörinna fulltrúa. Sósíalistaflokkurinn telur eðlilegra að íbúðaráðin kjósi sjálf formann ráðsins til að færa valdið nær íbúunum. Þó það sé mikilvægt að hafa tengingu við borgarstjórn og jákvætt að sjá að þeir fulltrúar sem kosnir eru á borgarstjórn skuli jafnaði hafa sterka tengingu við viðkomandi hverfi. Helst megin búsetið þá Sósíalistaflokkurinn vilja sjá fleiri slembivalda einstaklinga sitja í íbúðaráðum úr hverfinu í stað þess að helmingur ráðsins sé skipaður á borgarstjórn. Slembival hefur víða verið notað til að tryggja hægt sé að endurspegla þverskurð hverfisins sem best. Eru fleiri sem eftir þessar bókunir? Hér var spurt áðan kosningar. Kosningar samkvæmt fundarsköpum að vera bundnar og leynilegar. Hér var litið svo á að sátt væri að leggja fram þennan lista með þeim hætti og að hann myndi að vera samþykktur ef enginn reiði andmælum. Forseti kannski notaði ekki orðalag þannig að gera það núna. Ég lít svo að þessi listi sé samþykktur ef enginn reiði andmælum og ef svo óskar borgarfulltrúi eftir að listarnir sé bornir upp í heilu lagi til samþykktar. Þá það Ef hún óskar til forseta hjá, ég þengi að... Já, þá... Bókað þannig að hún setur hjá? Já. Tekið fram í bókun, svona. Ok, þá... Ef allir eru sáttir, þá bara gerum við þannig. Hún var lesin upp á það. Skipan. Eru fleiri bókanir á leiðinni? Mögulega? Já. Já, borgarfulltrúi sannarlega. Það lagði fram sameiginlegur listi og atkvæðagreiðsla fer fram þannig að hann skoða samþykktu nema ekki hjá andmælum. Þá hefði verið hægt að óska eftir því að láta fara fram handauppbreytingu. En við settum ekki þannig upp. Af því að það einhverju stilt og allir upp lista nema þú.
Gjörðu svo vel, Þórdís Lára Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Ég ætla að byrja á því að lesa gaggbókun sem snýr að bókun Vigdísar Hauksdóttur í Miðflokknum út af, ég veit ekki undir hvaða liða var, en það var hérna varðandi Óðinstorgið. Já, 2000 og... Ég ekki búin að finna. Það ekki, það var ekki 2009 júni, þannig ég ekki alveg búin að finna þetta. Einhver búin að finna þetta í fundahefnum? Ég var ekkert farin að leita, sko. Já. 2009 ágúst, það eitthvað? Sýnist það? Er hún mjög stutt? Já. Okay. Þá ætla ég að byrja á máli landfyllinguna á Skerjafjörð. Já. Og það bókun Reykjavík hefur þegar mælt með því að við Skipulagsstofnun að framkvæmd vegna 4,3 hektara landfyllinga við Skerjafjörð fari í mat á umhverfisáhrifum. Okay. Reykjavíkurborg hefur þegar mælt með því við Skipulagsstofnun að framkvæmd vegna 4,3 hektara landfyllingar við Skerjafjörð fari í mat á umhverfisáhrifum. Og svo ég með bókun út af þessari gaggbókun við Vigdísi Hauksdóttur, borgarfulltrúa. Það þarf að setja hana inn í skjali á réttan stað eða einhvers staðar, senda hana á Helgu. Pétur, getur þú það? Viltu senda þetta gaggbókina á Helgu? Ok. Það furðuleg árátta að reyna að gera framkvæmdir við Óðinstorg tortryggilegar. Tillaga endurgerð þess og 2 annarra torga var fyrst sett fram af Evu Maríu Jónsdóttur, fulltrúa íbúa í miðborgarstjórn árið 2001. Eftir að Sjálfstæðisflokkurinn náði völdum í borginni tóku borgarfulltrúar hans máli upp á sína arma og samþykktu tillögu að ráðast í verkefni á kjörtímabilinu 2006-2010. Það frestaðist hins vegar í mörg ár vegna hrunsins. Núverandi framkvæmdir tengjast ekki síst endurgerð lagna sem komnar eru mjög til ára sinna, líkt og víða í borginni. Í bókum borgarfulltrúa Miðflokksins því einnig haldið fram að framkvæmdir á torgum bitni á viðhaldi skóla. Það alrangt enda framkvæmdir í skólum bara á þessu ári 1,5 milljarður en ekki 100 milljónir eins og ranglega haldið fram í bókuninni. Gjörðu svo vel, Dóra Björst Guðmundsdóttir. Nei, Sabína Lesko, borgarfulltrúi þá. Já, fulltrúar meirihlutans vilja undirstrika að jákvætt var tekið undir að auka aðgengi minnihlutahópa umræðum sem framfara í borgarstjórn Reykjavíkur. Bent var á að túlkun sé ábyrgðarfull starf þar sem vanda þarf til verka. Eðlilegt að skoða alla leiðir til að allir borgarbúar geta fylgst með því sem framfer á fundum borgarstjórnar.
þá fleiri borgarfulltrúar sem vilja lesa upp bókun eða gagnbókun? Hvað er þetta? Ég vil lesa gagnbókun við bókun Sósíalistaflokksins hvað varðar kosningar. Er það leið? Já. Umgjörð íbúaráða var búin til eftir samráðsfundi í hverfum borgarinnar þar sem kom fram skýr krafa sterka tengingu íbúaráða við borgarstjórn. Þar af kemur krafan að lágmarksfjölda kjörinna fulltrúa í ráðunum. Í því tilraunaverkefni sem verið er að ýta úr vör verður formaður kjörinna borgarstjórn og var það talið góð leið til að halda utan nýtt verkefni sem í þróun en mætti ef til vill endurskoða eftir að tilraunaverkefni lýkur. Í ráðum á vegum borgarinnar hefur aldrei áður setið slembivalinn fulltrúi og því er það að kjósa einn slembivalinn fulltrúi í hvert ráð nýlunda og spennandi nýsköpun. Nú hafa verið boðaðar 2 gagnbókur hérna megin. Er þær tilbúnar? Já, mér heyrist að sé þá, er ekki rétt skilir, er ekki allar bókarnir tilbúnar hérna megin? Jú, og það er 2 gagnbókarnir hér frá þér, Vigdís. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Það er þessi gagnbókun áður nefndra borgarfulltrúa Miðflokks og hérna Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokksins. Hver gera að finna því stað að meirihlutann hafi tekið ákvörðun að vísa erindi til Skipulagsstofnunar að framkvæma umhverfismat á landfyllingu í Skerjafirði. Það er því hagstæðmat og furðulegt að koma með slíka yfirlýsingu í lok fundar og ekki í neinum takti við margra klukkustunda umræður bæði í umhverfis- og heilbrigðisráði og borgarstjórn í kvöld. Ef það er einnig rétt að meirihlutin vilji að Skipulagsstofnun setji framkvæmdi umhverfismat er það vinnulag stórfurðulegt svo ekki sé meira sagt. Var ekki ein gagnbókun í viðbót boðið við Hauksdóttur borgarfulltrúi? Var ekki ein gagnbókun í viðbót, sagði þú? Hvað? Vantar eitthvað? Hvað vantar?
aðrar bókunar hafa þá verið lesnar upp, eða ekki, rétt skilið. Já, beðið eftir einni bókun. Við erum beðið eftir einni bókun. Hún best von bráðar, von að forseti.
Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur. Þetta hérna gaggbókun við bókunina sem að ég lagði fram varðandi Óðinstorgið. Menn eiga að hafa manndóm í sér að láta lögbundna þjónustu og grunnþjónustu ganga fyrir þegar borgin er svo illa rekin eins og nú. Það er afar ósmekklegt að borgarstjóri sjálfur hafi ekki lagt til frestun á þessi verkefni beint fyrir utan heimili sitt þar til hann léta störfi sem borgarstjóri. Á gamalkunnan máta náði meirihlutin að kenna bæði hruninu og sjálfstæðisflokknum að farið var í verkefni nú. Það verður að teljast heimsmet í hræsni. Skólarnir í Reykjavík eru rústir einar og vakt borgarstjóra undanfarin ár að tala aukið fjármagn nú í skólana of seint fram komið og lítið. Það sjá og vita allir. Nú þá sýnist forseta sem alla bókana hefur verið lestar upp og ekki fleira í dagskrá þessar fundar og þá fundi slítið. 23:17. Takk fyrir þessa skemmtilegu 9 tíma og 17 mínútur sem við eyddum hér saman. Síðustu bara, til þess að við getum prata.